þetta nýtt? Þetta frá því húsið var byggt. Settur fundur í Borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 18. september 2018 klukkan 14:04. Þá er gengið til dagskrár og fyrirtekið fyrsta mál sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna borgarlínu. Fyrst tekur til máls borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, borgarfulltrúar, eftirfarandi tillaga hér lögð fram. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði að hefja eftirfarandi verkefni til að tryggja framgöngu borgarlínu sem hágæðakerfis almenningssamgangna. Númer 1. Klára breytingu á aðalskipulagi Reykjavíkur með samgöngu og þróunarásum fyrir hágæðakerfi almenningssamgangna borgarlínu. Númer 2. Hefja skipulagsvinnu rammaskipulags fyrir hágæðakerfi almenningssamgangna í sérrými með austur-vestur tengingu frá Lækjartorgi upp á Ártúnshöfða og norður-suður tengingu Vatnsmýri. Drög verði tilbúin í vor og tillaga verði tilbúin næsta haust. Númer 3. Áætlun og eftir atvikum skipulagsvinnu fyrir fjölbreytta húsnæðisuppbyggingu meðfram þróunarásum borgarlínu sem verði unnin samhliða. Númer 4.
tillögur að reitum innan áhrifasvæðis hágæða almenningssamgangna þar sem unnið sérstaklega með hagkvæmar og nútímalegar lausnir fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Borgarlínan lykillinn að lausninni. Hún sá þáttur sem mun hafa veruleg áhrif á breytt viðhorf til almenningssamgangna, þéttingu byggðar og breyttra ferðavenja. Borgarlína burðarásinn í framtíðarþróun samgangna og húsnæðisuppbyggingu í borginni. Hún grundvallarforsenda þess að breyta ferðavenjum og jafna möguleika allra á aðgengi að öruggum, hagkvæmum og vistvænum samgöngum. Borgarlína stærsta húsnæðisverkefnið sem við stöndum frammi fyrir í dag. Árið 2040 mun okkur hafa fjölgað 70.000 frá árinu 2014 og innan áhrifasvæðis borgarlínu mun framtíðaruppbygging húsnæðis eiga sér stað. Húsnæðis fyrir alla félags- og aldurshópa. Að búa í borg þýðir að hafa samskipti við annað fólk. Samskipti á gangstéttum, göngustígum, hjólastígum og í strætó. Almenningssamgöngur gríðarlega mikilvægt jöfnunartæki þar sem allir eiga að hafa möguleikan á góðum samgöngum óháð efnahag. Tæki þar sem við hittumst öll óháð stétt og stöðu og grundvöllurinn til samskipta miklu stærri en í umferðinni þar sem við eyðum mestum tíma í að horfa á afturendan á næsta bíl. Eftir uppbyggingatímabil gríðarlega stóra samgöngumannvirkja með mislægum gatnamótum sem að mestu gerð fyrir einn faramáta við komin í öngstræti. Við getum ekki endalaust auðsið peningunum í samgöngukerfi sem gerir lítið annað en að framkalla aukna þörf á bílaumferð. Það ósjálfbær fjárfesting fyrir samfélagið. Við hér í dag að samþykkja tillögu uppbyggingu borgarlínu vegna þess að það besta leiðin til þess að bæta skilvirkni samgangna á höfuðborgarsvæðinu, bæta loftgæði og draga úr loftslagsáhrifum. Það einnig besta leiðin til að byggja húsnæði bæði fyrir íbúa og atvinnulíf. Við höfum ekki efni á að gera ekki borgarlínu. Í vinnunni framundan verður unnið með farþegaspár, kostnaðaráætlanir og mismunandi útfærslur akstursleiða. Spennandi vinna þar sem gatnamót og biðstöðvar forhannaðar. Samhliða verður unnið að mikilvægri aðlögun leiðakerfi strætó til skemmri og lengri tíma að borgarlínu. Tökum framtíðinni fagnandi og hefjumst handa. Þá hefur Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi beðið að veita andsvar. Forseti, þetta var afar áhugaverð framsöguræða og sérstaklega merkilegt að fulltrúi Pírata skuli vera hér og að flytja þetta mál úr hlaði því eins og allir vita þá var þetta helsta baráttumál Samfylkingarinnar fyrir nýliðnar sveitarstjórnarkosningar. Ég því hér með spurningu. Í upphafi þessara umræðu hér í þessum borgarstjórnarsal, hvað borgarlína? Hvað borgarlína? Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Já, takk kærlega fyrir. Það nú bara alveg stórmerkilegt ef að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir gerir sér ekki grein fyrir hvað borgarlína Ég mæli með heimasíðunni www.borgarlina.is til að kynna sér allt málið. En borgarlína almenningssamgöngur sem ferðast í sérrými þar sem að stoppustöðunar sérstaklega hannaðar til þess að ganga inn og út á jöfnu þar sem að þú greiðir áður nú ferð inn í vagnin og já. Það raunin svolítið langur listi, en í stuttumáli þetta það sem að borgarlína almenningssamgangnakerfi sem að gagnast öllum. Þá hefur Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ég þakka ansvarið frá Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Henni vafðist sjálfri tunga tönn þegar hún var að útskýra það hvað borgarlína væri. Þessu var aldrei hægt að svara í kosningabaráttunni hvað raunverulega væri átt með borgarlínu. Hvernig faratæki eru það sem að eiga að vera í þessari borgarlínu? Er verið að tala strætó, er verið að tala léttlestir, er verið að tala lestir? Þessu er algjörlega ósvarað. Það þýðir ekki að benda á einhverja heimasíðu og benda borgarfulltrúum og almenningi á það að skoða einhverjar upplýsingar þar, því þessu er alls ekki full svarað. Þessu er alls ekki full svarað. Allir skilja það að hér þurfa að ganga samgönguás í gegnum borgina, sem að vonandi verður með bílum, einkabílum, forgangsreynd fyrir strætó, sjúkrabíl og slökkvilið. En hvað er borgarlína? Það væri mjög gott, eins og ég sagði áðan, í upphafi þessari umræðu, að borgarfulltrúinn Sigurborg Ósk Haraldsdóttir geti komið því bara hreint hér, líka fyrir þá sem að eru að horfa á þessa útsendingu, hvað nákvæmlega borgarlína er. Er þetta faratæki sem er knúið með eldsneyti? Er þetta rafmagnsfaratæki? Hvað er þetta? Það verður mjög gott að fá það og hreint áður þessu umræða. Byrjar eins og ég sagði, því þetta er algjörlega óskýrt og liggur í loftinu eins og mari á allri þessari umræðu og skemmir að einhverju leyti líka fyrir umræðunni, því að þeir sem eru talsmenn borgarlínu hafa aldrei almennilega geta útskýrt það hvað þetta er, annað en lína á blaði. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvara öðru sinni Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Já, ég vil byrja á að benda hér á að það hvílir að sjálfsögðu rík skylda á borgarfulltrúum að kynna sér málin og hvað þá stærstu og mikilvægustu málin sem liggja frammi fyrir öllum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu, sem þau hafa öll sameinast að fara sameiginlega í. Borgarlína er almenningssamgangnakerfi sem ferðast í sérrými. Það verður ekki lest og það verður ekki léttlest. Það verða svokallaðir strætisvagnar eða BRT-kerfi, Bus Rapid Transit. Það verður keyrt á rafmagni og verður sérhannað í alla staði með þægindi og ferðatíðni í huga. Ástæðan fyrir því að þetta eru stórir vagnar sem flytja mikinn fjölda af fólki frá A til B er sú að engin tækni mun breyta rúmfræði gatnakerfisins. Þó svo að allir bílar landsins væru sjálfkeyrandi með tölvustýrðum algoritma og allir þessi bílar þyrftu til dæmis að komast yfir brú, sætir þó alveg jafn mikið fastur í umferðarteppu, sjálfkeyrandi eða ekki. Engin tækni mun breyta rúmfræði eða eðlisfræði. Hún er ávallt svo sama, hefur alltaf verið og mun alltaf verða. Ástæðan fyrir því að við þurfum að byggja hérna upp virkilega öflugt almenningssamgangnakerfi er að þetta samgöngukerfi eru lífseigustu kerfin. Þau eru kerfin sem lifa lengst. Þetta eru samgangnakerfin sem hafa lifað af 2 heimsstyrjaldir. Það eru almenningssamgöngur. Við þurfum einfaldlega þessi kerfi til þess að flytja mikinn fjölda fólki milli staða. Það er einföldur rúmfræði, það er engin önnur leið fær. Borgarlína er búið að vera að vinna í síðan 2010 og það liggja fyrir gríðarlega mikið magna upplýsingum og gögnum hvað borgarlína er. Og það er eitt best undirbúnasta verkefni í stjórnsýslu landsins. Þá hefur Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst á mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti. Já, hér ræðum við borgarlínu í dag og hér kom fram hjá síðasta ræðumanni að þetta væri líklega best undirbúna verkefni landsins.
Ég hafna því þetta mjög loftkennt og í lausu lofti og raunverulega getur enginn almennilega sagt hvað þetta eins og kom hér fram í mjög heimspekilegu, efnafræðilegu svari hjá borgarfulltrúanum Sigurborgu Ósk Haraldsdóttur hér rétt í þessu. Henni vafðist tunga tönn því það ekki ennþá vitað almennilega hvað þetta annað en ásar í borginni og það á að vera eitthvað svona rými og þetta á að útrýma einkabílnum og þetta allt mjög óljóst. Þess vegna ágætt að fá tækifæri á að ræða þetta hér í dag, en ég svo sem ekki hissa á því að þetta málefni sé á dagskrá, því það var varla hægt að ræða neitt annað í kosningabaráttunni. Það var ekki hægt að koma húsnæðis- og lóðaskorti Reykjavíkur í umræðuna í kosningabaráttunni vegna þess að það var alveg sama hvað málefni var á dagskrá. Það var alltaf sagt borgarlína, borgarlína. Borgarlínan fyrir Samfylkinguna í kosningunum sem átti að leysa allt. Það svona svipað eins og fyrir Samfylkinguna á Alþingi að ESB á að leysa allt. Finna sér eitt orð, eina línu til að tala og hafa lausn í öllum málum. Ég ætla að benda til dæmis á það hér í þessum meirihlutasáttmála sem heitir því skrýtna nafni og það hefur verið farið yfir það áður. Af hverju mér og fleiru finnast það skrýtið heiti á þessum sáttmála. Hér borgarlína lausn á öll í þessum sáttmála. Ég ætla að taka hér sem dæmi. Borgarlína lausn á öll í umhverfis-, skipulags- og samgöngumálakaflanum því að hér segir með leyfi fundarstjóra: áfram verður unnið að borgarlínu, skipulagsvinnu vegna fyrsta áfanga hennar lokið og framkvæmdir hafnar. Samningnum verði náð við ríkið borgarlínu og aðrar nauðsynlegar fjárfestingar til að létta á umferðinni og breyta ferðavenjum. Tilvitnun lýkur. Takið eftir líka sem að ég gleymdi að koma að hér í innganginum, að þegar borgin talar borgarlínu og nauðsyn hennar, þá ríkinu alltaf blanda þar inn í því að ríkið ávist að koma með peningi í þetta. Og það nú eitt sem ég fer hér yfir á eftir í ræðu minni, að borgin hefur ekki fjármagn í þessa draumsýn. Grípum aftur niður í sáttmálann með leyfi forseta. Rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar verður tryggt meðan unnið að undirbúningi nýs flugvallar í nágrenni borgarinnar. Aðalskipulagi Vatnsmýra verði breytt og lokum flugvallar seinkað þegar samningar hafa náðst við ríkið borgarlínu sem styður við nauðsynlega uppbyggingu á Ártúnshöfða, í Elliðaárvogi, á Keldum og í Keldnaholti. Tilvitnun lýkur. Þarna ríkinu blandað með svo afgerandi hætti inn í þessar borgarlínu hugmyndir að því nánast hótað. Flugvöllurinn fær að vera í Vatnsmýrinni ef að ríkið kemur með peningin í borgarlínu. Ég hef sagt það áður hér úr þessum stól, ég hef aldrei séð slíkt hótunarákvæði í nokkru sáttmála. Ekki ríkisstjórnarsáttmála, ekki sveitarstjórnarsáttmálum, hvergi. En þetta kemst borgin upp með. Þá skulum við fara í næsta mál. Borgarlína á líka að leysa húsnæðisskortinn og lóðaskortinn í Reykjavík því að í húsnæðiskafla sáttmálans segir þetta með leyfi forseta: við ætlum að leggja sérstaka áherslu á hagkvæmar og nútímalegar lausnir í húsnæðisuppbyggingu og setja aukinn kraft í lausnir fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur, meðal annars í tengslum við borgarlínu. Þetta nú eiginlega besta setningin í þessu öllu saman. Hvernig hægt að fara að byggja upp húsnæði fyrir ungt fólk í Reykjavík í tengslum við borgarlínu? Þarna að vísa ekki minnst á ríkið, en hvað þýðir þetta í raun og veru? Nú verið að auglýsa hér íbúðir, farið að auglýsa þær í sjónvarpi meira að segja, kannski seljast þær illa þessar dýru íbúðir hér niður í 101. En hvar eiga ódýru íbúðirnar að koma? Og hvernig þetta að tengja þetta saman? Jú, borgarlína á að vera lausn fyrir ungt fólk og fyrstu íbúðakaupendur. Þetta alveg hreint með ólíkindum. Væri gaman að vita hverju verið ráðgjafinn að þessum texta. Mjög skrítið
Að vísu er ekki að finna í þessum sáttmála neitt borgarlínu í velferð og lýðheilsu, enda kannski erfitt að tengja það saman. Það er heldur ekki að finna neitt borgarlínu í skóla- og frístundamálakafla sáttmálans sem hefði þó verið hægt að koma inn í, þó ekki væri annað en að reyna að hjálpa ungu fólki og tekjulágu fólki það að hafa ókeypis í strætó eða borgarlínu. En það var ekki hugmyndaflug að setja þar inn. En hins vegar er ákvæði borgarlínu í kaflanum fjármál og rekstur, með leyfi forseta. Borgin skal rekin með ábyrgum og sjálfbærum hætti, skuldir skulu greiddar niður meðan efnahagsástandið er gott, tryggja skal svigrúm til fjárfestinga í borgarlínu og félagslegu húsnæði. Þetta er stórkostlegt. Tryggja skal svigrúm til fjárfestinga í borgarlínu og félagslegu húsnæði. Þarna höfum við það. Borgarlínan kemur hér við sögu 5 sinnum í þessum sáttmála og hún, eins og ég sagði áðan, virkar eins og ESB fyrir Samfylkinguna á þingi. Borgarlína á að bjarga öllum. Það er alveg sama raunverulega hvað er gripið niður. Þetta skrifa hinir flokkarnir undir og eru því samábyrgir fyrir þessari stefnu. En þá komum við að því sem að verður mjög spennandi að sjá í fjárhagsáætlunarumræðunni hér sem fer fram í desember. Skyldi borgin ætla að leggja sjálf einhvern pening í borgarlínu á komandi vetri. Það verður fróðlegt að sjá það, því hér er sérstaklega talað sparnað á tindi hagsveiflunnar hjá borginni til að eiga meðal annars fyrir borgarlínu og félagslegu húsnæði. Við höfum ekkert séð það hingað til að það sé verið að spara hjá borginni. Meiri segja var tillaga mín þess efnis að það er farið í stórfellda hagræðingu og sparnað felld, nú ekki fyrir svo löngu síðan. Þannig það er ekkert í kortunum að það eigi að standa við þetta sem stendur hér í sáttmálanum að fara að borga niður skuldir eða spara til þess þó að eiga fyrir einhverju fjármagni til þess að það væri ekki annað en að uppfylla þarfir ungs fólks sem ódýrt húsnæði í borginni, svo við tölum ekki að útvega hagstæðar lóðir. En það er verið að benda á ríkið, eins og ég margoft sagt, og ég hef miklar áhyggjur af því verði þetta veruleika. Hér kynnti framsögumaður tillögunnar það að hér værum við saman komin í dag að samþykkja borgarlínu. Það er þó allavega búið að tryggja sér meirihluta fyrir því. En fátt orðin svör þegar ég bað það hvað borgarlína væri annað en ykkur heimspeki sem var og lógaritmi sem var lesið hér upp. Því að það er einhvern veginn aldrei almennilega búið að útskýra eins og ég sagði áðan. Það er verið að leggja það til á mannamáli að ríkið byggi hér upp þjóðvegi í borg á þann hátt sem ríkinu ber að gera. Af því að sumt af vegakerfi borgarinnar eru borgarvegir og annar ríkisvegir. En borgarstjórinn í Reykjavík er búinn að ákveða að skýra það borgarlínu og það á hér alltaf fara fram í kringum þessa borgarlínu, þetta byggð alveg að stofnbrautunum. Það þýðir lagabreytingu. Það þýðir lagabreytingu því í dag eru lögin með þeim hætti að það þarf ákveðin marga metra frá þjóðvegi í byggð út að íbúðabyggð, en samkvæmt til dæmis uppbyggingunni sem á fara fram upp í Kringlu þá er áætlað að séu 6 metrar frá húsvegg og út að borgarlínu. Þannig að það sjá allir að það er nú ekki alveg allt saman komið í gegn með þessu. Mér er það stórlega til efs að þessum lögum verði breytt til þess að þetta gæluverkefni og þessar hugmyndir náðu fram að ganga, sérstaklega þegar þær eru svona óútskýrðar. Það sem að slær mig hér er verið að hrinda á stað verkefni. Það fjallar þessi tillaga og þetta á að vera í því að hin svokallaða borgarlína komi, sem ég kalla línu á blaði. Það er umfangið sem að þessi tillaga ber með sér. Með leyfi forseta ætla ég að lesa hérna aðeins upp. Verkefnisstjóri verði ráðinn inn á skrifstofu samgöngustjóra
og borgarhönnunar sem vinnur sérstaklega með hönnun, samvinnumannvirkja og samráð. Einnig verði ráðinn verkefnastjóri rammaskipulags sem vinnur sérstaklega á húsnæðismálum með tengingu inn á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Verkefnastjórar og starfshópur USK og SEA sem skipað verður til að vinna að verkefnu kynni framlag verkefnis reglulega fyrir skipulags- og samgönguráði og borgarráði. Tilvitnun lýkur. Jú. Þetta þekkt stærð hjá borginni. Fjölga skrifborðum, setja ekki pening í grunnstoðunar eða lögbundna þjónustu, fjölga skrifborðum og skrifstofum borgarinnar. Þarna kemur þetta skýrt fram og haldið þið ekki að það væri hægt að koma þessu verkefni inn í þann mikla starfsmannafjölda sem vinna á þessum skrifstofum? Nei, hér verið að búa til störf á kostnað útsvarsgreiðenda og þeirra sem borga fasteignagjöld í borginni án þess að blikka auga. Talandi allan sparnaðinn sem ég hef lagt til. Alltaf skulu þetta vera útgjaldatillögur sem að koma fram. Svo ef við komum að fjárhagsþætti þessa verkefnis. Ég skil ekki alveg þessa hagfræði að það sé hægt að koma fram með ófjármagnaðar tillögur upp á 70 til 100 milljarða. Það var nú eitt sem var á reiki í kosningabaráttunni. Það getur enginn sagt okkur hvað þetta á að kosta. Og bilið svo breytt að þetta hleypur á tugum milljarða. Og svo vitum við það líka að allar framkvæmdir á Íslandi fara langt fram úr kostnaðaráætlun. Alltaf. Eigum við að tala um braggann? Segjum svo að borgarlína myndi kosta 70 til 100 milljarðar og fram úr keislan yrði hlutfallslega slík eins og var í bragganum, þá eru bæði borg og ríki komin lóðrétt á hausinn sem dæmi. En það alltaf talað í sama orðinu. Þetta byggist allt á samningum við ríkið og þannig verkefni keyrt áfram hér í borginni. Þess vegna mjög athyglisvert að lesa viljaleysi ríkisstjórnarinnar til þessa verkefnis. Ég ætla að grípa hérna niður í ríkisstjórnarsáttmálann. Eina sem stendur þar með leyfi forseta þessi setning sem að meirihlutinn hefur hangið í alla tíð síðan ég kom allavega fór að skipta mér að borgarmálunum. Áfram þarf að byggja upp almenningssamgöngur land allt og stutt verður við borgarlínu í samstarfi við samtök sveitarfélaga og höfuðborgarsvæðinu. Stutt verður við borgarlínu. Loðnara verður það nú ekki, enda þegar ráðherrar ríkisstjórnarinnar hafa verið spurðir hvað þetta þýði, þá fara nú yfirleitt flestar undan í flæmingi því það óa nú öllum við þessum 10 milljarða samningi sem var gerð við Strætó sem ber engan árangur því það ekki hægt að neyða fólk í almenningssamgöngur. 10 milljarðar út úr gluggann á 10 árum, bara svona og meðan fórnaði borgin og stór Reykjavíkursvæðið frá sér og gaf frá sér uppbyggingu á þjóðvegakerfinu innan höfuðborgarsvæðisins. En þá skulum við líka fara í fjárlögin fyrir 2019 sem eru nýbirt. Vitið þið hvað ríkisstjórnin gerir ráð fyrir því að fari mikið fjármagn í borgarlínu á fjárlögum 2019? Eruð þið búin að athuga það? Eru ykkur búin að kíkja á fjárlög 2019 hvað þetta varðar? Ég hugsa ekki. 0 krónur. 0. Ekkert borgarlínu í fjárlögunum. Ekkert. 0 krónur. Og svo verða að fjalla þessa tillögu hér í dag. Þá skulum við kíkja hvað stendur borgarlínu í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar frá 2018 til 2022. Þar stendur, það á einni blaðsíðu má finna einhverja smá umfjöllun borgarlínu. Það á blaðsíðu 203 í þessari fjármálaáætlun. Þar stendur: einnig kemur fram vilji til að eiga samstarf við sveitarfélög borgarlínu og stuðla að lausn á deilu framtíð Reykjavíkurflugvallar. Vilji til að eiga samstarf. Þetta allt og sumt. Og þetta framtíðarsýn ríkisstjórnarinnar til 2022. 2022, ekki 2018 núna?
Ríkið ekkert að fylgja borginni í þessu máli. Þannig það. Og ríkið á hvergi pening til þess að leggja inn í þetta verkefni. Ríkið á nóg með sig. En ríkið náttúrulega fær ekki að hafa hér eðlilegt viðhald á gatnakerfi borgarinnar eins og því ber skylda til vegna samnings sem vinstri stjórnin í borgarstjórn gerði við vinstri stjórnina á Alþingi 2012. Ég hef oft hvatt til þess að þessum strætósamningi verði rift og það verði gengið af þessari óheillabraut að fara með allt framkvæmdafé ríkisins inn í strætó, sér í lagi þegar það virðist vera samdráttur í farþegafjölda í þeim almenningssamgöngum. Já, það leit nú ekki vel út með hálfsársuppgjöru núna sem birt var daginn. Það bendir nú allt til þess að það sé nú einhver samdráttur í farþegafjölda þó að hér séu aðilar sem að hrista höfuðið við þeirri fullyrðingu minni. Við skulum sjá til þegar árið verður gert upp. Við skulum sjá til, en það ekki þessi aukning eins og átt að verða þegar samningur var gerður. Mér minnir að hafa átt að fara úr 4% upp í 12%. Þið leiðréttið mig ef ég ekki með réttar tölur í því. Farþegafjöldin fastur í 4%. Fólk vill ferðast á einkabílnum. Það verið að hefta aðgengi þess að Reykjavík vegna þess að það alls staðar þrengingar og það alls staðar verið að loka götum og fólk kemst ekki áfram. Það vandræði fyrir mig sem nýkjörinn borgarfulltrúa sem bý í Hlíðunum að fá bílastæði hér við Ráðhúsið og ég þarf ofta að leggja á stað klukkutíma fyrr til að fá bílastæði til þess að geta verið mætt á réttum tíma á fundi. Því að eins og þið kannski vitið öll þá eru borgarfulltrúar ekki með aðgangskort hér í kjallara Ráðhússins og eða hér í kring. Þannig að það verið að hvetja mig greinilega til þess að koma labbandi og mæta með blautt hárið á fundi, það ágætt. En þetta nú staðan og það mjög ámælisvert og hefur oft komið fram hjá fulltrúum Vegagerðarinnar að þessi þrengingarstefna þess meirihluta sem nú situr og hefur sitið síðastliðin 2 kjörtímabil orðinn skaðlegur vegna öryggissjónarmiða. Ártúnsbrekkan annar ekki þeirri umferð sem að þarf komi til einhverjar hættulegs ástands eða að það þurfi að rýma hér borgina á mjög skömmum tíma. Vegagerðin hefur í 10 ár lagt ofuráherslu á Sundabraut við þetta sveitarfélag, við Reykjavíkurborg, en Reykjavíkurborg sífellt hafna því. Það ábyrgðarhluti og það meira að segja í lögum það ákvæði að sé sveitarfélag ekki samvinnuþýtt við Vegagerðina og vilja Vegagerðarinnar þá hægt að höfða skaðabótamál á viðkomandi sveitarfélagi. Ég ekkert viss það að borgarstjóri til dæmis viti þessa staðreynd. En Miðflokkurinn hefur lagt fram og ætlar að fylgja fast eftir þeirri tillögu sinni að hér verði tafarlaust hafnar viðræður við ríkið varðandi lagningu Sundabrautar, hvort sem það verður í einkaframkvæmd eða á annan hátt eða í samvinnu við lífeyrissjóðina, Sundabrautar, Sundnaganga, til þess að tryggja það að það skapist ekki hættu ástand hér í Reykjavík ef það þyrfti að rýma borgina hratt. Guð hjálpa okkur ef að þessi borgarlína sem enginn svo sem getur útskýrt nákvæmlega hvað væri komið til starfa og það myndi skapast slíkt hættu ástand hér í borginni að það þyrfti að rýma borgina fljótt hérðan vestan úr bæ, það algjört öngþveiti. Tölum nú ekki að fólk ætti fyrst að þurfa að taka strætó að borgarlínunni og lappin í borgarlínuna og fara svo með einhverjum járnhólki eins og einn ágætur borgarfulltrúi orðaði nú ákveðið samtökutæki á sínu tíma eitthvert á einhverju stofnbrautum. Það myndi aldrei ganga upp. Þess vegna verður að kalla hér líka eftir öryggissjónarmiðum ef að það á að fara að skoða þessi mál og borgin ætlar að fara á stað með þetta. Mér finnst þessi tillaga, forseti, svolítið mikið í ætt við það að Reykjavíkurborg komið langt fram úr sér
komið langt fram úr sér í þessum málum, viti ekki alveg hvernig hún á að ljúka málinu eða loka málinu, en Miðflokkurinn er andsnúinn þessari framkvæmd og styður einkabílinn. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa beðið að veita andsvar og í þessari röð Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi og svo Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Ég ætla að biðja borgarfulltrúum að stytta mál sitt. Já, ágætu forseti, mér heyrist Miðflokkurinn bara vera andsnúinn framtíðinni yfir höfuð og þróun og framförum og svo það sé líka því sé haldið til haga að þá hefur ríkisstjórnin lýst yfir vilja til þess að styðja einmitt almenningssamgöngur á landsbyggðinni en líka á höfuðborgarsvæðinu. Og þetta verður sett í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar sem ekki komið fram. Þannig að við höfum ríkan stuðning við borgarlínu hér í Reykjavík í þessum ríkisstjórnarsáttmála. Og það er meira en margur hefur gert. Miðflokkurinn boðaði bara dreifða byggð og einkabílinn, allt í lagi. Það getur verið stefnað í sjálfu sér en hún er ekki mjög framsækin. Og svo langar mig bara að biðjast afsökunar á því og lýsa mig seka fyrir hönd míns flokks að hafa sett borgarlínuna sem þunga miðju í þessum samstarfssáttmála. Og ég biðst líka bara afsökunar á því að hafa ekki sett borgarlínuna inn í kaflann skóla og frístund vegna þess að þetta er auðvitað mál sem að varðar skólabörn og ungbörn ef við ætlum að ala hérna upp vegfarendur og fólk sem ætlar að ferðast með vistvænum hætti til framtíðar. Þá held ég að við þurfum einmitt að greiða götuna fyrir almenningssamgöngum í þessu tilliti. Þannig að það er ekki bara Samfylkingin sem er sek, við Vinstri grænir líka sek. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Þá veitir andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Já, afsakið. Forseti sá ekki að borgarfulltrúi var búin að biðja að svara andsvari. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, áður en ég byrja mál mitt, því nú eru 3 í andsvari, er það ekki bara ræðutími mínúta eða? Það er þannig? Já. Forseti, ég þakka fyrir þetta andsvar og yfirlýsingar og bara flott að Vinstri grænir séu líka samsekir í þessu. Ég biðst afsökunar á því að hafa ekki minnst á þann litla flokk í borginni og taldi þetta nú vera kannski bara akkurat höfuðmál Samfylkingarinnar. Auðvitað náttúrulega var það þannig í kosningabaráttunni að fráfarandi meirihluti bauð fram undir einu merkjum og hafði raunverulega borgarstjóra alveg í farabroddi þar og andlit hans og öllu strætóskýlum og út víðan völl og bar ansi lítið á hinum flokkunum sem voru með honum í samstarfi. Þannig að ég bara biðst afsökunar að hafa gleymt Vinstri grænum í þessari framsöguræðu minni hér. En í andsvari borgarfulltrúans var fólst engin spurning þannig að það er svo sem ekki neitt að svara þannig að ég læt þetta bara duga. Þá hefur svarað andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Næst veitir andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir afhjúpar hér yfirgripsmikla vanþekkingu á skipulagsmálum með því að kalla eitt stærsta fjárfestingar- og uppbyggingarverkefni sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu gæluverkefni. Þetta er málefni sem skiptir íbúa og komandi kynslóðir gríðarlega miklu máli og hefur áhrif á lífsgæði meira en 200.000 einstaklinga. Þá hefur Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka andsvar frá Sigurborgu Ósk Haraldsdóttir. Skrítið. Þarna sjáu þið hvernig þetta mál er í skotgröfunum. Hér er ekki komið upp
í efnislegu umræðu, ekki frekar en í kosningabaráttunni. Hér komið upp og lýst yfir að ég og Miðflokkurinn séu þröngsýn og þorum ekki að horfa til framtíðar, séum gamaldags, og nú borgarfulltrúinn Sigurborg Ósk Haraldsdóttir að segja ég sé heimsk. Sjáu hvað er frábært að vera í borgarstjórn. Af hverju er ekki hægt að takast á við mann á málefnalegum grunni? Af hverju gerist það alltaf þeirri rökþrot að það er hjólað í mannin en ekki málefnið? Svona fór kosningabaráttan nákvæmlega fram. Það er aldrei hægt að taka efnislega umræðu með rökum, heldur hjólað í mannin, og það er vegna þess að rökin vantar, eins og við fórum yfir í ræðu minni, hvað þetta er. Þá hefur svarað andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi, veitir þá andsvar Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórnar tvennt sem ég vildi nefna og sem að ég tel þessi ekki rétt sem kom fram í málflutningi borgarfulltrúans Vigdísar Hauksdóttur. Fyrstilega er það staðreynd að farþegum sem taka strætó hefur fjölgað verulega mikið. Þótt þeim hafi ekki fjölgað hlutfallslega af öllum ferðum í borginni, þá hefur einstaklingum sem taka strætó fjölgað verulega mikið. Í dag fara 11 milljónir ferða farnar í strætó á hverju ári á höfuðborgarsvæðinu. Öðrulega samt í öryggismála því að það kom dálítið upp í máli borgarfulltrúans. Stærsta árangur í öryggismálum í umferðinni í Reykjavík er það að það tókst að hægja á umferðinni. Ég hvet borgarfulltrúan til að lesa skýrslu Óla H. Þórðarsonar banaslys í umferðinni á Íslandi. Það er hræðileg skýrsla. Mér minnir að sé 400-500 börn og unglingar sem hafa látist á 100 árum í umferðinu á Íslandi, gangandi vegfarendur, og eitt af því frábæra sem hefur gerst í borginni síðastliðin 20 ár er það að svokölluð 30 km hverfi voru innleidd. Það hefur fækkað helming banaslysum gangandi vegfarenda og allt er þetta gert með því að þrengja að einkabílnum á þann veg að hann fer að keyra örlítið hægar. Það hefur bjargað mörgum mannslífum. Þá er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka Hjálmari Sveinssoni fyrir þetta andsvar. Það var þó allavega efnislegt og hans sýn og hans rök, en þegar verið að tala það að farþegum hefur fjölgað í strætó þá er það hvítsanleikur því að strætó fór að telja á annan hátt eftir að samningur var gerður og nú er þetta innstig í strætó. Ef að ég þarf að taka 3 strætó hér niður í Ráðhús og 3 strætó tilbaka þá tel ég eins og 6 manneskjur. Þannig að þetta er svona ein af þessum blekkingum sem eru viðhafðar til þess að reyna að koma þeir með rökum áfram að það var réttlætanlegt að gera þennan 10 milljarða samning. Auðvitað erum við slegin yfir því þegar banaslys verða. Nú þegar 11 einstaklingar á Íslandi látist á vegum úti. Sáðu þegar ég fór Hellisheiðina hér daginn. En það er hægt að leysa svo mörg mál með göngubrúm, mislægum gatnamótum, slaufum og öðru til þess einmitt að forðast slysum. Heldur en það að þegar bílar og ökumenn í kappakstri á milli ljósa til að ná ljósum, þannig verða slysin. Þannig að ég styð að sjálfsögðu það að hægja á umferðinni í götum í kringum skóla, að sjálfsögðu. En með því að hægja svo umferðinni og hafa umferðarljósin svo illa stillt að það er akstur á milli ljósa, þá veldur það líka rosalegri mengun í borginni og mengun veldur líka dauðsföllum. Gleymum því ekki. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir andsvar þá öðru sinni Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi.
Já, ágæta borgarstjórn, fyrst þetta með innstigin, eftir því sem ég best veit hefur alltaf verið mælt, hafa innstigin alltaf verið mælt og það er kannski eðlilegt, rétt eins og þegar að bíll fer á 3 staði, stoppar kannski hálftíma á einhverjum áfangastöðum, þá eru það ekki talin einferð heldur 3 ferðir og það er bara mjög eðlilegt. Svo hitt í sambandi við mislægu gatnamótin, við fengum upplýsingar það í skipulags- og samgönguráði, síðast að slísamestu gatnamótin, set gatnamótin að gæsalappa, eru mislægu gatnamótin fyrir neðan Ártúnsbrekkuna. Þar verða langflest slís á gatnamótum á höfuðborgarsvæðinu og sennilega öllu landinu. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvari öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég bið borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson að sýna mér það með tölum og upplýsingum að það hafi ekki alltaf verið mælt eftir innstigum. Það er tiltölulega nýlega búið að breyta því í þá veru, annars var þetta per persón. Ég veit það að þau gatnamót sem að borgarfulltrúi minntist á eru slysamestu gatnamót Reykjavíkur. Við skoðum þetta mjög í kosningabaráttunni við frambjóðendur hjá Miðflokknum. En fólk verður líka átta sig á samhengi hlutanna. Það eru til dæmis svona margar aftanárkeyrslur á þessu hringtorgi, eða sem sagt mislægu gatnamóti fyrir neðan Ártúnsbrekkuna, vegna þess að borgin hefur hunsað það í mörg ár sem Vegagerðin hefur beðið að koma með mislæg gatnamót hjá bústaði. Nú eru þau gatnamót lokuð á álagstímum í aðra áttina. Fólk verður að skilja samhengið. Ef að það myndast mikill slysatíðni á ákveðnum stöðum í borginni, þá er það afleiðing annarra þátta sem eigast sér stað fjær slysstaðnum. Þess vegna eru svona tíðir árekstrar og aftanárkeyrslur á þessum gatnamótum. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur svarað andsvari öðru sinni. Næstur á mælendaskrá er Pavel Bartósek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við stöndum auðvitað á tímamótum og það fer vel á því að borgarstjórn ræði þessi mál, ræði málinu borgarlínu. Ekki síst í ljósi þess hve fyrirferðarmikil þau mál voru í kosningabaráttunni og ekki síst vegna þess að einmitt nú að fara af stað viðræður við ríkisvaldið framtíð samgöngu á höfuðborgarsvæðinu, fjármögnun þeirra og fleira. Og það er ágætt að lýðræðislega kjörin borgarstjórn Reykjavík sýni einmitt sinn hug og sína skoðun á því hvernig framtíðaruppbygging samgöngu á höfuðborgarsvæðinu eigi að vera. Það er nefnilega ekki sjálfsagt að í þessu samtali sé þannig að borgin tali við opinbera stofnun, Vegagerðina, og lúti þar einfaldlega boðvaldinar, þurfa að hlýða henni. Borgin þarf líka að hafa sína skoðun og þarf að koma henni skýrt á framfæri við ríkisvaldið og hver þeirra sín er. Það þarf ekki nefnilega að vera þannig að þingmenn hafi ein bara skoðun á því hvaða vegaframkvæmdir eigi að vera í Reykjavík og að þær vegaframkvæmdir einar sé ríkisvaldið tilbúið að kosta. Nei, það á að vera okkar skoðun, borgarfulltrúa Reykjavík og íbúa í Reykjavík. Og þetta höfum við misjafnar skoðunar á því, eins og kemur fram í þessari umræðu, sem hefur farið vel af stað og ég hlakka til. Við stöndum á tímamótum, en við höfum áður staðið að þessum tímamótum, bæði í þessari borg og í öðrum borgum Evrópu og í öðrum borgum í heimi. Fyrir það bil 50 árum síðan átti sér stað ákveðin bylgja, þar sem sporvagnakerfum víða í álfunni var rutt úr vegi til hvers? Jú, til að rýma fyrir nýrri tækni sem var orðið miklu ódýrari og var þannig gerð að allir gætu notið hennar. Og það var einkabíll. Hvar sem ekki drafnuðu fæti í Evrópu, lögðu menn niður sporvagnakerfi, hvort sem í Austur-Berlín, mörgum borgum Póllands sem ég þekki til, mörgum borgum í Þýskalandi, í Árósum, í Óðinsvé, í Kaupmannahöfn, alls staðar rústum þessum kerfum til hvers? Jú,
til að gera meira pláss fyrir bílana á götunum. Og hver var niðurstaðan með þessu? Jú, þessar nýfengnu akreinar fylltust auðvitað fljótt vegna þess að í þessu gildir þannig að ef þú skaffar bara meira og meira, þá mun fólk nota þessi ókeypis gæði á þann hátt sem það kýs. Þannig að niðurstaðan var ekki betri samgöngur fyrir alla, heldur að einhver leyti mistök sem við höfum þurft að greiða úr. Hér í Reykjavík höfðum við ekkert sporvagnakerfi til að eyðileggja. En sú stefna sem mörkuð var í skipulagsmálum og almenningssamgöngum var enga síður á þá leið að við höfum því miður ekki getum satt búið þess bætur enda við þetta. Þetta er alltaf spurning annars vegar einkaflutninga, einkafaramáta eða einhvers konar fjöldaflutninga. Og ég er auðvitað talsmaður einstaklingsfrelsis og vil að fólk geti valið. Niðurstaðan hins vegar í sögunni hefur svo að einkafaramáta þurfa ekkert endilega hjálpa að halda. Fólk mun vilja og geta ferðast á bíl og það mun ekki þurfa hvatningu til þess í formi ókeypis vega til að gera slíkt. Menn hafa talað hér eins og undanförnum árum hafi verið rekin einhver gríðarleg stefna til þess að troða fólk í almenningssamgöngur. Enga síður niðurstaða sú að umferð hefur aukist, umferð einkabíla hefur aukist. Þannig að ég vil meina að við stöndum aftur á tímamótum, hvort við séum tilbúin til þess að leiðrétta þessi mistök sem gerð voru alla álfu fyrir það bil hálfri öld síðan, þar sem sporvagnakerfum og öðrum almenningssamgöngum var rutt úr vegi til að rýma fyrir einkabílum. Og nú eru við hluti alþjóðlegri þróun og alls staðar eru menn að reyna að leiðrétta þessi mistök. Og ég get aftur tekið dæmi úr frá borgum þess land sem ég fæddist í. Þar var til dæmis að taka í notkun nýtt sporvagnakerfi, almenningssamgöngukerfi. Það er í Olstein og umræður eru að taka, það er bær sem svo rétt yfir 100.000 manns og það er til umræður að taka það upp í bæjum eins og Radom eða Plotsk eða Slubica sem er nágrannarbær Frankfurt á Oder, það sem sporvagnar voru áður, en nú erum við að tala að koma þeim aftur inn. Í Danmörku, Óðinsvél, Árósar, bæir af svipuðu stærð og höfuðborgarsvæðið. Allir þessir bæir hafa verið opnað að byggja ný léttlesta hágæða almenningssamgöngukerfi. Og Kaupmannahöfn að gera slíkt sama. Á jaðri svæðisins í svokallaðan þriðja hring verið að byggja léttlest til þess að þjóna bæjum eins og Glostrup sem hafa leið á þessari rönd, það sem einkabílisminn hefur fengið að ráða hingað til. Þannig að þetta er alþjóðleg þróun. Mér langar að koma hér inn aðeins í ræðu minni á umræðum hvernig kerfið þetta eigi að vera. Hér spurði borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir það og lýsti því yfir að það sé alltaf gríðarlega óljóst. Það sé alltaf gríðarlega óljóst hvaða kerfi það er sem er að byggja upp. Mér langar að upplýsa það hér með að ég og borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir fórum saman í prýðilegan útvarpsþátt á K100 fyrir kosningar þann 13. maí. Og það sem aftur var það borið upp að þetta væri gríðarlega óljóst hvað þar að ræða og þar fórum ég með ákveðin ræðubút. Það sem ég skýrði það að í skýrslu KÍ ráðgjafafyrirtækisins farið vel yfir þá ýmsu valkosti sem eru mögulegir, annars vegar að fara í léttlestakerfi og síðan að fara í svokallað bus rapid transit kerfi. Ákvörðun hvort er gert byggir einhver leyti á upptöku fjölda, að segja hve þétt byggðin hjá stöðunum og út af því að þéttleiki byggðar í Reykjavík víða svona rétt yfir 1000 á því svæði sem tilstendur að byggja borgarlínu, þá liggi beinast við að fara í bus rapid transit kerfi. Og það sagði ég og var skýr með. Og ég veit ekki hvort ég sé ekki nægilega trúverðugu talsmáli borgarlínu hugmyndarinnar til að borgarfulltrúinn treysti þeim orðum ekki. En nú hefur sama komið fram hjá Sigurborgu Ósku Haraldsdóttur borgarfulltrúa og ég velti fyrir mér úr hvers munni þyrfti yfirlýsing þetta koma til þess að það væri skýrt, það væri tekið mark á því. Hver þyrfti hér að koma fram og segja kerfi sem við erum að leggja til bus rapid transit kerfi til þess að við myndum að slá einu sinni á þessa hugmynd. Slá eins á þessa hugmynd að sé gríðarlega óljóst hvað það sem við erum fara að gera. Annað sem nefnt var hér áðan var að ríkisstjórnin eða ríkisvaldið ætli sér ekki að fara með. Og síðan voru taldar upp í yfirlýsingar af hálfu borgarfulltrúans Vigdísar Hauksdóttur annars vegar úr ríkisstjórnarsáttmála og hins vegar fjármálaáætlun. Ég vil bara meina það að þessar yfirlýsingar sýni bara hve mikill árangur hefur náðst í því að sannfæra ríkisvaldið að þetta sé eitthvað sem við
í Reykjavíkurborg ætlum okkur að gera. Í tvennum stjórnarsáttmálum í röð hefur verið minnst á borgarlínu. Það er minnst á borgarlínu fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Það er ekki minnst á fjárlögum næsta árs, enda erum við ekki að fara að byggja borgarlínu á næsta ári. Það væri nú full örlátt á ríkisvaldinu að gefa okkur peninga til hluta sem við ætlum ekki að fara að gera. Þannig að eins og ég er nú hlynntur verkefnin, þá er nú þakklátur fyrir það að ríkisvaldið sé ekki komið það mikið fram úr sér ætla að gefa okkur peninga án þess að ræða við okkur. Þannig ég vil meina að öll þessi upptalning sem hér var farið áðan sýni svarta hvítu að ríkið skilji okkur sé alvara með verkefnið og muni þar af leiðandi taka vel í hugmyndina þegar nær dregur. Það er alltaf rætt hér tækni, hvort við séum ekki að fjárfesta í úreldri tækni, hvort þessi bus rapid transit tækni eða hvort þessi léttlestir, ef það skyldu einhvern tímann koma, hvort þessi ekki strax komin í eitthvað sem orðið úreld. Og það var nákvæmlega rökin sem notuð fyrir hálfri öld síðan, að sporvagnarnir væru bara hestvagnar, nútíma hestvagnar og þeim þyrfti að reiðja út fyrir eitthvað nýr og betra. En ég held að stærstu atriðin sem nefna í tengslum við tæknina séu ekki þess eðlis að þeir breyti grundvallar hugmyndinu. Hvort er hagkvæmara að flytja mikið magna fólki hratt á milli staða eða fáa í einu í minni einingu. Þessi rúmfræði breytist ekki þótt svo ný tækni kom. Það breytist ekkert hvort þetta keyrir á rafmagni eða kolum eða með hestum eða í gegnum eitthvað annað. Alltaf mun rúmfræði vera svo sama. Þannig að allaveg rafmagn eða olía hefur engin áhrif á það hvort það sé sniðugt að fara í borgarlínu eða ekki. Tækni eða hugmyndir svo Uber eða Lyft sem ég nota benni styð og er almennt hrifinn af, hafa ekki þær breytingar í för með sér að þær kalli á það að við hættum við hugmyndar fjölda almenningssamgöngukerfi. Nú af hverju ekki? Reynslan það sem hefur sýnt í borgum þar sem Uber og Lyft eru vinsæl, það er þvert á móti eykst umferðin vegna þess að það er stærri hlutfall ferða farnar með þeim hætti að það er einhver bara einn að keyra til þess að ná sér í næsta farþega. Þannig að Uber og Lyft eins ágætt og þau fyrirtæki eru eða eru ekki eða önnur fyrirtæki sem kom í staðinn breyta því samt ekki að við getum ekki treyst á þau til að leysa samgönguvanda framtíðarinnar vegna þess að það mun auka á samgönguvandan frekar en hitt. Og þriðja hugmyndin sem er í sama ranni, sem er það hvort að sjálfkeyrandi bílar sé ekki bara að fara að redda þessu öllu saman, hún er náttúrulega náskyld þessum. Vegna þess að ég hef ekki trú á því að í þróunarverkstæðum stóra bílaframleiðenda eru menn núna að teikna hugmyndir sjálfkeyrandi bíla og segja, strákar, ef okkur tekst þetta, þá getum við lækkað söluna á einkabílum niður í 1% af því sem er í dag. Það er markmið. Auðvitað er ekki markmið. Auðvitað er markmið að koma þessum sjálfkeyrandi bílum í hendur okkur einasta notanda og fleirin er í dag. Börn munu keyrum á sjálfkeyrandi bílum. Það verður þannig. Fólk mun ekkert vilja senda börn sín í bíl með einhverjum ókunnum. Það verður bara einn bíl, ekki á hvert fullorðinn, einn bíl á mann ef það verður niðurstaðan. Og síðan munum við nota þessa bíla til þess að ná í matinn eða skutla eitthvað annað. Og þetta getur verið spennandi framtíð. En ef við einfaldlega höllum okkur aftur og látum þessa spennandi framtíð stjórna ferðinni, þá munum við aftur taka sömu ákvarðanir. Við munum aftur henda út öllu sem er almennings, fjölga vegunum, búa til einhver kerfi þar sem bílar geta keyrt neðanjarðar til þess að rúma fyrir þessum spennandi sjálfkeyrandi bílum sem einhvern veginn er að fara að leysa allt. Og þeir breyta ekki grundvallar rúmfræðinni, eins og framkom frá borgarfulltrúa Sigurbjörgu Haraldsdóttur, að bíl sem flytur einn tekur jafn mikið pláss, hvort sem er drifinn á bensíni, hvort sem hann er sjálfkeyrandi eða hvað sem er annað sem hann kann að gera. Að lokum þá fagnaði þetta þessari umræðu og ég fagna sér komin hér og er spenntur að taka þátt í henni áfram. Og ég held að þetta lýsi einfallega og er tækifæri borgarstjórnar til þess að lýsa yfir hvaða skoðun hún hefur á því hvernig samgöngur, almenningssamgöngur Reykjavík eða þróast og hvaða væntingar hún hefur til annar í landinu, ríkisvaldsins sem og stofnar ríkisins framtíð samgangna á höfuðborgarsvæðinu. Þá hefur Pavel Bartosek borgarfulltrúi lokið máli sínu og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur beðið að veita andsvar.
Forseti, það er einkennilegt að hlusta á framsöguræðu sem að var raunverulega eitt stórt ansvar við minni ræðu, en það sýnir hvað hvað ræðan hefur farið vel í borgarfulltrúa. Mér langar í þessu samhengi að minnast bara aðeins á það að hér var farið yfir það að varðandi fjármögnunina og að ég hefði farið yfir það í ræðu mín að það væri hvergi neitt borgarlínu að finna í fjárlögum 2019 og ekki nema einu sinni minnst á hana í fjármálaáætlun ríkisins frá 2018 til 2022 og þar var lítillega minnst á hana og þar var jafnframt verið að tala í þeirri sömu setningu fjármálaáætluninni að það þyrfti að tryggja framtíð Reykjavíkurflugvallar. Það vill nú þannig til að hótunarsetningin inn í meiri hluta sáttmála þeirra flokka sem nú stjórna borginni eiginlega nánast samhljóða því sem stendur í ríkisfjármálaáætluninni en ýktari því að í því sem kemur hér frá borginni í þessum meiri hluta sáttmála kemur fram að Reykjavíkurflugvöllur megi vera í verksmiðjunni þar til ríkið komi með fé í borgarlínu. Þetta er hótun. En ég ætla aðeins að rifja hér upp orð fjármálaráðherra sem að féll á Alþingi 28. maí 2018 á þessu ári. Þetta var rétt fyrir kosningar. Að þá segir fjármálaráðherra að á þinginu að hvorki ríkið né Reykjavíkurborg né önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu hefðu sýnt fram á það að þau hefðu úr þeim fjármunum að spila sem þyrfti til þess að hrinda borgarlínu í framkvæmd. Og þetta er ekkert flókið. Hvorki sveitarfélögin né ríki hafa þetta fjármagn fast í hendi því við erum að tala 120 milljarða. Og ég var að benda á það í fjárlögum 2019 er ekki gert ráð fyrir borgarlínu en einhvers staðar það peningurinn að koma til að undirbúa apparatið, er það ekki? Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Já, virðulegur forseti, auðvitað verða peningarnir einhvers staðar að koma frá en það eru augljóst að peningar sem að fara í framkvæmd í 2021 eða 2020 muni ekki vera sýnilega á fjárlögum 2019. Þannig að væntingarnar eru nú bara eins og ég segi, það er að það sé ekki endilega, ég hefði í mínum björtustu draumum ekki búist við að fá peninga í verkefni sem ekki fara af stað. Nógu mikið treystir ríkisvaldinu til þess að halda vel á spöðunum að fara ekki út í það. Nú varðandi auðvitað orð fjármála á það, hvers annars, þá verður hann bara að svara fyrir það og hann er í pólitík á sama hátt og ég er í pólitík og hann lýsir sinni skoðun og forgangsröðun en krónur eru alltaf krónur og krónur eru alltaf eins og ef það er til 10 milljarðar til að byggja misla gatnamót þá eru til 10 milljarðar til að fara illa með sér fyrsta áfanga borgarlínu. Af því að eins og kemur fram í KU-skýrslu þá er það þannig að kannski hver kílómetri af svona hágæðakerfi getur kostað milljarð og kosturinn við hann, ólíkt til dæmis mislægum gatnamótum, að það er hægt að gera það í áfangum. Það er hægt að byggja, segjum, 7 kílómetra fyrst og síðan að það gengur vel, þá er hægt að framleggja verkefni áfram. Þannig að það er ekki til dæmis þannig að það sé 100 milljarðar eða 70 milljarðar ekki neitt. Við getum farið í áfangaskipta uppbyggingu sem við munum sjálfsögðu gera, til dæmis með að byrja eftir hérna austur-vestur ás eða norður-suður ás, saman hver ákvörðun verið tekin. Þannig að þetta er svona í fljótu bragði svar mitt við fyrir ansvari borgarfulltrúans. Ég, eins og segi, bjóst ekki við að sjá peninga í fjárlögum fyrir verkefni sem ekki fara af stað, en ríkisvaldið hefur þó með sínu yfirlýsingum gefið okkur tilefni þess að halda að við höfum þar allavega tilefni til þess að semja og auðvitað eigum að gera. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, í þessu sama svar á Alþingi sagði fjármálaráðherra að það væri ekki neitt formlegt neins staðar farið á stað. Það hefði jú borist eitt lítið bréf í ráðuneytið þar sem var óskað eftir hjá sveitarfélögum að fara spjall eitthvað saman.
Það var nú allt og sumt. Þetta er ekki komin eitt lengra. Og hér er borgin að leggja fram tillögu í dag að fara hér á stað með meiri háttar skipulagsbreytingar og fjölga skrifborðum í stjórnkerfinu til þess að fara að vinna þessu verkefni. En það var gott að borgarfulltrúum fór aðeins yfir það hvað 1 kílómetr af einhverju sem á að vera undir þessari borgarlínu, hvort sem það séu teinar eða hvað það er, það hefur ekki verið skýrt, eða malbik, eða ef þetta er strætó, eða ef þetta er léttlest, þá sko bara, sjáu þið, þannig ég veit ekkert hvaða kílómetr hann er að tala en að þessi kílómetr kostaði milljarð og það megi bara alltaf hætta bara í miðri leið og jafnvel þeir eru komin að hálfu kílómetr og ekki til peningur að þá sé bara hægt að halda áfram borgarlínuna seinna. Hér var talað að 10 milljarðar væru 10 milljarðar, jú vissulega, en hér er það upplýst að 1 kílómetr af þessu undirlagi sem á að koma undir borgarlínu sem ekki vitað hvað á að vera og hvernig undirlagið á að vera, þá er hægt að búa til mislæg gatnamót. Það er verið að byggja hérna mislæg gatnamót, mjög snyrtileg mislæg gatnamót við álverið í Straumsvík og þau kosta innan við milljarð. Þannig þið getið ímyndað ykkur ef að borgin hefði ekki gert þennan samning við Strætó, þá væri borgin til dæmis ríkari 10 mislæg gatnamót eftir þennan samning heldur en ekki. Og við vorum að tala hér slysatíðni áðan. Og það er akkurat mislegu gatnamót sem draga úr slysatíðni. Þetta verður alltaf skoðast í samhengi, þannig að þarna er þetta komið, 1 kílómetr á undirlagi fyrir borgarlínu sem enginn veit hvernig á að líta út, kostar það sama og 1 misleg gatnamót. Frábært að fá þennan samanburð. Þá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni, svarar þá andsvari öðru sinni Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Já, bestu þakkir. Ég þakka borgarfulltrúum kærlega fyrir hennar, fyrir okkar skoðunarskipti. Nú er það þannig að fyrst að hér var upplýst svo skoðun fjármálaráðherra, sem ég finnst reynda skítið að standa einhverjum rökræðum við hér í stól en gott og vel, að það hefði einungis borist 1 lítið bréf frá Reykjavíkurborg. Ef að út af þessu bréfi það hefur orðið til þess að borgarlína hefur ratað inn í 2 stjórnarsáttmála og fjármálaáætlun, þá hlakkar nú bara til hvað viðbrögð ríkisins verða þegar við förum að beita okkur í þessu máli einhverjum þunga. Ef þetta litla bréf hefur einhvern veginn orðið til þess að ríkið hefur algjörlega bara farið í panikk og byrjað að tróða sér inn í öll skjöl allstaðar. Þannig ég velti þess svona fyrir mér hvort að þetta sýni ekki einmitt að ríkið er fullkomlega tilbúið til þess að ræða þetta, hvað svo sem einhverjum skoðanaskiptum í pólitísk tilgangi lítur. Varði þetta þá ítreka ég aftur þá allavega skoðun mína sem hefur komið fram í flestum ræðum hér áður, að ekki að ræða eitthvað óljóst heldur, svo kallar hraðvagnakerfi sem þá með annarkvort steypu að malbiksundirlagi og stöðvum sem eru upphækkaðar. Þannig ég vona að þetta sé orðið nægilega skýrt hvað ég er að tala allavega, án þess að það sé alltaf ítrekað að hugmyndina séu gríðarlega óljósar og þær hugmyndir miðað við það kosta vissulega 1 milljarð á kílómetr en það er þá með stöðum eins og mér skilst. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi svara andsvari öðru sinni. Næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og áheyrendur. Já, við erum hér að ræða almenningssamgöngur og framtíðar uppbyggingu þeirra. Mér langar að byrja á því að taka fram að í grunninn er ég alls ekki mótfallin hugmyndinni sem felst í borgarlínu, en það vantar rödd almennings inn í þessa tillögu, undirbúningsferlið og uppbygginguna. Það þarf að vinna þetta betur í náinni samvinnu með fólki sem á í hlut, fólkinu sem treystir á almenningssamgöngur. Ef við ætlum að gera þjónustuna eftirsóknarverðari, þá þurfum við að sníða hana væntingum notenda. Almenningssamgöngur eru jú þjónustu fyrirtæki og við byggjum ekki upp góða þjónustunum út frá hagsmunum og þörfum þeirra sem treysta algjörlega á almenningssamgöngur. Og í augum margra sem í dag algjörlega upp á strætókomin, þá er borgarlína einhver framtíðar hugmynd hönnuð af þeim sem þurfa alls ekkert að treysta á almenningssamgöngur. Hún er sett fram sem einhver framtíðar hugmynd sem talin eiga að leysa allan vandann í samgöngumálum.
En þeir sem treysta algjörlega á strætó núna vita best hvað þarf að bæta varðandi almenningssamgöngur og hvernig þær ættu að vera byggðar upp en ekki höfð með í þeim ráðum. Við getum ekki sett fram hugmynd bættar samgöngur og sé síðan hvað fólkið hefur að segja þær. Heldur eiga raddir almennings að koma allstaðar að í uppbyggingarferlinu. Byrjum á því að tala við fólki í almenningssamgöngum og komum síðan með lausnina út frá áherslum þeirra. Bætum þjónustuna við þá sem nota þjónustuna núna og hugsum svo að bæta þjónustu við framtíðarnotendur í samvinnu við eins marga og hægt Besta þjónustan byggir á að tala við fólkið sem notar almenningssamgöngur núna og hönnun og framtíðar uppbygging almenningssamgangna á að vera undir handleiðslu þeirra. Þess vegna legg ég til að tillögunni verði vísað frá og tillagan unnin með fólkinu sem á í hlut og unnin út frá væntingum þeirra til framtíðar uppbygginga. Þó þessi fjalla notendasamráð í greinargerð tillögunnar, þá ætti notendasamráð ekki að byggja því að koma með fyrirfram mótaða lausn og kynna það síðan fyrir fólki. Vinnum tillöguna í samvinnu við fólkið sem treystir á almenningssamgöngur. Þá er ég ekki að tala fámenna samráðshópa, heldur myndum við sósíalistar vilja sjá fjölmennt almenningssamgönguþing, fólksins sem á í hlut. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Kristín Soffía Jónsdóttir hefur beðið að veita andsvar borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þurfti bara aðeins að koma upp að mér finnst stundum verið að gera því skóna að það væri til einhver útgáfa af kerfinu sem fúnkeraði fyrir einhvern annan en notendur. Það er ekki til neitt almenningssamgöngukerfi sem virkar fyrir einhvern annan en notendur. Allar breytingar sem eru gerðar eru á strætó eru þannig gerðar að það verið að elta notendunar. Það verið að fylgjast með hvar eru notendur, hvar viljið þeir fá leiðir, það er alltaf verið að skoða. Það er engin ástæða til að byggja upp eitthvað kerfi fyrir einhvern annan. Þetta er allt með og út frá því hvar eru flestur á ferðinni. Alla tölur borgarlínu er að skoða og kortleggja ferðaþróun innan borgarinnar. Það er ekkert efra vald sem vill fá eitthvað kerfi sem gæti mögulega verið vont fyrir einhvern annan, en þá fellur þetta sjálft sig. Grunnurinn á almenningskerfi er alltaf bottom up. Af því ef við búum til eitthvað kerfi sem enginn nota þá er það dautt. Það verður enginn áhuga á því. Þannig mér finnst stundum einhvern veginn svona gert svona ían að því að þessi mögulega hægt að búa til eitthvað vont kerfi sem sé vont fyrir valdlausa strætónotendur. Og sem strætónotendur þá hafna ég þessu. Sem fyrrverandi varaformaður stjórnar strætó hafna ég þessu líka. Af því að eini tilgangur strætó er að fá öflugar almenningssamgöngur. Það gerum við ekki nema við erum með ánægða farþega og það gerum við ekki nema með fjölda farþega. Númer 1, 2 og 3 þá er markmið að fjölga farþegum. Þannig að það er engin ástæða til einhvern veginn halda það að það segja byggja upp eitthvað kerfi sem sé ekki sniðið á þörfum notenda. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka Kristínu Soffíu fyrir þetta ansvar. Sem strætónotandi sjálf og í samræðum við aðra strætónotendur þá höfum við oft upplifað að það sé ekki alveg verið að huga að allum hagsmunum strætónotenda, að það sé ekki leitast við að tala í ríku mæli við þá fjölmörgu notendur strætó. Þannig að það sem ég er að leggja áherslu á að við aukum þá þessa samvinnu við notendur. Og ég meina fyrst að við erum öll á því að við erum að hanna þjónustu fyrir notendur, þá hljótum við öll að vilja fá fleiri notendur á borðinu að framtíðar uppbyggingu almenningssamgangna. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Næst á mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, borgarstjórn, já, það er ljóst að borgarmeirihlutinn ætlar að keyra á þetta borgarlínumál, keyra það áfram þrátt fyrir að mörg óleyst önnur brýn verkefni sem varða grunnþarfir borgarbúa hafa áður en þau hafa verið leyst. Borgarlína eða lestir eða hvaða nöfnum sem á að kalla þetta er örugglega mjög flott kerfi, flott system. En eigum við ekki að byrja á fæði, klæði og húsnæði fyrir alla áður en að ráðist í slíkt mannvirki sem þetta er. Að koma þaki yfir höfuð allra í Reykjavík, að eyða biðlistum svo börn fá þá þjónustu sem þau þurfa, ætti auðvitað að vera í forgangi hjá borgarmeirihlutanum umfram allt annað. Í tillögunni er ekki stafkrókur kostnað, skiptingu hans milli ríkis og borgar og hlutfall annarra sveitarfélaga í þessari risaframkvæmd. Hverjar eru þessar breytingar sem talað sem gera á samhliða fyrstu breytingu í aðalskipulagi, verði ný stefnumörkun í bíla- og hjólastæðamálum innleidd í aðalskipulag? Þetta er setning úr tillögunni. Er stefnan að útrýma einkabílum með öllu úr miðborginni? Eitt er að þrengja að einkabílnum og hægja á umferð á götum sem bjóða upp á hraðakstur, en að ætla sér að útrýma honum algjörlega, alveg miðsvæðis, er ekki ásættanlegt. Það munu margir vera á móti því í borginni. Og enn skal þenja báknið með ráðningu hinna ýmsu verkefnastjóra. Hvar á að taka fjármagnið í það? Það er auðvitað virðingavert að ætla að efla almenningssamgöngur í borginni, en Flokkur fólksins vill vita hvar á að taka þessa milljarða í borgarlínu og hvernig skiptingin verður milli ríkis og sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu. Góðar almenningssamgöngur skipta máli. Við getum öll verið sammála það. Strætó má vel efla mun meir og vel er einnig hægt að finna aðra leiðir til að leysa helstu umferðarhnúta borgarinnar en að fara í þessa aðgerð. Að styðja við almenningssamgöngur er hægt að gera með ýmsum öðrum hætti. Þessum spurningum og mörgum öðrum hefur ekki verið svarað, en samt á að keyra af stað. Stendur kannski til að finna upp nýjar leiðir til að skatta borgarana enn frekar? Vantaði það kannski inn í þessa tillögu? Hvernig á að ná í þetta fjármagn? Og það eru margir að hneykslast á spurningu eins og hvað er borgarlína? Borgarlína, borgarlestir, allt eftir því hver talar. Þetta er í rauninni mjög óljóst ennþá og það er ekki nóg að benda einhverja heimasíður eða skilgreining á hugtakinu dugar ekki hér. Borgarbúum hefur ekki verið kynntar þessar hugmyndir í neinum smáatriðum og allra síst hvernig þetta kemur upp pingju þeirra. Eða hverjir þeir þurfa að fórna til þess að risaframkvæmd fái að komast á koppinn eins og þessi er. Reykjavík er ekki Kaupmannahöfn eða aðrar milljóna borgir, ekki enn, og það er vonandi og það hlýtur að vera langt í að við verðum allavega margar milljónir. Þannig að ég vil segja hér að ég held sér rétt og ég mun leggja það til á öðrum vettvangi að borgarbúa fá einfaldlega kjósa borgarlínu. Kjósa þetta umdeilda mál eftir að ítarlegum upplýsingum frá óháðum aðilum liggja fyrir. Þetta er bara allt og umdeilt mál og allt og dýr framkvæmd til að vaða áfram eins og nú er verið að gera, nema að góður meirihluti borgarbúa gefur sitt samþykki í þetta. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir sem kunni vera að hlusta. Hvað erum við að tala þegar við tölum borgarlínu? Það er að mörgu leyti auðvelt að fara að týna sér í tæknilegum útfærslum, undirlagi eða fráreinum eða metrum á milli húsa, en mér finnst það persónulega aukaatriði og það er ekki það sem ég ætla að tala um í dag. Ég stóð svolítið í því á seinasta kjörtímabili, þá kom fyrrverandi borgarfulltrúi Kjartan Magnússon reglulega upp og sagði hvað er borgarlína, er þetta lest? Og ég held að því hafi verið svarað svona 20 sinnum og núna var aðrir tekið við. Ég get alveg sagt að hérna á þess að fara út í smáatriði, nei, borgarlínan er ekki lest. Það var komið.
Jón Gnarr sagði eitt sinn stjórnmál að fólk ætti það til að tapa sér í stafsetningu og glemdi innihaldinu. Og það finnst mér verið að gerast hérna núna. Ég fór ekki í pólitík til þess að ræða stafsetningu eða tuða útfærslur. Ég fór í pólitík af því ég trúi því að borgin geti verið betri, ég trúi því að Reykjavík geti verið betri borg, ég trúi við getum gert betur öll saman og það vil ég tala. Af því að lífið í borginni, ekki bara fyrir okkur, heldur fyrir alla borgarbúa, mótast af þeim ákvörðunum sem við tökum hérna. Hvar við byggjum, hvar ekki, hversu langur er vinnudagurinn okkar, hvar eru börnin okkar, hvernig er rútínan okkar, hvernig við fungjum bara sem manneskjur, mótast óhjákvæmilega af þeim ákvörðunum sem við tökum hérna inni. Og fyrir mér snýst umræðan í dag ekki síst hamingju. Eru við að byggja borg sem gerir fólk hamingjusamt? Eru borgarbúar hamingjusamir? Getum við gert betur? Og hvað er hamingja? Það er auðvelt að týna sér í hamingjustúdíum, en það sem er gaman við hamingjustúdíur er að það er einhvern veginn bera flestar saman. Það er góð heilsa, gæðastundum með fjölskyldu og vinum, fjárhagslegt öryggi, félagslegt öryggi, gott félagslíf, ást og ævintýri komum við mismikið krydd inn í þetta, en svona í grunninn sem manneskjur það fungerum við öll á svipaðan hátt. Við þurfum sömu hluti til þess að vera hamingjusum. Við erum með mælikvarði eins og hagvöxt eða annað sem kannski er ekkert einu svona stýra okkar hamingju endilega. Andstæðingar hamingjunar er síðan stress og streita og kvíði og heilsuleysi og félagsleg einangrun og skortur og tengingu við umhverfið og það að vera blankur sem er glatað. Erum við að bjóða upp á umhverfi sem gerir fólk hamingjusamt? Amerískar rannsóknir sýna það að þeir sem eru í því umhverfi að kommjúta úr úthverfum á bílnum sínu fram og tilbaka er óhamingjusamasta fólkið. Það var samt farið af stað með leiðarljós hamingju þegar það skipulag var gert. Þegar úthverfin í Bandaríkjunum voru byggð upp og allir áttu að fá sinn litla garð og sitt litla hús og sinn eigin bíl og fullkomið frelsi, þá var þetta allt með því leiðarljósi að gera fólk hamingjusamt. Svona hið sjálfstæða borgarlíf sem tæki mið af borg og sveit og allir eru æðislegir. En það endaði ekki þannig. Þetta endaði einhvern veginn í umferðarteppu. Og sama hversu mörgum akrunum er bætt við, það einhvern veginn leysir ekki vandamálið. Og það hefur hvergi gert það. Það hefur engin borg í heiminum byggt sig frá umferðarteppu með umferðarmannvirkjum. En eru við að bjóða upp á hamingju í dag? Ef við vinnum of lengi og þurfum svo að keyra hratt til að sækja börnin, til þess að vega upp á móti hreyfingarleysinu, þá þurfum við líka að taka frá tíma til þess að vera ræktina. Til þess að borga bílinn þurfum við að vinna lengur og til þess að borga bílastæði þurfum við líka að vinna lengur og til að komast hraðar á milli allra staða þá borgin að eiga, fjölskyldan eiga 2 bíla og til þess að við náum þessu öllu saman þá þurfum við öll að vinna aðeins lengur og fórnarkostnaðurinn er streita sem er sirka bát andstæðingur þessar hamingju sem við erum að ná. Og hvað eigum við að gera fyrir nálgumst þolmörk streitu og kulnunar? Jú, þá er fín grein það í mákunum. Við eigum að hreyfa okkur meira. Við eigum að vera meira úti, við eigum að vinna minna og vera meira fjölskyldun okkar. Þannig að það er alveg áhugavert að skoða hvaða lífsmynstur erum við að bjóða fólki upp á. Ég reyni alltaf að hugsa það. Hvert viljum við fara? Að hverju erum við að stefna? Ég er að stefna hamingju. Þannig reyni ég að næra mínar ákvarðanir og mínar ákvarðanatöku. Og við tölum oft andlega líðan og við tölum kvíða ungmenna. Ef við skoðum alþjóðlegan samanburð, þá eru hollenskir unglingar alltaf á toppnum. Þegar kemur að vellíðan, þegar kemur á botnum, þegar kemur að kvíða. Danskir fylgja fast og eftir. Og ég var að lesa rannsókn, tekið viðtölu hollensku unglinga og það er sagt, hvað er það sem gerir ykkur svona hamingjusöm? Fullt af þáttum. Það er styttri vinnuvika, meiri samvera, en þau sé líka þar auki frelsi. Því hollenska borgir eru hannaðir kringum hjólreiðar og almenningssamgöngur. Þannig að þú ert fullkomlega frjáls í borginni sem barn, þú ert fullkomlega frjáls í borginni sem ungmenni. Þú ert fullkomlega frjáls þótt þú sért ekki komið eigin bíl og bílpróf. Þannig að þetta frelsi sem þau upplifi ákvörðunartöku og upplifi að geta gert allt sem þau vilja, það meta þau sjálf sem part af sína hamingju. Og já, eins og ég segi, svipa með Danina. Og það er náttúrulega annað sem fylgir með, það er útivera, það er hreyfing, það er allt þetta sem við fáum með virkum ferðamátum. Og sen er peningar. Ok, peningar kaupa ekki hamingjuna, en allir sem hafa verið blankir vita að skortur á þeim getur gert ansi mikið í að heftana. Og þarna finn ég líka bara til ábyrgðar, af því að
Ég vil búa til borg sem gerir það auðvelt, sjálfsagt og aðlaðandi fyrir fólk að spara sér innan 150.000 kall sem aukabíllinn kostar í einhverjum einasta mánuði, 45.000 kall sem þetta auka bílastæði kostar í einhverjum einasta mánuði. Þannig að tala húsnæðiskostnað, fátæka, val, ef við erum að byggja upp borg sem segir 200.000 kall á mánuði per fjölskyldi að borga bíl nr. 2 og auka bílastæði, það finnst mér galið. Ok, ég veit að ég að fara svolítið víðan völl og það bara óhjákvæmilegt. Ég vil betra líf, betra borg og fyrir mér hryggjarstykkið í þeirri framtíðarsýn sem ég sé fyrir Reykjavík borgarlína. Það bara svo einfalt. Því að borgarlína auknar hjólreiðar, borgarlína aukin heilsa, borgarlína aukin hamingja, borgarlína ódýrara húsnæði. Og að því við komum inn á húsnæði án, við verðum til borgarlína en ekki húsnæði. Þegar við skoðum, við fengum mjög góða kynningu frá Reitum, frekar en Regin, annarkvort Reitir eða Regin, inn í skipulagsráð. Það sem þeir sögðu okkur, bílastæði kjallara ofan á útselt verð íbúðar 7 milljónir. Miðað við óverðtryggt lán hjá Arion banka þá kostar það 46.000 krónur á mánuði að borga á þessum 7 milljónum. Þannig að 46.000 krónur af láninu sem fólk að borga fyrir íbúðin sem keypti fyrir að borga bílastæðið. Þannig að já, þetta fyrir beint inn í húsnæðiskostnað. Við erum að tala innviðagjöld, við erum að tala alls kyns hvað hækkar húsnæðiskostnað. Það sem hækkar húsnæði langmest bílastæðin. Og þá komum við hinu hliðinni sem hérna galdralausnirnar. Við erum alltaf með galdralausnir. Þú veist, hvað með sjálfkeyrandi bíla? Þeir minnka ekki svifryk. Þeir koma ekki í veg fyrir þessir 80 ótímabæru dauðsföll sem verða hverju ári. Og hvað með sjálfkeyrandi bíla? Þeir draga ekki á kvíða og skila okkur ekki hamingjusömum unglingum og meira útiveru. Og hvað með sjálfkeyrandi bíla? Þeir auka ekki hreyfingu, skila okkur ekki beita lýðheilsu. Þeir bæta ekki líðan og draga ekki úr streitu. Þeir styðja ekki við hverfisverslun, sem ég finnst mjög mikilvægt. Þeir minnka ekki húsnæðiskostnað. Þannig að við erum með fjölmörg vandamál í borginni og við vorum eitthvað flengt með því áðan að við varum að leysa borgarlínuna með þeim öllum. Ég bara tek þeirri flengingu og segi bara að borgarlínan lausn við mjög mikið af þeim vandamálum sem þessi borg að díla við. Þannig að ég vona bara að hún komist hratt af stað. Takk. Það Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa beðið að veita andsvar og því verður andsvarstími 1 mínúta. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi byrjar á því að veita andsvar. Það huga 2 mínútur. Afsakið. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Kristínu Soffíu Jónsdóttur fyrir mjög áhugaverða ræðu. Jú, hún fór út víðan völl eins og hún sagði sjálf og mér datt nú í hug gamla setningin skapar fegurðin hamingjuna. Hér var aðal innihaldið í ræðu hennar skapar borgarlínan hamingjuna. Svona til að byrja þetta andsvar þá langar mig til að segja það hérna að nú hafa 2 aðilar tala frá hvorum flokknum og eru ekki sammála hvað borgarlína Það kom hér fram í máli Pavel Bartoszok að hann sagði að borgarlína væri lest en svo sagði borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir að borgarlínan væri ekki lest. Þannig að þetta nú ekki alveg á hreinu milli þeirra aðila sem að sitja hér og skipa meirihlutann. En það sem að akkurat sýnin sem að greinir á okkur þá sem að vilja borgarlínu ekki og hinna sem vilja borgarlínu, veröldin hjá þeim sem að vilja borgarlínu í 101. Hér var talað að þetta væri svo dýrt að byggja bílastæðishús fyrir bíla og annað. Það þéttingarstefnan og sú þéttingarstefna fer fram hér vestan Kringlumýrarbrautar. Og það öll þessi vandamál sem að borgarfulltrúum fór yfir. Ég viðurkenni það fúslega og út af því leggur meirihlutinn svo ríka áherslu á þetta. Það verið að þjóna þeim aðilum í 101 sem komast allra sinna ferða hjólandi
gangandi, hlaupandi eða slíkt og vilja borgarlínu og ferðast þá þar á milli. Við erum að hugsa úthverfin sem viljum ekki borgarlínu. Þar þarf engin bílastæðishús, þar nóg landrými, þar hægt að byggja upp ódýrara húsnæði fyrir ungt fólk. Þar vill fólk fá fjölskyldubílinn til að komast á tyllidögum þó allavega niður í þessa dýrð sem 101 er. Þarna skurðarpunkturinn í málflutningum. Þetta svo ótrúlega einfalt. Það hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar. Svarar þá andsvari Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það kannski slæmt að Pavel geti ekki komið upp og svara þessu andsvari, borgarfulltrúi Pavel Bartoszek. Hann sagði ekki að borgarlína væri lest. Það hefur enginn sagt að borgarlína sé lest. Þannig að, nei. En jú, auðvitað. Þetta var svolítið fín kosningaræða ef við værum undirbúið okkur undir kosningar. En kosningarnar búnar. Úthverfastefna Miðflokksins tapaði. Borgarlínan vann. Þess vegna við hérna í dag að ræða borgarlínu. Þess vegna við hérna í dag að ræða framtíð borgarlínunar í Reykjavík. Það var niðurstaðan. Það búið að kjósa borgarlínu. Hún vann. Takk. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi svarað andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, mér finnst þetta ansi hrokafull afstaða í borgarfulltrúanum sem á að vinna fyrir alla Reykvíkinga. Alla Reykvíkinga í meirihluta, sitjandi meirihluta. En svo ég fari nú yfir það hér sem að háttvirtur borgarfulltrúi Pavel Bartoszek sagði hér áðan. Hann sagði, það eru tveir kostir, ég skrifaði þetta niður. Annaðhvort þetta léttlistakerfi sem að hlýtur að vera lest, það ekki? Hlýtur að vera lest. Eða bus transit taxi. Það ekkert annað í boði. En hér var sagt að, sagði borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir að þetta veri ekki lest. Það verður bara, ég bara næ ekki að komast inn á þann stað sem að háttvirtir borgarfulltrúar í meirihlutanum fyrst að þeir geti ekki komið sér saman hvað þetta og það talað í og úr. Í og úr. Algjörlega í og úr. En mér fannst þetta sýna mikið hroka, þau orð borgarfulltrúans sem að fjallu hér, því að ég tel, og það vil stæra sig að því að ykkur önnur eða ykkur stefna vann. Það var nefnilega líka þannig, Miklabraut í stokk vann, var það ekki? Miklabraut í stokk vann, en hana hvergi að finna og hvergi að sjá og enginn að tala það að það eigi að fara með Miklabraut í stokk. En það búið að standa því núna stórkostlegar endurbætur upp á fleiri tugi ef ekki 100 milljóna og verið að planta þar trjám og annað. En jú, auðvitað vann Miklabraut í stokk, kosningarnar. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar. Svarar þá andsvari öðru sinni Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Ég geri bara ráð fyrir því að allir sem buðu fram í seinustu kosningum hafa ætlað sér að vinna fyrir alla borgarbúa. En við höfum mjög mismunandi sýn á það hvernig borg gagnast sem flestum og hvernig borg gagnast öllum borgarbúum. Líkt og ég sagði, þá tapaði sú stefna sem Miðflokkurinn teldi fram það að það væri best að byggja austast, byggja meira, fleiri mismunandi gattamót og það sem ég kallaði úthverfastefnu. Það að ég segja úthverfastefna Miðflokksins hafi tapað, þar mér ég ekki að segja að stefnu borgarlínu gagnast ekki úthverfunum. Þvert á móti. Það nákvæmlega mín skoðun að sú stefna sem vann í kosningunum sú stefna sem langbest fyrir alla Reykvíkinga. Það vill enginn fá þessa auknu umferð í gegnum garðinn hjá sér. Það vill enginn sjá áframhaldandi mengun, áframhaldandi ferðakostnað, áframhaldandi byggingkostnað. Þannig að sú stefna tapaði að reyna einhvern veginn á einhvern furðulegan hátt að mála það upp að ég hef einhvern veginn verið að segja það að ég væri ekki að vinna fyrir alla Reykvíkinga bara, já, ég veit það ekki, skrítið. Eða lýsir einhvern veginn takmarkaðum skilningi á því sem ég sagði.
og ég taldi það nokkuð skýrt. Þetta var mjög stutt, þetta var nokkur orð. En já, takk. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi svarað andsvari öðru sinni. Veitir þá stutt á athugasemd Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Forseti, ég geri hér athugasemdir við fundarstjórn forseta að hann leyfi borgarfulltrúa að koma hér upp og eiga í orðastað við þann borgarfulltrúa sem hefur ekki færi á að veita ansvar. Borgarfulltrúum var frjálst að koma upp í ansvar við minni ræðu og fá nánari skoðun frá mér hvort væri að ræða lest eða létt lestarkerfi eða eitthvað annað. Ég var mjög skýr í minni ræðu hvað það var sem ég átti við, að það verið að ræða svo kallar hraðvagnakerfi, Bus Rapid Transit. Borgarfulltrúinn getur komið hérna aftur í annarri ræðu og gefið þá borgarfulltrúa færi á að svara þeim fullyrðingum sem bornir eru þeirra ummæli. Allir sem geta síðan lesið ræður borgarfulltrúa þegar búið að skrifa upp geta þetta komist að ég sagði hvergi að borgarlína væri lest. Ég taldi upp þá kosti sem mögulega væru í skýrslu KÍ og síðan svo afstæð sem tekin hefur verið til þeirra kosta sem svo að hagkvæmast fyrir Reykjavík upp að fara í hraðvagnakerfi og það svo afstæð sem ég hef lýst hér yfir. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi veitt stutta athugasemd. Þá ætlar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi að veita stutta athugasemd. Forseti, ég verð að koma hér upp undir fundarstjórn. Ég skrifaði þetta orðrétt hér niður eftir borgarfulltrúanum. Hér var ég að benda á misræmi málflutning borgarfulltrúa í sikkurum flokknum. Það var sagt hér léttlestarkerfi eða bus transit kerfi. Það er bara þannig og ef að léttlestarkerfi er ekki lestarkerfi þá er eitthvað orðið að íslensku skilningnum hjá mér. En forseti, það verður að gera þá kröfu hér á fundarstjórn og borgarfulltrúa að það megi vísa í orð þeirra sem að þegar hafa fallið í ræðu, að sjálfsögðu, ekki á þetta að vera einræða. Við eigum að geta vísað í orð og sótt rök okkar út í sal sem að hafa þegar verið fallið. Það var hér háttvirtur borgarfulltrúi sem eiginlega mest megnu öllu sínu ræðutíma í það að svara ræðinu minni. Ekki gerði ég athugasemd eða bað orðu undir fundarstjórn undir því, alls ekki. Svona virkar málstofa á þennan hátt. En það er eitthvað orðið að íslenskunni hjá mér ef að léttlestarkerfi er ekki lestarkerfi. Það verður þó bara að hafa það, en þarna var ég að bera saman ummæli tveggja borgarfulltrúa og ég taldi það vera mjög saklaust. En náttúrulega það er viðkvæmt að þið eru ekki sammála. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur veitt stutta athugasemd. Forseti vill minna á að andsvörum skal beint að þeirri ræðu sem átt sér stað á undan andsvari, ekki að öðrum ræðum. Næst veitir andsvar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Ég er klárlega komin til þess að veita ansvar borgarfulltrúa Kristínu Soffíu Jónsdóttur og ég verð nú að segja að þetta varðar ekki allt okkur hér og að heyra borgarfulltrúan tala svona ég vil, ég veit og vita hvað er best fyrir ykkur, hvað er best fyrir borgarbúa, mér finnst þetta ekki sýna mikla virðingu gagnvart borgarbúum. Að standa hér og halda að maður viti allt best. Svona er þetta best fyrir ykkur. Þannig að sættu ykkur bara við það og hlustiði. Eins og hún segir, borgarfulltrúin, ég er 20 sinnum búin að útskýra þetta. Þetta upplifir maður það sitjandi hér í salnum að maður sé bara algjör asti. 20 sinnum. Ég reyndar, borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur ekki útskýrt neitt 20 sinnum fyrir mér. Kannski útskýra hún eitthvað 20 sinnum fyrir síðustu borgarstjórn, ég veit það ekki. En hér er þetta ekki okkar persónulegu málefni og hvað okkur finnst og hvað okkur langar, hvort við erum komin í pólitík að því að við ætlum að gera þetta og sjá til þess að þetta verði gert og svo framvegis.
Hvernig væri bara að hugsa fólki sem við erum að vinna fyrir, borgarbúana? Vilja allir borgarbúar fara inn í þetta kerfi? Finnst öllum borgarbúum þetta vera tímabært? Vilja þeir greiða fyrir þessa framkvæmd af peningunum sínum? Erum við búin að spurja fólki nákvæmlega út í þetta? Erum við með svörin? Ég held ekki. Þannig að við skulum ekkert vera að setja okkur í einhverja besservissa stellingar hérna og þykjast vita allt og fyrir alla, hvað öllum sé nú fyrir bestu, hvernig á að hafa þetta. Sýnum smá virðingu fyrir fólki sem við erum að vinna fyrir. Það fjallar ekki okkur hérna fáir hræður í borgarstjórn. Þetta fyrir borgarbúa sem við erum hér komin og spurjum þá bara einfaldlega að þessu. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tel að það sé það besta sem við gerum sem pólitíski fulltrúar, sem kjörni fulltrúar, að vera skýr í okkar málflutningi. Að vera skýr okkar væntingar og okkar stefnu fyrir borgina, að því að fólk á það skilið að vita fyrir hvað við stöndum. Og mér finnst það stundum vanta. Að því við eigum ekki að vera eins og lauf í vindi, við eigum að hafa skýra sín og við eigum helst að byggja það á upplýsingum og könnunum. En ég er mjög ánægð með þetta andsvar frá borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur af því að hún gefur mér tækifæri til að koma inn á það að það hefur verið gerðar kannanir viðhorf borgarbúa til borgarlínu. Bæði kannanir það sem er hringt í fólk og spurt á netinu eins og Gallup hefur gert, það sem er yfirgnæfandi meirihluti fylgjandi borgarlínu. Og síðan líka annars konar könnun, það sem er kosið í kosningum eins og var gert núna í vor, það sem fólk fekk að kjósa flokka sem voru skýrir sína stefnu borgarlínu og það gerðist. Þannig að það er ekki eins og málið borgarlínu hafi dottið ofan af himnum á núna og það sé einhver persónuleg stefna mín að tróði svona kokið af fólki. Við lögðum fram skýra stefnu í kosningum, vorum kosin. Það hefur verið gerðar skýrar kannanir meðal borgarbúa, þeir eru fylgjandi og þetta styðst við skýrar rannsóknir erlendis frá. Það eru Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi svarað andsvari. Næstur á mælendaskrá er Örn Þórðarsson Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að svara andsvari. Veita andsvar öðru sinni, afsakið. Forseti, nei, þetta er bara ekkert algjörlega skýrt. Alls ekki. Það er nú svolítið liðið síðan að voru kosningar og við skulum líka muna það liggja bara ekkert allar upplýsingar fyrir. Samanberðis tillaga ykkar meirihlutans. Það vantar í hana alveg talsvert mikið af ítarlegum upplýsingum hvað varðar kostnað og skiptingu kostnaðs, þannig að það liggja ekki allar upplýsingar fyrir. Það er ekkert allir með þetta á hreinu. Þannig að þetta er ekkert skýrt og það hefur aldrei verið, ég hef ekki séð neinar afgerandi kannanir í þessu hvað varðar borgarlínu. Og hvað varðar að kosi hér í vor og að borgarlína vann, það var nú bara frekar tæft. Það er ekkert hægt að segja að það sé neitt afgerandi. Langt því frá, eins og við vitum, við þurfum ekki að rifja upp niðurstöðu kosningana. Þannig að þetta er alls ekki skýrt og það getur ekki verið skýrt vegna þess að það vantar ennþá mjög mikið af upplýsingum til þess að gera þetta skýrt. Það er ekki eins og almennilega ljóst hvað við að kalla þetta. En eins og ég segi, þetta er örugglega alveg yndislegt system, en hvort að þetta er tímabært núna, hvort við hefum ekki að byrja á einhverju öðru eins og fólkin í borginni, setja fólki í fyrsta sæti, svo kemur að þessu eitthvað við þetta, klárlega. En við höfum annað sem við getum líka hlúðað meðan og ég vil leggja það til, mun gera það á öðrum vettvangi því að það er ekki hægt að gera það hér, að það verði gerð, bara að fólk fá að kjósa þennan valmöguleika. Í einfaldri kosningu, já eða nei, en fyrst þurfa að liggja fyrir ítarlegar upplýsingar og enginn hér er hæfur til að veita þær upplýsingar að vera þá óháðan aðila því að hér er bara ekkert hlutleysi í þessu málum eins og við höfum séð. Þannig við viljum bara óháðan aðila til þess að gera á þessu rannsókn. Hvað vilja borgarbúa gera núna?
Þá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni, svarar þá andsvar öðru sinni Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæti borgarstjórn, bara að hafa það á hreinu, könnun síðan 9. júlí segir skýrt 54% Reykvíkinga eru hlynnt eða mjög hlynnt borgarlínu, 26% andvíg. Þannig að það nokkuð afgerandi. Þegar fólk spurt út í samgöngubætur í Reykjavík þá nefna flestir almenningssamgöngur, bættar almenningssamgöngur. Þannig að mér finnst leiðilegt ef það verið að gera því skóna að við séum á einhvern hátt ekki að þjóna óskum Reykvíkinga af því það nákvæmlega það sem við erum að gera. Takk. Þá Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi svara andsvara öðru sinni. Næstur á mælendaskrá Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, við þurfum að vera skýr og við skuldum auðvitað borgarbúum það að vera skýr. Í upphafi þessa umræðu og nú vil ég taka það fram að ég áttur að vitna í orð margra sem hafa tekið til máls hér í dag og áður og ég vona það sé ekki gegn fundarsköpum að ég vitni í þessi orð á þessum tíma. En allavega vildi ég gera til að byrja með vekja athygli á því að í upphafi þá sagði Sigurborg Haraldsdóttir, formaður samgöngu- og skipulagsráðs, sem að gerði grein fyrir málinu að lýsti því hvað borgarlína væri. Og í mínum, eins og ég heyrði hana segja þá var hann að tala að þarna væri einhvers konar sérakrein eða sérrými á ferðinni, forgangsakrein og þá auðvitað hvarflaði mér að við varum komin að sér langt á leið með þessa vinnu og við sjáum þetta á Miklubrautinu og mjög víða borgina þar sem þessar akreinar eru komnar hérna á sérakreinar að forgangur almenningssamganga er tryggður þar og þá veltum maður fyrir sér hversu langt að ganga, við erum allavega lögð á stað með þetta, en hún nefndi líka annað sem að var sérstakt að þetta væri í hennar huga eitt best unna verkefni stjórnsýslunar og ég get að vissu litið tekið undir það, þetta var alveg gríðarlega vel unnið verkefni og þetta verkefni var ekki bara vel unnið, heldur var það mjög kostnaðarsamt og við sáum myndirnar, þetta var teiknað upp fyrir okkur í glærukynningum, kjósendum, borgarbúum á síðasta kjörtímabili og við fórum í gegnum þetta og þar sáum við allt annað heldur en þessar sérakreinar sem að mér fannst Sigurborg vera að tala um þetta að væri. Nú, þá veltum við fyrir sér í rauninni hvað er borgarlínan og Pavel gerði ágæta grein fyrir því í sínum máli að hvað þetta væri og ég var að viðurkenna það að í rauninni hver skipti sem að einhver útskýrði fyrir mér hvað borgarlína væri, þá færðist ég fjær því að skilja hvað borgarlína raunverulega væri. Ég þó veit það að borgarlína er ekki eimrið eins og áður hefur verið talað um. Það er alveg klart að þetta er ekki gufulest. Pavel talaði um fast rapid transit kerfi og ég fletti upp á því hvað það er. Það er rauninni bara einhvers konar hraðvagnakerfi og þá veltum við fyrir sér þetta ekki bara spurningum að strætó komi oftar. Það er nokkuð skýrt. Hann talaði, ef ég man rétt og Vigdís hefur svo sem tekið líka fram um léttlestir. En ég hjó sérstaklega eftir öðru sem að Pavel nefndi og það var það að hann vildi útiloka þarna sjálfkeyrandi bíla í þessu rými og taldi það að vera mistök sem ekki mættu gerast aftur. Við horfum á þau mistök fyrir einhverjum áratugum síðan í Evrópu þegar sporvagnakerfið tók við, þegar bílaumferð tók við á sporvagnakerfinu og hann leirði mig þá ef það hefur verið mishermt. En þetta allavega færi mig alltaf lengra og lengra frá því í rauninni hvað borgarlína er. Einhver hafa nefnt það að borgarlína er hamingja og þá er alveg samfærður það að allir geta verið sammála því að þeir vilja borgarlínu ef það er rétt að borgarlínu er hamingja. En við getum auðvitað að fara einhver aðrar leiðir í því að nálgast hamingju borgarbúa og kannski einhver ódýrari og skilvirkari leiðir til að bæta hamingju. Ég held þetta snúist um það. En ég held núna, ef þetta snýst um hamingju, að þá er fullt af fólki núna út í umferðinu sem einfaldlega ekki hamingjusamt yfir ástandi mála og við þurfum að bregðast við því.
og við þurfum að bregðast við því með tiltölulega skjótvirkum hætti. Og það ekkert langt síðan að það voru kynntar hugmyndir á vegum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu einfaldar skjótvirkar leiðir til þess að liðka fyrir umferðinni eins og hún í dag. Og ég held að mjög margir borgarbúar sé að kalla eftir einhverjum slíkum lausnum. Ódýrar, skjótvirkar lausnir. Ég held að við ættum að fara aðeins að færa okkur yfir í þetta. En ég myndi í lokin, ég ætla reyndar að taka undir það með Kolbrúnu borgarfulltrúa og Jónsdóttur Baldursdóttir fyrir ekki að það var ágætt að leggja þetta bara í dóm kjósanda, þá þurfum við ekki að velta því fyrir okkur hverjir eru með og hverjir eru á móti. En allavega fyrsta kastið þá vil ég stinga upp á því hvort þú ættum ekki að taka okkur bara smá hlý og reyna að ákvaða það bara raun og réttu hvað máli snýst hvað er borgarlína? Það getur ekki verið allt þetta. Fáum bara botn í þetta. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu og Pavel Bartósek borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Virðulegi forseti, þakka borgarfulltrúanum kærlega fyrir hans ágætu ræðu og það var minnst á mig með þeim hætti einhvern veginn að ég væri ekki til í sjálfkeyrandi bíla og kannski í stuttri ræðu og hefur mér ekki tekist að komast mínum skoðunum nægilega skýrt á framfæri, en það ekki það að ræða. Ég hlakka til þess dags eins og þjóðhátíðar að ég geti stigið borð í sjálfkeyrandi bílinn minn og láta hann keyra mig eitthvert. Ég hlakka til þess dags rétt eins og örugglega margir aðrir gera. Það er gaman að hugsa til þess að slík bylting geti verið handan hornið sem muni örugglega bæta lífsgæði margra á öllum aldri. Ég sagði hins vegar og það sem ég átti við að við megum ekki láta þessa tækni sem hugsanir á næsta leiti, þó reyndar held ég sé ekki jafn stutt í hana og sumir vilja meina. Við megum ekki láta hana stjórna því hvernig við skipuleggjum borgin okkar þannig að við segjum nei við einhverju allt öðrum lausnum. Sjálfkeyrandi borgarlínur, sjálfkeyrandi almenningssamgöngukerfi eiga sér nokkuð langa sögu. Fyrstu neðarlega kerfirnar sem hafa keyrt sjálfkeyrandi eru örugglega að fara að nálgast að vera 20-30 ára gamlar, svo eitthvað dæmi sé tekið. Þannig að sú tækni hefur reyndar verið miklu fyrr að ryðjast til rúms í almenningssamgöngukerfi heldur en annars staðar. En það er alltaf, en það sem ég kannski vil bara árétta hér að ég hef ekki hugsað það sem svo að borgarlína eða eitthvað léttlestakerfi eða almenningssamgöngukerfi sem við ætlum byggja upp, hraðakankerfi, sé einhvers konar mótsvar við sjálfkeyrandi bílum, því að ég mun fagna þessari tækni og gleðjast ef hún kemur, heldur einungis að við eigum ekki að fara að skipuleggja borgin okkar með það markmið að nú muni allir keyrum á sjálfkeyrandi bílunum sínum og þess að við eigum að segja nei við hugmyndum sem flytja mikið fólki hratt á milli staða. Því að það verður alltaf skynsamlegt að veita þeim samgöngukostum forgang sem taka mikið fólki og flytja hratt á milli staða. Það mun alltaf vera skynsamlega að veita þeim samgöngukostum forgang, sama hvort þeir séu sjálfkeyrandi, rafknúnir eða hvernig sem þeir eru. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi veitt andsvar og svarar þá andsvari Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Já, takk, ágætt að fá bara þetta á hreint og auðvitað fagna ég þeim degi þegar þetta verður orðin framtíðina og þess að ég þó ekki framtíðina frekar en nokkur annar hér. Ég held eins að þessar lausnir að teikna sig með allt öðrum hætti heldur að horfa á akkurat í dag. Ég ætla að spá fyrir það að svona lausnir verði einstaklingsmiðaðar og þær verði klæskæra sniðnar að ákveðnum þörfum og ég alveg sammála því að þetta fari í þennan farveg. En ég hins vegar hefur ekki áhyggjur af hvort að þetta sé einkaeigu svona faratæki eða hvort þetta sé almenna eða í opinberri eigu. Er eitthvað athugavert við það að það sé sjálfkeyrandi bílar í eigu almennings sem hafi þá yfir þeim eitthvað ráðið að þurfa að vera á föstum línum sem er þá í eigu opinberra aðila. Er eitthvað vandamál með það að þetta skulle vera fjölbreytni og fleiri valkostir heldur en fábreytni og færri valkostir? Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi svarað andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Forseti, ég hef engar sérstakar áhyggjur að skoðun á því með hvað hætti eignarhaldi sjálfkeyrandi bíla verður, en ég ímynda mér hins vegar að niðurstaða flestra tækniframfara
sú, og þannig virkar nú blessaður kapitalisminn, að hann reynir alltaf að koma öllum nýjungum í hendur á öllum notendum. Þannig að þess vegna setja svolítið spurningamerki við þá draumsinn sem ég stundum einhvern veginn átt í umræðum við fólk, jafnvel á hægri vængnum, að næsta skref og eftir snjallbílavæðingunni verður einhvern veginn þannig að það muni bara verða til einhver þjóðnýttur bílafloti sem muni vera það hagkvæmur að heildarmagn bíla í umhverfinu muni minnka og þörf fyrir bíla muni, og umferðin muni minnka þar leiðandi. Ég held að það sé ekki það sem muni gerast. Ég held að fólk muni reyna að, þeir sem framleiða bíla, muni reyna að sannfæra alla sem geta keypt á að þeir hafi fyrir þá þörf, og ég held að þeir muni vera sæmilega ágengt það. Ég held að muni ganga ágætlega hjá þeim að sannfæra fólk að það sé. Þannig ég bara að segja, og það sko mörgleiti heitlandi framtíðarsýn með sjálfkeyrandi bílana, en sem ég sagði áður, við eigum ekki að láta hana stýra alfarið hvernig við hönnum borgirnar. Ekki láta hann stýra alfarið, heldur að taka sjálf ákvörðun það hvernig við eigum að hafa okkar borgarumhverfi og ekki láta tækni framfarirnar ráða því. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvara öðru sinni Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti borgarfulltrúi, já takk, við þetta sögum öll að færast í sögumátana og ég held í rauninni þegar að uppi staðið þá erum við ansið nálægt hvort öðru. Auðvitað fagnar maður því að það sé svipuð framtíðarsýn. Ég segi hins vegar auðvitað ekki að láta bílaframleiðendur eða tæknina eða utanaðkomandi aðila ráða framtíðarskipuninni, en við hins vegar sem borgaryfirvöld við höfum að taka mið af þeirri þróun sem verður í framtíðinni. Við þurfum að búa okkur undir það. Við þurfum að tala snjallborgina Reykjavík. Hvernig ætlar snjallborgin Reykjavík að mæta tækniþróun framtíðarinnar? Það verður ekki gert með því að standa gegn og vera með einhverja allt aðra skoðanir heldur en tæknin kemur til með að færa okkur. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum hér að ræða áhugavert mál, það sagði einhverju verðum á tímamótum og við erum að þessu leita á vegamótum. Við erum að fara af stað í óvissuferð í samgöngumálum og þetta stórt verkefni sem við erum að ræðum og þess vegna mikilvægt að við gerum það vel, ræðum það vel og veitum hvað við erum að fara út í. Ein af hættunum við stór verkefni er að þau verða stundum ekki að veruleika. Og við viljum öll bæta almenningssamgöngur. Ef við hins vegar trúum því að eitthvað stórt gerist sem muni bjarga flestum málum og það gerist ekki, þá náttúrulega betur heima setið en að stað farið. Bara til að rifja upp nokkur verkefni sem að menn höfðu tröll að trúa að það yrðu að veruleikan, urðu ekki bara í kringum okkur og þá ágætt að rifja upp á Skólavörðuhæðinni þar sem að járnbrautin átt að tengjast við háborg íslenskrar menningar. Ég þekki þessar teikningar, ekkert var að því. Álver í Húsavík, það var settir milljarðar í undirbúning á því verkefni. Álver í Helguvík, það voru margir samfærir að það myndi rísa og leysa mörg mál í Reykjanesbæ. Sólarkísilverksmiðja er nærtækt dæmi þar sem að borgarstjóri stóð að því að útluta lóð þar sem átti að rýma 1 milljón rúmmetrum úr lóðinni og selja orku frá orku náttúrunnar, ekki yfir það ennþá orðið. Ísland sem fjármálamiðstöð, það var nú eitt sem við munum eftir. Stórar hugmyndir sem að kannski ruddu öðrum valkostum burt og hér hættan sú, ein af hættunum, að þessi stóra hugmynd verði til þess að við gerum ekki það sem við getum gert. Þess vegna það eitt sem mikilvægt að hafa í huga alltaf þegar við ræðum stórar hugmyndir. Nú í dag erum við að tala hraðlesti Keflavíkur og borgarlínu, þetta eru stór verkefni. En nokkrar spurningar. Í fyrsta lagi, hver á að borga uppbygginguna? Það ekki ljóst. Hvað á hann að kosta? Það heldur ekki ljóst. Þegar var farið að stað í borgarlínuverkefni í Edinborg,
þá áttu það að kosta 1/3 af því sem það kostar nú, 1/3. Í Noregi, til dæmis í Stavanger, þar hefur þetta farið líka mjög fram úr áætlun og í báðum tilfellunum er upphæðin á kílómetr miklu hærri heldur en verið að gera ráð fyrir hér. Og það kann að vera Ísland sé ódýrt land, en ég er ekki viss að svo sé. Og það getur verið að á Íslandi standist áætlun betur heldur en í Edinborg eða í Stavanger, en ég er ekki viss að svo sé. Við þekkjum nú bara nýlega dæmi af aðlagagöngur sem eru farin 50% fram á áætlun og svo skulum bara skoða áætlanirnar sem eru gerðar hér varðandi rekstur almenningssamgangna. Hversu trúverðugar eru áætlanirnar sem hafa verið gerðar? Hvernig til dæmis gekk að auka farþegatekjurnar 11% fyrstu 6 mánuðin á þessu ári? 11% áttu tekjurnar að aukast á þessu ári. Það er ekki langt fram í tíman. Það var 6 mánuða áætlun. Það jukust ekki 1%, minni en 1%. Á föstu verðlagi þá drógust tekjustrætó saman. Þrátt fyrir áætlunum 11%, þetta var þetta hressileg aukning. Nú síðan er það áætlunum að hlutfall almenningssamgangna margborraði það, átt að fóru 4% í 8% og það er ennþá 4%. Og þá komum við að þessu markmið sem stendur að baki borgarlínunar, 12% á notkun að vera. Þegar ég spurðist fyrir hvernig þessi 12% voru reiknuð, þá fekk ég svarið, þau eru ekki reiknuð. Þetta er bara markmið. Það er engin útreikningur sem setja bak við markmiðinu, hvað þá að það sé líklegt að það náist. Sporin hræða og þá kemur næsta spurning, hver á rekakerfið? Er það Strætó? Er það SSH? Eða Reykjavíkurborg? Það kemur ekki fram í tillögunni. Ég verð að lýsa í vonbrigðum með hversu illa tillagan er unnin. Það vantar að svara öllum lykilspurningum fyrir þannig að það er ekkert kostnaðarmat með henni, hvorki varðandi það sem er búið ákveða í greinargerðinni. Þar hleypur kostnaðurinn á 100 milljóna, þó ekkert verið framkvæmt, en heildarkostnaðurinn hann er öðru hvoru megin við 100 milljarða, svo mikið er víst. Þannig að þessi tillaga hún er nú ekki nógu vel unnin því miður. Það er gaman ef hún væri betur unnin, þá verður þetta að taka hana alvarlega. Nú en hvar er SSH? Jú, þá ræða við SSH. En það er ekki neitt hvernig SSH á að koma að uppbyggingu eða rekstri, heldur ekki hvernig Strætó á að koma þessu eða ríkið. Reyndar er það þannig að ríkið ætlar áfram að styðja við borgarlínu, en við vitum það að stuðningurinn hefur verið 0. Þannig að það að halda áfram að styðja með 0, það er frekar ódýrt. Nú ég ætla nú ekki að hella mér út í þessa umræðu hvað borgarlína er, en bara meðan ég var að hlusta á ræðurnar þá fór ég náttúrulega á SSH bara til þess að vita svona hvernig þetta er kynnt þar. Því SSH var, það er ekki SSH, heldur SSH hefur búin að leiða þetta. Og þar segir með leyfi forseta, þetta er bara ennþá hér á ssh.is, borgarlínan verður, með leyfi forseta, nýtt léttlestar eða hraðvagnakerfi sem flytur farþega með skjótum og öruggum hætti höfuðborgarsvæðið, punktur. Síðan mynd af þversniði til skýringar og það er einmitt 2 lestar. Þetta er þetta merkilegt. En þá var okkur bent á það að fara á borgarlínan.is og þá var maður spenntur að því maður er með ferðatölvuna frá Reykjavíkurborg og verður að nota hana hér á fundu og þá ítir maður hérna á takka og þá sem að þetta. Hvað er þetta? Okkur var bent á borgarlínan.is. Þar væru upplýsingarnar. Hvað er þetta? Ekkert. Ekki neitt. Og borgarlína.is, það kemur ekkert. Já, vantar enn í allan. Ok. Það er borgarlína.is, það var ekkert. Já, ok, það er einhver annar með þetta. Það var sagt borgarlína.is. Ok. En annar mál. Eitt af fáránlegasta í tillögunni er að það er talað að hún muni hjálpa til að hagkvæmt húsnæði. Hagkvæmt húsnæði við þéttingarrétti. Það er öfumæli. Því að það er beinlínis sagt að þarna séu verðmætari reitir en aðrir og þarna ég að leggja á sérstakan skatt, innviðagjald, sem mun leggjast á íbúðir, allavega 1,5 milljón á íbúð, að meðaltali. Hvernig getur það staðist að það sé hagkvæmt að byggja á reit sem ber sérstakan skatt, sem önnur hverfi hafa ekki?
Hvað er svona hagkvæmt við það að fá 1,5 milljón í skatt í viðbótu öll hinn gjöldin? Það rýmar illa. Þannig að ég segi, þarna er bara hrein rangfærsla varðandi það að þetta sé hagkvæmt. Auðvitað þetta getur verið spennandi og allt það, en þetta getur ekki verið hagkvæmt. Ekki verið þá sem eiga að búa. Og síðan er það tæknilausninnar. Bara svona svo við rifjum upp hvað við gerst síðan svona 1984, þá komu tölvurnar, munum eftir PC og Mac, svo kom internetið, blómstraði með Netscape og öðru, 96 sprakk út netið og sprakk síðan með látum árið 2000 og síðan voru það snjallsímanir og núna eru komnir snjallbílarnir. Og að við séum akkurat á þeim tímapunkti þegar að allur heimurinn er að skoða breytingar á samgöngulausnum, mjög hraðar, er búin að brenna sér víða á röngum áætlunum, að þá ætlum við að veðja öll á þetta og ekki á hinn vagnin sem þó er örugur, strætó og almenningssamgönguna sem við höfum. Þess vegna tekið ég undir það sem við sagt hér, ef við ekki að skoða það sem við höfum. Allavega þarf að stúdera þetta miklu betur áður en við förum að taka eitthvað svona stökk. Nú hérna, framtíðin er ekki bara lína, því að gömlu tækin eins og ISDN, þið munið kannski getið því, og hérna módemið, telexið og faxið, þetta voru allt línur. En hvað tók við af öllum þessum samskiptatækjum? Það var net. Það var gáa net, internetið. Internetið fer betur með pakkana, nýti plássið betur. Þannig er framtíðin í samgöngum. Það þarf að vera snjall net, borgarnet. Nú hérna að lokum þá verður ekki undan því vikist að nefna eitt lykil vandan í samgöngum hér í Reykjavík sem að lítur ekki að rekstrarformi eða bögnum. Það eru skipulagsmálin. Þegar við lítum ofanfrá úr dróna eða einhverju öðru á göturnar á mótnana þá sjáum við að bílarnir eru alltaf að fara í vesturátt. Þeir eru að koma úr Garðabæ. Síðdegis eru að fara í hina áttina. Hámarksnýtingin á stofnbrautunum okkar er kannski 55% á álagstímum. Það er eitthvað mikið aðeins skipulagsmálum. Og þess vegna er hérna ánægilegt að við erum þó með til og hérna seinna í dag að fara í staðaval á framtíð sjúkrahúss. Því að eitt af því sem að borgin hefur ekki gert nægilega af er að hafa lóður fyrir stofnanir sérstaklega í austurhluta borgarinnar og jafna þennan skipulagshalla sem er. Það er eitt af lykilatriðunum til framtíðar ef menn vilja bæta samgöngunar. Fá stofnanir á rétta staði, fyrirtæki og svo framvegis. Því að ég tek undir það að við leysum ekki samgöngumálum með fleiri og fleiri akreinum, þó að séu sér akreinar fyrir almenningssamgöngur. Við þurfum einmitt að huga skipulagsmálunum og þar erum við með halla. Ég held við hljótum að vera sammála um það. Það er ekki nægilegt jafnvægi í borgarskipulaginu og þarna fjárfaustu við mjög skynsamlega því að þarna minnkum við sóun. Þannig að ég held að væri óvitlaust að fara að tillögu Sönnu og vísa þessu máli frá því að það er ekki nógu lunnið. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur beðið að veita andsvar. 2 borgarfulltrúi að beðið að veita andsvar. Fyrst er það Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Þetta er engin óvissuferð. Við getum alveg slegið allan vafa af því. Þetta er vel undirbúið verkefni með gríðarlega sterkan grunn. Það eru meðal annars 13 skýrslur sem liggja til grundvallar, mat á sviðsmyndum, næstu skref í þróun verkefna, umferðarspá, svæðisskipulagsins, greining á bestu legu, fjármögnun almenningssamgangna, frumniðurstöðu valkostagreininga, kennisnið og kostnaðarmat, umferðarspá, greining á línum og leiðum. Það er engin óvissa þannig, þetta liggur allt mjög skýrt fyrir og ég hvet borgarfulltrúa til að kynna sér málið eins vel og hægt er. Hagkvæmt húsnæði við þéttingareiti er ekki öfugmæli. Það er hagkvæmt að sleppa því að byggja bílastæði, það er hagkvæmt að byggja ódýrt, það er hagkvæmt að þurfa ekki að reka bíl og það er hagkvæmt að úthluta lóðum til óhagnaðardrifna leigufélaga. Snjallarsamgöngur eru hluti af framtíðinni og framtíðarlausninni. Við erum sammála um það. En þær felast í samspili. Samspili ólíkra samgöngumáta sem eru alltaf út frá forsendu gangandi vegfaranda. Þeir koma fyrst og fremst.
Síðan eru það hjólandi, létt rafmagnstæki og aðri vistvænir ferðamátar. Þar á eftir koma sjálfkeyrandi bílar. Borgarfulltrúi Eyþór Arnalds Laxdal benti einnig á að það væri halli á skipulagsmálum í Reykjavík, að það væri stór hlutfall íbúa sem byggi í úthverfum í austurhluta borgarinnar sem orsakaði á einhvern hátt halla í skipulagsmálum. Ég átti mig ekki alveg á hvað hann á við með orðinu halla, en þetta er alveg staðreynd og þetta er það sem að við vitum. Við vitum að umferðin ferðast mest í vesturátt á morgnana og í austurátt seinnipartinn. En það er bara smá söguleg skýring hérna. Hallinn kemur beint frá Sjálfstæðisflokknum og þessi hverf voru skipulagð í tíð Davíðs Oddssonar. Þá hefur Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar. Veitir þá andsvar Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, mér langaði bara aðeins til að koma upp til þess að rétt að tala um kostnaðinn. Af því að það er alveg rétt, kostnaður við borgarlínu mun leggjast á okkur, einhvern veginn, með notendagjöldum, með framlagi ríkisins, með útsvari, með öðru. En mér langar að spyrja líka um það, en hvernig borgum við í dag? Að það stundir látið hljóma þannig að kostnaðurinn við samgöngu sé ekki neinstæðar í dag. Að það sé að verða til einhver kostnaður sem einhvern veginn er að detta af himnum ofan. En við þurfum að skoða hverjir er að borga fyrir kerfið í dag. Borgin greiðir 3,2 milljarða af sínum útsvarstekjum á hverju einasta ári bara í rekstur gatnakerfisins í Reykjavík. Það er kostnaður. Það er líka ótrúlega mikill kostnaður falinn í því að tala frjálslega um það að henda niður mislægum gatnamótum með auka við akreinar. Kostnaður við borgarlínur er akkúrat það, auka við akreinar undir almenningssamgöngur. En þeir sem bera þyngstan kostnað af því samgöngukerfi sem við erum með í Reykjavík í dag eru heimilin. Það sem að kostnaður við lítinn einkabíl sem er ekinn 15.000 km á ári er metin af FIB 150.000 krónur á ári, á mánuði. Kostnaðurinn, við samgöngukostnaðurinn er að sliga heimilin. Við erum með fína tekjur. Íslendingar eru með fína tekjur þar sem við erum með óeðlilegan háa kostnaðir í samgöngukostnaði. Þannig að það er gríðarlegur kostnaður í dag sem liggur á heimilunum. Við erum að segja, með því að gefa fólki kleift að allan reka einn bíl í staðinn fyrir 2, þá erum við að draga úr þessu mikla samgöngukostnaði þegar kerfið sem að reka í dag er mjög óhagkvæmt. Fyrir utan það að vera óheilbrigt og hættulegt og óumhverfisvænt, þá er það gríðarlega dýrt, sama hvert er litið. Þessi mikli kostnaður, hann er ekkert lagður fram sem heil upphæð til verstu 40 ára, þá myndi allir segja við förum ekki inn í þetta kerfi, þetta er galið. En þannig er þetta í dag. Við erum með dýrasta samgöngulausnina sem er það að allir eigi sinn eigin bíl. Þá er Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Var borgarfulltrúin búinn að biðja að svara andsvari? Forseti minnir á að það verður að gera það á meðan borgarfulltrúin veitir andsvarið. Næstur á mælendaskrá er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, við stöndum svo sannarlega á tímamótum núna þegar þessi tillaga er borin hér upp og það er mín tillaga að þessi tillaga verði samþykkt. Við höfum staðið áður í Reykjavík á svona miklum tímamótum, það var svona á 7., 8. og 9. áratugnum þegar var samþykkt hér án mjög mikil mótatkvæða að fyrir gríðarlega kostnaðarsama uppbyggingu stofnvegakerfis. Örugglega ein stærsta framkvæmd sem hefur verið farið í Reykjavík og kostaði í sumum árum ótrúlega stóran hlut af
í rauninni því fjármagni sem að borgin hafði yfir að ráða. Og nú lifum við á nýjum tímum, þrátt fyrir að þetta mikla stoppvegakerfi hafi verið merkilegt og sýnt svona mikinn stórhug. Það var líka margir gallar komið í ljós og við sjáum það svo sem kvölds og morgna þegar sumir helstu stoppvegir eru troðfullir af bílum og óhamingjusamir, pirraðir farþegar og bílstjórar, aðallega bílstjórar, sitja þar. Þannig að það er komið tími til að hugsa kerfið aðeins upp á nýtt, ekki útrýma bílum, ekki útrýma stoppvegum, heldur finna leið til þess að nýta samgönguæðarnar sem eru takmarkaðar auðlindir, takmörkuð verðmæti betur en verið hefur undanfarin sirka 40 ár. Og ég er líka komin hér upp vegna þess að ég hef verið undanfarin 4 ár, var undanfarin 4 ár formaður svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins og þessi vinna undirbúningu við borgarlínuna var að miklu leyti á höndum þeirra nefndar og það er skemmst fyrir þau að segja að þetta er auðvitað þverpólitísk nefnd. Þarna voru fulltrúar frá Mosfellsbæ, Seltjarnarnesi, Hafnarfirði, Kópavogi, Garðabæ og Reykjavík og það var algjör samstaða. Ekki bara á síðasta kjörtímabili heldur líka á því þar síðasta nauðsyn þess að koma hér upp öflugum, hágæða, skilvirkum almenningssamgöngum sem valkostur, sem betri nýting á borgarlandi og þessum takmörkuðu verðmætum sem að liggja hér í samgönguæðum borgarinnar. Og þetta liggur til grundvallar því þeirri vinnu allri, það voru sviðsmyndagreiningar eins og komið hér fram, unnar allar af okkar bestu verkfræðistofum, það sem að gengið út frá því að borgarbúum eða höfuðborgarbúum muni fjölga 70.000 til ársins 2040 og ef bíla, það eru sem sagt í rauninni cirka 20-25 ár og ef bílaumferð eykst jafn mikið eins og fólkinu mun fjölga og hefur gert síðustu 25 til 30 árin í sama hlutfalli að þá verður hér allt algjörlega stopp og það verður algjört öngþveiti. Og þetta er sem sagt viðbrögð við því og sem sagt það var algjör samstaða þessi mál í þessari merkilegu nefnd og ég tek undir það sem að hér hefur komið fram í máli Sigurborgar Haraldsdóttur borgarfulltrúa að þetta er örugglega einhver svona víðamesta og mest vandaða vinna sem hefur unnin hér í háa herrans tíð. Ég ætla aðeins að því að borgarfulltrúin Eyþór Arnalds tókst ekki að finna síðuna borgarlínan.is og ef að menn hefðu haft fyrir því hér áður en að gengið var til dagskrár að slá það rétt inn að þá hefðu þeir fundið liðin spurningar og svör. Og ég nefni þetta vegna þess að þar eru skýr svör við mörgu af því sem að spurt hefur verið hér í þessum sal. Og ég held reyndar að þegar að sumar spurningarnir eru rauninni eins og til að skapa einhverja óvissu hvað er að ræða, eins og þegar það er látið í veður vaka að enginn viti hvað er að ræða, það er alveg skýrt. Hvað er borgarlína? Spurning 1. Svar, borgarlína, ég ætla að lesa aðeins hér upp úr þessu skjali með leyfi forseta. Borgarlínan er nýtt og afkastamikið almenningssamgöngukerfi sem sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu undirbúa nú í sameiningu. Borgarlína mun aka á sérakreinum að mestu aðskilin frá almennri umferð og tengja saman sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. Borgarlína styttir ferðatíma með aukinni ferðatíðni borgarlínu fá íbúar á höfuðborgarsvæðinu fjölbreyttari ferðavalkosti. Það er ekki verið að tala um að útiloka eitt eða neitt heldur auka raunverulega fjölbreytni. Spurning nr. 2 og hennar hefur verið spurt hér og var líka spurt oft á síðasta kjörtímabili. Spurning nr. 2 er dálítið mögnuð. Er borgarlína lest? Svar, nei. Á leiðum borgarlínu munu stórir nútímalegir strætisvagnar, svo kallar liðvagnar, sem geta tekið allt að 150 farþega í einu aka. Vagnar borgarlínu munu ganga fyrir innlendum og umhverfisvænum orkugjöfum og stuðla þannig að því að draga úr loftslagsáhrifum og hávaðamengun frá umferðinni.
Í þriðja lagi verður lögð áherslu á þægilegar og aðgengilegar upphitaðar stoppistöðvar þar sem upplýsingar næstu ferðir munu birtast í rauntíma. Síðan er liður númer 3 þar sem spurt hvers vegna borgarlína. Ég ætla ekki að fara út í það en það annar, 4. liður mjög áhugaverður því að það kemur inn á kostnað og spurningin hvað ef við sleppum borgarlínu? Svar. Og þetta byggir á þessari sviðsmyndagreiningu, þessari svör sem ég gat áðan. Ef ekki verður af borgarlínu óhjákvæmilegt vegna hennar gríðarlegu fólksfjölgunar að fjárfesta í vega- og gatnakerfi höfuðborgarsvæðisins fram til ársins 2040 fyrir alltaf 250 milljarða íslenskra króna. Til viðbótar verður nauðsynleg fjárfesting í bílastæðum á sama tíma alltaf 100 milljarðar. Við erum sem sagt að tala 350 milljarða króna verði ekki það aðgert. En eins og við munum að þá, og það kemur enda fram hvað kostar borgarlína, þá heildarkostnaður fullbyggðar borgarlínu, 58 kilometrar talin verða 70 milljarðar. Það kemur líka fram hérna í svari við lið 4 að þrátt fyrir að ofangreindar fjárfestingar þessar miklu fjárfestingar sem þurfa þá væntanlega að fjölga akreinum, fara í fleiri mislæg gatnamót og svo framvegis, þessar 250 milljarðar pluss 100 milljarðar krónarnir í bílastæði. Þrátt fyrir þessar óheyrilegu fjárfestingar munu umferðartafir nær tvöfaldast fram til ársins 2040. Þetta ekki skoðun mín, borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar, þetta niðurstaða úr umferðargreiningum, samgöngugreiningum okkar bestu og fremstu verkfræðistofa. Áætlað að bílferðum fjölgi þá úr 1 milljón í dag í 1,3 milljónir í dag. Samgöngukostnaður einstaklinga verður mun meiri og loft- og hávaðamengun frá umferðinni eykst. Þannig að þannig kemur þetta fram nokkuð skýrt og þannig að mig undrar það ekki að allir sem voru í svæðisskipulagsnefndinni eftir að hafa fengið ótal kynningar, lesið ótal skýrslur, komist allir að þeirri niðurstöðu að þetta verið skynsamlegt að ráðast í lagningu borgarlínu. Ég var að segja alveg eins og að ég var svolítið hissa þegar ég hlustaði á borgarfulltrúan Eyþór Arnalds í morgunvaktinu á Rás 1, 11. september, þar sem hann hélt því fram að borgarlínan væri úrelt og illa útfærð. Talaði líka einhver hluta vegna að léttlestar væru úreltar. Ég held að það séu mikla fréttir til nánast allra borga, þar sem að menn eru að setja mjög mikið fjármagn í uppbyggingu léttlesta hraðvagnakerfa, jarðlestakerfa og svo framvegis. Og það semst alveg kristaltært og hefur verið, og það stendur í öllum skýrslum, öllum nýjum skýrslum allavega, hér á landi léttlestakerfið talið og dýrt, hraðvagnakerfið talið helmingi ódýrara og þess vegna hefur verið talað það. Það mjög mikið reynsla af svokölluðum hraðvagnakerfum frá Suður-Ameríku, Evrópu og Norður-Ameríku. Mér fannst það líka sérstakt að borgarfulltrúinn Eyþór Arnalds vildi í þessu útvarpsviðtali ekki sjá stóra almenningssamgönguvagna, heldur marga litla sjálfstýrða. Og þá kom líka fram að hann hefur mjög mikla trú á sjálfkeyrðum bílum eða sjálfkeyrandi bílum og það gott. Og af því að ég man þetta vel, skrifa þetta niður hjá mér, af því mér fannst það sérstakt, hann klikti síðan út með því að á næstu 5 árum myndi stórfyrirtækin leysa þessi mál og borgin Reykjavík myndi litlu breyta það. Ég þessi algjörlega ósammála og ég held að við þurfum að hugsa svolítið til þess þegar verið að tala sjálfkeyrandi bíla að þeir munu leysa allt, þá það nánast alltaf tæknistjórar eða forstjórar bílafyrirtækja eða fyrirtækja, allskyns fyrirtækja sem að tala þann veg. Eða hugbúnaðarfyrirtækja sem að þróa upp
fyrir bíla, fyrir deili, bílakerfi og svo framvegis. Þar með ég ekki að segja, ég hef enga trú á því að sjálfkeyrandi bílar verði til, en við ættum allavega að taka með aðeins gagnrýnum huga þegar sölumennirnir eru að tala þetta. Og hvað vitað, og ég verð að segja það að mér finnst það talandi óvissuferð, þá finnst mér það vera rosalega óvissuferð ef að borgin ætlar ekki að gera neitt en láta bílaiðnaðinn sjá þetta. Heimurinn hefur ekki góða reynslu af því að láta bílaiðnaðinn sjá samgöngukerfi. Það var til dæmis frægt á 4. áratugnum þegar að Bandaríkin, sérstaklega þarna í Kaliforníu, hefur komið upp mjög fullkomnu raflestarkerfum sem að kallaði Red Line, eitthvað svoleiðis ef maður rétt. Og það var síðan illu heilli allt lagt niður til þess að rýma fyrir bílum. Flestir Bandaríkjamenn í dag eru þeirra skoðun að þetta verið opasleg mistök. Það enda mjög flókin saga á bak við það vegna þess að ríkisvaldið komið sterkt inn í þessa þróun og síðan með svokölluðum interstate kerfi í Bandaríkjunum þegar bílinn tók endanlega yfir í Bandaríkjunum. Með þeim árangri til að mynda að umferðartafir í Bandaríkjunum aukast ár frá ári. Þær hafa aukist gríðarlega mikið þrátt fyrir að það hafi verið lagt mikið fé í það að fjölga akreinum víða. Og það sem ekki síður óhuggulegt það að banaslysum í umferðinni í Bandaríkjunum, banaslys í umferð í Bandaríkjunum eru óhugnanlega algeng. Þau eru nánar tiltekið 10 banaslys á hverja 100.000 íbúa. Það helmingi meira en í Evrópu. Það að vísu minna en í sumum löndum í Afríku og Asíu, en enga síður það merkilegt að Bandaríkjamenn einhvern veginn skulu sætta sig við það að búa við slíkar ógnarlegar mannfórnir. Þetta einn ástæðan fyrir því að margar borgir í Bandaríkjunum vilja snúa við blaðinu. Ég var svo heppinn að komast í New York í nokkra daga í vor og hvað voru menn að ræða það? Sjálfkeyrandi bíla? Nei, mjög lítið. New York búar voru þetta sumar brjálaðir út í borgarstjóran fyrir að láta lestakerfið í borginni, neðan lestakerfið í borginni, gjörsamlega drabbast niður. Þeir sögðu við viljum betra almenningssamgöngukerfi í borginni og borgaryfirvöld þar eru búin að ráða einhvern breskan sérfræðing til að hjálpa sér að þetta eru pólitískt mjög erfitt fyrir þá. Og hver var fyrsta upphófstunga þess að breska umferðarsérfræðings, ég held að þeim hafi buðið svolítið við, þannig borgarstjórnin, það var að setja tolla á bíla sem að keyra inn í miðborgina. Ég ekki viss að þeir láti verða því, en ég vil nefna þetta svona að því minnst láti ég væri vaka að það sé alveg úrelt við að tala hér öflugar almenningssamgöngur sem svo sannarlega ekki. Nánast allar borgir eru á þeirri leið og bara rétt aðeins í sambandi við sjálfkeyrandi bíla aðeins meira. Það auðvitað lítið vitað þetta. Þó við búið að gera nokkrar rannsóknir, viðamesta rannsóknin var gerð í Lissabon og þetta þetta allt út frá einhverjum reiknilíkunum og niðurstaðan var sú að, og Pavel Bartosek borgarfulltrúi kom aðeins inn á það að það væri versti möguleikinn væri það ef að hver einasti einstaklingur fær fyrir sig einn sjálfkeyrandi bíl. Þá mun umferðaröngviti í borginni margfaldast. Það grundvallaratriði ef þetta á að ganga upp að nokkrir munu sameinast einn sjálfkeyrandi bíl. Svo á það eftir að koma í ljós fólk til í það. Það alls ekkert víst, held ég. Og í öðru eða þriðja lagi, ég man ekki hvað ég komin í talningunni, þá var það talið algjör forsenda að samtímis sé keyrt öflugt almenningssamgöngukerfi sem að sér þessa massaflutninga kvölds og morgna inn og út úr borginni. Það var talið algjör frumskilyrði til þess að þetta gengi. Hvað ætla ég að segja meira? Rauninni ekki mikið meira, en það undrar mig aðeins af því ég búin að vinna með sjálfstæðismönnum í 4 ár í svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins, það að segja sjálfstæðismönnum sem í hinum sveitarfélögum, þar sem að sjálfstæðismenn stýra nú meira og minna allt. Undrar mig svo litið að heyra þennan klofning sjálfstæðismanna í Reykjavík og þeirra sem eru í hinum ágætu sveitarfélögum í kringum okkur
Það var verið að ræða úthverfi áfram hérna áðan og ég alveg sammála því sem kom fram að það ekki tilviljun til að mynda að þessi sveitarfélög eru svona áfram borgarlínu. Auðvitað vilja íbúar í Hafnarfirði, Garðabæ, Kópavogi og síðar meir Mosfellsbæ fá sem öflugastar almenningssamgöngur, sem hraðvirkastar almenningssamgöngur hér til borgarinnar á morgnana og frá henni aftur á kvöldin. Og ég sem sagt bara endurtek það, þetta skynsamleg tillaga, ég fagna henni, hún boðar tímamót. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa beðið að veita andsvar og því stytti ég andsvarstíma niður í 1 mínútu. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi er fyrst til að veita andsvar. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég get ekki orða bundist. Hér talað það að nýjir borgarfulltrúar eiga að fara í rannsóknarvinnu til þess að vita hvað fyrirbærið borgarlína er. Hefði ekki verið skynsamlegra, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, að hér hafi farið fram almennileg kynning á verkefninu fyrir nýja borgarfulltrúa þannig að þeir gætu tekið upplýsta afstöðu til verkefnisins. Hér þurfa þeir að vera í heimildarvinnu og rannsóknarvinnu til þess að finna út hvað þetta er. Við vitum ekkert hvað þetta kostar, við vitum ekkert til hvers það leiðir og síðan okkur sagt að fara í heimildarvinnu. Já, það er rétt, það eru tímamót, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Hér hefur umferðarvandinn aldrei verið meiri í borginni og hann kom til á ykkar vakt, af ykkar samgöngustefnu. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næstur til að veita andsvar er Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, nú er yfirlýst markmið að stytta, eða semst að auka tíðni vagna og það kom fram bæði hérna hjá Viðreisn í kosningabaráttunni og líka í sáttmálanum, meirihlutasáttmálanum, eins og nefndur, niður í 7,5 mínútu. Nú, því stærri sem vagnarnir eru, því erfiðara er að reka þá þannig að tíðnin geti verið örari. 150 manns í vagn er raun og veru ansi mikið ef við horfum á stöðun eins og í dag. En að því við erum svo heppin að vera hérna með stjórnarmann í strætó hérna í salnum, Hjálmar Sveinsson, þá saknaði þess að hann kom ekki inn á þessi mál sem ég ræddi. Við höfum nefnilega bara 1 fulltrúa Reykjavík í strætó, en ég nefndi hérna það að það átti að aukast tekjurnar um 11%, en það er bara 0,9% sem að þær voru. Ég saknaði þess að hann leiðrétti ekki með það eða útskýrði af hverju það hefði gerst. Nú af hverju þau hafi ekki náð eitt einasta ár að auka hlutdeild almenningssamgangna úr 4% og að lokum þessi 12% sem að öll starffræðin byggir á, öll útreiknivinnan varðandi borgarlínuna, 12% hlutdeild, að hún er án útreikninga. Þetta er staðreynd. Þannig að ef það tekst ekki að fá þetta upp í 12%, þá náttúrulega gerist tvennt. Fyrsta leið, þá er halli á borgarlínunni og þá er greinilegt að það er allt of margir í bílum og þá þarf aftur að fara í þessi samgöngumannvirki sem verða ekki ef svona margir fyrir borgarlínuna. Þannig að vandinn verður þríþættur, fjármagna borgarlínuna, fjármagna hallan á henni og fara í samgöngumannvirkin, ef að þessi 12% gangi getur. Ég óska eftir því að fulltrúi okkar í strætó fari yfir þessar 3 tölur hér í pontu og svo skal ég ræða tækninu á eftir. Og ég þarf eiginlega að gera annað ansvar. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Þá veitir andsvar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, já, við vitum ekki mikið borgarlínu. Hvað vita það borgarbúar borgarlínu? En ég var að skoða þetta og fara yfir þetta. Þetta nú ekki mikið á þessum vef og eiginlega bara nánast ekkert útfærslu. Þetta eru spurningar og svör en ekkert útfærslu eða lítið sem ekkert.
Til dæmis, hvar eiga þessar stöðvar að vera og hversu tíðar ferðir, að hvaða hverfum, út í hverfi eða ekki út í hverfi. Svona mætti bara halda áfram. Hvað tekur langan tíma að fara úr hverfum niður á stöðvum? Þarna eru kannski foreldrar að fara með börn sín fyrst á leikskóla, eiga þeir að ganga fyrst með barnið á leikskóla eða aka og svo aka niður á stöðvum. Er bílastæði þar? Er bílastæði á hús þar? Hvernig eiga á fólk að komast yfir helstu götur? Miklubrautin, hún fer kannski í stokk, þannig að við þurfum ekki að hafa ágjör af henni. Eða verður undirgöng eða brýr til þess að komast að stöðvum. Ég meina, þetta eru svona útfærslu spurningar sem að ég sé ekki eitt einasta svar við á þessari vefsíðu hérna borgarlína.is. Þannig að það er ekkert skrítið að það sé eitthvað óöryggi kringum þetta og fólk sé svona að spyrja sig hvernig þetta komið til með að virka. Og það er alveg klárt að borgarlínan er ekki fyrir utan all húsi, allar götur, það þarf að komast að þessum stöðum. En ég sem breiðhyltingur myndi gjarnan vilja vita, ok, er borgarlínustöð niður í Mjódd? Ég þarf auðvitað að komast niður í Mjódd og það er einfalt fyrir mig sem er ekki með lítil börn, en sumir eru með að fara með börn í skóla og leikskóla og svo framvegis. Svona mætti lengi telja. Þannig að þetta þarf að vera mikið skýrara, áður en að fólk getur einhvern veginn svona tengt sig við þetta. En ég veit að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson er mikill sérfræðingur í skipulagsmálum og ég vil bara ég er virkilega ánægð með að heyra hversu mikill sérfræðingur hann er, en hann verður líka að skilja að maður verður einhvern veginn að átta sig á sig til þess að þetta geti virkað. Þá er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hefur beðið að fá að svara andsvari. Forseti ágæta borgarstjórn, það er mér ljúft og skylt að svara því sem ég get svarað. Ég þakka nú hlý orð borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur, þó ég myndi alls ekki vilja kalla mig sérfræðing í umferðarmálum. En ég hef fylgst mjög vel með þessu í mjög mörg ár. Það er rétt og svona til að hafa tölurnar nákvæmar að þá hefur strætófarþegum ekki fækkað heldur þeim fjölgað, en eins og við gátum áðan hlutfallslega er borið saman við aðra ferðamáta hefur þetta staðið í stað því miður í 4%. En fólkinu sem að nota strætó hefur fjölgað auðvitað í takt við það einfaldlega að fólkinu fjölgar á höfuðborgarsvæðinu. Hin talan snerist að það var, muni ég rétt, var gert ráð fyrir því að sala á farmiðum myndi skila tekjuauka upp á 11%. Það gekk ekki eftir því miður, en það var ekki þannig að það kemur út í mínus, heldur varð aukningin á þessari sölu ekki jafn mikil og búist var við. Á því eru ýmsar ástæður. Það eru ýmsar aðrar stofnanir sem að standa frammi fyrir minni aðsókn búist var við. Og í þriðja lagi samanlega 12% þá hún tilkomin í rauninni bara eins og var ákveðið að segja 8% aukning hjólreiða og það hefur gengið eftir. Einhvers staðar verður menn að setja mörk og þarna eru 12% mörkin og við þurfum að standa okkur mjög vel að ná því. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Næst á mælendaskrá er Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Það er ekki hægt að veita andsvar við andsvari. Forseti getur sett borgarfulltrúi á mælendaskrá en það er ekki hægt að veita andsvar við andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn. Síðustu ár hefur bílum fjölgað meira en fólki í borginni. Raunar taka bílar meira pláss í borgarlandinu en húsnæði. Almennt er einn hvern bíl og tekur hver einstaklingur því óþarflega mikið vegpláss. Og pláss eru takmörkuð gæði. Það tekur borgarbúa nú 26% lengri tíma að komast milli staða en áður. Við okkur blasir samgönguvandi. Mannfjöldaspár gera ráð fyrir að höfuðborgarbúum muni fjölga 70.000 til ársins 2040. Við óbreytt ástand mun vandinn einungis aukast.
Það er nauðsynlegt að leysa þennan samgönguvanda og verða stórbættara almenningssamgöngur mikilvægur liður í því verkefni. Það verður alltaf ódýrasta lausnin. Við verðum að bjóða fólki fleiri góða kosti í samgöngumálum. Sjálfstæðisflokkurinn styður því ótvírætt aukna fjárfestingu í bættum almenningssamgöngum borgarinnar. Við leggjum ríka áherslu á að vanda verði til verka við alla útfærslu. Það er mikilvægt, enda verður útfærslan alltaf á kostnað skattgreiðenda. Tillagan sem hér er til umfjöllunar er verulega vanreifuð. Kostnaður er hvergi tilgreindur. Nýleg dæmi sýna að framkvæmdakostnaður á vegum borgarinnar fer langt fram úr áætlunum. Hátt í 200% fram úr áætlunum. Allt á kostnað skattgreiðenda. Þegar ráðist er í framkvæmdir af þessari stærðargráðu þarf að vanda til verka. Sýna það ráðdeild þegar sýslað er með almannafé. Við þurfum skýr svör fjárhagslega aðkomu ríkissjóðs og annarra sveitarfélaga að verkefninu, sérstaklega í ljósi nýafstaðinna sveitarstjórnarkosninga. Við þurfum skýringar á því hvernig borgarstjóður hyggst fjármagna verkefnið. Sjálfstæðisflokkur leggst alfarið gegn því að borgarsjóður verði skuldsettur fyrir verkefninu, líkt og Samfylking lagði til á vormánuðum. Þar var lögð til tvöföldun, jafnvel þreföldun, margföldun á skuldum borgarsjóðs sem auðvitað algjör sturlun. Við erum væntanlega öll sammála nauðsyn þess að fjárfesta í bættum samgöngum. En hér má að engu ana af ábyrgðarleysi. Ég er vonsvikin að tillagan sé ekki betur útfærð. Ég er vonsvikin að ekki sé tiltekinn sá kostnaður sem lendir á íbúum Reykjavíkurborgar, skattgreiðendum, borgarbúum. Ég vil ítreka það að Sjálfstæðisflokkurinn leggur ríka áherslu á að fjárfesta í bættum almenningssamgöngum. En í ljósi þess að mikilvægum spurningum er enn ósvarað kostnað tel ég ábyrgðarlaust að afgreiða málið á þessu stigi. Núverandi meirihluti í borgarstjórn hefur sýnt það, því miður, að fjármálastjórn er ekki þeirra sterka hlið. Og þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og virðulega samkoma. Það er ekki laust við að maður finni fyrir fiðrildum í maganum og örari hjartslætti þegar ég stend hér uppi í fyrsta sinn. En ég fæ líka í magan yfir suma af því sem ég veit borgarlínuna, enda er hún líklega gríðarlega kostnaðarsöm, en samt virðist hún ekki til þess fallin að tryggja bætta þjónustu í almenningssamgöngum í Reykjavík þar sem þörfin er mest. Með leyfi forseta þá langar mig að spyrja virðulegan borgarfulltrúa frummælanda tillögunnar, Sigurborgu Ósk Haraldsdóttur, að eftirfarandi. Vísað var til upplýsinga á borgarlínan.is. Þar kom fram að borgarlínan muni stytta ferðatíma allra. Spurning mín er því, hvernig mun borgarlínan stytta ferðatíma þess sem er búsettur í Breiðholti en vinnur í Grafavogi? Hve mikinn tíma og hvenar mun verða áþreifanlegur munur fyrir ferðamáta þessa einstaklings? Sömu spurningar mætti spyrja fyrir þann sem býr í Árbæ en vinnur í Úrvalsárdal. Á heimasíðunni segir nefnilega líka: hefðbundin strætisvagnar verða notaðir áfram, meðal annars til að þjóna þeim hverfum sem borgarlínan nær ekki til. Því er hætt við því að borgarlínan muni gera almenningssamgöngur á þeim stöðum þar sem þær eru góðar en betri, en að hugmyndin bjóði upp í besta falli upp á status quo fyrir önnur svæði. Að lokum er ég með aðra spurning til virðulegs borgarfulltrúa Pavel Bartosek, með leyfi forseta, hann sjálfs, sem sagði hér áðan að fólk myndi ekki treysta sér til þess að senda börnin sín með ókunnugum í sjálfkeyrandi bíla. Hvað með strætó? Telur borgarfulltrúi að foreldrar þori að senda börn sín með þeim? Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínum og óskað hefur þetta andsvar borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir.
Ég þakka borgarfulltrúa Jórunni Pálu Jónasdóttur fyrir spurninguna. Hún spurði hvernig borgarlína getur hjálpað öllum og þá íbúa sem að býr í Breiðholti og þarf að komast í Grafarvog. Það liggur í augum uppi og líkt og sagt í tillögunni að þá aðlögun strætókerfisins að borgarlínu stór hluti af þessu og það að sjálfsögðu að tengja íbúa sem að býr í Breiðholti, gefum okkur að hann búi ekki þar sem að áætlað að borgarlína komi en hún skipulögð í Mjóddina og í Bakkana. Ef hann býr ekki þar þá getur hann einfaldlega nýtt sér strætókerfi að annarri stoppistöð, til dæmis í Ártúni þar sem að borgarlína kæmi eða Ártúnshöfðanum sem myndi svo taka hann inn í Grafarvoginn og svo framvegis og svo framvegis. Þetta felst í þessi breyting, hún felst ekki bara í einhverjum 2 ásum eða 3 ásum á höfuðborgarsvæðinu. Hún felst í að endurhugsa samgöngukerfið og þá strætó og þessar tengingar á sama tíma. Og mér langar bara að benda á þar sem að fulltrúum Sjálfstæðisflokkur er mikið tíðrætt kostnað. Þeir vita jafnvel og allir aðrir að það kostar meira að gera ekki borgarlínu. Það er mjög skýrt og inn á þessari fínu heimasíðu borgarlínan.is kemur fram að það kosti okkur, við þurfum að fjárfesta fyrir alltaf 250 milljarða til ársins 2040 í vega- og gatnakerfinu og 100 milljörðum í bílastæði. Er það upphæð sem að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins vilja leggja á skattgreiðendur? Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Karlsdóttir lokið við að veita andsvar og forseta hefur verið bent á að hér var að ræða jómfrúrræðu hjá borgarfulltrúa og hefð fyrir að þakka kærlega fyrir það og að sjálfsögðu verður forseti við þeirri hefð og hlakkar til samstarfsins. En þá svarar ansvari einmitt téður borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Ég þakka Sigurborgu fyrir svarið, en það sem ég sakna þess að sjá í hugmyndum með borgarlínu er að þetta sé hugsað í meira neti. Reykjavík er mjög víða byggð og það eru nú þegar komnar tæknilausnir sem bjóða upp á að fólk staðseti sig á korti og verði samferða út frá því. Það var hún Ardís, ef ég man rétt, sem með kynningu á appi sem að býður upp á þessu þjónustu. Og þarna er einkaframtakið komið fram úr Reykjavíkurborg. Þessa tækni getur Reykjavíkurborg nýtt sér í samhengi með litlum skutlum sem eru jafnvel rafdrifnar og sjálfkeyrandi. Seinna meir. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið við að veita ansvarið sinni og þá svarar ansvari öðru sinni borgarfulltrúi, þá veitir ansvarið sinni borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Karlsdóttir. Já, takk kærlega fyrir þetta. Við borgarfulltrúi Jórunn erum alveg sammála að samgöngukerfið þarf að hugsa í neti og ég held að við séum í mörgum atriðum unga fólkið hér sammála þessa tillögu og borgarlínu. Varðandi það að einkamarkaðurinn einkaframtakið hafi tekið fram úr Reykjavíkurborg, þá er ég ekki endilega sammála þeirri sýn. Ég held að það sé bara frábært að við höfum slíkt einkaframtak og fleiri mættu þau vera og við höfum að styðja við þau og sameiginlega nýta þau sem samfélag. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Karlsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og þá tekur til máls borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ánægjulegt að við séum hérna að ræða þetta mikilvæga mál. Það er best að byrja á því að taka það fram að ég er ekki á móti almenningssamgöngum og er mikil talskona þess að auka val. Það er þó mikilvægt að við komumst að því hvert fólk er að fara og hvert fólk er að koma, hvaða stöðum fólk er að koma frá til þess að við getum flutta frá A til B. Við eigum ekki að byrja á svona kostnaðarsömu verkefni nema hafa umferðarmódel sem gert er óháðum aðila. Umferðarmódel fjallar samgöngur,
fjallar það hvernig við flytjum fólk. Við verðum að passa okkur áður við förum í það að eyða peningum í borgarlínu að hafa góða greiningu frá umferðarmódeli. Dæmin hafa sýnt það að þegar Reykjavíkurborg fer á stað í framkvæmdir, þá hafa þær farið verulega fram á kostnaðaráætlun. Þannig betra að hafa varan á. Hver aðkoma ríkisins að verkefninu óljós. Eins ekkert fjallað kostnað í tillögunni. Fleiri spurningar vakna því við það að lesa tillöguna heldur en svarað með henni. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínum og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur óskað að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ekki hingað komin til að gera lítið úr þeim athugasemdum sem að borgarfulltrúin Valgerður Sigurðardóttir var með, en aðeins benda þá staðreynd að undirliggjandi í öllu þessu er gríðarlega mikil greining sem að óháð ráðgjafarfyrirtæki, nefnilega Covi, vann. Það sem var akkúrat verið að greina það hvar eru flestir á ferðinni. Og það er eina ástæðan fyrir því að þeir vildu mjög seint í ferlinu koma með tillögur nákvæmlega hvað borgarlínan ætti að liggja, því að þeir vildu, eins og sagt velta við hverjum einasta steini. Þannig að það er allavega staðreynd að það er búið að kanna mjög nákvæmlega í þessari vinnu hvar flestir eru á ferðinni og hvar mun borga sig að leggja borgarlínu af því hún er dýr og hvar mun alls ekki borga sig að leggja borgarlínu. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið veita andsvar og þá tekur næstur máls borgarfulltrúi Katrín Atladóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég stundaði nám í Kaupmannahöfn þar sem ég fór allra minna að ferða á hjóli eða með strætó og lest og þekki því vel kosti góðra almenningssamgangna. Ég er fylgjandi því að Reykvíkingar hafi val fjölbreytta samgöngukosti. Ég er líka fylgjandi því að helga pláss í gatnakerfinu fyrir öflugar almenningssamgöngur. Aftur á móti kostnaður við hugmyndina og fjármögnunina lykilatriði. Þessi atriði eru enn sem komið óljós og við höfum nýlega séð dæmi verkefni borgarinnar sem fara langt fram úr áætlunum. Að svo komnu máli tel ég mikilvægt að varpa ljósi og umfang fjárhagslegra skuldbindinga Reykjavíkurborgar og hvernig fjármögnun verður háttað. Svo langar mig líka að bæta við, af því að ég er bara með bakgrunn í tækni og hef eitt síðustu ár með að smíða geimskip, að væri ekki ráð að SSH myndi eignast líka léni borgarlína.is. Þannig að bara svona, einhvern veginn getum við beitt okkur fyrir því. Þá hefur borgarfulltrúi Katrín Atladóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Var að fá mér svona hnetustykki, en það er með rosalega mikið hnetum í tannunum með núna. Það var bara að sálsaka það. Þannig að, já, sko, þetta er mín jómfrúðaræða hérna líka, þannig ég líka að taka fram að þeir eru öll töluvert myndarlegir í persónu. Tekið eftir. Það er svolítið gaman að sjá okkur, sko. Ég hef alltaf bara horft frá glanstímaritunum, sko. Þannig að, en ok. Hún er búin að byrja fallega, þannig að geta hatað mér eftir smá. Ég ætla bara að taka undir með áhyggjum Sönnu Magdalenu varðandi það áherslur á notendur, því að staðreyndin er sú að ef maður ætlar að fara að taka strætó sem dæmi velhæfna almenningsþjónustu, þá er maður bara strax búinn að missa marks. Því er rauninni bara frekar eðlilegt að efast ágæti borgarlínu út frá því, sérstaklega ef þú ert einn af þeim sem að strætó hentaði ekki, og ég til dæmis er ein af þeim. Sko, með við það lýsingar sem hafa komið hér fram, þá er strætó, á borgarlínu að vera nokkuð með bara svona rafmagnsknúin strætó, sem er rosalega fínt, sko, en þá getur rauninni alveg spara okkur alveg hellingspening, bara með rafmagnsvæða strætó og auka tíðni hans og hafa fleiri
og jafnvel leggja nýjar forgangsakreinar eftir aðstæðum og ég held að enginn myndi jafnvel vera mótið því. Sérstaklega var hent upp nokkrum uppbyttum strætóskilum, eins og það var að tala að gera fyrir borgarlína líka, þetta er allt mjög, góðir valmöguleikar til þess að hafa og er hægt að gera, án þess að, það eigi að kosta heilan handlegg. Það er bara heilmikið rými til þess að bæta strætó og það er hægt að vera brautryðjandi í því. En ég verði ennþá stressaðari þegar að fyrrverandi starfsmaður eða formaður hjá strætó vill meina, að þeim viðkomandi ólastöðum, að vill meina að strætó hafi sinnt verkið sinni vel í að huga því hvað hentar notendum vegna þess hreinlega tölunar tala sínu máli. Ef strætó væri að sinna þjónustunni mjög vel, það væri bara fleiri að taka strætó. Og ég held að það sé bara frekar augljóst að strætó er ekki dæmi mjög velheppna notendavæna þjónustu. Allir ættu bara að varast samlíkingar því að það væri merki takmarka að sýna það hvað gæði almenningssamgöngu geta verið. Ég meina, hann virkar, en ef markhópurinn, ef flestir í markhópnum kjósa frekar að gera eina verstu fjárfestingu sem til sem er að kaupa bíl og gera það jafnvel á lánum, þá finnst mér það bara að segja nóg hvað fólki finnst strætó, einmitt núna, Þannig að En Kristín Sofía kom með alveg hárrétta athugasemd þegar hún tala það að tíminn verði það mikilvægasta sem við höfum. Strætó sparar mér ekki tíma, hann tekur lengri tíma og hvernig get ég treyst því þá að borgarlínan eigi að spara mér tíma, þetta bara spurningar sem fólk fer að spá í, Borgarlínan þessari útfærslu líka rándýr og ég veit búin að tala að hvað borgarlínan er frábær og hvað hún á að vera, æðislegu tímasparnaður, en ég bara sé það ekki fyrir mér í rauninni og það er bara því ég teki strætó. Og ef borgarlínan á að vera bara betri strætó út frá forsendum strætó eins og eru núna, þá veit ég ekki hvernig hún á að vera betri til að byrja með, Hvað, já, sagði eitthvað engatíma? Var eitthvað að tala mig? Já, það. Ok, látum við vita að ég á brosa eitthvað sérstaklega. En ok, hvað er ég núna? Mál borgarlínan þessari útfærslu er náttúrulega mjög dýr og með þar lýsingar þá ég bara ekki að upplifa það að ég sé að fara að fá mikið fyrir peningin minn og ekki meira en ég myndi fá bara með því að bæta strætó. Og þótt að hafa ekki tekist á seinustu kjörtímabilum því ekki að sé ekki hægt að bæta strætó og því bara það hefur ekki tekist, ykkur hefur ekki tekist það, ég hef aldrei reynt, Þannig að það er bara annað mál. En hinn ágæti Hjálmar kom inn á réttilega með áframhaldandi fjölgun borgarbúa þá mun þörfin og kostnaðurinn sem fylgir fjölgandi einkabílum náttúrulega bara aukast voðalega mikið. Það er og verða bara mjög hár. Það er bara hárrétt. Og þetta er bara óhjákvæmilegu kostnaður að ákveðnu leyti og það þarf bara alltaf að sinna vegamálum og bílastæðin fyrir einkabílinn sem og hvað annað með stækkandi borg og fjölgun borgarfulltrúa. Nema náttúrulega, ef stefnan verið svo að maður þurfa að eiga peninga til þess að kaupa sér bílastæði sem ég veist náttúrulega ekkert voðalega fallegt, En ok. Staðreyndin framtíðarkostnaður er vissulega forsenda þess að fætist að bæta almenningssamgöngur. Það er hárrétt. Það þýðist ekki að þessi borgarlína í þessari óljósu útfærslu sé þess fallin og miðað við árangur strætó þá er bara bágt með að trúa því. Mér finnst það eðlilegast væri að byrja því að takast að verka marktækt bæta strætó og fjölga notendum hjá þeim og bæta þjónustugæði og þaðan taka þá þekkingu sem skapast í þá framþróun að splæsa í borgarlínu. Af því það er bara rökrétt framhald. Fyrst bætum við það sem við erum með að því marki að fólk er miklu meira til að taka almenningssamgöngur. Svo bætum við borgarlínu sem væri auka þjónusta sem er frábær og ég meina ef við erum stórhuga þá myndum við bara henda í metró, En við skulum allavega fyrst byrja á strætó og í rauninni kannski punkturinn alveg að sá, þetta er ekki ykkar peningar eða mínu peningar sem við erum að tala Þannig að ég bara segi að þið getið sýnt mér fram á það að þið getið bætt strætó, þá skal ég bara vera svo fyrsta sem að leiði borgarlínu lestina eða fyrir ekki rútuna, Þannig að, já, takk. Okay. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og þetta hennar jófrá að ræða og þakka forsetanum kærlega fyrir hana. En einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar og það borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir.
Forseti, borgarstjórn, mér finnst bara nauðsynlegt að taka þátt í þessari umræðu sem er búin að taka 3 klukkutíma. Ég hef notið hverjar mínútu. Ég vil bara nefna það að við erum öll sammála að það þarf að bæta þjónustuna, en borgarlína snýst það að forsenda til að bæta þjónustuna er að auka þéttni í umhverfinu svo sé nægilega mikið af fólki á hverjum fermetra til að það geti haldið uppi tíðni. Næg tíðni er forsenda þess að veita góða þjónustu. Aukin tíðni er betri þjónusta. Þéttara almenningssamgöngunet er betri þjónusta. Við þurfum að byggja hús meðfram borgarlínu ásnum til þess að það sé hægt að gera nauðsynlegar breytingar. Það er ekki hægt að gera það bara og svo seinna retta hinu. Þetta snýst hvernig við ætlum að byggja upp borgina til framtíðar. Við erum búin að vera í ruglinu í áratugi. Við þurfum núna að hætta að vera í ruglinu. Núna þurfum við að fara að gera þetta almennilega, eins og fólk gerir í útlöndum, eins og við erum alltaf að vitni að sé svo huggulegt að lifa við. Við höfum mörg hver búið í útlöndum að upplifa það. Við þurfum líka þá bara að gera svoleiðis, ekki seinna. Við þurfum að gera það núna. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við þetta andsvar og þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er ánægjulegt að fá að vera hér síðust á mælendaskránni og þá get ég fengið að njóta þess að koma öll rökin í bókinni ef það ekki fullt af andsvörum á móti. En svokölluð borgarlína er óútskýrt og að stórum hluta til óskiljanlegt verkefni. Borgarlínuverkefnið er fjárhagslegt feigðarflan sem mun leggjast með miklum þunga á skattgreiðendur. Borgarlínan er áhættu fjárfesting og ekkert bendir til þess að farþegafjöldi þrefaldist og því ljóst að reksturinn verður líka áhættu samur. Fyrir þá fjármuni sem setja á í borgarlínu má fara í fjölda skynsamlegra og nauðsynlegra samgöngubóta. Ætla má að borgarlínu hugmyndin verði úrelt þegar hún kemur til framkvæmda. Tækniþróuninni fleygir hratt fram og rafrænar og sjálfkeyrandi bílar og umhverfisvænar lausnir er rétt handan við hornið. Þetta eru staðreyndir sem að við megum ekki líta framhjá. Hér er talað eins og við séum ennþá að ferðast á hestum og að hér séu engar tæknilausnir í sjónmáli, en það er bagalegt ef að við ætlum að setja þennan mikla reikning á herðar skattgreiðenda og að þeir vilju sitja eftir með reikningin af gamaldags borgarlínu hugsun sem hér hefur verið til umræðu. Við eigum að hugsa í lausnum, við eigum að hugsa til framtíðar og við eigum að hugsa með sveigjanleika og hagkvæmni að leiðarljósi. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Þá er óskað eftir að taka til máls öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég sammála því sem kom hérna fram, þetta er ágæt umræða þú sem löng, að þá er hún gagnleg og nauðsynleg. Nú hérna varðandi strætó og það er svo margt þetta að ræða varðandi strætó, því við viljum öll bæta almenningssamgöngur. Eitt af því sem er gert er að það er verið að taka sama kostnað. Það kom fram hérna áðan að kostnaður af bílaeign væri mikil eða samgöngukostnaðurinn. En af þessum samgöngukostnaði þá er kostnaður íbúa við að nota almenningssamgöngur eiginlega svo hæsta í heimi hér. Og það er eitthvað til að ræða líka. Af 48 borgum í Evrópu sem eru mældar, þá er dýrast að kaupa strætókort í Liechtenstein held ég og síðan er það Reykjavík. En í Sviss og Noregi þar er ódýrara. Þetta er ágætt að halda þessu til haga því að það var komið hérna inn af nokkrum, meðal annars af borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins að notendur skiptu máli
og það ekki bara tíðnin sé léleg, heldur verðið hæst. Og það náttúrulega ekki furða að við séum alltaf að hjakka í þessum 4% þegar að verðið hæst og þjónustan einna lögust. Nú þegar við horfum á hvernig á að fá farþega inn í 150 manna vagnin, sem ég held að verði erfitt, og halda samt góðri tíðni, sem ég held að verði vonlaust, að þá á að byggja í kringu stöðarnar. Byggja í kringu stöðarnar. Hugsið ykkur hvað þetta nú stórkostleg hugmynd, á fyrst að fjármagna borgarlínu og síðan hverfi í kringum stöðarnar. Og þá nefni ég sem dæmi að þá að byggja í jaðri Laugardalsins, þá að byggja á Heklureitnum og rukka þar innviðagjald og allt stopp og ekkert gerist af því að það rifist hvað skatturinn á að vera hár. Og þetta það tröllslegt að ætla bæði að fara í þessa bæði samgöngu uppbyggingu á, við teljum, illa útreiknuðum forsendum og ætla síðan að ná í farþegana með því að þétta byggð og leggja á þá skatt. Og þetta minni pínulítið á þegar að Lenín ákvað það að breyta Rússum í iðnaðarríki því að kommúnistaflokkurinn var nú stofnaðar af verkamönnum en ekki bændum. En þetta var bændaþjóður Rússar. Og þannig að þá var farið að rafvæða Rússland en það vantaði Vestmjör. Þannig að þá þurfti að búið til Vestmjör. Ég myndi fá mér egg og beikon ef ég ætti egg. Það er að segja ef ég ætti beikon, sagði maðurinn. Það er svolítið þannig. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og óskað hefur eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn, mér langar bara að geta þess að því að það var minnst hér á Rússland og Lenín að það þarf ekki annað en að fara til Bandaríkjanna. Það eru 2 dæmi þar sem að menn hafa lært af. Annars vegar minnir mig að það hafi verið í Vancouver, þar sem var lagt einmitt svona, ég man ekki hvort það var léttlistakerfi eða hraðvagnakerfi, og þar var einmitt hugað að því að þéttleikinn umhverfis væri tiltölulega mikill. Og það var þá byggt í kringum stöðvarnar, þetta gerir svona nokkuð samtímis. Og svo var það í Silicon Valley, þá voru lagðir einhverjir, ef við kannast þessu rétt, einhverjir 60-70 kilometrar, en þar var ekki hugsað það að byggja meðfram línunni eða byggja einhvern klasa við stöðvarnar. Og útkomin svo að þetta, sem sagt, þessi framkvæmd í Vancouver talin hafa heppnast alveg gríðarlega vel, fjárhagslega og allavega, en línan niður í Silicon Valley talin vera algjörlega misheppnuð af því að menn hugðu ekki að því að hafa nægan farþegagrunn sem næst línunni. Þannig að þetta nú eitt af svona ótal mörgum dæmum sem að menn hafa lært af og hefur ratað inn í þessu undirbúningsvinnu. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá tekur til máls öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, þetta búið að vera ansi löng umræða en sýnir það að hún er þörf vegna þess að sitt sýnist hverjum alveg frábært hvað hafa komið mörg sjónarmið fram hér í umræðinni og sýnir líka það að það er ekki allir sammáli í þessum málum, langt í frá. En hér er þessi tillaga til umfjöllunar að Reykjavíkurborg ætla að fara á stað með þetta verkefni. Ég vil lýsa því yfir að hafi það ekki komið nægilega skýrt fram í máli mínu hér fyrr í dag að þá styður Miðflokkurinn að sjálfsögðu allar almenningssamgöngur sama hvaða nafni þær kunna að nefna, hvort að þessi gangandi, hjólandi, strætó eða annað sem að fólki dettur í hug. Við viljum líka stuðla því að fjölskyldubíllinn hafi greiðan aðgang að borginni allri, ekki bara í úthverfunum, og í því kristallast þessi skoðana ágreiningur. Í því kristallast þessi skoðana ágreiningur. Ég tel að þeir sem eru þröngsýnir í þessu máli, því ég var nú sökuð það hér áðan að vera gamaldags og þröngsýn, það eru þeir sem tala fyrir akkurat þessari borgarlínu sem að nú hefur komið í ljós að
víst bara strætó á hjólum sem að keyrir eftir malbikuðum veg en ekki lestir eins og aðrir halda framhjá. Ég veit ekki alveg hvaða skoðun ég á að taka í því til að vita hvað er verið að tala. Að þá spyr ég að því út af hverju þarf það að kosta tæplega 100 milljarða. Af hverju þá bara ekki hægt að fara í uppbygging og vegakerfi Reykjavíkur með þá forgangsatriðum fyrir strætó, styrkja strætó ef að það mikill vilji fyrir því. Ég heyri það stundum að leiðarkerfi strætó ekki nógu gott þannig að fólk veigra sér við því að nota þann faramáta. Það mjög bagalegt, sérstaklega út af því að ríkið að koma svo svakalega inn í rekstur strætókerfisins á höfuðborgarsvæðinu og við skulum ekki gleyma því að það er skattfé landsmanna allra sem að reka strætókerfi í Reykjavík. Gleymum því ekki, út af því að ríkið að koma með inn í strætókerfi hér á höfuðborgarsvæðinu 1 milljarð á ári. Ég kannski ekkert viss það að það séu mjög margir sem gerir sig grein fyrir því að það liggur skattfé landsmanna allra undir því. En ef að það rétt sem að lesi hér upp áðan að mig minnir af borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni að þetta eigi að vera malbikaður vegur með strætó á hjólum, hvers vegna þarf það að kosta tæpa 100 milljarða? Þetta reikningsdæmi sem að ég fæ bara ekki til að ganga upp. Bara ekki til að ganga upp. Ég bara botna ekki í þessu. Jú, það verið að tala það að það gæti verið eitthvað kostnaður hér í upplýstum skýlum sem að eiga að vera með rúllandi rafmagnstímatöflu. Það kallað tímatabla í rauntíma. Valla kostnaður við það svo mikið að það hleypi kostnaðinum upp í þessar hæðir. Ég trúi því ekki. Nú við stöndum frammi fyrir því að strætó, eða Reykjavík strætó fór í útboð á skýlunum með rekstur skýlana núna rétt fyrir kosningar og það var bara enginn sem vildi taka rekstur strætóskýlun að sér. Þannig að hvernig verður reksturinn á þessu háttaði í framtíðinni? Ætlar strætó að eiga skýlin? Sá sem á landsvæðið undir skýlunum að eiga þeir skýlin? Þetta allt svo óskýrt og óreifað. Þetta svo vanreifað allt í þessu máli. En það vantaði ekki að það var mikið glærusýningar hér fyrir kosningar og búið að vera. Ýmist eru þessir liðvagnar á hjólum sýndir sem léttleistar sem ferðast með teinum og annað. Þannig að glærusjóin voru nú ekki til þess að ýta undir skilning borgarbúa því hvað raunverulega borgarlína væri vegna þess að það var búið að búa til svo margar glærusýningar í þessa veru þar sem var alltaf sól og sumar og aldrei neitt rok og engin snjór og slíkt og þetta var yfirleitt alltaf sýnt á teinum. Þannig að ég segi nú ekki annað en það. Ef að meirihlutinn stendur í þeirri trú að þetta sé eitt best kynnta verkefni Íslandssögunnar, þá ég að misskilja hlutin eitthvað því svo alls ekki, eins og hefur reifað hér í mörgum ræðum hér í dag. En ég talsmaður þess að allar bókanir komin í málin á þeim tíma sem þau eru rædd, þannig að borgarfulltrúar þurfi ekki að eyða hér mörgum stundum í það eftir borgarráðsfundi að ganga frá bókunum sínum og lesa þær upp. Þannig að það sé þá hægt að loka málunum og halda áfram með næsta mál. Þannig að ég ætla að lesa hér upp bókun í þessu máli. Borgarlína notuð sem alfa og omega alls hjá meirihlutanum. Borgarlína á að leysa öll mál sem hrjá borgarbúa, svona svipað eins og ESB og bjarga landsmálunum að mati Samfylkingarinnar. Í meirihlutasáttmálanum kemur til dæmis fram að leggja í sérstaka áherslu á hagkvæmar og nútímalega lausnir í húsnæðisuppbyggingu og setja aukinn kraft í lausnir fyrir ungt fólk og fyrstukaupendur í tengslum við borgarlínu. Sífellt vísað á ríkið og flugvöllurinn settur í gíslingu því í sáttmálanum segir að lokun hans verði frestað þegar samningar hafa nást við ríkið borgarlínu. Áhugi ríkisins við frostmark og sagði fjármálaráðherra í þingræðu þann 27. maí 2018
að hvorki ríkið né Reykjavíkurborg eða önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu hefðu sýnt fram á að þau hefðu úr þeim fjármunum að spila sem þyrftu til þess að hrinda borgarlínu í framkvæmd. Miðflokkurinn leggur áherslu á alla ferðamáta því fjölbreytileikinn tryggir að allir geti notað þann kost sem hentar og styður allar góðar lausnir í almenningssamgöngum. Tillagan er útbólgin kostnaðartillaga og innifelur að ráða þurfi 2 nýja verkefnisstjóra og fjölga skrifborðum í stjórnsýslunni. Áætla má að launakostnaður einn verði 30 milljónir á ári fyrir utan allan annan kostnað sem kynntur í tillögunni. Ég þakka fyrir ágætis umræður í málefnum borgarlínu. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Þetta búið að vera ansi athyglisverð umræða og mig langaði að koma hingað upp til þess að lýsa ánægju minni með þessa tillögu sem góð vegna þess að við erum að stíga ótalmörg og mikilvæg skref í áttinni að stórborg og borgarlínan er hluti af því. En það auðvitað ekki bara þannig að hérna þurfum við, og eins og hefur komið fram meðal annars í ræðum fulltrúa Sjálfstæðisflokksins, sem að styðja almenningssamgöngur en eru samt ekki vissir borgarlínu eða þora ekki að vera vissir borgarlínu, að við getum öll verið sammála það að við þurfum góðar almenningssamgöngur og borgarlínan eru þannig almenningssamgöngur. Það hefur verið mikið rætt kostnað og kostnaður hefur verið dreginn í efa. Þetta er allt of dýrt, segir fólk. Þetta eru peningar skattgreiðendar, jú vissulega, en þetta er fjárfesting til framtíðar. Vegna þess að við þurfum bæði að hafa góð jöfnunartæki og það eru almenningssamgöngur svo sannarlega, en við þurfum líka að bregðast við loftslagsbreytingum og mannavöldum og borgarlínan gerir það. Núverandi ástand, við getum ekki unað við það. Og það er reyndar mjög athyglisvert að Sjálfstæðisflokkurinn tali mikið kostnað vegna þess að það er sami Sjálfstæðisflokkurinn og vildi byggð í Örfirisey og ætlaði að leysa samgönguvandann þar með botngöngum undir innsiglinguna. Og jú, þau voru búin að reikna það út að það kosti 15 milljarða. Þannig að það er greinilegt að verkfræðingarna sem að reikna út hlutina hjá Sjálfstæðisflokknum eru miklu betri en verkfræðingarnir sem að starfa fyrir sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og vegagerðina. Vegna þess að það er búið að rýna þessa kostnaðartölu. Og það er ekkert leyndarmál. Og þetta eru upplýsingar sem að borgarfulltrúar geta og eiga að sækja sér til þess að við séum öll á sömu blaðsíðu í stað þess að vera að rugla saman hugtökum og heitum og einmitt detta í umræður orð og skilning, hugtakaskilning. Það er leiðilegt. Ég vil ræða framtíðina. Og það er alltaf þannig með stórhuga verkefni og áætlanir sem að breyta samfélögum að þá þurfum að gera áætlanir. Við þurfum að fara í samningaviðræður og við þurfum að reifa hugmyndir og við þurfum að tala saman og við þurfum að tala við ríkið og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu þurfa að tala saman og þetta er allt hafið. Það þarf enginn að véfengja það. Og verkefnin eru þrepaskipt, þannig að allur þessir úrdráttur minnihlutans hér í dag, hann er í rauninni bara hlægilegur. Ef við ætlum að hrinda samfélagslegu breytingum af stað og breyta ferðavinum, já, þá verðum við að vera stórhuga. Og við erum sannarlega stórhuga hér að minnsta kosti í þessum meirihluta. Umhverfið, heildin, almannahagsmunir og jöfnur. Og það er ekkert fátækt fólk sem að tekur strætó með fullri virðingu. Við erum bara alls konar fólk sem tökum strætó. Og því fleiri því betra. Það eru forréttindi að hafa frelsi til þess að eiga ekki bíl og reka bíl. Það er líka kostnaðarsamt og það er mengandi. Þannig að við þurfum að fara að hugsa
að breyta ferðavenjum okkar og það byrjar líka hjá okkur. Borgarlínan þannig, hún fyrir ungt fólk sem vill frelsi og vill spara pening. Hún fyrir miðaldra fólk sem vill frelsi og spara pening. Hún fyrir okkur öll og börn og ungmenni eiga að vera örugg og geta tekið borgarlínu og almenningssamgöngur. Og svo hef ég auðvitað komið inn á það að við þurfum að bregðast við loftslagsbreytingum og mannavöldum. Og þar eru við öll ábyrg. En hér í salnum finnst mér margir hugsa smátt, þora ekki að standa með umhverfinu eða almenningi, þora ekki að standa með almenningssamgöngum, þora ekki að tala fyrir vistvænum ferðamátum, af því að það allt rifið einhvern veginn í sundur og allt dregið í efa. En þannig gerast stóri hlutir ekki. Við verðum að halda áfram á þessari vegferð sem að þessi hérna tillaga sem að liggur fyrir í dag stígur þessi skref í áttina framtíðinni. Og hér hefur komið málsmeðferðartillögum að vísa þessari tillögu frá. Þá segir ég, við ætlum að vísa framtíðinni frá, ætlum þið ekki að taka afstöðu. Og það finnst mér fólk gera sem að þorir ekki að horfast í augu við viðfangsefni samtímans og framtíðarinnar, treysta bara á gamla mátann, treysta á einkabílinn, treysta á meiri steypu. Og mínu heimili, mínu æskuheimili, þá heitir þetta bara afturhald. Og það kann ekki góðri lukka stýra, ekki í mínum bókum. Þannig að það er í raun ótrúlega þversögn að ætla sér að greiða annarkvort atkvæði gegn eða sitja hjá í þessari tillögu eftir að hafa farið í ræðustól og sagst vera fylgjandi almenningssamgöngum. Þetta bara meikar ekki sens í mínum haus. Og ég held að sé engin útúrsnúningar að segja að þau ykkar sem að greiða ekki atkvæði með þessari tillögu í dag, að þið eruð að greiða atkvæði með stöðnun og afturhaldi. Ég ætla að greiða atkvæði með þessari tillögu. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnadóttir lokið máli sínu. Forseti bendir á að samkvæmt 24. grein fundarskapa borgarstjórnar borgarfulltrúa að jafna heimilt að veita andsvar við 2 ræðum undir hverjum dagskrárlið og verðandi ekki frekari andsvör við ræðu borgarfulltrúans. Þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka fyrir góðar og ítarlegar umræður þetta mikilvæga mál. Það hefur verið komið inn á mjög margt og ég ætla ekki að endurtaka það, en ég vil bara halda til haga í raun aðeins stóru myndinni og forsögu þessa mál, sem það að sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðin í sameiningu réðust í það verkefni að reyna að sjá fyrir hvernig væri hægt að þróa byggð fyrir 70.000 nýja íbúa til 2040 og láta uppbyggingu húsnæðismál og samgöngumál ganga upp. Og ég ætla ekki að leggjast í einhverja deilur þröngsýni og víðsýni, en ég held að allir sem hafi kynnt sér svæðisskipulagið og umhverfismatið sem þar að baki átti sig á því að þetta verkefni nálguðu sveitarfélögin af mikilli víðsýni í þeirri merkingu að það var enginn að gefa sér fyrirfram einhverja tiltekna lausn eða einhverja tiltekna nálgun, heldur voru metnar margar sviðsmyndir og þær dregnar saman í 3 sem væru býsna skýrar og skiljanlegar, þannig að kostirnir væru samanburðarhæfir fyrir þá sem þurftu að taka ákvörðun hvert þetta stefna með þróun höfuðborgarsvæðisins. Við vitum ýmislegt hvaða útheimtir að fjölga 70.000 manns á einu höfuðborgarsvæði. Við höfum nefnilega prófað það áður því að það fjölgaði 70.000 manns á árunum 1985 til 2012 og þá fjölgaði sem 70.000 íbúa, en flatamálið sem að byggðin tók undir sig stækkaði úr 25 ferkílómetrum í 58 og bílunum ennþá meira. Það sem að brýtur eiginlega svolítið í blað að í staðinn fyrir að nálgast þetta þannig að spá fyrir
hvað bílum myndi fjölga í réttu hlutfalli við íbúa, að þá var sest yfir það að finna bestu leiðir í að koma fólki á milli staða á hagkvæman og góðan og skilvirkan hátt. Og í raun má kristalla þetta í tveimur valkostum, að halda áfram á sömu braut eða breyta ferðavenjum, ekki með að þvinga fólk, heldur með að búa til góða valkosti, auka frelsi fólks til að velja sér lífstíl sem er því að skapi og heimilisbókhaldun í hag. Við erum núna að fara rosalega mikið höfuðborgarsvæðið á einkabíl og við vitum að öll hverjar afleiðingarnar af því eru, að því við finnum það í umferðinni ár frá ári þegar sú umferð eykst, þá þrengist plássið fyrir hvern og einn bíl, einkum á álagstímum. Það er mikið talað um þrengingar gatna sem eru algjör undantekning og fyrst og fremst á svæðum þar sem við verðum að hægja á umferð vegna kröfu íbúa öruggt göngusvæði fyrir börnin sín, eins og Grensásvegi og í Vesturbæ og Skeiðarvogi. Þau eru nokkið mikið fleiri dæmi þrengri götur og plássið er einfaldlega að minnka vegna þess að bílunum að fjölga, sérstaklega á álagstímum, að því allir reyna að komast á sama tíma og það er út af ójafnvægi í skipulaginu. Við vinnum mikið miðsvæðis en búum í útjaðrinum. Það er samt búið að reikna það út hvað það þýðir að við höldum áfram á sömu braut. Þá værum við að fjölga bílferðum með einkabíl 234.000 á dag. Á dag. Og þá erum við bara að tala næstu 12 ár, skiljiði. Þetta er mjög stutt frá og það er mjög auðvelt að sjá þetta fyrir. Ef við höldum áfram á sömu braut, þá þéttum við stoppvegakerfið meira og meira og meira og tafatíminn í umferðinni eykst ekki bara í hlutfalli við það, heldur ennþá meira. Vegna þess að þetta er orðið þétt fyrir. Og heildarsýnin á fjölbreytta ferðamáta og borgarlínu því samhengi er heildarsýn librara umferðarkerfi, líka fyrir þá sem keyra, en auðvitað sérstaklega þá sem vilja þetta góða val almenningssamgöngur, sem er betra fyrir svæðið í heild og betra fyrir umhverfið. Það sem er athyglisvert þegar við ræðum kostnað við borgarlínu er að við vitum líka nákvæmlega hvað umferðarstíflu sviðsmyndin að halda áfram á sömu braut kostar og sú leið er miklu dýrar, ekki bara fyrir ríkið sem fengi ótrúlega lítið fyrir peningin sem settur við í næstu misla gatnamót og lausnir sem aðra borgir hafa verið að yfirgefa á síðustu 25-30 árum, allar. Það er leitunarborg sem er ennþá að gæla við að misla gatnamót og gamaldags hugmyndir leysi þennan vanda. Ég er alveg til í að ræða þær, en þá verður þið að finna þær. Vegna þess að við erum búin að vera að skoða þetta í mörg ár og það eru nefnilega eiginlega alla borgir að fara í sömu átt. Það er alveg ótrúlegt. Það er sama hvort þið horfið til Bandaríkin eða Evrópu, ég tala nú ekki svæðin í kringum okkur. Það er allir að tala það sama og það er ekki hægri vinstri mál. Það er bara fram og aftur. Þegar ég er ekki að segja að þetta sé ekki umdeilt alls staðar líka. Það er alls konar fullyrðingum slengt fram og alls konar fólk sem er til í að ég vil mótmæla hjólastígum með kröfuspjöldum og við trúið mér ekki, þá farið bara á YouTube og sláið þessu inn. En það er ekki þar með satt að það sé skynsamlegt eða eðlilegt að mótmæla nýjum samgöngumátum eða umhverfisvænum. Það er hægt að setja á annað 100 milljarða í stofnvegakerfið, 200 milljarða í fjölgun einkabíla og 150 milljarða í ný bílastæði til 2030 sem er bara nánast á morgun í einhverju svona borgarþróunar samhengi, samt eykst tafatíminn miklu meira heldur en í ódýru hagkvæmu umhverfisvænu sviðsmyndinni sem er með fjölbreyttum ferðamátum á borgarlínu. Þetta er stóra myndin og við verðum að tala hana. Og ef einhver ætlar að tala fyrir einhverju öðru prógrammi,
þá bið ég bara um tölur. Þá bið ég bara um greiningar og gögn vegna þess að alls konar fólk með alls konar pólitíska sannfæringu úr öllum flokkum af öllu höfuðborgarsvæðinu hefur lagt á sig þá vinnu að bora sig ofan í þetta saman á undanförnum árum og merkilegt nokk komist að meira að minna sömu niðurstöðu. Þannig að við eigum að styðja borgarlínu og þetta er tímamóta ákvörðun sem við erum að taka hér í dag. Við erum ekki að klára allt dæmið en við erum að gera það sem til okkar friðar heyrir. Setja í forgang þau verkefni sem heyra undir borgarstjórn og skipulagið til þess að standa ekki okkur í þessu máli. Það er alveg rétt að við þurfum svo að klára ásamt hinum sveitarfélögunum samninga við ríkið. Það er alveg rétt að við þurfum að fá þetta inn á samgönguáætlun og fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar og fjárfestingaáætlun borgarinnar, það sem þetta er nú þegar. Það eru tæpir 5 milljarðar á 5 ára áætlun eins og hún lá fyrir síðast og við þurfum að mæta framlögum ríkisins með framlögum hjá okkur og ýmislegt eftir. Hönnun, umhverfismat og svo framvegis og svo framvegis. Þetta er stórt mál. Við erum meðal annars að fara að þvera Elliðavoginn, þvera Fossvoginn yfir í Kársnesið. Þetta eru stórar áhugaverðar framkvæmdir og þetta mun skipta mjög miklu máli til langs tíma. Við þurfum að vanda okkur í hverju einasta skrefi. En í dag erum við að samþykkja mjög mikilvæga tillögu það sem við gerum næst. Að skilgreina þróunarásinn frá Hlemmi og upp í Elliðavog. Að skilgreina þróunarásinn frá miðborginni og í átt að Kópavogi. Það sem að greiningar benda til að séu hagkvæmustu fyrstu loturnar í fyrsta áfanga. Þegar jafnvel bara fyrsti áfangi er stærri. En þetta eru forgangsverkefni og það er gott. Ég ætla ekki að lengja umræðan hvað er borgarlína, en minna á borgarlínan með enni er býsna aðgengileg síða sem reynir að svara lykilspurningum sem að, ekki misskilja mig, er fullkomlega eðlilegt. Fullkomlega eðlilegt að allir spurja sem koma fyrst að þessar umræðu. Býtu, hvað er þetta? Hvað kostar þetta? Nýtist þetta mér? Hvert á þetta að liggja? Býtu, hvernig voru leiðirnar valdar? Hvaða greiningar lágu til grundvallar? Er þetta bara einhver hugdetta á stjórnmálamönnum eða kom einhverjir sérfræðingar með alþjóðlega reynslu að þessu verkefni? Öll þessi gögn eru snyrtilega og eiginlega bara einni A4 síðu með hlekki inn í bakgrunnsgögn fyrir þá sem vilja bora sig ofan í þetta og ég veit að það á við alla í þessum sal. Hér hefur verið kastað fram þeirri hugmynd að borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur að það verði haldinn sérstakur kynningarfundur fyrir borgarfulltrúa borgarlínumálið og greiningarnar þar að baki. Mér finnst við bara eiga að taka hana á orðinu, þetta er bara góð hugmynd og ég legg til að þetta sé þó bæði fyrir aðal- og varamenn, þá sem hafa áhuga á, og aðal- og varamenn í bæði skipulags- og samgönguráði og umhverfis- og heilbrigðisráði og jafnvel skóla- og frístundaráð og velferðarráð því að það var verið að tala um það að vantaði kafla borgarlínu í meirihlutasáttmálann hvað það varðar. En þannig að ég er bara ánægður með umræðuna, mér finnst hann hafa verið góð, það hefur spurt margar spurninga, ég vona að þeim hafi mörgum verið svarað, nema kannski þeirri að það er svona verið að velta fyrir sig hvernig voru þessar leiðir valdar, því að dönsku ráðgjafarnir fóru svolítið framúrstefnulega mér fannst leið, þeir útilokaðu ekkert að fara bara einhvern veginn beint yfir Kópavogshæðina og svo framvegis, en helstu matsþættirnir voru strætónotkun, upptökusvæði, þar að segja hvar býr fólk, farþegaspár, rými, hvar er auðveldlega hægt að koma sér við til þess að lenda ekki Edinborgarvandanum, þar sem að borg frá miðöldum var í vegi fyrir léttlestinu og þess vegna var þetta svo dýrt hjá þeim. Bæting á ferðatíma, uppbyggingamöguleikar, þar að segja ekki bara hvar býr fólki núna, heldur hvar gæti það búið í framtíðinni ef það væri frábærar almenningssamgöngur þar sem við getum byggt. Stoppkostnaður og rekstrarkostnaður. Allir þessi þættir voru vegnir og í skjölunum sem þið getið kíkt á að þá eru þeir listaðar allir upp. Þannig að það er hægt að átta sig á ákvarðanatökumatrixunni og af hverju tillagan lítur svona út. Eitt af því sem kom okkur óvart var
að Grafarvogur og Breiðholt koma bara mjög vel út sem borgarlínuhverfi. Þannig að þau tengingar við Grafarvogur og Breiðholt eru inni í fyrsta áfanga. Og þar vil ég aðeins koma inn í umræðuna úthverfi eða ekki. Það er algjört lykilatriði fyrir þá sem búa í austan Elliðaár eða í úthverfum að okkur takist það sem við viljum gera í umferðarmálum. Vegna þess að ef við höldum áfram á sömu braut, ef við halda bara áfram að bætast hérna við einkabílar, ef við höldum áfram útþenslunni, þá bitnar það fyrst og fremst á þeim sem búa þar, nota bílinn til að komast til og frá vinnu og fá yfir sig alla viðbóta bílana sem að óbreytt stefna myndi kalla á. Óbreytt stefna myndi kalla á. Og þetta er ekki mjög flókin verkfæri að reikna þetta út. Þannig að þeir sem tala fyrir óbreyttri stefnu, þeir sem ímynda sér að sé að fjárfesta sig út úr þessu með mislægum gatnamótum, þeir eru að tala beint gegn hagsmunum úthverfanna. Og venjulegs fólk sem er að fara til og frá vinnu á álagstímum í bíl. Vegna þess að þessi framtíðarsýn eða fortíðarsýn, það að halda áfram á sömu braut mun bitna langverst á þessu fólki og þetta má bara lesa út úr sviðsmyndum svæðisskipulagsins. Þetta er bara búið að kortleggja. Og það sama gildir auðvitað Mosfellsbæ og Hafnarfjörð og Garðabæ og Kópavog og fólki sem býr þar. Og það er nákvæmlega ástæðan fyrir því að sveitarstjórnarmenn í þessum sveitarfélögum sem hafa komið að þessari vinnu og kynnt fyrir þetta allt, styðja heildarhugsunina, jafnvel þó átti sig á að borgarlínan mun líklega byrja nálægt borgarmiðjunni í Reykjavík og verði í fyrstu lotum mjög mikið Reykjavík og verkefni. En það er líka gott fyrir þau. Og þess vegna erum við búin að hugsa inn borgarlínuna í áformum uppbyggingu í Ártúnshöfða og Elliðavogi, í Vogabyggð, í Skeifunni, meðfram Suðurlandsbraut þar sem skipulagsvinna er byrjuð, meðfram Kringlumýrarbraut og í hugmyndunum Miklabraut í Stokk. Og það var alveg ótrúlega skemmtilegt að sjá eina nýjustu fyrirspurnina í embættisafgreiðslu skipulagsfulltrúa því að þar var sjálfur Sjálfstæðisflokkurinn í Valhöll að leggja inn fyrirspurn leyfi til þess að fá þétta byggð í kringum höfuðstöðvar flokksins. Og þessi snjalla hugmynd er núna til umfjöllunar og mér líst bara skratti vel á hana. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvars. Á fyrstu þeirra er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Aldrans. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er gott að borgarstjóra lítist skratti vel á það að Sjálfstæðisflokkurinn þétti byggð í kringum sig. Við höfum einmitt talað fyrir því að þétta byggð með skynsömum hætti, en þessi ræða hérna áðan þar sem var farið yfir það að síðast þegar okkur fjölgaði 70.000 að þá hafi höfuðborgarsvæði stækkað helming eða tvöfaldast úr 25 í 50 ferkílómetra. Þá er fróðlegt að velta því fyrir sig hvað hefur gerst síðustu 5 árin. Hvað hefur gerst? Jú, það er meiri fjölgun á landsbyggðinni heldur en á höfuðborgarsvæðinu í fyrsta sinn í lýðveldissögunni. Það þýðir að það er búið að dreifa byggð. Íbúar hafa flust frá Reykjavík í Árborg, ekki bara í Mosfellsbæ, heldur á Reykjanesbæ, þar sem er einna mest fjölgun. Þannig að þeir eru ekki að fara 5 kílómetra, þeir eru að fara 50 kílómetra. Þetta er nú þéttingin. Þannig að það veitir ekki að Sjálfstæðisflokkurinn leggi sín lóð á vogarskálanar. Nú hérna það kalla til lausnum, ég segi númer 1 skipulagslausn, þegar skipulagið er skakt í borginni og það hefur ekki batnað á síðustu árum. Við höfum komið með hugmyndir samflot, betri strætó, bætt skipulag, stýringu ljósa, fleiri þætti og svo eru alltaf fleiri og fleiri spurningar sem vakna þegar maður skoðar þessi módel bara rétt að lokum þegar að það er gert ráð fyrir því að borgarlínan taki yfir núverandi vegi í skipulagi, hvort sem erum að ræða hringbraut eða Hverfisgötu eða annar staðar, þá vaknaði spurningin hvert eiga bílarnir að fara. Og þegar að verkfræðingarnir voru spurðir þá var sagt að þeir vilja fara eitthvað annað. Og það er spurning hvaða áhrif hefur það á umferðina. Því að þetta hangi allt saman.
En ég benda við talað fyrir lausnum og skynsamlegri þéttingu. Núverandi stefna síðustu 8 árin hefur leitt af sér mestu dreifingu byggðar því að hún ekki bara upp í efri byggðir, hún út á land. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar og þá svara andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það sjálfsagt að skoða þessar mannfjöldatölur og þær eru áhugaverðar. Reykjavík hefur verið að þéttast inn á við, 90% byggingaverkefna eru þéttingaverkefni hjá borginni. Við vitum það að það líka framtíðin hjá Kópavogi, því að Kópavogur búinn með sitt land. Garðabær og Mosfellsbær eiga ekkert land. Það eru einkaaðilar sem stýra í raun hraðanum þar og Seltjarnarnes er landlaus. Þannig að það er alveg rétt að sum nágrannasveitarfélögin hafa verið að stækka eftir býsna svona rólega tíð að því leyti og það þarf að taka inn í myndina þegar við erum að skoða þróun þessa svæðis. Og það þarf að velta fyrir sér hvaða samgöngumáta er skynsamlegt að fólk noti frá þeim byggðarlögum og í bæinn. Við erum einhvers konar frumkvöðlar á heimsvísu í því að snúa við því sem er kallað park and ride, þar sem að fólk sem býr langt frá keyrir á bílnum sínum nálægt einhverju stoppustöð og tekur síðan almenningssamgöngur í bæinn. Hér skal skagamenn strætó ofan á Skaga, pikka upp bílinn sinn í Mosfellsbæ og fylla síðan göturnar. Þetta er alveg með ólíkindum. Þetta er alveg með ólíkindum að þetta sé svona, en svona er þetta. Og það er bara mjög áhugaverð umræða hvernig höfuðborgarsvæðið ætlar að bregðast við þessu ef einhvern veginn. Því að þetta eins og það að 55% ferðamanna sem lenda í Leifsstöð leigi bílaleigubíl og komi keyrandi inn, þetta, ég efast að þetta þekkist í nokkru öðru ferðamannalandi. Það eru alltaf einhverjir örfáir sem að taka bílaleigubíla þegar þeir koma á flugvelli, en við erum í raun að stýra því þannig í stórum stíl að ferðamenn bætist við umferðarvandann á höfuðborgarsvæðinu. Almenningssamgöngur. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að veita andsvar og þá veitir andsvar borgarfulltrúi, þá veitir andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðu borgarfulltrúar, við sjálfstæðismenn tölum ekki gegn úthverfum. Það hefur hins vegar sá meirihluti sem hefur stjórnað hér síðastliðin 8 ár gert. Með framkvæmdastoppi, með samningi við ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur og Steingríms Sigfússonar, já. Fyrirgeði, man bara ekki eftirnafnið á manninum en takk fyrir að láta mig vita. Það eru svona gjörðir sem hafa gert það að verkum að fólk á erfitt með að fara á milli staða í Reykjavík vegna þess að hér eru engar samgöngubætur. Og það er þessi meirihluti sem hefur starfað hér síðastliðin 8 ár sem hefur staðið fyrir því. Við höfum staðið gegn því, við höfum viljað samgönguúrbætur, við höfum viljað mislæg gatnamót við Reykjanesbraut Bústaðaveg, við höfum viljað Sundabraut, við höfum nefnt ótal aðrar leiðir til þess að dreifa umferð og auka flæði umferðar. Við höfum talað um ljósastýringar og margt fleira. Við höfum talað um það að gert yrði umferðarmódel hér á borginni til þess að við getum ráðið betur við þann umferðarþunga sem er hér. En það hefur meirihlutin ekki gert. Þannig að ég vísa því til föðurhúsanna að við tölum gegn úthverfunum. Það er sá meirihluti sem hér situr núna. Það er sá meirihluti sem hefur setið hér í 8 ár, sem hefur gert það. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið veita andsvar og þá svara andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að þrátta mikið þetta. Bara undirstrika og taka það fram að í borgarstjórn starfar nýr meirihluti, Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Á síðasta kjörtímabili starfa annar meirihluti
og kjörtímabilinu undan því enn annar meirihluti og sá meirihluti stóð að því ásamt meirihlutum allt höfuðborgarsvæðið að gera þann samning sem að þá var gerður eflingu almenningssamgangna. Markmiðið var það sama á sílinn að leiðin til að bæta umferðarkerfi væri að efla almenningssamgöngur. Farþegum hefur fjölgað mikið en þeim sem að keyra á götunum hefur líka fjölgað mikið, bæði íbúum og ferðamönnum. Þannig að við verðum að gefa enn meira í og þetta eru enn einn rökin fyrir því að borgarlínuverkefni skiptir máli vegna þess að við þurfum afkastameiri og öflugri almenningssamgöngur. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað eftir að taka til máls þriðja sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég ætla ekki að fara efnislega inn í umræðuna aftur. Ég hefði kannski átt að biðja frekar orðið undir fundarstjórn forseta. En mér langar til að koma því hérna á framfæri. Það hafa verið hér ýmsar meiningar, aðalega frá einum borgarfulltrúa Vinstri grænna, Líf Magnúsdóttir, sem fór hér yfir í ræðu sinni, að þeir sem væru ekki sammála þessari tillögu, þeir væru afturhald, þröngsýnir, gamall tími, kjósa með fortíðinni en ekki framtíðinni og svo framvegis. Ég tel að hefði þurft að víta borgarfulltrúan fyrir þessi orð því hér sitja fulltrúar 8 mismunandi flokka og það er hreinlega óþolandi að þurfa að sitja undir því að ef maður sé ekki sammála ákveðnum aðilum þá sé maður ataður auri. Það er ekkert lýðræðislegt við þetta, það er ekki á valdi borgarfulltrúa að túlka ræður annara borgarfulltrúa með þessum hætti. Ég ætla bara að nota hérna hreina slangur íslensku á þetta að drulla yfir mann, að því er ekki hægt að fá mann á sitt band. Ég óska eftir því að forseti noti oftar þá fundarstjórn að standa upp og slá í bjölluna þegar borgarfulltrúar fara hamförum hér í þessum ræðustól í það að ata aðra borgarfulltrúa auri þegar það er einungis málefnalegur ágreiningur þar að baki. Forseti þakka brýninguna. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri kvatt sér hljóðs og er þá gengið til atkvæðagreiðslu. Verði þá gengið til atkvæða. Borist hefur frávísunartillaga frá Sönnu Magdalenu Mörtudóttur og verða nú greidd atkvæði hana. Mér er sagt að sé ekki þörf á því. Óskar borgarfulltrúi eftir að gera grein fyrir atkvæði sín. Ekki hefur því. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara lesa upp tillöguna svo við vitum alveg á hvaða grundvelli allavega.
það sé verið að vísa henni frá út frá frávísunartillögunni sem ég legg til núna og ég fæ bara að lesa hana. Lagt er til að tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna um borgarlínu verði vísa frá á þeim grundvelli að hún er ekki nægilega vel unnin. Mikilvægt er rödd almennings sem stólar á almenningssamgöngur sé útgangspunktur að framtíðar uppbyggingu þeirra. Til að byggja upp góða þjónustu er nauðsynlegt að fólk sem treystir á almenningssamgöngur komi að skipulagningunni á öllum stigum uppbyggingarinnar og sitji við borðið þar sem ákvarðanir eru teknar. Það er ekki kveðið á nógu skýrt í tillögunni, því er lagt til að tillögunni verði vísað frá og hún unnin í samvinnu við almenning sem stólar á almenningssamgöngur. Já. Er þá gengið til atkvæða? Hverjir eru fylgjandi því að vísa málinu frá? Vinsamlegast gefið merki. Hverjir eru því andvígir? Frávísunartillagan felld með 12 atkvæðum gegn 11. Þá greidd næsta gengið til atkvæða tillöguna? Hverjir eru fylgjandi þeirri tillögu sem hér liggur fyrir? Vinsamlegast gefið merki. Hverjir eru fylgjandi tillögunni? Vinsamlegast gefið merki. Hverjir eru henni andvígir? Það er boðið bókun. Gæti ég beðið þá sem eru andvígir tillögunni að gefa merki að nýju? Tillagan þá samþykkt með 12 atkvæðum gegn 9, 2 greiða ekki atkvæði. Næst er þá gengið til... Já, gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnarz hefur óskað eftir að lesa bókun og einnig borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Takk, því er hún að fara. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, ég geri grein fyrir okkar afstöðu sjálfstæðismanna allra með þessari bókun. Ekki með neinu móti hægt að samþykkja þessa tillögu, enda er hún upphaf af óvissuferð. Auk þessi tillagan í mótsögn við annað sem samþykkt hefur hingað til. Ekki liggur fyrir hver á standa að uppbygging og rekstri borgarlínu en áður hefur verið talað samstarfsverkefni í sveitarfélagana. Þá liggur ekki fyrir kostnaðarmat en ljóst er að tillagan kostar 100 milljóna króna þó ekkert verði framkvæmt. Enn á að ráða millistjórnendur þrátt fyrir ábendingar vaxandi bákn. Þá er vægast sagt ótrúverðugt að halda því fram að hér verði unnið að hagkvæmum íbúðum fyrir ungt fólk þegar fyrir liggur stefna borgarinnar sérstakan skatt, innviðagjald sem á að leggjast á nýjar íbúðir á þessum svæðum. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja áherslur á úrbætur í almenningssamgöngum en allar áætlanir úrbætur undanfarið hafa brugðist. Bæta það tíðni almenningssamgangna, nútímavæða og færa hana inn í framtíðina. Það var óskað eftir að lesa bókun borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti biðst afsökunar hafi ekki virt á röð sem borgarfulltrúi báðu að lesa bókanir. Forseti, já. Flokkur fólksins lýsti yfir sérstökum stuðningi við frávísunartillögunni og er með bókun. Styður frávísunartillöguna á þeim grundvelli að eðlilegt og réttlátt er að gefa borgarbúum tækifæri til að taka afstöðu til borgarlínu með sérstakri kosningu enda er málið umdeilt. Hvað felst í þessari risavöxnu framkvæmd og útfærslu hennar ekki öllum ljóst. Ekki er hægt að segja liggi fyrir nægilega skýr vilji borgarbúum að hefja eigi þessa dýru framkvæmd sem borgarlína er. Þessu utan eru aðri mikilvægi þættir afar óljósir. Í tillögu borgarmeirihlutans sem nú hefur verið lögð fram í borgarstjórn er ekki stafkrókur kostnaðarskiptingans milli ríkis og borgar og hlutfall annarra sveitarfélaga í verkefninu. Skýr vilji borgarbúa þarf að koma fram enda mun bygging borgarlínu koma við pyngju þeirra og hafa áhrif á aðra þjónustu í borginni. Og síðan var það þá bókun við mótatkvæði Flokks fólksins. Það er ljóst að borgarmeirihlutinn ætlar að hefja uppbyggingu borgarlínu þrátt fyrir að mörg óleyst önnur brýn verkefni sem varða grunnþarfir borgarbúa hafa ekki verið leyst.
Er ekki nær að byrja á fæði, klæði og húsnæði fyrir alla áður en ráðist í slíkt mannvirki sem borgarlína er. Að koma þaki yfir höfuð allir í Reykjavík, að eyða biðlistum svo börn fái þá þjónustu sem þau þurfa. Að setja þarfir borgarbúa í fyrsta sæti og fólki fyrst. Og ég kannski þarf ekki að endurtaka þetta er það sama og áðan, en áður en að ráðist verður í þetta verkefni er það lágmarksvirðing við borgarbúa að þeir verði upplýstir af óháðum aðilum hvert einasta smáatriði þessu tengdu og í kjölfarið gefist þeim kostur á að kjósa hvort hefjast eigi handa við þetta verkefni í samræmi við tillögu borgarmeirihlutans. Þá hefur óskað eftir að lesa upp bókun, borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Það er mikið gleðiefni að samþykkja borgarlínu í borgarstjórn í dag. Borgarlína er burðarásinn í framtíðarþróun samgangna og húsnæðisuppbyggingu í borginni. Hún er grundvalla forsenda þess að breyta ferðavenjum og jafna möguleika allra á aðgengi að hagkvæmum og vistvænum samgöngum. Eftir uppbyggingatímabil gríðarlega stóra samgöngumannvirkja með mislægum gatnamótum sem eru að mestu gerð fyrir einn faramáta erum við komin í öngstræti. Við getum ekki endalaust ausi peningunum í samgöngukerfi sem er mengandi og gerir lítið annað en að framkalla aukna þörf á bílaumferð. Það er ósjálfbær fjárfesting fyrir samfélagið. Við erum hér í dag að samþykkja tillögu uppbyggingu borgarlínu vegna þess að það er besta leiðin til þess að bæta skilvirkni samgangna á höfuðborgarsvæðinu, bæta loftgæði og draga úr loftslagsáhrifum. Það er einnig besta leiðin til þess að byggja húsnæði, bæði fyrir íbúa og atvinnulíf. Það er mikill samgöngubati af bættum samgönguvenjum og þar felast mikil tækifæri fyrir vaxandi borg að gera betur í baráttunni við loftslagsbreytingar. Tökum framtíðinni fagnandi og hefjumst handa. Er þá umræðum fyrsta dagskrármálið lokið. Næst er fyrir tekið fyrir annað dagskrármál til að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins staðarval fyrir aðra sjúkrahús uppbyggingu í Reykjavík. Til málstek. Ég veit ekki hvort þetta. Er óskað eftir fundarhléi? Nú er forseta ekki kunnugt Er komið fram ósk fundarhléi? Forseti hefur ekki greint skýran vilja fundar varðandi fundarhlé og er því umræða haldið áfram. Já. Þegar það er bara Er það tekið fyrir til að borgarfulltrúar? Forseta voru að berast nýja upplýsingar og forseti hefur ákveðið að gefa fundarhlé. Eru gert fundarhlé í hálftíma til klukkan 18:25.
Fundi er framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur. Forseta hefur borist ósk að atkvæðagreiðslan við fyrsta lið tillögu borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna borgarlínu verði endurtekin og hyggst forseti verða við þeirri ósk ef enginn hreyfir andmælum. Það er borgarfulltrúi Sagnamanna Mörtu sem bara frá ósk. Já. Forseta hefur borist ósk að endurtaka atkvæðagreiðsla tillöguna, aðaltillöguna, ekki frávísunartillöguna. Þá er þetta bara önnur frétt. Er ósk að sé greitt atkvæði það? Það má óska eftir því. Það má óska eftir því ef enginn hreyfir andmælum við því. Já, það er sagt, svo ég skilji, þá er forseta borist afsakið, fundarmenn. Mætti biðja hljóð í salnum. Forseta hefur sagt borist ósk það að atkvæðagreiðslu lið 1 að svo atkvæðagreiðsla verði endurtekin. Forseta hefur lagt það til að það verði gert. Eru andmæli við því eða skoðanir þá tillögu forseta? Svo virðist ekki vera og er þó gengið til atkvæða 9 tillögu 1 þegar allir eru komnir í salinn. Nú er þá atkvæðagreiðsla lið 1 á dagskránni endurtekin. Ég bið fundarmenn að gefa hljóð. Atkvæðagreiðsla lið 1 er þá tillögu við lið 1 er þá endurtekin. Við fundum að gefa hljóð. Þeir sem eru fylgjandi tillögunni vinsamlegast gefið merki. Fylgjandi tillögunni. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan þá samþykkt með 12 atkvæðum gegn 8, 3 greiða ekki atkvæði. Næst er þá gengið til annars dagskrárliðar sem afsakið. Já, sjálfsögðu. Það er einungis atkvæðagreiðslan sem var endurtekin. Er þá næst gengið til annars dagskrárliðar tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks staðarval fyrir aðra sjúkrahúsbyggingu í Reykjavík. Hver hefur óskað eftir að fylgja þessu tillögu hlaði? Til máls tekur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Aldals. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hér erum við með tillögu að framfari staðarval fyrir aðra sjúkrahúsuppbyggingu í Reykjavík. Þekkjum forsögu þessa máls að uppbygging yfir Hringbraut hefur verið umdeild en hún er náttúrulega komið mjög langt og ef ekkert er gert þá verður áfram byggt ofan á það sem þegar er búið að ákveða og með tilheyrandi þrengingum. Þetta er náttúrulega ekki nema 5 hektara svæði. 50.000 fermetra lóð. Þannig að
þjóðin eldast og heilbrigðisþjónustan að verða mikilvægari, þannig að það ekki ráð nema tíma sem tekið að við förum að lítast í kringum okkur. Nú að tillagan svona með leyfi forseta. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins staðaval fyrir aðra sjúkrahúsuppbyggingu í Reykjavík. Reykjavíkurborg þarf að horfa til mjög langs tíma, jafnvel langt fram eftir þessari öld, hvað varðar þróun og uppbyggingu mikilvægra starfsemi á höfuðborgarsvæðinu, svo sem sjúkrahúsþjónustu. Meta þær búsetuþróun, skipulagninga margvíslegra innviða, svo sem gatna- og veitukerfa og ekki síst öryggissjónarmið á þróunari tækni og heilbrigðisvísindum. Borgarstjórn samþykkir að Reykjavíkurborg hafi frumkvæði því að velja heppilegan stað fyrir uppbyggingu á öðru sjúkrahúsi í Reykjavík með tilliti til samgangna, íbúa, atvinnuþróunar og öryggismála og hvers konar starfsemi sem ætti að vera í slíku sjúkrahúsi. Lagt til að þetta verði unnið í samstarfi við erlenda og innlenda sérfræðinga, ekki síst Landspítala Háskólasjúkrahús, LSH, ríkið, nágrannasveitarfélögin, heilsugæslustöðvar og sjálfstætt starfandi lækna. Skipað verður samráðshópur undir forystu Reykjavíkurborgar til að vinna þetta verkefni með því í huga að niðurstaða geti legið fyrir mitt ár 2019. Þá verður niðurstaða kynnt fyrir hagsmunaaðilum og almenningi og þá eftir atvikum horft til mögulegar breytinga á svæðaskipulagi og aðskipulagi hvað það varðar. Þannig líkur tillagan og hljóðar svona. Það greinargerð hérna með, ég get lesið hana líka ef að leyfi forseta, að skauta hratt yfir það, en það kannski útskýrir af hverju þetta mikilvægt, þetta verði samþykkt hér. Lengi hafa verið deilur staðsetningu Landspítala Háskólasjúkrahúss og það sama gildir ýmsar aðrar stórframkvæmdir í Reykjavík. Reykjavík ung borg og þar hefur skort á langtíma hugsun, þar sem ákvarðanataka byggir á langtíma stefnumörkun og áherslu hvað varðar þróun borgarinnar. Framtíðarsýn mikilvægur þáttur við alla innviða uppbyggingu, meðal annars á sviði samgangna og húsnæðismála. Það verður sífellt mikilvægur eftir því sem borgin stækkar og ákvarðanataka þarf að vera faglegri. Fyrir höfuðborg landsins grundvallaratriði að faglega sé tekið á málunum og horft sé yfir eða framhjá pólitískum deilumálum á hverjum tíma. Ekki verður mótuð stefna og gerð samræmd áætlunarþróun stærstu málaflokka borgarinnar nema á þeim sviðum sem snerta svokallað aðalskipulag og þá eingöngu 1 eða 2 áratugi fram í tímann. Svokallað aðalskipulag borgarinnar snýst að stórum hlutum skipulagsmál, hús og götur og hvað leyfileg starfsemi innan þessara rýma, það þróun þeirra atriði sem snúa þínum hörðu þáttu borgarþróunar og starfsemi. Með þessari tillögu hins vegar lagt til að horft til langstíma hvað varðar uppbyggingu heilbrigðisþjónustu í borginni. Réttmæt umræða hefur farið fram hvort staðsetning núverandi Landspítala við Hringbraut hafi verið eða sé heppileg og hvort rétt hafi verið að halda áfram uppbyggingu þar. Það þó nokkuð ljóst að ekki verður horfið frá þeirri ákvörðun að byggja áfram upp Landspítalan að minnsta kosti þar sem við komum á framkvæmdastig. Aftur á móti hefur lítil umræða farið fram hvort öll spítalastarfsemi á höfuðborgarsvæðinu eigi voru einum stað og rekin af sama aðila til framtíðar litið. Færa má rök fyrir því að áhættusamt sé að reka alla sjúkrahússtarfsemi í einum samtengdum byggingaklassa af einum og sama aðila. Slíkt hefur ekki alltaf reynst vel og hefur til dæmis tekist ágætlega að reka háskóla á fleiri en einum stað með mismunandi rekstrarformi og jafnvel með ólíkar áherslur. Valkostir hafa verið mikilvægir, jafnvel þótt fleiri en eina ríkisstofnun eða opinbera stofnun sé að ræða. Bæði sjúklingar og starfsfólk ættu að eiga valkost hvað varðar almenna þjónustu eða atvinnu, þó vissulega sé hagkvæmt að vera með lykilstarfsemi eins og háskólasjúkrahús og rannsóknarsjúkrahús á einum stað. Fjölmiðlaumræða hefur einkennst undanfarið á deilum milli stjórnmálaflokka þar sem staðsetning Landspítala hefur mótast af deilum þar sem spilað á tilfinningar. Staðsetning stærri bygginga vinsælt deiluefni og margir hafa verið að horfa á staðavalið vegna umferðarálags á vissum tíma dags á búsetu almennings en skortur á upplýsingum forsendur þeirra ákvarðana sem lágu að baki staðavalinu auk þess sem það orðið mjög gamalt. Ákvörðun staðsetningu nýs spítala og hvers eðlis hann á að ráðast af fjölmörgum þáttum. Það ekki hægt að taka einhverja staðlaða sjúkrahúsbyggingu erlendis frá staðsetningu hér á landi. Hönnunarforsendur eru allar bæði hvers eðlis sjúkrahúsbyggingin með tilliti til íslenskra aðstæðna, þróun borgarinnar og þeirra staðnættara við erum eiga fjarri sjúkrahúsþjónustu annarra landa. Það líka mikill munur á bráðasjúkrahúsi, þar sem jafnframt háskólasjúkrahús og síðan sjúkrahúsi sem sérhæfi sig í tilteknum lækningum eða endurhæfingu, til dæmis á sviði bæknulækninga, krabbameinslækninga, öldrunarlækninga og geðlækninga, svo dæmi séu nefnd.
Mikil þróun á sviði heilbrigðisvísinda og heilbrigðistækni og kostnaður byggingu hlutfallslega lágur með rekstrakostnað sjúkrahúss. Það er fullkomlega eðlilegt að byrja nú þegar að huga staðavali og undirbúningi í framhaldi uppbyggingar sjúkrahúsþjónustu í Reykjavík. Nú ég ætla ekki að lesa alla greinargerðina en ég ætla bara að taka endan hérna. Að fengnu samþykki borgarstjórnar á þessari tillögu yrði haft samráð við hagsmunaaðila skipan samstarfshóps sem myndi leiða vinnu við þetta mikilvæga verkefni. Forysta Reykjavíkurborgar er mikilvægt þótt aðkoma borgarinn er ekki endilega mikil þegar að framkvæmdum kæmi. Verkefnið á aftur á móti að tryggja það að nú þegar verði farið að huga staðavali fyrir nýja sjúkrahúsbyggingu, hvernig svo framkvæmdirnar færa fram og í hvaða áfangum ráðist yrði í verkefnið. Þetta rammar málið af. Það hefur algjörlega skort á að staðavalsgreining hafa átt sér stað. Sumir segja að hún hafi ekki átt sér stað í upphafi og hafa gagnrýnt forsendan fyrir núverandi uppbyggingu. En eitt er víst að ef við förum ekki í þetta núna, þá höldum við áfram að vera án staðavals og með allt og þetta reit og komast ekki áfram. Við gerum ráð fyrir að þetta niðurstaðan eigi að geta legið fyrir mitt næsta ár, sem er ekki á knappu tími en heldur ekki á langur. Þannig að ég bara vona að verði full samstæð þetta mál. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næst tekur til mál borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég fagna mjög þessar umræðu sem að fer hér fram og þeirri tillögu sem að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja hér fram staðarval fyrir aðra sjúkrahús uppbyggingu Reykjavík. Rekstrarformið ætla ég ekki að fjalla hér því að ég tel að þetta sé aðallega það að við finnum nýju þjóðarsjúkrahúsi nýjan stað og er það stefna Miðflokksins að það verði farið í staðavalsgreiningu eins og hér liggur fyrir. Áður en að ég fer í það, þá ætla ég að benda á það að ég lagði fram tillögu þann 7. september síðastliðinn í borgarráði sem hljóðar svo með leyfi forseta. Lagt er til að Reykjavíkurborg hefji þegar viðræði við ríkið vegna kaupa borgarinnar á landinu Keldna til framtíðar uppbyggingar nýs þjóðarsjúkrahúss og það var greinargerð með þessari tillögu sem hljóðar svo með leyfi forseta. Mikilvægt er að Reykjavíkurborg verði í fararbroddi sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu með framtíðarskipulag fyrir staðsetningu nýs þjóðarsjúkrahúss. Reykjavík er höfuðborg landsins og ber skyldur umfram önnur sveitarfélög. Einnig ber höfuðborginni að verða leiðandi og hafa forystu svo stórt verkefni sem nýtt þjóðarsjúkrahús er fyrir landsmenn alla. Land Keldna hentar afar vel í því tilliti þar sem aðgengi bæði á jörðu og í lofti er óumdeilt. Örlög þessara tillögu voru á þann veg að hún var felld í borgarráði. Þess vegna fagna ég því mjög að hér eru Sjálfstæðismenn komnir með mjög sambærilega tillögu aðeins útvíkkaðri við tillögu mína frá því 7. september síðastliðinn því að þar var einungis fjallað Keldnalandið. En ég er ennþá á þeirri skoðun að Keldnalandið henti best fyrir uppbyggingu á nýju þjóðarsjúkrahúsi á nýjum stað vegna legulandsins, aðgengis og þá líka tengingar við þá landshluta sem að eru til vesturs og suður og svo hér höfuðborgarsvæðið. Þar hafa einnig þeir sem að hafa stunda sjúkraflug bent okkur á að það er mjög auðvelt aðgengi úr lofti þarna inn flóan til lendingar, þannig að Keldur er ákjósanlegur staður og Keldur eru hér innan borgarmarkanna. Eina sem þarf að gera það er að hefja þarna skipulag og semja við ríkið á kaup á Keldnalandinu. Ég tel að það sé komið fordæmi fyrir því að ríkið selji með þó nokkrum afslætti eða ekki á markaðsverði allavega land í eigu þess til sveitarfélags því slíkt gerðist ekki fyrir svo löngu síðan með land Vífilsstaða þegar það var selt Garðabæ
á einungis 500 milljónir og allir vita að markaðsverði þess lands var á bilinu 2,5 til 3 milljarðar þegar allt var tekið. Þannig að fordæmið komið hjá ríkinu og ekki hægt að skýla sig bak við það að það þurfi að selja þetta mjög dýrt, heldur finna akkurat sambærilega tölu og sambærilega forsendur. En þessari tillögu minni var hafnað og því fínt að annar stjórnmálaflokkur búinn að taka upp sambærilegt mál hér í borgarstjórn. Einstaklega ánægjulegt að sjálfstæðismenn eru líka búin að opna augum fyrir því að það þarf að fara tafarlaust í nýja staðarvalsgreiningu. Það eru mjög umdeildar framkvæmdir sem eru hafnar núna við Hringbraut og mikill tafakostnaður og tafir í raunverulega hverju því verkefni sem tekið fyrir á Hringbrautinni og nefni ég þar til dæmis uppbyggingu í kringum Skannan sem Íslensk erfðagreining gaf þjóðinni. Nú sjúkrahótelið langt á eftir öllum áætlunum, þannig að það raunverulega allt sem tefst þarna og uppbyggingin gengur afar hægt og seint. Sú lóð sem að Landspítalinn stendur á, því að nú búið að taka óskiljanlega ákvörðun með því að halda áfram þarna uppbyggingu. Það til dæmis þessar klappir sem verið núna að sprengja í gegnum. Það þarf að færa heila götu þar sem að vatnslagnir og rafmagnslagnir liggja við hliðina. Þetta allt svo ótrúlega kostnaðarsamt og hverjir tapa á þessum töfum? Jú, það eru sjúklingarnir, aðstendendur þeirra og starfsfólk Landspítalans sem að alveg hreint að gefast upp á þeim framkvæmdum sem nú þegar eru hafnar, hvað þá í framtíðinni. Það fór ekki fram hjá neinu hér daginn þegar var birt myndband af ástandinu í kringum viðkvæmustu sjúklingunum okkar, hávaðinn fyrir utan krabbameinsdeildina. Það sjá allir að þetta ekki boðlegt. Það sjá allir að þetta ekki boðlegt. En enginn virðist vera dreginn til ábyrgðar. Meðvirknin keyrð áfram að þarna skuli þessi spítali rísa. Þetta alveg hreint með ólíkindum. Bara sú staðreynd að það vanti 15 milljarða af skattfé landsmanna þarna inn í þessar gömlu byggingar til þess að endurnýja þær og lagfæra alveg hreint það ekki hægt að réttlæta þessu upphæð. Vera að lappa þarna upp á gömul hús, þarna veikasta fólkið okkar, á meðan stofnanir eins og til dæmis Íslandsbanki flúin úr sínu húsnæði niður á Kirkjusandi hér inn í Kópavogi, í turninu í Kópavogi, nú það að rífa Kársnesskóla. Nei, þá skal ríkið halda áfram að vera halda þarna áfram uppbyggingu þar sem sýkingin í húsnum geigvænleg. 15 milljarðar mun duga til þess að koma vel á stað grunni og jafnvel koma hálfri fyrstu hæðin upp á nýjum stað, séð spítalinn byggður á nýjum stað. Það hefur margsannað sig að byggja á nýjum stað frá grunni tekur langtum minni tíma heldur en þetta sem að verið að standa hér á landi og að tafirnar eins og til dæmis í sjúkrahótelið skuli ekki vera víti til varnaðar varðandi þær tafir sem eiga eftir að verða við þennan meðferðarkjarna. Þetta óskiljanlegt fyrir 350.000 manna þjóð. Óskiljanlegt og maður hreinlega skilur ekki og veit ekki hvað eiginlega ræður för í þessum málum því að það sjá allir að keisarinn nakinn. En það þannig að Miðflokkurinn hefur tvisvar sinnum lagt fram í þinginu tillaga til þingsályktunar óháða faglega staðarvalsgreiningu fyrir nýtt þjóðarsjúkrahús og því hér alveg því sammála þessari tillögu sem liggur hér fyrir og voru raunverulega frumkvöðlar í því að fara á stað með þetta mál. Og hún hljóðar svo með leyfi forseta: Alþingi ályktar að fela heilbrigðisráðherra að framkvæma óháða faglega staðarvalsgreiningu fyrir nýtt þjóðarsjúkrahús. Ráðherra leiti ráðgjafar hjá erlendum aðilum sem og innlendum fagaðilum sem verði falið að gera úttekt á mögulegri staðsetningu, meðal annars með tillit til fjárhags, gæða, samgöngu, umferðar og öryggismála. Niðurstöðu greiningarinnar verði birtar með aðgengilegum hætti. Ráðherra flytji Alþingi skýrslu niðurstöðu eigi síðar en í mars 2019.
Nú hefur þessi tillaga verið flutt aftur, þetta nýjasta útgáfan af henni því að það var búið að flytja hana eins og áður, hún fór í gegnum þingið og var felld en Miðflokkurinn hefur nú hér lagt þetta fram aftur í þeirri von að ykkur séu búin að opna augun fyrir því sem í gangi upp á Landspítala. Ég ætla ekki að fara að lesa hér upp greinargerðina með tillögunni. Það hægt að nálgast þessa þingsályktunartillögu inn á vef Alþingis og hvet ég sem flesta til þess að lesa hana. En ég ætla að leggja hér fram bókun með þessu máli, forseti. Hún hljóðar svo. Mikilvægt að Reykjavíkurborg verði í fararbroddi sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu með framtíðarskipulag fyrir staðsetningu nýs þjóðarsjúkrahúss. Reykjavík höfuðborg landsins og ber skyldur umfram önnur sveitarfélög. Einnig ber höfuðborgin að vera leiðandi og hafa forystu svo stórt verkefni sem nýtt þjóðarsjúkrahús fyrir landsmenn alla. Engum dylst að uppbygging Landspítalans við Hringbraut óráðsía. Fréttir undanfarna vikur hafa leitt í ljós óbærileg óþægindi fyrir inniliggjandi sjúklinga, aðstandendur þeirra og ekki síður starfsfólk sem reynir að sinna sínum verkum af natni. Þingsályktunartillaga staðarvalsgreiningu fyrir nýtt þjóðarsjúkrahús var felld á Alþingi á síðasta þingi en hefur nú verið lögð fram að nýju. Reykjavíkurborg verður að taka forystu meðal sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og hefja strax undirbúning og skipulag að því að finna nýjum spítala á nýjum stað. Beinast liggur við að staðsetja nýjan spítala á Keldum og hefja þar strax viðræður við ríkið að kaupa Keldnalandið og var tillaga þess efnis lögð fram áheyrnarfulltrúa Miðflokksins á fundi borgarráðs 7. september 2018 en hún hlaut ekki brautargengi. Því fagna ég þessum umræðum í dag, uppbygging nýs þjóðarsjúkrahúss þolir enga bið. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ég skal reyna að vera snögg út því að ég þarf að fara á klóstið. En hvernig ávarpa maður aftur? Hefðu þeir fyrir því að hefja ræður á því að ávarpa forseta. Já, ágæti forseti og borgarfulltrúi. Forseti. Ok. Ágæti forseti. Ég vildi sérstaklega taka til máls í þessu málaflokk af því að ég fór í rosalega mikla rannsóknarvinnu til þess að skoða áhrif samruna spítalana sem átti sér stað kringum aldamót og af hverju við ákveðum að gera það og af hverju eru spítalar annars staðar, sérstaklega á Norðurlöndunum, að víkja frá þeirri stefnu og byggja fleiri spítala frekar en að sameina í stóra svona súperspítala eða þannlega. Og ástæðan fyrir af hverju þau voru sameina til að byrja allir þessi litlu spítalar sem við höfðum var því að fólk var á þeirri skoðun með það sem hefði gerst í London og hvað var í Noregi eitthvað svoleiðis að þetta myndi spara voðalega mikinn pening að sameina spítalana og búið til svona háskóla rannsóknarsjúkrahús sem átti þá líka að veita betri tækifæri til þess að kenna læknanemum og hjúkrunarfræðinemum og svona út frá þeirri forsendu og þá væru fleiri sjúkdómstilfelli. En svo 15-20 árum seinna voru menn að skoða áhrif svona samruna og þá bara kom í ljós að það var bara svolítið klúður til að mynda þá bæði erlendis sem og hérlendis var ekkert að sýna fram á að kennslugæði væri eitthvað betri en líka þá bara var kostnaður sem fylgdi því að reka einn stóran spítala miklu meiri auk þess sem að hefur komið í ljós samkvæmt OECD skýrslu 2012 að þegar það er að svona sameining þótt þetta væri að ræða ríkisspítala alla hækkaði samt þjónustuverð. Þannig þá eru að tala um ríkisspítala eins og bara er gert í Norðurlöndunum og hérlendis. Það var samt bara með því að sameina þá hækkaði þjónustuverðið umfram það sem að það hafði verið og hefur verið annars staðar sem ekki var sameinað. Þannig að það er rauninni hvað varðar verð, gæði og rekstrakostnað er miklu hagkvæmara að byggja nýjan spítala og halda líka í þann sem við höfum. Það er bara rauninni ódýrara fyrir bæði neytendur og ríki þegar allt kemur til alls að vera með 2 litla spítala en að vera með stóran. Og ég geti haldið að tala um einhverja tölur og svona en eins og ég sagði það þarf eiginlega að fara á klóstið.
En þú veist, bara til þess að taka fram þá bara á 2 árum eftir að spítalinn var sameinaður hérlendis, að þá var 40% aukning á útgjöldum sameinuðu spítalana, 20% umfram það sem að ætla má vegna verðbólgu og tekjuhallinn hafði fjórfaldast. Þannig að í rauninni þá eru spítalar, ríkisstjórnir og borgarstjórnir í Noregi og Svíþjóð og Norðurlöndum og jafnvel í Bretlandi líka, eru farin af þessari samrunastefnu og byrjuð að byggja frekar fleiri spítala með ýmiss konar áherslum. En það sem mér fannst áhugaverðast var það að það ætti að hafa kjölfar þau áhrif að lækka verð læknisþjónustu. Er það ekki alltaf plús? Já, ok, þetta komið. Takk. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að taka til máls, lokið máli sínum, og þá er óskað eftir að taka til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja að þakka tillöguflytjendum fyrir þetta. Það er rétt sem að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir rifjaði upp að við vorum að fjalla þetta með ólíkum hætti í borgarráði. Þá var verið að tala það að fyrsta skrifið var að kaupa land á Keldum og síðan láta ríkið hafa hluta því undir spítala sem okkur fannst svona órökrétt. Í stöðinni þó við viljum gjarnan eignast Keldnalandið og höfum verið lengi, áratugum saman í viðræðum það. En það sem við erum að ræða hér er Landspítalinn og staðarval fyrir hann. Og það er alveg hárrétt að einn af lykildagsetningunum sem í þessu máli er ákvörðun að sameina Landspítalann og Sjúkrahús Reykjavíkur aldamótin 2000 og vinna sem var farið í kjölfar þess, en út frá sjónarhóli borgarinnar og forsaga borgarinnar megin er mikið lengri. Þetta fyrsti samningurinn uppbyggingu sjúkrahús við Hringbraut hafi verið gerður 1969 í borgarstjóratíð Geirs Hallgrímssonar og það var gert deiliskipulag á þeim grundvelli. Ef man rétt var það samþykkt 1976 og Læknagarður sem þið sjáum núna að hann er meðal annars byggður samkvæmt því deiliskipulagi og eins og deiliskipulag verður gjarnan barn síns tíma en er núna búið að taka í raun inni og taka mið á Læknagarði í nýju hugmyndunum uppbyggingu Landspítalans. Það má svo eiginlega segja að málið komast á alvarlega stig eftir sameiningu spítalanna og það er bara svona aðeins gera athugasemdir við það að mér finnst alls ekki rétt að tala að sé ekki til staðvalsgreiningar. Það var sænsk arkitektastofa sem bar saman nokkra valkosti 2001 og það var sérstök framtíðarnefnd skipulag og uppbyggingu nýs Landspítala sem starfaði 2002 og svo er ákveðið að byggja við Hringbraut 2003 og aftur í ráðherratíð Guðlaugs Þórs Þórðarsonar, þáverandi heilbrigðisráðherra, var þetta skoðað 2008 og þessar nefndir komust að allar sömu niðurstöðunum að Hringbraut væri besti kosturinn og það er í raun á þeim grunni sem er sett inn í lög að byggingi við Hringbraut 2010. Þetta er svona bara grunnurinn til að útskýra af hverju borgin hefur bara haldið sínu striki og unnið að þessum skipulagsmálum og hún hefur verið mjög mikil þessu umræða, en mér hefur í raun ekki fundist allir sem taka þátt í henni verið að segja að það sé ekki til staðvalsgreiningar, heldur hefur verið haldið fram að það hafi svo margt breyst í spítalarekstri og skipulagsmálum og þróun borgarinnar að þurfa að gera nýja. Og ég nefni þetta vegna þess að eitt af því sem ég held að skipti mála við fáum upplýsingar er hvenær ríkið sem eru þetta með verkefnið og að byggja við Landspítalann og núverandi svæði, hvenær ríkið telur að sá áfangi sem núna að fara í uppbyggingu verði fullnýttur. Það hlýtur að vera ein af lykilspurningunum, ekki þeim skilningi að reiturinn þar verði þá fullnýttur vegna þess að í deiliskipulaginu sem var samþykkt af Reykjavíkurborg 2013 að þá var
í raun komið fyrir framtíðarbyggingamagni sem áður var ætlað sunnan við Hringbraut innan reitsins. Og það er alls gert ráð fyrir að það geti risið í núverandi og nýjum byggingum 241.000 fermetrar á núverandi svæði, en það sem er núna farið í uppbyggingu er einungis 97.550 fermetrar af þessu. Þannig stóð allavega þegar deiliskipulagið var samþykkt. Og ég er bara aðeins að fara yfir þessa tölu til þess að fólk átti sig á að minnst í núverandi deiliskipulagi borgarinnar þá er gert ráð fyrir að það megi byggja annan áfanga og jafnvel fleiri áfanga innan núverandi svæðis. Þannig að það, þegar maður les tillöguna þá er ekki ljóst hvort að bera aðra staðsendingar saman við framtíðar áfanga eða hvort að hugmyndin er sem þetta fari í annan spítala annar staðar, því að ég fagna þeirri samstöðu sem ég birtist að fólk er sér meðvitað um að við erum að fara að byggja við Landspítala núna og framkvæmdir við meðferðarkjarnann eru nánast hafnar, allavega búið að gera samninga jarðvegsvinnu og svo framvegis. Í þessu felst hins vegar ekki að ég sé á einhvern hátt að gera lítið úr því að það megi hafa fleiri en eina skoðun á staðarvali fyrir Landspítalann. Ég hef sagt það mjög oft í þessar umræðu á undanförnum árum sem hefur verið mikil, að mér finnst það ekki bara eðlilegt heldur augljóst að allir sem að koma að þessari umræðu í fyrsta skipti seti spurningamerki við staðarvalið og vilji fá gögn og staðreyndir á borðið og vilji fá að hugsa fyrir þessu, einmitt að því þetta eru ákvarðanir til mjög langs tíma. Og þó í mínum huga það skiptir máli að 3 ráðherrar sem hafa haft þessar efasemdir og hafi komist að sömu niðurstöðu, þá ber ég fullkomna virðingu fyrir því að það er hægt að hafa aðra sýn á það og það hefur verið telt fram rökum sem mörg hafa verið skoðuð í ferli málsins fyrir öðrum staðsetningum. En þar hefur ekki bara verið miðað við Keldnalandið sem er frábært land, ég er alveg sammála því. Sumir hafa talað fyrir Vífilsstöðum til dæmis og þess vegna finnst mér kannski jafnvel ef við skiljum aðeins við spurninguna er tímabært að fara í staðarvalsgreiningu. Að Reykjavíkurborg taki það bara upp hjá sjálfri sér að fara ein og sér í staðarvalsgreiningu fyrir spítala sem hugsanlega ekki ætti að enda innan Reykjavíkur. Væri ekki kannski eðlilegt í því að ræða valla sem að málið snertir og sérstaklega byrja á því að tala við ríkið. Hvað einhvert ríkið fyrir? Er áhuga á til ríkið þetta tímabært? Eða getur verið að ríkið sjá fyrir sér að býsna langa framtíð þá verði áframhaldandi uppbygging við Hringbraut. Ég átta mig ekki alveg á því. Það samtal hefur ekki verið tekið nýlega svo ég veit. Ég tók eftir því að landsfundur Sjálfstæðisflokksins samþykkti þessa nýju staðarvalsgreiningu sem einhvers konar málamiðlun, en það mátti á sumum sem töluðu þannig, þó hafi aðeins verið rifist hvað það þýddi, skilja að það væri í raun ekki verið að tala um nýjan Landspítala heldur annað sjúkrahús sem væri kannski einkarekið eða í einhverju svona léttari rekstri og ekki með sömu bráða og gjörgæslu. Það væri kannski fínt að fá, ef að þessi hlutir skipta einhverju máli, að þá skipti það máli líka fyrir vinnuna sem er framundan. En til að gera langa sögu stutta þá hyggjumst við bara afla upplýsinga í samráði, fá upplýsingar frá heilbrigðisyfirvöldum og annað slíkt. Það eru skiptar skoðanir innan borgarstjórnar það hvort að staðarvalsgreining sé tímabær. Það er ágætt bara að fá rökin fyrir því að það sé tímabært á borðið vegna þess að eitt af því sem hefur verið haldið framvarandi gömlu staðarvalsgreiningarnar er að það er úreldist á 10 árum. Og ef það liggur fyrir, ég meina núna liggur fyrir að tekur 7-8 ára að byggja nýjan Landspítala, þannig að það er spurning hvort það ekki þá að hefja staðarvalsgreiningu þegar að fer að hylla undir að þurfi nýjan spítala ef að það gerist þá. En þetta er svona meira í vangaveltu formi vegna þess að tillagan vekur mjög margar spurningar miðað við þann stað sem við erum í framkvæmdunum. Við erum að hefja þær næsta mánuði. Og það er geysilega ánægjulegt, mjög mikilvægt fyrir heilbrigðisþjónustuna og ég veit að mikil samstaða það hér í þessum hópi að gera ekkert eða samþykkja ekki neitt sem megi skilja sem einhverja óvissu það að við stöndum allavega langflest saman það að styðja þá uppbyggingu sem að nú er að hefjast. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar.
Sá fyrsti þeirra er Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, ég held einmitt að það sé gott að taka samtalið. Ég held að þetta sé samtal sem að borginni eigi að taka við ríkið og það er númer 1, en líka við LSH og læknastéttina og aðra. Þetta er nefnilega ekki bara skipulagsmál, þetta er líka þróunarmál fyrir borginni í heild. Ég held að það sé metnaðarmál fyrir borgina, höfuðborgina, að leitast við að framtíðaruppbyggingin verði hér en ekki í öðru sveitarfélagi, en auðvitað verður það bara að vera á besta stað. En borgin getur líka gert ýmislegt til þess að stofnanir á borð við nýjan spítala geti verið hér í Reykjavík og mér finnst það var skort aldrei á því að það séu lóðir hérna. Við höfum séð að stofnanir og fyrirtæki hafa farið annað og með því að fara í þessa greiningu þá erum við bara svona að búa í haginn eins og menn gerðu hérna þegar voru að skoða hafnir í sveitarfélögum og annað slíkt. Nú hérna, þetta getur verið sérhæfður spítali eins og kemur fram í greinargerðinni, en það er sérhæfingin að verða meiri. Við erum í dag að senda fólk til útlanda í aðgerðir í vaxandi mæli og þetta er hluti af því sem við erum að hafa, það er að hafa sérhæfingu hérna. Bráðamóttakan er ekkert skilyrði, við erum ekkert að fara að dúblikera Landspítalann, þvert á móti að búa til mótvegi og þá val ekki bara fyrir sjúklinga, þetta líka verið starfsfólk eins og kom fram þarna, það er líka þáttur í þessu. Og Reykjavík á náttúrulega styðið við atvinnulífið og heilbrigðisþátturinn er eitt sá mest vaxandi, þannig að ég tel að þetta sé bara liður í atvinnuþróun borgarinnar að við tökum þetta föstum tökum. Nú það er verið að byrja að byggja en það er líka má segja að það er verið að klára verkið. Það er verið að klára þá vegferð sem að farið af stað fyrir síðust aldamót með staðarvalsgreiningu eins og fyrsta var nú Fossvogur en svo kom Hringbraut. En þetta er fljótt að gerast. 7 ár eru mjög fljótt að líða og ég held að sé bara tímabært að fara í þetta samtal. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir þetta. Ég tek alveg undir atvinnuþróunar rökin og vil bara minna á það að sýnin á samspil háskólasamfélagana beggja í Vatnsmýrinni og Landspítalans er eitt af því sem að hefur í raun einkennt málflutning borgarinnar í þessu máli í mjög langan tíma. Þarna sjáum við fyrir okkur vaxtarsvæði þekkingargreina til mjög langra framtíðar, eins og við sjáum núna á Vísindagarðasvæðinu á Háskóla Íslands, vonandi í kringum HR líka, en líka í randbyggðinni sem að við skilgreindum sunnan við núverandi byggingarsvæði. Og auðvitað myndu slíkar vangaveltur líka koma til sögunar gagnvart nýju staðarvali. En ég vil bara undirstrika það að þarna erum við raun í miðju kafi við að fullnýta þau tækifæri sem að bygging Landspítalans á þessum stað hefur í för með sér og mikilvægt að nýta þau. Og mín tilfinning er svo að skiptir svolítið miklu máli áður við færum að stað í staðarval að átta okkur á einhvers konar tímalínu í málinu. Hvort við séum að klára með meðferðarkjarnanum og því sem er að byggjast núna eða hvort að þetta sé fyrsti áfangin af nokkrum á sama stað og þá hvað þetta tekur langa tíma. Þetta þurfum við bara að upplýsa og ég glemdi nú að nefna það að þess vegna legg ég til að tillögunni verði vísað til borgarráðs þannig að það sé hægt að afla þessar upplýsinga og hafa nauðsynlegt saman. Nú borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þakka borgarstjóra fyrir málefnalega umræðu. Varðandi tímalínuna þá held ég að það sé að fara í gang núna byggingaframkvæmdir sem að verða næstu 6 árin. Ég myndi halda 2023 að þá verði þessari uppbyggingu lokið og það er bara stuttur tími. Það er mjög stuttur tími þegar við erum að horfa á að finna nýjan stað ef við ætlum að gera það vel. Þannig að ég bara fagna því að við ætlum að fara að skoða þetta á alvöru og það er bara metnaður í borginni þá að horfa til framtíðar og þetta
Varðandi háskólana, að sjálfsögðu er það eitt sem við horfum á, annað eru samgöngur, annað er bara góð starfsynning. Þetta er allt atriði sem kom inn, en þetta er gríðarlegt tækifæri og Reykjavík bara á að leiða þetta. Nú borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnars hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Þá veitir ansvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir það að koma í þessa umræðu, sér í lagi vegna menntunar hans. Hann er læknir, hann fór hér ágætlega yfir þróunarsögu spítala hér á landi. Við þekkjum það öll að það telja nú flestir að það er farið að síga ógæfu hliðina með Landspítalann þegar það var farið í þessa sameiningarstefnu, þegar allir spítalarnir á höfuðborgarsvæðinu var rennt saman í eitt stóran Landspítala og þar með var ekki nein samkeppni með starfsfólkið og það var raunverulega mikil einokun hjá hjúkrunarstarfsfólki og læknum og öðrum að það var annarkvort að vinna hér á Landspítalanum á höfuðborgarsvæðinu, nú fara út á land eða bara hreinlega erlendis og meðan þessir aðilar höfðu á sínu tíma val að vera í Sankti Jósefsspítala, Borgarspítala, Landspítala. Þannig það er önnur saga, við skulum ekki hanga hér í fortíðinni. Hins vegar langar mig til að spyrja borgarstjóra því hvort að hann sé ekki áhyggjufullur yfir þeirri þróun sem að verða að fara að koma með þessar stóru byggingar og þennan meðferðarkjarna þarna upp á Hringbraut þegar allar forsendur fyrir þeirri uppbyggingu eru brostnar og þá er ég að tala í samgöngumálum. Göng í gegnum Öskjuhlíð eru ekki orðin að veruleika og eru hvergi á dagskrá og þó að Miklabraut í Stokk hafi verið á dagskrá fyrir kosningabaráttuna þá er hún hvergi sjáanleg. Þannig að þessar tvær mikilvægu samgönguæðar áttu að vera til grundvallar þess að það væri möguleiki á að staðsetja frekari uppbyggingu á Hringbraut. Hvað finnst borgarstjóri þessar staðreyndir? Sér í lagi að þið vorum að ræða hér samgöngumál áðan. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita ansvar og þá svarar ansvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, samgöngumálin er eitt af því sem var í fyrri greiningum og eitt af því sem að meðal annars leiddi til þess að Hringbraut skoraði hærra þá með Vífilsstaði sem þótti of aðþrengt og ekki næstu jafnvel tengt við marga eins og Hringbraut. Við getum státað að mjög stuttum viðbragðstíma í neðarflutningum á höfuðborgarsvæðinu og auðvitað er umferðin víða þéttari annar staðar en þá vil ég bara draga fram það sama og ég sagði í umræðinu borgarlínu að framreikningarnir á umferðinni er eitthvað sem við þurfum sannarlega að hafa í huga. Ef við höldum áfram á sömu braut og leggjum jafn mikla áherslu á einkabílinn án þess að búa til neina forgangsreinar eða borgarlínu, að þá mun þéttast umferðin meir og meir og meir og hætti því að neyðaraksturinn sitji þar fastur. Borgarlínan sem verður líka fyrir forgang viðbragðsaðila, sjúkrabíla, er nefnilega mjög snjöll inn í þetta, það er að segja forgangsreina hlutin af henni og mun nýtast í þessu til þess að viðhalda þessum góða og stutta viðbragðstíma. Þannig að mér finnst þessi sýn sem við erum að tala út frá og aðalskipulagið birtist í alls ekki í uppnámi og mér finnst það ekki nógu vel rökstutt þegar fólk segir að allar forsendur fyrir staðvalinu séu brostnar vegna þess að mér finnst ekki hafa verið teflt fram sterkum rökum fyrir öðru. Þó ég undirstriki að mér finnst svo eðlilegt að allir sem að komi að þessu máli spyrji þessar spurninga, er þetta örugglega réttur staður? Þannig að og ef aðstæður breytast eftir einhver tíma, nú þá geta ýmsir hlutir breyst en hversu langan tíma, við verðum kannski að vita það. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara ansvari og þá veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir.
forseti. Já, þetta var mjög pólitískt svar og sett fram, fannst mér, í þó nokkurri vörn vegna þess sem uppi núna árið 2018. Það er nýbúið að eyða 100 milljónum í Miklubraut, eins og hún lítur út í dag. Það er meira að segja verið að planta trjám núna á miðja Miklubrautina og á sínum tíma var það forsenda þess að þetta byggja upp á Hringbraut. Það var nákvæmlega Miklubraut í stokk og Öskjuhlíðargöng eins og ég fór yfir. Það er hreint með ólíkindum og ég benti á það í kosningabaráttunni að það skyldi ekki vera gert ráð fyrir forgangslínu vestur í bæ frá Lönguhlíð og upp á Landspítala. Ég hef bara aldrei skilið það. En það er hins vegar forgangsrein austrættir. Þannig að ég veit ekki hvað býr þarna baki, en ég sé svo miklar hættur felast í því að hafa sleppt þessari aðgangsrein þarna upp á spítala, því svo kemur, eins og fólk veit, Snorrabrautin og niður að sjó. Þannig það var alveg pláss fyrir forgangsrein þarna þegar Miklubrautin var löguð. Þannig að þetta rekst nú allt á hvors annars horn, en mér finnst það líka nokkuð merkilegt, sérstaklega í ljósi þess að borgarstjóri er læknir, að hann skuli ekki vera áhyggjufyllri yfir þeirri þróun sem á sér stað. Ég er búin að fara hér yfir kostnaðinn, mengunina, ég er búin að fara hér yfir hávaðann, ég er búin að fara yfir tímalengdina í verkefninu og ónæðið. Það er allt neikvætt við þetta. Ég lagði það til meira sér á fundi umhverfisnefndar sem ég sat daginn, að þessi nýju hljóðmælar sem er búið að kaupa hjá borginni, að þeir eru hreinlega settir upp fyrir utan Landspítalann til að gá hver hljóðstyrkur framkvæmdana er fyrir okkar veikasta fólk sem má ekki við þessu. Hvað þá okkar góða starfsfólk sem þarna vinnur. Það er kannski rétt að leggja fram tillögu um það. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Ekki eru fleiri á mælendaskrá og eru þá umræðið lokið. Verður þá gengið til atkvæða. Borist hefur málsmeðferðartillaga um að vísa málinu til borgarráðs og verða nú greidd atkvæði um þá tillögu. Þeir sem eru fylgjandi þeirri málsmeðferð að vísa málinu til borgarráðs vinsamlegast gefið merki. Bókun, augnablik, þeir sem á móti kunna að vera. Tillagan er þá samþykkt með 22 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Ragnarsson hefur óskað eftir að lesa bókun. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég legg fram þessa bókun fyrir okkar hönd sjálfstæðismanna í trausti þess að við séum að fara að vinna þetta í fullri trú. Og hún er svona: borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks fagna því að sátt sé tillögu Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn að unnið verði í verkefninu á vegum borgarráðs. Við treystum því að sú vinna verði unnin einarðlega. Lengi hafa verið deilur staðsetningu Landspítala háskólasjúkrahúss. Það sama gildir ýmsar aðrar stórframkvæmdir í Reykjavík. Borgin er ung og þar hefur skort á langtíma hugsun þar sem ákvarðanataka byggir á langtíma stefnumörkun og áherslur hvað varðar þróunar. Framtíðarsýn og langtíma hugsun samhliða góðu samstarfi stjórnvalda hverjum tíma er nauðsynlegur þáttur við alla innviðauppbyggingu, meðal annars á sviði samgangna og húsnæðismála. Þetta verður sífellt mikilvægar eftir því sem borgin stækkar og ákvarðanatakan þarf því að vera faglegri. Fyrir höfuðborg landsins er grundvallaratriði að faglega sé unnið að málum og horft sé yfir eða framhjá pólitískum deilumálum á hverjum tíma. Takk fyrir. Hafa fleiri óskað eftir að lesa bókun? Já, við áskilum okkur rétti bókuna. Erum við tilbúin? Hyggst
Þá tekur Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi til máls á þessu bókun. Staðsetning sjúkrahúss við Hringbraut sem nú rís er niðurstaða umfangsmikil samstarf ríkis, borgar og LSH. Þegar þörf er á staðavali fyrir nýrri spítala þarf að fara í samráð vegna þess líka og lykilatriði að afla upplýsinga afstöðu ríkisins sem er byggingaraðili Landspítalans til þeirra vinnu. Á þeim grunni er henni vísað til borgarráðs til nánari skoðunar. Nú er þá lokið umræðum annað dagskrármál og er þá gengið til umræðum þriðja dagskrármál sem er umræðum stöðu hverfisráða borgarinnar að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Til máls tekur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég er hér að loksins búin að koma á dagskrá umræðu hverfisráð Reykjavíkur. Ég hef lagt þessa beiðni fram að mig minni 3 sinnum í borgarráði. Þeim hefur sífellt verið frestað og hafa verið sett neðarlega á dagskrá og þannig ég tók á það ráð að freista þess að koma þessari umræðu á dagskrá hérna í borgarstjórn. Það hefur nú tekist, þau voru á dagskrá síðasta borgarstjórnarfundar en voru aftarlega líka þannig að þeim var frestað. Þess vegna var nú gert samkomulag það að þau yrðu ofarlega hér á þessum fundi og það er orðið tímabært. En frá því að ég lagði tillöguna fyrst fram þá er að sjálfsögðu búið að skipa starfshóp hverfisráð. Það voru viðbrögð meirihlutans við því að við þessari umræðu raunverulega. Það var mjög einkennilegt að sjá þróun þessara ráða því að á síðasta kjörtímabili var stofnað stjórnkerfis- og lýðræðisráð Reykjavíkurborgar sem hafði það meðal annars og í stórum dráttum á könnu sinni að endurskoða umgjörð og tilgang og verklag hverfaráða. Það var unnið að því allt kjörtímabilið með útkomu sem var engin, má segja. Það sem að gerist síðan í framhaldinu á því, það var að vísu skilað hér áfangaskýrslu, það var skilað hér inn í mars 2018, plaggi sem hét Framtíðarsýn hverfisráða til 2021. Ég ætla að lesa hér aðeins upp úr því með leyfi forseta. Stjórnkerfis- og lýðræðisráð hefur á höndum það verkefni að gera tillögur að hlutverki hverfisráða. Á yfirstandandi kjörtímabili hefur ráðið unnið í samráði við hverfisráðin að því að draga fram stöðu hverfisráðana, styrkleika þeirra og veikleika og helstu áskoranir. Hér er stuðst við meðal annars úttekt innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar á þjónustumiðstöðvum og hverfisráðum og samantekt vinnustofu stjórnkerfis- og lýðræðisráðs með hverfisráðunum. Þarna kemur það strax fram í fyrsta kafla þessara framtíðarsýnar fyrir hverfisráðin hvert hlutverk þeirra var eða réttara sagt sú mikla vinna sem var búið að leggja í þetta að endurskoða allt í sambandi við hverfisráðið og koma þeim þá betur inn í stjórnkerfið og það var alltaf verið að ræða það að það ætti að auka lýðræðið, auka íbúalýðræðið, þetta var tónninn, auka íbúalýðræðið, auka gegnsæið, þetta var meginstef Pírata þegar þeir ganga inn í meirihlutann fyrir 4 árum og þeir fengu þetta ráð í staðinn fyrir það. Nú, þessi vinna fór fram greinilega allt síðasta kjörtímabil og þetta er gefið út í mars 2018 og það endar með því 9. maí 2018 að það eru kynntar nýjar samþykktir fyrir hverfisráð Reykjavíkurborgar. Hér erindi á bréfsefni borgarstjórans í Reykjavík
Tinna Garðarsdóttir skrifar undir og ég leyfi mér að lesa það með leyfi forseta. Nýjar samþykktir fyrir hverfisráð Reykjavíkurborgar. Á fundi stjórnkerfis- og lýðræðisráðs þann 7. maí síðastliðinn var samþykkt að vísa hjálögðum drögum að nýjum samþykktum fyrir hverfisráð Reykjavíkurborgar til forsætisnefndar í samræmi við samþykki borgarstjórnar frá 17. apríl 2018 og vísa aðgerðum 1 og 2 í framtíðarsýn hverfisráða til 2021 til meðferðar stjórnkerfis- og lýðræðisráðs. Endurskoðun og skipan í hverfisráð enn í ferli hjá stjórnkerfis- og lýðræðisráði og því sú grein óbreytt í drögum þessum. Fyrir hönd stjórnkerfis- og lýðræðisráð Tinna Garðarsdóttir eins og ég gat áðan. Líklega hefur hún verið ritari þessarar nefndar. Nú, þegar þetta skoðað þá það mjög merkilegt að sjá það sem stendur hér í þessu plaggi. Hér til dæmis meiningin í maí 2018 að hverfisráðin eigi að starfa í eftirfarandi hverfum í Vesturbæ, Miðborg, Hlíðum, Laugardal, Háaleitis, Bústaðahverfi, Breiðholti, Árbæ, Grafarvogi, Kjalarnesi, Grafarholti og Úlfarsárdal. Svo átti Miðborgin að vera verkefnisstjórn sem ætti jafnframt að vera vettvangur samráðs og samstarf atvinnurekenda, íbúa, félagasamtaka og borgaryfirvalda málefni miðborgarinnar og nánar í stefnu málefni miðborgarinnar. Þannig að þarna var, við skulum ekki gleyma því, þegar þetta verið að búa þetta til eftir allt þetta samráð og þetta var nánast eina verkefni hins nýstofnaða Pírataráðs sem að kom til eftir þar síðustu kosningar, að þá þessi vilji ennþá til staðar þegar kosningabaráttan stendur sem hæst. Og það var algjör skilningur allstaðar að þessi hverfisráð ætti að lifa af og ætti að halda áfram, sérstaklega í ljósi þessara stefnu og þessara kröfu almennings að auka íbúalýðræði. Samband íslenskra sveitarfélaga hefur sett reglur hvernig eigi að auka íbúalýðræði og hvernig eigi að standa að íbúa á kosningum. Og það var hugmyndin að hverfisráðin ætti að vera svo sjálfstæð og þau hafa mörg þeirra gengið mjög vel og verið mjög virk í starfi borgarinnar og komið málum áfram og almenn ánægja með mörg hverfisráðin út af því að þarna var fólk úr hverfunum og því fannst að það væri verið að hlusta á sig og sína skoðanir, að það væri hægt að koma málum áleiðis hjá borginni. Þau áttu að vera þannig skipuð samkvæmt þessu 5 fulltrúar, kostur af borgarstjórn, jafnmargir til vara, frambúðslistar sem fulltrúa í borgarstjórn en ekki hverfaráðum gátu tilnefnt áheyrnarfulltrúa, mjög í takti við það hvernig hverfaráðum voru, þannig það var vilji til að breyta því ekki, þannig að það sem kemur svo mjög á óvart það að eftir borgarstjórnarkosningarnar nú í ár, 2018, þá það tilkynnt að ný borgarstjórn sem innihélt nákvæmlega sömu flokka eins og síðustu kjörtímabili en Viðreisn bættist við, ætlaði ekki að skipa í hverfaráðin fyrir áramót því að það ætti að endurskoða þau öll upp á nýtt. Og þá segi ég, hvert fór þessi vinna? Til hvers var þá verið að stofna stjórnkerfis- og lýðræðisráð Reykjavíkurborgar á síðasta kjörtímabili? Hvers vegna? Ég verð að skjóta því að stjórnkerfis- og lýðræðisráð hafði jú líka eitt hlutverk á höndum sem náttúrulega frekar grátlegt miðað við stöðuna í dag. Það átti að gera tillögu til borgarráðs gegnsæi stjórnsýslunar og að stuðla að því að stjórnsýslan í Reykjavík myndi virka. Líklega hefur stjórnsýslan í Reykjavík aldrei verið slakari en á síðasta kjörtímabili. Aldrei verið slakari. En eftir kosningar var þetta tilkynnt að hverfisráðin yrðu aflögð í núverandi mynd. Þau yrðu endurskipulögð og það yrði kosið í þau upp á nýtt
fyrir áramót. Ég hafna þessari túlkun. Ég hafna þessari túlkun að þetta sé hægt vegna þess að í 49. grein í samþykktum borgarinnar sem fjallar kosningu í fastanefndir og kjörtímabil, þá kemur þetta fram með leyfi forseta. Borgarstjórn kýs fulltrúa í nefndir eftir því sem fyrir mælt í lögum og samþykkt þessari. Slíkar nefndir teljast fastanefndir borgarstjórnar. Kjörtímabil fastanefndar er hið sama og borgarstjórnar nema annað leiða lögum eða samþykkt þessari. Að loknum sveitarstjórnarkosningum halda fastanefndir þó umboði sínu þar til nýkjöri borgarstjórn hefur kjörið í nýja nefnd í stað þeirra en með sömu takmörkum valdheimilda og fyrri borgarstjórn ætti að afloknum kosningum samanber 7. grein samþykkta þessa. Tilvitnun lýkur. Samkvæmt túlkun þessara greinar þá er það fólk sem var kosið á síðasta kjörtímabili í hverfisráðin en fullgildir nefndarmenn í hverfisráðunum. Það var tekin ákvörðun það að halda þeim sofandi. Það er ekki búið að leggja þau niður formlega og ráðin eru til og það eru nefndarmenn í hverfunum sem eru ennþá nefndarmenn vegna þess að það er ekki búið að skipa í ráðinu upp á nýtt. Þetta er enn einn áfellisdómurinn yfir stjórnsýslu Reykjavíkur vegna þess að hefði verið rétt að málum haldið þá átti að kjósa í hverfisráðin strax eftir kosningar. Það fólk halda sínum sætum fram að áramótum þar til væri búið að vinna því og gera tillögur að því hvernig hverfaráðin áttu að líta út eftir áramót. Ég verð að koma þessu að, forseti, því að það má ekki, stjórnkerfi í borgarinnar má ekki vera þannig að það sé hægt að breyta eftir hentisemi og ekki fara að landslögum eða þá samþykktu borgarinnar bara svona. Það hefur ekki verið farið í breytingar á samþykktu Reykjavíkurborgar varðandi hinn og þessa hluti þó að þær hafi lauslega verið kynntar inn í forsætisnefnd. Þarna var farið algjörlega offari í þessu máli. Í stjórnarsáttmálanum kemur fram að hverfisráð eigi að vera endurskoðuð með skilvirkni, eflingu lýðræðis og bætt samstarfs við íbúa að leiðarljósi og að kosningunni verði frestað til áramóta. Ég spyr enn á ný hvað varð alla vinnuna sem var farið í á síðasta kjörtímabili. Ætlar þessi meirihluti sem nú starfar að efla lýðræði með því að leggja hverfaráðin niður eins og þau voru því að þau virkuðu vel? Hvernig sér meirihlutin þetta fyrir sér? Og hvernig á að bæta samstarfi íbúana í borginni þegar það er bara þurrkuð út öll þessi hverfisráð með einu pennastriki eftir kosningar og aðkoma hins venjulega íbúa borgarinnar er bara alls engin. Alls engin. Þarna voru fleiri tugir manns að vinna fyrir borgina, vinna það áhugamálum sínum, koma verkefnum áfram í gegnum hverfaráðið í sínu nærumhverfi og annað. Þetta eru fyrstulega ekki góðir stjórnsýsluhættir. Þetta er áfellisdómur yfir þeim flokkum sem hafa barist mest fyrir gegnsæi og lýðræði. Það vita allir hvaða flokki á við, Pírata. Þannig að ég get ekki annað skilið en að fulltrúi þeirra sem stýrði þessu ráði síðasta kjörtímabil sé bara hreinlega í rusli með þá vinnu sem var þó verið að reyna að vinna allt síðasta kjörtímabil í því að reyna að finna út úr því hvernig hverfaráðin ættu að vera til framtíðar. Þeirri vinnu bara hent í ruslið, bara með einu handtaki, öllu hent. Allt byrjuð upp á nýtt. Og svo er búið að stofna stýrihóp, einn hópinn enn. Af hverju liggur þessi vinna ekki bara inn í mannréttindaráði? Af hverju þarf að búa alltaf til nýja hópa ef eitthvað þarf að gera? Og einhvern veginn og hvað er það að fá okkur að kjörna fulltrúin í hóp til þess að endurreisa hverfaráðin í stað þessa rosalega samráð sem var þó farið í á síðasta kjörtímabili. Forseti, ég ætla ekki að vera
lengja þessu umræðu. Ég lýsi yfir miklum vonbrigðum með því að sé búið að kippa lýðræðinu úr sambandi í Reykjavíkurborg með þessu, slíta tengslin við þá fjölmörgu aðila sem að sátu fyrir hönd sinna hverfafélaga út alla borg, akkurat í úthverfunum, gleymum því ekki, eins og ég las upp áðan, Kjalarnes, Breiðholt, Úlfarsárdalur, Grafarholt, Grafavogur, svo lengi mætti telja, Norðlingaholt. Það er búið að slíta öll tengsl við Ráðhúsið úr sambandi, öll tengsl við Ráðhúsið úr sambandi. Þetta er ekki lýðræðislegt, þetta er ekki gegnsætt, það er verið að færa borgarreksturinn fjær fólkinu í borginni, en það var svo sem takturinn sem var gefinn í kosningabaráttunni að hugsa fyrst og fremst þá sem búa hér vestan Snorrabrautar, því miður. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, borgarstjórn. Það gleður okkur Pírata að sjá að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir brenni svo innilega fyrir hverfisráðanum. Við erum gríðarlega ánægð með það og við hlökkum til að sjá þennan bruna halda áfram þegar hverfisráðin snúa aftur tvíeld til leiks nú seinna í haust. En ég vísa því algjörlega á bug að stjórnkerfis- og lýðræðisráð hafi á síðasta kjörtímabili ekki unnið neitt nothæft starf. Það er svo mikil vitleysa að ég hef ekki heyrt annað eins. Ég vil nefna hluti eins og framtíðarsýn hverfisráða sem við erum nú að fara að byggja vinnuna á við endurskoðun hverfisráða. Ég vil nefna lýðræðisstefnuna sem að mun umbylta stjórnkerfi borgarinnar. Ég vil nefna þjónustustefnuna sem er svakalega vel unnið plagg. Ég mæli með að kynni þetta, að borgarfulltrúin kynni sér þetta, Vigdís Hauksdóttir. Ég vil nefna stefnu rafræna stjórnsýslu. Ég vil nefna rafræna þjónustumiðstöð sem var komið á fót. Ég vil nefna umboðsmann borgarbúa sem var styrktur. Ég vil nefna hverfið mitt og betri Reykjavík sem var styrkt svo munar. Ég vil nefna auki gagnsæi, auki lýðræði, opnun bókhaldsins. Og ég vil enda með því að segja að mér finnst stór undarlegt að borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttur að vera svo upptekin af hverfisráðunum en vera svo innilega á móti valdeflingu borgarbúa og lýðræði. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, borgarfulltrúar eru fljótir að læra hér hver á öðrum. Það er hjólað í mannin en ekki efnið þegar er rökþrot. Þarna birtist það nú aftur þau rök að borgarfulltrú sem flytur ræðu sé illa upplýstur. Þeir heyrðu það öll. Ég væri svo ægilega illa upplýst að ég þyrfti að kynna með málum betur. Þetta er alveg hreint dæmalaust. En ég fór hér yfir það að það hefði þetta ráð sem var stofnað fyrir Píratan árið 2014 hefði haft einhver önnur verkefni á höndum. Ég tók sem dæmi stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og gegnsæi og sagði jafnframt að stjórnsýslan væri í molum eftir síðastliðið kjörtímabil. Þegar þetta ráð var starfandi og átti að upplýsa öll þau mál sem eru að fljóta upp á yfirborði núna eins og svartar vofur síðasta kjörtímabils. Það er nú allur árangurinn. En að vera endalaust að segja það að borgarfulltrúar þurfa að kynna sér málin betur og þurfa að gera þetta öðruvísi og sé ekki nógu vel upplýstir, það er bara málflutningur sem ég tek ekki þátt í. Og að lokum, ég brenn fyrir hverfisráðin. Ég brenn fyrir því að fólk, sérstaklega í úthverfunum, hafi einhvern aðgang hér að þessu ráðhúsi í gegnum hverfisráðin. Þess vegna er það svínslegt að skera þau niður með einu pennastriki og eins og ég hef líka bent á að ég tel að það stangist á við stjórnsýslureglur. Að það er ekki hægt að kippa ykkur svona sambandi nema breyta samþykktum fyrst. Þeim er haldið sofandi, þessum hverfaráðum.
Það fólk sem að satt í þeim fyrir kosningar situr í þeim ennþá teknilega og það verður bara hreinlega gaman að ykkur myndir láta reyna á rétt sinna hvort það sé ekki ennþá bara til krafa það að fá laun greidd þó það sé ekki boðað til fundar í ráðunum. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni, nei, afsakið, forseta varð á, þá tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég ætla að nota tækifæri til að segja að ég fagna þessari umræðu. Nú er ég ekki komin til þess að tala stjórnkerfis- og lýðræðisráð sérstaklega. Mér langar til þess að fara aðeins yfir þetta mál og ræða hverfisráðin og hvar þau standa raunverulega til þess að allar upplýsingar séu nú á borðinu. Árið 2016 gerði innri endurskoðun úttekt á hverfisráðunum og sem hluti af henni var framkvæmd viðhorfskönnun sem var send á fyrirfram skilgreindan markhóp sem best þekkir til starfsemi þeirra. Megin skilaboðin virðast vera að núverandi fyrirkomulag hverfisráða gangi ekki upp af margvíslegum ástæðum. Til dæmis að þau hafi óskýrt hlutverk og séu valdalaus. Flestir þeirra sem afstöðu tóku lýstu vilja til þess að efla hverfisráðin og kölluðu í því skyni eftir róttækum breytingum. En hvernig skal staðið að slíkum breytingum? Til að svara þeirri spurningu var skýrsla framtíðarsýn hverfisráða unnin á vettvangi stjórnkerfis- og lýðræðisráðs sem nú hefur verið sameinað í ráðið mannréttinda og lýðræðisráð með þeim markmiðum að styrkja þau, auka við valddreifingu og valdeflingu í lýðræði borgarinnar. Sú skýrsla var tilbúin fyrr í ár. Í meirihluta sáttmála Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna kemur fram að hverfisráðin verði endurskoðuð með skilvirkni, eflingu lýðræðis og bætt samstarf við íbúa að leiðarljósi. Aðgerðir sem skýrslan mælir með að ráðast í meðal annars að endurskoða stöðu hverfisráða í skipuritinu. Að unnin verði ný samþykkt, að fjöldi hverfisráða verði endurskoðaður, að komið verði á reglum fundum hverfisráða og miðlægra stofnana, að hverfisráð fái aukið forræði yfir úthlutun styrkja og að hverfisráð setji sér eigin stefnumótun. Að hverfisráðin fái ábyrgð á staðbundinni upplýsingamiðlun, á staðbundinni stefnumótun og nærþjónustu. En síðast en ekki síst mælt með að skipun í hverfisráðin verði breytt, svo að sé ekki eingöngu við hér í ráðhúsinu sem skipum fulltrúa. Þetta til að tengja hverfisráðin hverfunum betur. Hvernig breyting verði gerð á skipun í ráðin ætti að vera ákveðið í samráði við borgarbúa í hverfunum. Af þessari ástæðu hefði verið algjör fásinna ef við hér í borgarstjórn hefðum einhliða ákveðið næstu skref. Við verðum að hlusta á fólkið í hverfunum. Við verðum að vera í samtali og samráði því það tryggir betri ákvarðanir og framkvæmir það sem hverfisráðin eru sköpuð í kringum. Tengingu inn í hverfin, valddreifingu, aukið lýðræði. Af þessari ástæðu var það ákveðið á fyrsta borgarstjórnarfundi þessa kjörtímabils að fresta kosningum í öll hverfisráð Reykjavíkurborgar til áramóta 2018-19 og jafnframt leysa sitjandi hverfisráð frá störfum til þess að hafa rými til að endurskoða hverfisráðin og breyta umgjörð þeirra og samsetningu. Á fundi mannréttinda og lýðræðisráð síðasta fimmtudag var stýrihópur skipaður endurskipulag hverfisráðana. Sá hópur mun á næstu vikum vinna málið áfram og skoða álitamál og mismunandi tillögur skýrslunar og taka afstöðu til tillagnanna í skýrslunni. Einmitt í samráði við fólkið í hverfunum. Fyrsti fundur stýrihópsins verður á morgun. Gert ráð fyrir að loka frestur á skilum tillagna til borgarráðs verði 13. nóvember næstkomandi. Settar hafa verið niður dagsetningar fyrir 9 fundi með fólki í hverfum borgarinnar, sem eru núna frá því í september þangað til í nóvember. Fundirnir verða haldnir úti í hverfum borgarinnar og öllum áhugasömum aðilum heimil þáttaka,
Sérstaklega verða boðaðir formenn eða fulltrúar hverfisráða frá fyrra kjörtímabili. Stjórnir íbúasamtaka ásamt hagsmunaaðilum, svo sem fyrirtækjum, félagasamtökum og grasrótarhreyfingum í hverfinu. Á fundunum verður farið yfir verkefni og stöðu hverfisráða fram til vors 2018. Kynntar verða tillögur úr skýrslunni framtíðarsýn hverfisráða. Í framhaldi mun fara fram samtal stöðu mála í hverju hverfi og hvernig best sé tryggt samtal á milli íbúa og borgaryfirvalda og mögulega skipan hverfisráða. Í kjölfar verða tillögur fjölda og skipan hverfisráða mótaðar sem verður eins og áður sagði skilað til borgarráðs í nóvember 2018. Þannig að ég vil bara enda á því að segja þetta. Hverfisráðin eru í góðum höndum. Góðum, mjúkum og lýðræðislega þenkjandi höndum. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur óskað því eftir að veita andsvar. Forseti, eftir þessa ræðu þá átti ég mikið á því út af hverju var verið að skipa hér stýrihóp. Vinnan var klár, hér var farið yfir allt sem á að gera og það er búið að taka saman allar þessar upplýsingar og það á að nota vinnuna frá síðastu kjörtímabili og þetta bara liggur allt sem að fyrir. Þetta er svo mikið sjónarspil, Forseti, það er hreint með ólíkindum hvernig er hægt að réttlæta það að sé verið að taka lýðræðið í burtu úr borginni og búa til ykkur ný hverfisráð sem engin veit hvernig á að líta út bara til þess að fjarlægja valdið frá fólkinu. Ég lýsi frata á þessu vinnubragð. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, góðu borgarfulltrúar. Það er rosalega sniðugt að hafa skipulag og plan til að fylgja eftir þegar maður er að fara að ráðast í stórt verkefni. Ég mæla með því. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá tekur til máls borgarfulltrúi Örn Róðsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir, ég er ekki sammála því að hverfisráðin sé í góðum höndum. Ég vildi orða þannig að þau eru í lausu loftakkarið í dag, en hitt er annað að við ætlum að hefja þetta starf á morgun einmitt að reyna að skerpa svolítið á hverfisráðinum. Þú fórst aðeins yfir þessa vinnu sem hefur verið unnin að því að gera úttektir á þessu og það er alveg rétt og ég hef svo sem alveg ágæta reynslu og þekkingu og kynnst mjög vel þessu starfi sem hefur verið unnið bæði í hverfisráðunum og í kringum hverfisráðin og það er rétt að þau hafa ekki verið að virka sem skyldi, væntingar borgaryfirvalda og væntingar íbúa stóðu til meiri árangurs heldur en hverfisráðin náðu. Þannig að það er ástæða til þess að gefa verulega í ef það á að nást einhver árangur með þau. Helstu athugunaratriðin voru eins og þú segir að það var mjög óljóst hlutverk og afar takmarka vald sem hverfisráðin höfðu. Þau fengu inn á borð erindi án nokkurra skýringa og í rauninni vissu ekkert hvað þau áttu að gera við erindi sem þeim barst, hvort átt að afgreiða það með einhverjum hætti eða veita umsögn eða ákveða slíkt. Það er mjög óþægilegt að vinna við slíkar aðstæður og þess vegna þurfum að vanda vel til þegar við förum af stað. Jú, það er rétt, það er til gríðarlega mikið af skýrslum. Ég var þeirra skoðunar að við vorum komið þó nokkuð langt áleiðis, þess vegna kom það mér á óvart að það skyldi hafa verið þetta högg að þetta stopp í starfi hverfisráðanna. Ég taldi vera í rauninni þá vinnu sem að Halldór Auðar Svansson, formaður stjórnkerfis og lýðræðisráðs, skildi eftir sig á síðasta kjörtímabili, vera bara í þokkalega góðu standi. En ég fagna því auðvitað að við ætlum að fara ennþá dýpra. En við skulum vera þá tiltölulega
fljót og vinna þetta vel. Það er auðvitað fleira heldur en bara að efla íbúalýðræði. Við þurfum líka að huga hlutum eins og að efla hverfisvitund, að fólk upplýsi í sínu hverfi og vilji veg þess sem mestan, og það gerist ekki nema að fólk hafi góðan aðgang að stjórnkerfinu, og við sem komum væntanlega til með að sitja í hverfaráðum, við þurfum að tryggja það að íbúar í hverfunum upplifi okkur sem tengiliði, að við séum tiltölulega ópólitísk í okkar starfi, hugsum fyrst og fremst hagsmuni hverfana, þau séu í forgangi, og gerum það mjög skýrt hvert hlutverk og valdsvið hverfisráðanna verða. Mér langar aðeins til að bæta við, að því að við erum nú farin að tala að það þurfa að laga þessa hluti, að við mættum líka í leiðinni skoða verkefni hverfið mitt sem hefur verið gríðarlega kostnaðarsamt, og það var sömuleiðis verið gerðar athugasemdir hvort það mætti ekki fara einhverjar aðrar og skilvirkari leiðir til þess að ná árangri með það. Þannig að ég heldur að sé mjög mikilvægt að þessi vinna sé að fara í gang, og það skiptir máli að hún sé unnin hratt, og niðurstöðurnar verði þannig að íbúar viti nákvæmlega hvar þeirra staða verði í framtíðinni. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við sósíalistar leggjum gríðarlega mikla áherslu á að borgarbúa sé sterk í ákvörðunartökum sem varða þá. Aðkoma hverfisráðanna er því mjög mikilvæg liður sem ekki er hægt að slá á frest. Það þarf að stórefla hverfisráðin og vægi þeirra, og samkvæmt eldra fyrirkomulagi þá kýs borgarstjórn fulltrúa í hverfisráðin, og við þurfum að hverfa þeirri braut til að auka íbúalýðræði. Og við þurfum að tryggja að pólitíkin komi ekki að hverfisráðunum, að það sé ekki kosið eftir flokkslínum inn í því. Við þurfum að tryggja að kosið verið beint í hverfisráð í hverfunum, að íbúar getur búið sig fram og íbúar ákveði með kosningu hver sitji í ráðunum. Það er mikilvægt að hafa beina lýðræðislega kosningu. Hverfisráðin eiga ekki að vera tæki flokkana til að stjórna hverfunum, heldur að hverfin og íbúar þess að hafa valdi í sínum höndum. Það ætti að efla hverfisráðin þannig að þau geti haft raunverulegt vald yfir sínu nær umhverfi. Helsta hlutverk borgarstjórnar með tilliti til hverfisráða ætti að vera svo að veita þeim hvers kyns aðstöðu og þjónustu sem þau þurfa og samþætta þau fyllilega inn í starfsemi borgarinnar og taka á móti tillögum og ábendingum frá hverfisráðunum. Borgarstjórn verður að byggja upp vettvang í kringum hverfisráðin, að borgarstjórn leiti til hverfisráða til að hlusta á áherslu þeirra, að hverfisráðin sé til dæmis með reglulega almenna borgarfundi hverfanna í ráðhúsinu. Hverfisráðin er að stuðla valddreifingu, að þau móti raunverulega sitt hverfi og að allar helstu ákvarðanir hverfin séu teknar innan hverfisráðanna. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur óskað því eftir að veita andsvar. Forseti, ég er bara hjartanlega sammála mörg af því sem að borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir sagði, en ég vil bara undirstrika að það er einmitt þessi mál sem að þarf að skoða hvernig verði skipað í hverfisráðin, en það þarf líka að passa upp á að hverfisráðin hafi raunverulegt vald og raunverulega tengingu inn í borgarkerfið. Það sé ekki þannig að þau séu bara eitthvað að dúlla sér í horninu og að sé ekki hlustaðu. Þau verða að hafa raunverulegt vald og raunverulega áhrif hingað inn, þannig að við þurfum að passa upp á það, þannig að þetta verði ekki algjörlega aðskilið og ótengt. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og næst tekur til máls borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, borgarfulltrúar. Ákvörðun að svæfa starfsemi hverfisráða var tekin án fyrirvara, mikillar yfirlegu eða samráðs við þá sem störfuðu í hverfisráðum. Sum hverfisráð voru virkar en önnur og það sem þau voru virk
er mikil eftirsjá á þeim. Hugmyndir og tillögur sem bárust hverfisráðum í gegnum Betri Reykjavík eða komu beint til ráðanna hafa því ekki farið í viðeigandi ferli innan stjórnsýslunar. Þverpólitísk vinna fór fram í ráðunum með hagsmuni íbúa hverfanna að leiðarljósi. Það var ekki góð ákvörðun að setja ráðin á ís, fyrst hefði þurft að taka ákvörðun aðra útfærslu. Mjög gott dæmi velheppnað hverfisráð er hverfisráðið í Grafavogi á síðasta kjörtímabili. Hér er þverpólitískt plagg sem var unnið á vegum hverfisráðsins og heitir Úttekt á umferðaröryggi í Grafavogi. Hér var unnið faglega þvert á flokka. Það var afhent borgarstjóra og tilkynnt í auskinu. Verkefni heppnaðist svo vel að önnur hverfi tóku það upp. Því miður strönduðu tillögurnar sem hér eru nefndar svo á þeim aðilum við þeim tóku. Vandamálið í mínu hverfi, Grafavogi, var ekki hverfisráðið eða skortur á vinnu af þeirra hálfu. Þvert á móti. Hins vegar, líkt og ég kom inn á fyrsta fundi borgarstjórnar, þá hefur þessi ákvörðun að setja hverfisráðin á ís valdið því að verkefni eru stopp. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, getur forseti borgarstjórn. Þetta er mjög góð umræða. Hverfisráðin er mér hjartansmál líka og það var farið í mikla vinnu síðasta kjörtímabili við það að endurskoða þau og ég tel rétt að við eigum að vanda til verka og þegar eru kjörtímabilaskipti þá er eðlilegt að staldra við vegna þess að hérna eru nýjir fulltrúar og nýjir flokkar sem taka við og þegar við erum að innleiða svona stóra stefnubreytingu á stjórnkerfi Reykjavíkurborgar þá þurfum við öll að vera svolítið samstiga í því. Og mér heyrist samhljómur í þessum sal þessi markmið sem eru tilgreind í skýrslunni framtíðarhlutverk hverfisráðanna sem eru virðing og valddreifing og valdefling. Og það voru umræður á síðasta kjörtímabili hvernig ætti að skipa í þessi hverfisráð einmitt til þess að tryggja góða aðkomu íbúana í hverfisráðin. Þannig að til dæmis að það myndi ekki bara vera íbúakosning í hverju hverfi þannig að þetta eitthvað svona blanda. Ég sjálf hrifin af því að við erum auðvitað ábyrg pólitískt fyrir hverfisráðunum þannig að mér finnst eðlilegt að borgarstjórn skipi fulltrúa í hverfisráðin sem hefur þá beina aðkomu hingað inn í borgarstjórnarsalinn. Það finnst mér alveg eðlilegt. En það líka eðlilegt að hverfi kannski fá að kjósa sína fulltrúa og sjálf ég mjög skotin í þeirri hugmynd að slembivelja úr hverfinu og gera tilraunir með það að slembivelja íbúa í hverfisráðin. Það eru ýmsar rannsóknir sem sýna að með valdeflingu íbúa og auknu lýðræði að þá vill ákvarðanatakan oft að vera meiri sátt ákvarðanatöku og til dæmis í Porto Alegre sem hefur verið með lýðræðistilraunir að minnsta kosti síðastliðin 20 ár, ef ekki lengur. Það sem þátttöku fjárhagsáætlunargerð að þá hefur það sýnt sig að fjármagn færist yfir til fátækari hverfa og þannig fáum við meiri jöfnuð. Þannig að valdefling og lýðræðisvæðing, það eitthvað sem við eigum að stefna að og ég held að það sé rangt sem hér hefur komið fram að við séum að svæfa hverfisráðin, nei, þvert á móti, þá ætlum við að taka þetta allt í gagngerðar endurskoðunar og við ætlum að valdefla íbúa í hverfum Reykjavíkurborgar. Og það hárrétt að staldra við þegar þetta hefur ekki verið frágengið frá síðasta kjörtímabili, staldra við og vanda til verka og sérstaklega með tilliti til þess að hér var ekki bara fjölgun borgarfulltrúa, heldur eru líka nýju flokkar sem að koma inn í borgarstjórn
og við þurfum að ná sátt það hvernig það gert og mér heyrist það verið þessum borgarstjórnarsal. Við erum öll til í að efla hverfisráðin með lýðræðislegri aðkomi íbúa í hverfinu og nýta til þess þau lýðræðistæki sem við höfum sem meðal annars betri Reykjavík og betri hverfi. Og svo það auðvitað þannig að 2011 það voru samþykkt sveitarstjórnarlög sem að gefa okkur fjölmörg tækifæri til þess að fara í hvers kyns tilraunaverkefni, til þess að kjósa í meira mæli, leita álits íbúa. Það gert ráð fyrir því að í stórum og litlum ákvarðanatökum að þá erum við í nánu og þéttu samráði við íbúa, bæði gegnum borgarafundi eða íbúaþing. Og þetta mjög brýnt, þannig að ég held að við séum að minnsta kosti öll sammála það að hverfisráðin eru mikilvæg viðbót við stjórnkerfi Reykjavíkurborgar og að við þurfum að færa þau nær ákvarðanatöku og við þurfum að tryggja fjármagn til þeirra svo að vel sé að staði gert. Nei, þetta hljómaði ekki rétt, en þannig að það sé vel öllu staðið. Ég held ég hafi náð yfir flest allt hér, en ég bara hlakka til þessara vinnu. Dóra Björt Guðjónsdóttir fór vel yfir það sem að stýrihópurinn þarf að gera og ég get alveg tekið undir það að þetta verkefni í mjög góðum farvegi og lýðræðislega mjúkum höndum hins góða meirihluta borgarstjórnar. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér á síðasta kjörtímabili var sett á laggirnar stjórnkerfis- og lýðræðisráð með miklum tilkostnaði. Þetta stjórnkerfis- og lýðræðisráð náði ekki að innleiða breytingar með hverfisráði. Svo framarlega var íbúalýðræðið í röðinni hjá þeim. Því velt yfir á annað kjörtímabil og nú fela borgarfulltrúar meirihlutann sig á bak við það að það sé svo gott að fá nýja borgarfulltrúa og nýkjöri fólk til þess að innleiða þessar breytingar. Ef vilji hefði verið fyrir hendi, þá hefði það verið innleiddar á síðasta kjörtímabili. Þetta bara sama sagan sem endurtekur sig aftur og aftur og aftur. Það talað íbúalýðræði á tyllidögum. Hvað var 70.000 undirskriftir þeirra sem vildu hafa flugvöllinn áfram í Vatnsmýrinni? Þeim var stungið undir stól. Hvað var 12.000 undirskriftir foreldra barna sem vildi ekki sameiningarskóla? Þeim var stungið undir stól. Ég ætla rétt að vona að Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi og forseti borgarstjórnar standi við þau orð sem hún hefur sagt hér í kvöld að hún vilji raunverulega auka íbúalýðræði. Og hún dragi kannski þá fram undan teppinu 70.000 undirskriftirnar varðandi flugvöllinn. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið veita andsvar og borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir svara andsvari, en forseti beinir því til borgarfulltrúa að beina í andsvörum máli sínu til þess borgarfulltrúa sem talað hefur. Já, bestu þakki forseti. Mér finnst vera fólgin viss auðmýkt í því að þegar við erum að innleiða stóra breytingar í stjórnkerfi Reykjavíkurborgar og eða þá að það eitthvað verkefni í gangi á seinni hluta kjörtímabils og það næst ekki að klára þau, að þau liggi þá eftir fyrir nýtt kjörtímabil og fyrir nýja borgarstjórn. Það auðmýkt falin í því að færa nýrri borgarstjórn það verkefni að útfæra breytingar sem að þurfa reyndar að gerast á fyrri hluta kjörtímabilsins ef vel á að takast til, ef það á að innleiða það með einhverjum skynsamlegum hætti. Það sama gildir menntastefnuna. Það hefði verið auðveldlega hægt að klára menntastefnuna bara korteri fyrir kosningar. Það var ekki gert vegna þessara sjónarmiða sem ég hef tekið fram hér. Þannig að það er auðmýkt fólgin í því og viss virðing fyrir störfum borgarstjórnar
annað en fram kemur í ræðu Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa. Þannig að ég vísa því bara hér til föðurhúsanna. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið að svara andsvarið og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er ánægð að heyra borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir tala auðmýkt og virðingu fyrir störfum borgarstjórnar. Það má þá kannski skilja orðina sem svo að henni finnist þá rétt að nýkjörnir borgarfulltrúar fái þá að ræða undirskriftirnar 70.000 sem var stungið undir stól. Ef hún meinar eitthvað með auðmýktinni, ef hún meinar eitthvað með virðingunni fyrir störfum borgarstjórnar, þá hlýtur hún að draga fram þær undirskriftir og ræða þær og skoða þær. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Það er ákveðin fortíðarhyggja hér í þessum orðum en það er náttúrulega þetta búið að kjósa tvisvar sinnum frá þessum undirskriftum og hér eru við bara ný borgarstjórn, nýjir flokkar. Ég skil ekki okkur að vera að draga þetta upp í umræðu hverfisræðin sem að við erum einhvern veginn með góðu móti að reyna að koma í einhvern farveg og leysa vegna þess að við erum öll sammála það að lýðræðisvæða borgina, að valdefla borgarbúa. Ég skil ekki hvernig þetta þráskallast svona. En það er svo sem margt sem ég skil ekki. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið að svara andsvar öðru sinni og þá tekur til máls borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti, borgarfulltrúar og Reykvíkingar. Úthverfin hafa ekki haft nógu sterka rödd í borgarstjórn síðustu ár. Hverfisráðin hefðu geta verið vettvangur þar sem að þessi rödd yrði styrkt, en því miður hafa þau ekki náð því markmið eins og fram hefur komið í skýrslum og úttektum. Nú þegar stýrihópur hverfisráð er að fara af stað, höfum við tækifæri til þess að stokka spilin og skoða málið frá nýjum köntum, með það bak við eira meðal annars að minnka launakostnað, sem að ég best veit hefur verið 40 milljónir króna á ári. Eru til kostnaðarminni leiðir? Mér langar til þess að benda á dæmi, en það er fyrirkomulagið í Boston og hvetja viðstadda til þess að heimsækja þennan link þar sem maður getur séð skipan í borgarstjórn Boston og meðal annars skoða gagnvirk kort þar sem að íbúar geta séð sinn borgarfulltrúa eftir hverfum. En skipan í Boston er þannig, borgarfulltrúar eru 13, þar af eru 9 kosnir inn eftir hverfum, 1 úr hverju hverfi og síðan 4 heilt yfir. Íbúafjöldi í Boston er 673.184, en til samanburðar má nefna að í Reykjavík búa samkvæmt tölum frá því janúar 126.041 en við höfum 23 borgarfulltrúa. Þarna er komið dæmi leið sem að myndi ná 2 markmiðum í einu, þar að segja að spara kostnað við stjórnborgarinnar og að styrkja raddir úr hverfunum og þar af leiðandi íbúalýðræði. Það er ekki alveg rétt sem að koma fram hjá borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur áðan að við séum öll sammála nauðsynlega tilvist hverfisráða til þess að íbúalýðræði sé tryggt. Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Kolbrún afsakið, forseti láðist að taka eftir því. Óskað eftir að ansvar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir.
Já, ágæti forseti borgarstjórn, það er gott og blessað að líta til annarra landa og sjá fyrirkomulagið þar, en við þurfum auðvitað að taka það með inn í dæmið að það gildur líka annað lagaumhverfi, til að mynda eins og í Bandaríkjunum eða í Berlín, þar sem eru fylki í Bandaríkjunum, þannig að fyrirkomulagið eðlilega er með öðrum hætti. Hér eru við bundin af íslenskum lögum, okkur ber að fara eftir þeim og við erum að reyna að útfæra lýðræðisvæðingu og aðkomu borgarbúa með þeim hætti sem kveðið er á í lögum Íslands. Þannig að það er gott að sjá dæmin annar staðar, en við þurfum líka að virða valdheimildirnar sem við höfum hér. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur að lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Takk fyrir þetta, Líf. Það verið fróðlegt að hún geti bent okkur á hvar í íslensku lögum er kveðið á nauðsynlega tilvist hverfisráða og svo eitt sem ég langaði að nefna áðan varðandi launakostnað í Boston, þá eru þau öll með undir 1 milljón á mánuði, sýndist mér. Svona það sem ég komst næst. Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá svarar andsvari veitir andsvari Já, forseti borgarstjórn þá svarar andsvari veitir andsvari sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, forseti borgarstjórn. Í 10. kafla sveitarstjórnarlaga þá er getið samráð við íbúa og réttur íbúa til að hafa áhrif á stjórn sveitarfélags til að mynda. Ég bendi ykkur á að kynna ykkur það. Áhrif íbúa má meðal annars tryggja með 1. virkri upplýsingagjöf til íbúa, 2. samráði við íbúa svo sem á borgarafundum með íbúþingum og í íbúakosningum. Já, með leyfi forseti lesi þetta upp. Skipun íbúa og notendaráða, 4. því að skipuleggja starfsemi sveitarfélagsins eftir staðbundnum forsetum, 5. samstarf við annarra aðstoð við íbúa sem vilja vinna málefnum sveitarfélagsins og þar fram eftir götum. Það er pólitísk stefnumörkun að segja meira lýðræði, aukin valddreifing, dreifstýring, minni miðstýring og það fram eftir götunum og það reynum við að útfæra samkvæmt lagarammana. Þannig að þetta er það regluverk sem við vinnum eftir, það er gott og blessað, en við þurfum að taka með þá inn í myndina að stjórnarfar annar staðar er ólíkt því sem viðgengst hér, þannig að við þurfum að hreyfa okkur innan þess ramma. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Ég hef ekki náð að fletta upp þessu ákvæði, en samkvæmt þessu heyrist mér þetta að vera heimilt en ekki skylt. Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir hefur lokið að svara andsvar öðru sinni og þá er óskað eftir að gefa stutta athugasemd borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ég held að við verum ágæti forseti og borgarstjórn, ég held við værum hér til þess að ræða hverfisráðin og það að við vildum kippa þeim aftur í liðin ef svo að orðum á komast. Og mér þykir heldur fróðlegt að vita að afstaða innan Sjálfstæðisflokksins er sú að við erum ekkert öll sammála það að hverfisráðin eigi sér tilvistar rétt. Þannig að það er allrar athyglisvert. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið að gera stutta athugasemd og þá hefur óskað eftir að veita stutta athugasemd borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Bara tvennt. Mér finnst hlut á því að umræðan hverfisráðina ræða fyrirkomulagið og skipan og í öðru lagi þá var ég áðan að lýsa mínu eigin sannfæringu en varðandi afstöðu Sjálfstæðisflokksins og borgarstjórnar hópsins vísa ég til bókunar okkar málið. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að ræða fundarsköp. Forseti, ég er komið hér til að ræða fundarsköp. Það var hreint með ólíkjendu hverju við borgarfulltrúar og þeir sem eru að horfa á þennan fund urðu vitni hér að áðan. Þegar efnislegri umræðu var lokið, andsvöru var lokið, þá kemur hér borgarfulltrúi sem hefur þokkalega reynslu hér úr þessum sal fram og bara ber í orð og segir stutt athugasemd og heldur áfram efnislegri umræðu. Hér í kvöld er búið að neita mér tvisvar að koma með andsvör við ræðu annarra borgarfulltrúa.
Það greinilega ekki sama hver er. Er þetta bara eitthvað sem að tíðkast? Að það væri gott fyrir mig að hafa vitað þetta fyrr, að ég geti bara haldið áfram með efnislegu umræðu í einhverjum málum ef mér þætti ansvar þess borgarfulltrúa sem í ansvöru við mig var ekki nægilega gott eða ég var ekki sammála því. Alveg hreint með ólíkindum hvað sumir eru heimaríkir hér í Ráðhúsinu. Ég hvet forseta á ný til þess að gæta hér jafnræðis á milli borgarbúa því að þetta ekki boðlegt fyrir okkur hina borgarfulltrúuna að geta bara haldið áfram hvenær sem með efnislegu umræðu líki okkur ekki ansvar sem við fáum. Forseti vill þá benda borgarfulltrúa á grein 22 í fundarsköpum borgarstjórnar. Þar segir: borgarfulltrúa þó heimilt að taka ofta til máls og gera stutta athugasemd eða bera sig ámæli. Forseti getur heimila borgarfulltrúa að gera stutta athugasemd oftar en einu sinni út af hverjum dagskrárlið, sé að ræða athugasemd fundarsköp, fundarstjórn forseta eða ef borgarfulltrúi hyggst vera sér ámæli. Borgarstjóri hefur óbundið málfrelsi og getur því tekið til máls oftar en þrisvar. Þessi venja, augnablik, þessi venja það rík hefð fyrir þeirri venju sem hér hefur verið beitt að borgarfulltrúar geti gert stutta athugasemd einu sinni hverju lið eftir að umræðum eftir andsvörum Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskar þakkað máls fundarstjórn forseta. Forseti, ég ítreka það hér aftur. Mér hefur verið neitað það hér í kvöld að taka til máls í andsvörum vegna þess að ég væri búin með kvótann. Svona skýring á þessu, forseti las þetta skýrt upp, gildir fundarstjórn eða eitthvað sem fer úrskeiðis á fundinum eða eitthvað slíkt, mjög skýrt. Það hvergi talað það að efnisleg umræða eigi að fara og halda áfram undir einhverjum stuttum athugasemdum. Þetta var efnisleg umræða sem fór hér á stað áfram vegna þess að borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir þóknaðist ekki það ansvar sem hún fékk. Hún var meira að segja stokkin hér í púltið áður var búið að gefa henni orðið, svo mikið lá henni á og hélt áfram efnislegri umræðu. Ég kann ekki við svona vinnubrögð, herra forseti, við þurfum að temja okkur hér rétt fundarsköp og virða þær reglur sem í þessum borgarstjórnarsal eiga að vera. Svona lagað verður að vera alveg með á hreinu og fullt jafnræði á milli borgarfulltrúa. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, ég til að forseti hafi haldið hárrétt á málum. Hér liggur fyrir samþykkt fundarsköp borgarstjórnar og stjórnun borgarstjórnarfunda. Hann veitti borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttir tækifæri til þess að gera stutta athugasemd, einnig gerðan það fyrir fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þannig að hér gætt fyllsta jafnræðis og ég tel að það sé ágætt að borgarfulltrúar renni yfir samþykkt fundarsköp borgarstjórnar áður en þeir taka sæti á næsta fundi. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskar taka til máls fundarsköp. Fundarstjóri, ég ætla ekki lengja þennan fund, en það gott að vera dómar í eigin sök, koma hér og tala sjálfa sig í þriðju persónu að engin fundarsköp hafi verið brotin og vísa svo að þetta frumkvæði og frumhlaup og nokkurs konar dulinfrekja hafi leitt til þess að forseti gaf öðrum borgarfulltrúa orðið á sama grunni. Auðvitað var forseti að gera það vegna þess að þarna var fordæmi komið í þessu máli. Það sem að ég að benda á, það það að ég hef verið stoppuð hér í andsvörum í kvöld og það það sem að máli snýst Hér virðast sumir borgarfulltrúar vera, frekar til fjörsins heldur aðrir, sumir lúta þeir reglur sem forseti setur, aðrir ekki. Og þessi stutta athugasemd sem hefur það í för með sér að efnisumræðan heldur áfram vegna þess að borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir líkaði ekki það ansvar sem hún fékk hér í þessu ræðustól.
það snýst málið. Og enn á ný brýni ég það fyrir borgarfulltrúum að vera ekki endalaust að reyna að gera lítið úr öðrum borgarfulltrúum með því að þeir þekki ekki málin eða þurfa að kynna sér málin betur eða eitthvað. Almáttugur hvað þetta er orðið léleg og slitin og gömul tuska. Það er örugglega svo rosalega mikil góð tilfinning að vera klárastur af öllum og halda allir aðrir séu hálfvitar. Þetta er búið að endurspeglast hér á þessum fundi í allan dag að þeir sem eru að mótmæla því sem að sagt er hér, þeir eru annarkvort illa að sér, eru þröngsýnir eða annað. Þannig að þessi kúltúrinn í Ráðhúsinu, hann er ekkert að skána. Ég hélt að atburðir síðustu vikna og mánaða myndi leiða til þess að kúltúrinn myndi skána. Því miður er það ekki. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir óskar að taka til máls fundarsköp. Forseti, ég sat sem forseti þegar þetta gerðist að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir var meinað að taka til máls taka andsvar í 4. sinn undir þeim liði. Í þessum reglum fundarsköp þá kemur fram að það er leyfilegt að taka 2 andsvör undir hverju máli en þá hafði borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir þegar fengið 3. sinn og var þá stoppuð. Ef að borgarfulltrúin hefði beðið stutt athugasemd, þá hefði borgarfulltrúin fengið það. En það sem er mikilvægast er að það sé jafnræði á milli fólks í hverju máli fyrir sig myndi ég leggja áherslu á og ég tel að það hafi verið af því að ég beitti einu kerfi og forseti sem að situr núna beitir þá öðru kerfi eða allavega kemur eins fram við alla í hverju máli. Þannig að mér finnst allavega mjög skrítið að við ætlum að fara að gera mjög mikið mál úr þessu út af því að við erum farin í hringavitleysu og við erum ekkert að fara áfram og klukkan tifar. Takk. Skildist mér rétt að borgarfulltrúi? Nei, þetta er fínt, þetta er komið gott, áhugsmiðin. Ekki að fleiri óska eftir að taka máls fundarsköp forseta. Forseti áréttar á skilning sinn að borgarfulltrúum er heimilt að gera stuttu athugasemd undir hverjum lið einu sinni án þess að forseti þurfi sérstaklega að veita leyfi til þess, en séu tilefni fleiri þá gildi það að borgarfulltrúar séu taka til máls til að ræða fundarsköpi að bera sér ámæli og sömuleiðis vísa forseti til þeirra regla að andsvör séu veitt að jafnaði við 2 ræður og ég ítreka á skoðun að ef að borgarfulltrúi hefði þá beðið að gera stuttu athugasemd þá hefði forseti að sjálfsögðu fallist fyrir það því að forseti er forseti allra borgarfulltrúa. Það er hægt að bóka undir lið, já. Þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Varðandi þessi hverfisráð, þá hafði ég einhvern veginn þá tilfinningu að þau væru bara að virka mjög vel. Ég kynntist aðeins hverfisráðin í Breiðholti einu og mér fannst þar vera unni gott starf. Mörg þeirra voru gríðarlega öflug og fagleg og flott og sendu frá sér eitt og annað mjög gagnlegt. Þannig að það kom á óvart þegar að þau voru lögð niður eða svona sett á bið og maður var lítið hræddur að það ætti einhvern veginn að reyna bara að kæfa þetta og koma þeim einhvern veginn frá eða leggja þau niður. Við erum búin að vera í þannig ástandi í nokkra vikur að svona hugsa er verið að reyna að leggja þetta niður, hvað vakir fyrir meirihlutanum. Nú þessi stýrihópur er kominn, það er náttúrulega mjög gott og mér líst vel á hann og þá sem að taka sæti í þessum hópi og vænti þess að þar verði unni gott starf. Ég núna aftur með von og trú að hugsanlega ekkert verið að leggja hverfisráðið niður og það eru margir búin að taka til máls hér í kvöld undir þessum lið og ég hef verið bara mjög sammála mörgu því sem fram hefur komið á báðum hliðum. En ég held að það sem er kannski svona einkennandi fyrir þessa umræðu er að það er náttúrulega gríðarlegt vantraust í gangi í salnum og við kannski megin, hægra megin frá mér nú erum bara hræddum að það sé kannski verið að búa til bara eitthvað svona plati í þessu öllu saman
og að vera að reyna að gera þetta svolítið svona flott áður en að þetta er bara lagt af. Það er bara þessi tilfinning að við vitum ekki alveg hvað er að gerast og ég held að það sem ég er búin að vera að heyra hérna er bara fullt af alls konar svona vantrausti í gangi. En síðan náttúrulega bara eftir að koma í ljós hvernig þessi mál þróast og ég vil bara leyfa mér að trúa og vona að hverfisræðan verði sett aftur bara eins og þau voru og það bara ennþá betri, kannski voru þau bara alls ekki nógu góð, öll sem ég veit það ekki, ég þekkti þau ekki öll. En ég vonast til að úr þessu komi eitthvað sem að við getum bara öll verið óbáslega ána með. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá er óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, borgarstjórn. Ég er afar þakklátt fyrir það að við fórum ekki á stað með hverfaráðana eins og þau voru. Við erum hér ný í borgarstjórn og við allavega í Viðreisn vorum ekki tilbúin til þess að kokgleypa eitthvað gamalt fyrirbæri þó að það sé eins og það er í dag, eins og það hefur verið. Við lögðum á það mikla áherslu í allri okkar baráttu að einfalda kerfið og vera viss það að það sem við færum inn í framtíðina, það væri straumlínulagað. Við heyrðum ýmislegt þessi hverfaráð, mörg þeirra mjög góð, mörg þeirra mjög dysfunksional, var okkur sagt. En við vildum allavega ekki halda áfram nema að vera alveg viss það að við værum að fara inn í nýjan veruleika. Við leggjum mikla áherslu á grasrótarstarf og samráð. Við viljum einfalda þetta kerfi og vera viss það að við tengjum íbúana á kerfið. Og mér finnst við vera á mjög góðri línu með það hér í dag. Mér finnst mikilvægt líka að staldra við þegar við erum að hefja nýtt kjörtímabil. Nákvæmlega eins og var minnst hérna áðan á með menntastefnuna. Eðlilega viljum við sem komum nýhinga inn líka geta sett okkar fótspor á það. Þannig ég er þakklát fyrir það að við gáum okkur tíma. Nú getum við öll sem hér eru minni sett okkar fótspor á þetta en ekki síst haft þetta þannig að við vitum alveg hvað við erum að fara að gera, hvers vegna og hvernig. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég þakka fyrir umræðu undir þessum dagskrárlið. Hér sýnist sitt hverjum sem hér eru margar skoðanir uppi. Mér finnst sumir kannski gera lítið úr þeirri vinnu sem var unnið síðust kjörtímabil. Hún hefur þó bara hreinlega ekki verið nógu góð úr því að búa henda henni í ruslið. Það bara er eiginlega það sem er komið hér fram og ég lýsi yfir fullum stuðningi við nýst skipaðan stýrihóp sem hefur nú tekið til starfa á þeim grunni að það verði að reyna að koma aftur á þá einhverju skipulagi á þessi hverfisráð, en það var nú samt kynnt hér áðan að það væri ætti að nota þá vinnu sem var unnin allt síðasta kjörtímabil, eitthvað í þeirri vinnu. En ég segi aftur, ég hefði talið að þessi vinna hefði átt bara verið í mannréttindaráði áfram, en ég er ennþá með efasemdir það út af hverju þau voru svæfð og ég ætla ekki að fara að flytja hér fleiri ræður það, en þetta er vissulega sem sagt skrítin málsmeðferð hvernig búið að fara hér með þessi ráð, sérstaklega í ljósi þess að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir er til dæmis að vísa hér í að þau séu lögbundin og þá náttúrulega er þetta með þeim hætt að þetta styður ennþá frekar mitt mál. En ég er komin hingað til þess að lesa hér upp bókun. Meðhöndlun meirihlutas á hverfisráðum borgarinnar með öllu óskiljanleg. Þau voru svæfð á einni nótt eftir kosningar og þrátt fyrir 4 ára vinnu allt síðasta kjörtímabil þá sú vinna ekki tekin gild. Verið að færa valdi frá fólkinu í borginni og slíta á öll tengsl almennings við ráðhúsið. Hvar eru allar yfirlýsingarnar lýðræðið, gegnsæið og valdið til fólksins sem talað á tyllidögum? Lögheimili þeirra yfirlýsinga ekki hjá meirihlutanum í ráðhúsinu.
Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið máli sínu og borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ég vísa því algjörlega á bug að allri vinnu síðasta kjörtímabils hafi verið hent. Sú vinna sem við förum í núna er byggð á skýrslu framtíðarsýn hverfisráða sem var kláruð í vor. Þannig að það er ekki þannig að það hafi verið að nota allt kjörtímabili í þessa skýrslu, hún var kláruð núna í vor. Þannig að núna erum við að taka næstu skref. Þetta eru eðlileg skref í framhaldi af þessari skýrslu sem var tilbúin rétt fyrir kosningar og ég vísa því bara algjörlega á bug að hverfisráðunum sé haldið sofandi. Það er verið að fara að efla þau, styrkja þau og efla tenginguna við borgarbúa út í hverfunum. Og mér finnst svolítið einkennilegt það sem ég hef heyrt inn í kvöld frá einstaka borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins að það sé ekkit endilega sniðugt að hafa hverfisráðin vegna þess að hverfisráð og lýðræði er fyrst og fremst spurning frjálslyndi. Það er að segja að við treystum fólkinu sjálfu til þess að hafa vit fyrir sér, það er það sem lýðræði er. Og ef að flokkur sem að kallar sig á tyllidögum frjálslyndan er á móti lýðræði þá er fokið í flest skjól. Góðar stundir. Þetta var andsvar, það er ekki að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi eftir að fara mælendaskrá? Já. Þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Nú hef ég gefið fundarmanni orðið. Spurning fundarskap verður borin upp eftir að ræðinu er lokið. Já, forseti borgarstjórn, bara til þess að verði ekki neitt misskilningur málflutningi minn hér áðan, þá var ég ekki að segja að hverfisráðin var í öllum tilvikum vond hugmynd eða ekki til þess fallin að vera gott verkfæri til þess að ná fram íbúa lýðræði. Heldur var ég að segja að það sé ekki eina svarið. Takk. Þá hefur óskað eftir að ræða fundarsköp. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal, nei, ég bið að borgarfulltrúi að koma svo fólk heima í stofu heyri efni fyrirspurnar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ef ég heyrði rétt áðan þá var forseti að ítreka það að andsvör ætti að beinast að viðmælandarum en ekki öðrum aðila. En það er nákvæmlega það sem gerist þarna að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir var að vísa í annan borgarfulltrúi heldur en andsvari beinist gegn og henni ekki kleift að koma til andsvara vegna þess. Vil ég bara benda á það? Ég held að borgarfulltrúi eigi við borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já, Dóra, ég meina það. Já, þá setja þakka brýningu. Já, það er bara að passa að þetta gangi jafnt yfir fólk þó þessu öðrum flokkum. Þá er óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti borgarstjórn, ég biðst velvirðingar á því að hafa gert þessi mistök. Ég skal vera meðvitaðri hér eftir. Ég ætla að lesa bókun við þetta mál. Í meirihluta sáttmála Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna kemur fram að hverfisráðin verði endurskoðuð með skilvirkni, eflingu lýðræðis og bætt samstarfi íbúa að leiðarljósi. Á fyrsta borgarstjórnarfundi þessa kjörtímabils samþykkti borgarstjórn að fresta kosningum með öll hverfisráð Reykjavíkurborgar til áramóta 2018-19 og jafnframt leysa sitjandi hverfisráð frá störfum. Skýrsla framtíðarsýn fyrir hverfisráðin hefur verið í vinnslu og umsögnarferli. Endanlegar tillögur verða unnar á vettvangi mannréttinda- og lýðræðisráðs og lagðar fyrir borgarstjórn fyrir lok þessa árs. Síðastliðinn fimmtudag skipaði mannréttinda- og lýðræðisráðs stýrihóp sem vinna mun málið áfram og skoða álitamál og mismunandi tillögur skýrslunnar í samráði við borgarbúa. Það er stefnt að því að þessari vinnu verði lokið í nóvember. Fyrsti fundur stýrihópsins er á morgun miðvikudag. Stefnt er að því að stýrihópurinn muni hefja umfangsmikla samráðsvinnu á næstunni og funda vikulega með hagsmunasamtökum og íbúum hverfana. Forseta er ekki kunnugt að fleiri hafi kvatt sér ljós undir þessum dagskrárlið og er þá umræðu lokið og höfum þá lokið að fjalla 15 þeirra mála sem liggja fyrir fundi dagsins í dag og er þá gengið til 4. dagskrármálsins sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins aðgengi barna að sálfræðingum. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir.
Forseti, kæra borgarstjórn, tillaga mín, hún heitir eða fjallar biðlistalaust aðgengi barna að sálfræðingum borgarinnar. Flokkur fólksins leggur til að borgin tryggi öllum börnum sem þess þurfa biðlistalaust aðgengi að skólasálfræðingum. Ástandið hefur lengi verið slæmt í þessum efnum. Í nýrri skýrslu embættis landlæknis kemur fram að almenn vanlíðan barna hefur aukist og aukning hefur orðið á tíðni sjálfsskaða og sjálfsvígshugsana stúlkna sérstaklega. Borgin ber skylda til að tryggja öllum börnum biðlistalaust aðgengi að skólasálfræðingum. Borgin getur axlað ábyrgð hér í mun ríkari mæli, annars vegar með því að sálfræðingar hafi aðsetur í skólunum í stað þjónustumiðstöðva og hins vegar með því að fjölga sálfræðingum í skólum. Biðlistar eftir viðtölum og greiningum hjá skólasálfræðingum í borginni eru allt frá nokkrum vikum upp í marga mánuði. Það er aðalega tvennt sem hefur áhrif á aðgengi og að biðlistar myndist. Annars vegar að aðsetur sálfræðinga er ekki í skólunum sjálfum, heldur á þjónustumiðstöðum eins og áður segir, og hins vegar að sálfræðingar skóla eru einfaldlega ekki nógu margir. Slakt aðgengi og biðlistar eru því ekki sálfræðingunum sjálfum að kenna. Nýlega voru birtar niðurstöður skýrslu embættis landlæknis sjálfsvígstilraunir og sjálfsvígshugsanir og tilraunir meðal íslenskra ungmenna. Fram kemur að sjálfsskaði stúlkna hefur aukist og tengsl milli sjálfsskaða og sjálfsvígshugsana og sjálfsvígs eru óyggjandi. Rúmlega 9% ungmenna á Íslandi hafa gert tilraun til sjálfsvígs. Í dag eru fleiri stúlkur en drengir sem segjast hafa hugleitt sjálfsvíg og aukning frá árinu 2010. Fleiri drengir en stúlkur eru á skrá yfir dauðsföll vegna sjálfsvíga á aldrinum 16 til 20 ára. Hlutfall drengja sem gera tilraun til sjálfsvígs er stöðugt á meðan hlutfall stúlkna hefur aukist úr 9% árið 2000 í 12% árið 2016. Og þetta kemur fram í ofanefndri skýrslu. Þetta er og hlýtur að vera kjaftsögn fyrir okkur öll. Í ljósi þessara upplýsinga er ljóst að staða margra barna er ekki góð hvað varðar andlega líðan. Orsakir geta verið fjölmargar og margslungnar og verða ekki reifaðar hér. En til að ná utan svo viðamikið vandamál þarf ríki og borg vissulega að vinna saman. En á vettvangi borgarinnar er hægt að gera betur. Á sviði forvarna og aðgengi barna að sálfræðingum þarf að vera miklu betra. Við eigum að geta gert kröfu að börn hafi biðlistalaust aðgengi að sálfræðingum á vegum borgarinnar. Aðsetur sálfræðinga ætti skilyrðislaust að vera í skólanum sjálfum, eins og áður var til að auðvelda aðgengi barnanna að þeim. Enda þótt sálfræðingar séu hluti af þverfaglegu teymi skólaþjónustunnar, ættu þeir engu að síður að geta haft aðsetrið í skólan. Hlutverk þjónustumiðstöðvanna er mikilvægt, til dæmis til að tryggja jafnræði ýmissa verkefna milli hverfa. En milliganga þeirra, milli skóla og skólasálfræðinga hefur hins vegar gert það að verkum að aðgengi að sálfræðingum er lakara og líkur á að biðlistar myndist þar af leiðandi meiri. Fyrir börnin og foreldrana skiptir sýnileiki sálfræðinga og aðgengi að þeim mestu máli. Börnin og foreldrar þeirra þurfa að þekkja skólasálfræðinginn, vita hvar hann er að finna og vita að þau geti leitað til hans með skömmum fyrirvara og jafnvel fyrirvaralaust. Með því að sálfræðingar hafi aðsetur í skólanum geta þeir unnið þéttar með námsráðgjafa og skólahjúkrunarfræðingi. Saman geta þessir fagaðilar myndað öflugt teymi sem sinnir forvarnastarfi og verið til taks fyrir börnin, starfsfólkið og foreldrana, allt eftir atvikum og þörfum. Barn sem þarf að bíða lengi eftir þjónustu fagaðila eða fær ekki aðstoð við hæfi er í mun meiri hættu með að grípa til örþrifaráða eins og sjálfsskaða og jafnvel sjálfsvígstilraunar. Slakt aðgengi að fagþjónustu getur kostað líf. Og í framhald af þessu langar mig að segja að þetta er í annað sinn sem að ég ræði þetta hérna á vettvangi borgarstjórnar, að sálfræðingarnir verði í skólanum með sína skrifstofur, mæti til vinnu á morgnana í skólana en ekki á þjónustumiðstöðunum. Og ég byggi þetta á langri reynslu minni sem sálfræðingur á heilsugæslustöð og reyndar skólasálfræðingur líka. Ég var reyndar skólasálfræðingur ekki í Reykjavík en ég hafði mitt aðsetur í skólanum
þar sem ég starfaði og starfaði þétt með kennurum og námsráðgjafa og skólahjúkrunarfræðingi og það var engin biðlisti í þeim skóla. Það að mæta til vinnu og vera nálagt börnunum og foreldrunum sem að leita til manns, það breytir bara öllu. Í staðis að vera að flækjast á milli, kannski 2 skóla og alltaf af og til átturinn á þjónustumiðstöðunar. Þetta er bæði tímafrekt og bara mjög óhagkvæmt. Ég hef oft hitt foreldra og börn sem að fullyrða það að það séu ekki sálfræðingar í skólanum þeirra. Og ég þetta mótmæli og segi, jú, það eru sálfræðingar í skólanum og vegna þess að það er lögbundið. En foreldra segja, ég hef aldrei séð sálfræðingin í skóla barnsins míns. Ég veit ekkert hver hann er, það hefur engin slíkur verið kynntur fyrir mér. Hvað er þetta að segja okkur? Þetta er að segja okkur að það er eitthvað ekki í lagi með þetta. Og ég spyr, án þess að halla á þjónustumiðstöðunar sem ég veit að er að skila góðri vinnu, af hverju geta skrifstofur sálfræðingana ekki verið á þeim stað þar sem þeir eru að hitta sína skjólstæðinga, þar sem hurðin getur verið opin, þar sem auðvitað er hægt að loka þegar verið að greina eða taka viðtöl, en tilfinningin að vita fagaðalanum á staðinum, sjá hann á göngunum, kennararnir geti kallað hann til sín til þess að horfa kannski á einstaka hegðun, námsráðgjafinn og sálfræðingurinn geta átt í samtölum, sálfræðingurinn er á kaffistofunni að ræða við samstarfsfólk sitt. Þetta hlýtur að liggja ljóst fyrir að er náttúrulega miklu betra fyrirkomulag. Svona var þetta. Þjónustumiðstöðvarnar hafa komið inn sem óþarfa millistykki þarna og eru bara að flækja þessi mál. Þær geta áframhaldið sínu góða starfi með ýmislegt, en hvað þetta varðar skil ég ekki tregðuna hjá skólafrístundaráði og borgarstjórn, borgarmeirihlutanum sem ræður öllu, af hverju má ekki skoða þetta fyrirkomulag. Og ég legg þetta fram aftur núna, ég veit alveg að þessu verður sennilega vísað, það er vonandi ekki bara fellt hér og nú og tekið upp í skólafrístundaráði, en ég mun halda áfram að ræða þetta þar til að þessi mál eru komin í lag og ekkert foreldri hefur samband við mig og fullyrði við mig að það sé engin sálfræðingur í skóla barnsins síns, af því að þeir hafi aldrei séð slíkan aðila. Þetta gengur ekki að hafa þetta svona lengur hérna í Reykjavík. Þetta er ekki svona í mörgum öðrum sveitarfélögum. Nágranna sveitarfélögin er með annað fyrirkomulag. Af hverju getur Reykjavík ekki horft til þeirra sveitarfélag og tekið þau sveitarfélög sér til fyrirmyndar í þessum efnum? Ég bara spyr. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá er óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Kæri forseti, ágætu borgarfulltrúar, byrjaði að þakka Kolbrúnu Baldursdóttur, borgarfulltrúa, fyrir að setja heilbrigði og líðan ungs fólks á dagskrá. Það er sannarlega alltaf tilefni til þess að ræða það í borgarstjórn. Þetta eru auðvitað mál sem hefur okkur verið hugleikið og ætti í rauninni alltaf að vera okkur hugleikið. Allt sem við erum að gera á að stuðla að heilbrigði og vellíðan íbúa. Og við höfum auðvitað fylgst vel með líðan barna og ungmenna í Reykjavík og reyndar allra íbúa með þessum lýðheilsuvísum embættis landlæknis og rannsóknir og greiningar lengi, og mér finnst kannski ágætt að áður við förum inn í þetta að sko horfa á að börnunum okkar líður almennt vel. Það er svolítið hætt við þegar maður fer inn í þetta að það er auðvitað erfitt að mæta þeim sem að líður ekki vel. En til dæmis að við horfum á þessa skýrslu sem að sannarlega kom út í byrjun þessa mánaðar og niðurstöðurnar voru sláandi. Það kemur hér skýrsla út af vegum embættis landlæknis sem að fjallar heilsu og líðan 16 til 20 ára ungmenna. Þar kemur fram að yfir 80% eða 80-85% af börnunum líður vel. Það eru þessi 15% sem við þurfum að horfa á og hvernig við getum þjónustað þau betur og komið í veg fyrir að þau lendi í vanda eða upplifi þessa vanlíðan. Árið 2016 hafi 22% stelpna á aldrinum 16 til 20 ára íhugað að skaða sjálfan sig. Eru þetta
hræðileg staðreynd. Að 13% þeirra hefði skadað sig 5 sinnum eða oftar yfir ævina, miðað við 4% 2010. Við erum að sjá ekki bara í þessum rannsóknum á þessum aldurshóp, heldur líka svona úlingunum okkar, að það er eitthvað í gangi í samfélaginu sem er að gera það verkum að ungt fólk finnur fyrir meiri kvíða. Og það að þau séu að skaða sjálfan sig, hvað þá að huga að því að taka eigin líf er auðvitað gríðarlega alvarlegt. Og við þurfum að gera allt sem við getum til þess að styrkja heilbrigði þessa fólks og við erum að gera margt. Við eigum auðvitað að tryggja aðgengi að geðheilbrigðisþjónustu og þar á meðal sálfræðingum, en það er mjög margt annað sem við eigum að gera líka. Þau ungmenni sem leita hjálpar eiga auðvitað að fá hjálp og það er vissulega hægt að fagna því að nú er heilsugæslan að ráða sálfræðinga sem eiga að sinna þessum hóp að einhverju leyti og tiltölulega ný samþykkt geðheilsustefnu á Alþingi líka tekur til þess að það eigi að fara í meiri geðheilbrigðismálin á Íslandi eigi að fá svona stærri sess og í umræðinu hefur líka verið fjölskyldustefna sem ég held að væri bara mjög, mjög gott. En eins og embætti landlæknis bendir á, það er ekki nóg að veita geðheilbrigðisþjónustu, það er ekki nóg að hafa nægt aðgengi að geðlæknum og sálfræðingum þó það sé gríðarlega mikilvægt. Það þarf að huga að forvörnum og það þarf að beita snemmtækri íhlutun og það þarf að huga geðrækt á öllum sviðum. Og á síðasta kjörtímabili þá einmitt settum við hér rækilega á dagskrá heilsueflandi skóla, heilsueflandi hverfi, heilsueflandi Reykjavík. Og þetta starfi komið vel að stað í öllum hverfum borgarinnar og grunnskólum og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að við byggjum undir það og tölum það upp. Þarna er verið að tala heildræna nálgun, þar sem að meginmarkmið er að skapa umhverfi aðstæður sem stuðla heilbrigðum lifnaðarháttum, heilsu og vellíðan allra íbúða. Það í rauninni að holla valið eins og að hreyfa sig og borða holt og rækta geðið og ástunda grænan lífsstíl sé auðveldavalið. Leið og við spornum gegn þeirri áhættuhegðun sem að við getum séð á meðal ungs fólks, til dæmis eins og neyslu tóbaks, áfengis og annarra vímuefna. Og geðrækt er einn af svona lykilþáttunum í heilsueflandi samfélagi og heilsueflandi skóla og þetta, með því að vinna þessu verkefni þá erum við í rauninni beinlínis að standa með unga fólkinu okkar og reyna að finna út hvernig við getum komið í veg fyrir að þeim líði svona. Þetta getum við gert þó svo við séum ekki beint að reka framhaldsskólana þar sem þau eru og ekki heldur að reka heilsugæsluna sem að í rauninni á að veita geðheilbrigðisþjónustuna. Við getum skapað ramman, við getum séð það að samfélagi okkar sé eins heilsueflandi og mögulegt er. Í gildi er forvarnastefna Reykjavíkurborgar sem reyndar rennur út 2019, þannig að við höfum sett það á dagskrá velferðarsviði að endurskoða hana. En þar er leiðarljósið að samfélagi hérna sé fjölskylduvænt og heilsueflandi og að börn hafi jafnt tækifæri til að tileinka sér heilbrigðan lífsstíl, að þeim líði vel og hafi sterka sjálfsmynd og það þarf að hlúa öllu umhverfið þeirra svo það sé öruggt og uppbyggilegt. Og þarna inn koma alls konar vísar sem að það var talað heilmikið ofbeldi, til dæmis í forvarnastefnunni og bara frá því 2014 þegar hún er samþykkt þá hefur mjög margt breyst varðandi hvernig börn verða fyrir ofbeldi og áreitni, til dæmis bara í gegnum síma og net og alls konar slíkt. Þannig að það er sannlega komin tíma að endurskoða þar og það getur við örugglega gert margt sem að getur stutt unga fólki okkar sem að er í vanda. En það þarf, rétt eins og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir kom inn á hana, það þarf að auðvelda það fyrir íbúum og fjölskyldum að fá heildstæða góða þjónustu og það á að vera stuðningur við barn í skóla en það þarf líka að hafa það í huga að stuðningur við barn í skóla er oft bara einn liður í mikilli þjónustu sem að veitt er fjölskyldu. Við stofnum þjónustumiðstöðun á sínum tíma þá var einmitt verið að samþætta þá þjónustu sem verið var að veita fjölskyldunum í borginni og tryggja það að ef að barn skiptir hverfi eða barn skiptir skóla fyrir að milli skólastiga þá fylgir þekkingin á þörfum barnsins með
og að þú þurfir ekki að tala við marga mismunandi aðila, sálfræðinginn í skólanum og sálfræðinginn á þjónustumiðstöðinni og það var nefndir ekki þjónustumiðstöð þá, en það væri þannig að við værum með sérsálfræðinga í skólanum. Heldur að þetta sé svolítið svona sambyggt kerfi þar sem að við erum að ná að halda utan fjölskyldunar í borginni sem þurfa stuðning. Og þetta í rauninni samkeyrt með þessum hverfateymum, þannig að teymin inni á þjónustumiðstöðunum sem sjá skólaþjónustuna eru líka tengd forvarnastarfinu, frístundamiðstöðunum, lögreglunni og fleirum, þannig að þegar uppkoma hverfistengd vandamál að þá er hægt að grípa inni og það eru allir að vinna einhvern veginn á sama vinnustað. Þetta er ekki mjög sýnilegt, kannski ætti þetta að vera sýnilegra, það er alveg sjónarmið. Við fengum minnisblað inn á velferðar daginn þar sem við ræddum álíka tillögu frá Kolbrúnu Baldursdóttur á fund velferðarráðs. Þar kom fram að 22% þeirra barna sem var vísað til skólaþjónustu árið 2017 voru líka að fá aðra þjónustu hjá velferðarsviði á því ári. Þannig að það sýnir að þetta er barn sem er að fá skólaþjónustu, það er ofta að fá mjög svona fjölþætta þjónustu frá velferðarsviði. Þannig að það að klippa sálfræðiþjónustuna út og setja hana alfarinn í skólan gæti skapað minna, gæti skapað flækjustig og verið þjónustu. Deild gæða og rannsóknar birti í maí síðastliðnum kortlagningu á þjónustu við börn forráðamannas með fjárhagsaðstoð, sem börn þeirra sem er að fá fjárhagsaðstoð til framfærslu, og þar kom fram að börn, tæplega 17% forráðamanna höfðu fengið skólaþjónustu. Þarna eru auðvitað fjölskyldur sem að velferðarsvið er að halda mjög þétt utanum og gott að geta haldið utanum í heild. 7% þessara foreldra áttu börn sem höfðu fengið greiningu. Og mér finnst þetta svona að gefa okkur þær vísbendingar að sko, við erum að fara varlega í að slíta þessa þætti í sundur. Ekki það að við vitum það, en skólaþjónustan á auðvitað, hennar markmið er að efla faglega starfsemi og að veita stuðning bæði til starfsfólks og til einstaklinga og fjölskyldna, og við höfum auðvitað alltaf að vera á tánum að gera það vel, og mér finnst undanfarið hafa verið stigin mjög góð skref í þeirri átt. Það er gott og mikið samstarf á milli skóla- og frístundarsviðs og velferðarsviðs í þessum málum. Það er þó nokkuð mikil þróun og ég svona, ég sé ekki alveg að þetta gæti verið mjög gott skref, en ég ætla ekki að útiloka það. Við sjáum það, maður veit aldrei allt og kannski verður þetta á endanum það sem allir vilja. En svo við áttum okkur aðeins á umfanginu, þá er þetta 60 manns sem er að sinna skólaþjónustu í dag. Og ef við ætlum bara að bæta við einum sálfræðing á hvert stað, þá yrði þetta ansi umfangsmikið. Því að við erum að þarna í þessum hópi eru félagsráðgjafar, þetta eru ekki allt sálfræðingar, þetta eru líka alls konar námskeið fyrir börn, þetta eru uppeldisráðgjöf fyrir foreldra, þetta er PMTO, hegðunarráðgjöfin, morgunhanarnir, þetta er alls konar þjónusta sem að sniðin er að fjölskyldum á hverju sinni, þannig ég sé ekki alveg fyrir mér að við getum minnkað með mikið annað. Á síðasta ári var einmitt skólaþjónustan efld með ráðningu hegðunarráðgjafa og talmeinafræðinga sem að líka eru þá inni í þessi þjónustum teymum, og þessi svona mörg af þessum verkefnum eru þvert á skóla, þvert á hverfi og jafnvel þvert á borgina, bara svona eftir hver þörfin er á hverju sinni. Sálfræðingarnir eru þarna mjög mikilvægur hliður. Þeir eru faraðin inn í skólana og sinna á nokkrum skólum, margir hverjir, mismunandi eftir þörfum, en ef ekki þörf á sálfræðingi 100% í einhverjum skóla, þá sinnir hann fleiri skólum. Og þeir sinna svona þessu tengilega ráðgjafarstarfi í skólana og forathugunum og frumgreiningum og sitja samráðsfundi og lausnarteymisfundi og nemendaráðsfundi og skoða svona þessi mál sem að þurfa sálfræðilegt mat. Og svo er funda sálfræðingar og svona reyna að tryggja það að jafnræðis sé gætt í þjónustu við börnin í öllum hverfum borgarinnar. Við erum að innleiða núna nýtt verklag, eins og ég sagði, það hefur verið mikil þróun í þessari þjónustu og við þróum á þetta á síðasta kjörtímabili, starfsfólk í Breiðholti þróaði þetta verklag
við pólitíkusarnir bara fylgdust áhugasöm með og hvettum við áfram í rauninni. Svo sem ekki taka heiðurinn af því, þetta var bara óbáslega öflugt og duglugt fólk sem að í rauninni breytti forgangsröðuninni og setti það bara, við finnum bara út hvaða börn þurfa þjónustu og þau að bara fá þjónustu með það sem þau þurfa óháð greiningu og oft þá leysast málin án þess að þau þurfa að fara áfram með greiningu. Við erum að vinna með hvernig er skilgreinum við biðlista út frá þessu. Það er barnið fór að biðlista þegar við erum að styðja það. Við þurfum að setja okkur ákveðin viðmiðum hversu langur tími má bíða eftir því að barn óskar eða foreldri eða kennari óskar eftir stuðningi þangað til að það kemur og margt slíkt sem að ekki ennþá komið en engu að síður þá bind ég miklar vonir við þessa innleiðingu á þessu samræmanda verkfélagi og hún er algjörlega í takti við það sem að er verið að tala út í heimi að sé rétt forgangsröðun. Það er þessi snemmtaka íhlutun að fara inn og veita bara stuðning sem allra fyrst. Það skapaðist ákveðin biðlisti eftir frumgreiningum þegar við vorum að breyta þessu verklagi og við erum að vinna í því núna að fá til liðs við okkur sérfræðinga tímabundi til þess að klára þann kúf. Þannig að við drögum ekki eftir okkur biðlista og auðvitað vill maður ekki vinna þannig að það sé unnið út frá biðlistum. Og við munum bara vinna því að þetta geti verið þannig að það verði sett bara viðmið og við reynum bara, og við bara náum þeim. En undanfarið hefur aðgengi barna reyndar að skólasálfræðingum, það hefur aukist, börn og forráðamenn geta fengið alltaf 3 viðtöl, en við höfum ekki, og það hefur rauninni verið samstæðan meðal sveitafélagana og innan Sambands íslenskra sveitafélaga, að skólasálfræðingar veita ekki meðferðir. Meðferðir eru á vettvangi heilbrigðisþjónustunnar og ef við ætlum að fara inn í það, þá er það stefnubreyting sem við þurftum að vinna í samráði við önnur sveitafélög og í grunnskólalögum er í rauninni ekki gert ráð fyrir því að meðferðir fari fram innan veggja skólana en að vissulega að þar sé sálfræði og stuðningur við börnin og kennarana til staðar. Ef til vill gæti verið hægt að skilgreina sem félagsþjónustu við börn en hingað til hefur þetta verið svona á vettvangi heilsugæslunnar og velferðarsviðið er reyndar í mjög öflugu samstarfi við heilsugæsluna. Við höfum náð samningi við heilsugæsluna núna að koma inn í þessar skimanir sem hafa verið í 9. bekk. Við höfum lagt próf fyrir öll börn í 9. bekk, skima fyrir kvíða og þunglyndi og þeim börnum sem hafa sýnt einkenni þess verið boðin námskeið. Þetta var stoppað af persónuvernd þar sem þetta þótti ekki rétt að við værum að safna þessum upplýsingum. Heilsugæslan teljum við má það en við bíðum eftir því að fá í rauninni leyfi frá henni til þess frá persónuvernd til þess að setja þetta í stað. En eins líka námskeið og stuðningur sem frá heilsugæslunni, námskeið og stuðningur og velferðarþjónustunni, þetta þarf að vera mjög vel samþætt og við getum gert betur þar. Við ræddum þetta á fundi á 7. ágúst síðastliðinn. Þar var tillaga upp eitthvað ákveðið hlutfall sálfræðinga í hverjum skóla og þar bókuðu saman fulltrúi Samfylkingar, Pírata, Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Flokks fólksins. Þannig að ég taldi okkur hafa náð nokkuð góðri lendingum það að taka undir umsögn velferðarsviðs að það væri mikilvægt að skólaþjónustan væri samþætt á þjónustumiðstöðunum og við værum að veita fjölskyldunum í borginni áhrifaríka og heildstæða þjónustu bæði í skólunum og heima. Og við viljum færa þjónustuna til sálfræðingana en við viljum ekki staðsetja þá fast í skólunum. Þannig ég bara bendi á þá bókun og þess vegna kom þessi tillaga mér kannski örlítið á óvart. En markmið okkar eru auðvitað bara alltaf að draga úr þessum biðtíma. Og auðvitað gæti verið gott að fjölga sálfræðingum. Það getur vel verið að það sé niðurstaða sem að við munum komast að. Þetta er í rauninni í skoðun núna á velferðarsviði. Við erum í þessum skipulagsbreytingum. Það getur vel verið að það komi í ljós að okkur finnist að sálfræðingarnir þurfa að vera fleiri og þá munum við auðvitað leggja það til. En ég myndi leggja til að við vísum þessari tillögu borgarfulltrúans inn í þá vinnu sem að í gangi er á velferðarráði og velferðarsviði og jafnvel, ég menna við erum að vinna þetta í mjög nánu samstarfi við skólafrístundasvið, skólana og fjölskyldunar í borginni og
að við bara reynum að vinna þétt saman í því að veita þessa þjónustu inn í skólunum, því það er alveg skýr stefna skólafrístundasviðs, velferðarsviðs og skólana að þjónustuna á að vera veitt sem næst þeim sem þurfa hana í skólanum, heima eða þar sem að barnið ef það er út á kvöldin þá eigum við að hitta það þar eða ef það mætir ekki í skólan þá eigum við að finna það og veita því þjónustu þar. Við eigum bara að færa þjónustun okkar til fólksins, gera það auðvelt að fá hana en ekki tapa þeirri samþættingu og þeirri vinnu sem hefur verið náð og verið að þróa áfram núna á sviðunum. Allavega ekki nema þá að það sé niðurstaða einhverjar rannsókna eða einhverjar mikillar úttektar. Þetta er einhvern veginn svo mikilvægt mál og svo margþætt að ég held að þarna bara eigum við að stiga hægt en fast til jarðar en leggja alla áherslu á það að tryggja börnunum okkar og ungmennunum heilsueflandi samfélag þar sem að þau hafa öll tækifæri til þess að koma út úr skólakerfinu sem sterkir einstaklingar sem þekkja sína styrkleika og finna sér sinn stað í samfélaginu. Þá hefur Heiða Björk Hilmarsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi beðið að veita andsvar. Forseti, borgarstjórn. Já, ég verð að lýsa vonbrigðum mínum yfir þessu málflutningi borgarfulltrúans Heiðu Bjarkar Hilmarsdóttur. Mér finnst hann hlaðinn útúrsnúningum, veikburða, vað úr einu annað. Þegar ég tala vanlíðan, aukna vanlíðan, þá tala borgarfulltrúin öll þau heilbrigðu börn sem betur fer eru þarna úti. Heildstæð þjónusta, við erum greinilega ekki alveg að skilja það hugtak með sama skilningi, er það að barnið þurfi ekki að fara neitt. Heildstæður skóli, það er allt á sama stað, frístund, sumar frístundin, skólinn, allt á sama stað. Og það er vilji fyrir því að færa þjónustuna að börnunum en sálfræðingurum á samt ekki verið í skólanum. Þetta er náttúrulega bara svo miklar mótsagnir og þetta er svo miklar útúrsnúningar. Svo er rætt að efla geðheilbrigðisþjónustu, ég var ekkert að tala um það. Það er allt margt dásamlegt og rétt sem kom fram í máli borgarfulltrúans. En það sem ég er nákvæmlega að tala um er bara mjög einfalt. Þetta er ekkert flókið. Og það er, eins og ég var að segja, það má margt vera áfram á þjónustumiðstöðunum en aðsetur sálfræðingsins þarf ekkert endilega að vera þar. Þetta flækjustigið orðið svo mikið í borginni að mér finnst bara eins og það hringsnúist allt í kringum ykkur í meirihlutanum hvað varðar þessi mál. Þetta er orðið allt of flókið, allt of margslungið, allt of langur vegur frá barni til fagaðila. Þetta þarf ekki að vera svona flókið. Og ég var heldur ekkert að ræða heilsugæsluna. Guðs ég lofa, hún er líka að veita þjónustu og það verða að fá þjónustu fyrir börnin hér og þar. Og ég var ekki að tala um meðferð. Ég geri mig fulla grein fyrir eftir 10 ár sem skólasálfræðingur hvert hlutverk skólasálfræðingsins er. Það er ekki að veita meðferð. Ég er ekki að tala um það. Að tala um allt annað en ég er að tala um. Í stað þess bara að horfast í augu við nákvæmlega það sem ég er að segja. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Heiða Björk Hilmarsdóttir borgarfulltrúi. Herri, forseti, borgarfulltrúar, það er skýr stefna Reykjavíkurborgar, velferðarsviðs og skólafrístundasviðs að þjónustan sé veitt nálægt notendum. Það sagði ég. Hins vegar þá finnst mér algjörlega óskiljanlegt að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir telji það að hún geti ákveðið hvað ég fjalla um í minni ræðu. Ég þarf ekki að fjalla um það sama og hún í minni ræðu. Við erum að fjalla hérna um heilbrigði barna, þetta er tillaga heilsu og vanlíðan ungmenna sem hún vakti hér máls á og ég fjalla um það út frá því sem að mér finnst áhugavert. Það finnst mér vera geðrækt, það finnst mér vera heildil, það finnst mér vera miklu meira en sálfræðingur þó þeir geti gert mikið gagn og séu mikilvægur þá þurfum við að vinna á svo miklu fleiri stöðum. Og það að sálfræðingurinn veiti þjónustu í skólunum, það eru allir sammála um það. Þeir eru bara ekki sammála um endilega að skólastjórinn þurfa að vera yfirmaðurinn og við eigum að taka það úr því þverfaglega teymi sem er að vinna í öllum hverfum og þvert á borgina.
Þá er Heiða Björg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Ég var heldur ekkert að tala að skólastjórinn ætti að vera yfirmaður. Það er svo tillaga felld. Það fellst ekkert í þessari tillögu nein krafa það. Og ég vil líka bara minna aftur á þessa skýrslu. Og ég bara hvet ykkur til þess að horfa á þetta alvarlegum augum að eitt barn sem er komið með sjálfsvígshugsanir og grípur til sjálfsvígstilraunar, einu barn og mikið. Þetta er bara ekki líðandi að þetta skuli vera í okkar samfélagi. Og ég líka vil segja það að þetta eru kannski rannsókn á 16 ára krökkum til 20 ára, en haldið að það sé bara að dúkka upp á einum degi að einhver vilji bara taka sitt líf. Nei, það er langur aðdragandi og sá aðdragandi hefst í grunnskólanum. Og hvar voru þessir fagaðilar þegar barnið þurfti á því að halda í grunnskólanum? Ég veit að til margar ára að mörg börn biðu mánuðum saman, ef ekki árum, 2 ár stundum. Það var búið að ákveða þurfti að greina og barnið var komið á biðlista eftir greiningu og beið í 2 heil ár. Og aldrei vita hvað væri raunverulega að. Svona er borgin búin að hlúa börnunum hér síðustu árin. Á ykkar vakt margra hverja. Og ég er núna bara að fara fram á það að fagaðilinn sé settur við hliðina á börnunum í skólanum. Er það til of mikils mælst? Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvari öðru sinni Heiða Björg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi? Ég ætla að endurtaka það sem ég sagði í þriðja skiptið. Það er skýr stefna Reykjavíkurborgar, skólafrístundasviðs, velferðarsviðs, skóla og foreldrasamfélags að þjónustan sé veitt sem næst þeim sem þurfa hana. Í skólunum, í leikskólunum, á heimilum og þar sem börnin er að finna. Þá hefur Heiða Björg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni. Ásakið. Næstur á mælendaskrá er það Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu og tillöguna sem að Kolbrún Baldursdóttir flytur hér í kvöld. Sérstaklega vil ég bara leggja áherslu á það. Ég held að það sé vel hægt að ná saman ákveðin kjarna í tillögunni sem er þetta að við þurfum að auka aðgengi barna að skólasálfræðingum og þeim sérfræðingum sem að skólaþjónustan heldur úti. Og það sem að í mínum huga er mikilvægast í þessum efnum er það að þessi þjónusta sem að er veitt á vettvangi þjónustumiðstöðvanna, hún þarf að færast út í skólana, til barnana. Svo getum við tekist á það stjórnkerfislega hvort að skólaþjónustan eigi að tilheyra þjónustumiðstöðvanum, tilheyra þessu sviðinu eða hinu. En það er að mínum mati miklu minna mikilvægt heldur en hitt sem er það að þjónustan sjálf, hún fer fram á vettvangi og sé þetta tengja þá samstarf sálfræðingana við kennarana, við umsjónarkennara, við nemendur og foreldra þeirra. Og það er auðvitað í góðu samræmi við ákvæði grunnskólalagana sem að setur þá skyldu á herðar okkar sveitarfélagana að tryggja að skólaþjónustan sé veitt í grunnskólanum og stuðli það jafnframt að því að hún sé veitt innan þeirra. Og hlutverkið eins og Heiða Björg Hilmarsdóttir fór vel yfir, borgarfulltrúi í sinni ræðu, er einmitt tvíþætt að bæði þjónusta einstaklinga og foreldra eða forráðamenn þeirra en líka stofnanirnar, líka skólana og starfsfólkið þarna úti. Og þetta er auðvitað mjög stórt og viðamikið hlutverk og framtíð og endurskipulagning skólaþjónustunnar er reyndar í mínum huga eitthvað mikilvægast og kannski afdrifaríkasta viðfangsefni málaflokksins á komandi árum. Þetta er ávarpað í drögum að menntastefnunni, nákvæmlega þessi punktur og það að við þurfum einmitt að einfalda kerfið okkar. Reykjavíkurborg er með flóknara kerfi en önnur sveitarfélög, kannski eðlilega því við erum langstærst. En að þessu leiturum til að við erum með, má segja, 2 herra, annars vegar skólana og hins vegar þjónustumiðstöðvarnar og skólaþjónustuna sem það er rekin. Og það kallar á mjög góða samvinnu. Og ég held að við verðum að viðurkenna að hún hafi ekki verið nægilega góð á milli sviðanna í gegnum árin.
en hún fer sannarlega batnandi. Hárrétt sem kom fram í máli Heiðu Bjargar Hilmingsdóttur borgarfulltrúa hvað það varðar. Miklu betri skilningur á milli sviðana það að menn þurfa að vinna þarna þétt saman. Og ég tel að við eigum og verðum að stuðla að ákveðnum skýrum breytingum. Við þurfum að leggja aukna áherslu á markvissa snemmtaka íhlutun, við þurfum að leggja minni áherslu á formlega greiningar og þessa tengingu sem að hér hefur myndast í landinu á milli greininga annars vegar og fjárúthlutana hins vegar. Greiningar miklu ríkari þáttur hjá okkur heldur en víðast hvar í Evrópu. Við þurfum að leggja mikla áherslu á reglubundið mat á framförum barna og í kjölfarið endurmat á íhlutun eftir því sem þörf krefur í ljósi þess mat sem að framfer á árangrinum. Ég legg mikla áherslu á það að þó að samstarfið sé hafið að þá þurfum við að setja það í enn skýrari farveg á milli velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs og tel að við eigum að einhenda okkur í það á þessu hausti og gerum við vonur að við getum skila þar tillögum til úrbóta fljótlega á nýju ári. Varðandi málsmeðferðartillöguna og styðji ég hana að tillagan fari til meðferðar velferðarráðs og verði upp á borðum í þessu mikilvæga samstarfi milli skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs sem að er hafið og snýst auðvitað nánara samstarf þeirra við að tryggja markvissa þjónustu við börn og forráða með þeirra í skólum og þjónustumiðstöðvum borgarinnar. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég styð efni þessara tillögu og ég vil sjá sálfræðingana með aðsetur í skólunum og ég tel nauðsynlegt að færa sálfræði þjónustuna nær börnunum og ungmennum og mikilvægt sé að tryggja auðvitað biðlistalaust aðgengi að sálfræðingum. Og svo vil ég nefna líka bara að þar að auki þá eru mörg börn í viðkvæmri stöðu sem oft ólíklega til að fá þá þjónustu sem þau þurfa nauðsynlega á að halda og þar geta ýmsar ástæður legið að baki og sem dæmi þá njóta því miður ekki öll börn stuðnings að heiman til að sækjast eftir sálfræði þjónustu þar sem heimilisaðstæður barna geta oft verið erfiðar. Og það getur verið til dæmis vegna foreldra sem glíma við geð eða fíknivanda eða eru með lítið sem ekkert á milli handana og eru að bugast undan fjárhagsáhyggjum. Og þess vegna tel ég mikilvægt að sálfræðiþjónustan sé í skólum og svona til að auðvelda aðgengi barna þeim og gera börnum auðveldara fyrir að leita sér hjálpar í formi sálfræðiþjónustunar. Ef að sálfræðingurinn bara rétt hjá og það kannski ýtir að undir að sé auðveldara fyrir börnin að bara banka upp og biðja hjálp. Takk fyrir. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti og góðir borgarfulltrúar. Sagði það rétt. Ég vil sérstaklega bara taka fram hversu ótrúlega ánægð ég með þessa tillögu og ég veit að ég tala fyrir allan Sjálfstæðisflokkinn í þessu máli enda hefur það að bæta aðgengi að geðheilbrigðisþjónustu verið stefnumál flokksins lengi vel og ég veit að borgarfulltrúar flokksins hafa áður reynt að gera tilraun til að fá þessu framgengt og þess vegna vil ég segja bara að tillaga flokk fólksins bara vægast sagt ótrúlega góð og ótrúlega mikilvæg. Það vita það allir að aðgengi að þjónustu hefur voðalega mikið að segja notkun þjónustu, eins og þið vitið öll, og hafið talað Og sálfræðingar í skólum þurfa rauninni ekki að útiloka sálfræðinga annars staðar, eða þá notkun á sálfræðingum, eða það að fara til sálfræðings annars staðar líka, og það kannski eiginlega bara svona, finnst mér svolítið fráleitt að halda því fram, en bara eða þá að tala að bæti flækjustig því að eðlið öðruvísi og það rauninni eitt það ekki endilega að útiloka hitt. En ef þú ætlar að hafa sálfræðinga einhvers staðar, þá ættu þeir fyrst og fremst alltaf að vera í skólunum, umfram einhvern annan stað, út af því að
sérstaklega þegar við erum að tala sálfræðinga fyrir börn og það bara hreinlega vegna þess að eðli notkunarinnar þannig að börn eru líklegri til þess að nýta þjónustuna ef það eru færri millistig sem að þau eru að stíga yfir til þess að nálgast hana. Og Heiða benti á að forráðamenn geta bókað sálfræðitíma hjá þjónustumiðstöðvum, það bara fínt, en með því að hafa sálfræðinga í skólanum geta börn nálgast þá sjálf mjög auðveldlega sem rauninni bara miklu mikilvægara. Þar sem að viti menn, oft eru börn að upplifa andleg vandkvæði vegna foreldra sinna og eða fjölskyldu aðstæðna. Og þess vegna bara sérstaklega mikilvægt að börn hafi greitt og gott aðgengi að sálfræðing án þess að þurfa aðkomu foreldra. Og upplifa það líka að þau hafa þetta aðgengi. Með því að hafa sálfræðinginn sem sagt sýnilegan og á staðnum. Ef ekki bara svo að skólasálfræðingurinn geti, þótt hann geti ekki meðferð, þá getur hann samt sett af stað ferli sem styður við barnið og fylgir því eftir. Og það bara, það bara aldrei gott að vera með eitthvað kerfi sem að reynir að miðstýra því hvernig bara einhver einstaklingur nálgast heilbrigðisþjónustu verið að sálfræðingur að læknir. Við ættum bara að reyna að hafa þannig að sérstaklega kemur þessu óháð aldri, þá eigir bara geta labbað helst sérstaklega með börnin í næsta herbyggi og bankuð upp og sagt bara, heyru, mér líður voðalega illa. Veistu hvað ég get gert núna, eitthvað svona. Það rosalega flott verkefni sem að Heiða bent á líka, sem geðræktarverkefni. Og geðrækt, kennir krökkum bæði að náttúrulega takast á við, erfiða hluti í lífinu og vinna úr þeim og svo framvegis, sem og líka lítur á því að auka hjálparsækni. Þegar kemur að því að bjarga lífum eða vera forvörn á mikilvægasta stiginu þegar fólk byrjar að upplifa andleg veikindi, þá það að bæta hjálparsækni. Og það sem að ég komst að þegar ég skrifaði ritgerð og gerði rannsókn á svona fræðsluherferðum það að þau eru voðalega takmörkuð. Því miður, út af því að þetta svolítið stórt atriði sem voru að takast á við, sem það að reyna að útrýma smángavarð geðsjúkdómum og þótt þau geti gert voðalega mikið, þá þau bara voðalega flókin í framkvæmd og þurfa að vera alltaf í gangi og lengi, og það bara eitthvað sem við ættum að skoða. En þess vegna ótrúlega mikið að hafa sálfræðingina í skólanum vegna þess að þótt að geðræktin sé voðalega góð og öll þessi inngrip það, þá þetta auka skref sem við gera verkum að hjálparsækni sem að geðræktin á að stuðla að sé auðveldari þegar það kemur að þeir breyta þessu í praxis. Þannig að þess vegna ég voðalega þreytt, en þannig að það eiginlega bara, ég finn bara lykt af tvískilung þegar fólk ætlar að fara að vera á móti, sálfræðingum í skólum eins vel ætlað og það gæti verið, skiljið mig. Við erum öll sammála að þurfa að bæta aðgengi af sálfræðiþjónustu, sérstaklega fyrir þá sem minnst mega sín sem eru börn, og eigum við ekki bara að sýna í verki. Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og telst umræðu þetta mál lokið. Nú liggur fyrir ein málsmeðferðartillaga sem að vísa tillögunni til velferðarráðs og þá verður gengið til kosninga. Atkvæðaskýringu. Ég ætla fyrst að fórst ég ætla að hvort allir séu í salnum. Forseti var búinn að loka mælendaskránni í ljósi þess að það liggur ekki fyrir skömminni ákvæði atkvæðaskýringu. Ætla forseti að leyfa borgarfulltrúanum að taka til máls til að útskýra atkvæði sitt áður en gengið verður til kosninga. Forseti, þá skulum við kalla þetta örstutta athugasemd eins og segir í 22. grein starfsreglna borgarstjórnar. Ég kem til með að setja hér hjá í öllum þeim tillögum sem að hljóta hér málsvísunar meðferð, að það sé verið að vísa þessum opna vettvangi inn í lokaðar nefndir og ráð borgarinnar
Eins er ég að benda þá líka á að ég satt hér hjá í staðarvalsgreiningunni vegna þess að henni var vísað inn í borgarráð. Ég tel að þetta sé undankomuleið hjá meirihlutanum að taka á málum hér og fara með mál hér í atkvæðagreiðslu fyrir opnum tjöldum þar sem að hægt er að fylgjast hér með þessum opnum fundum. Ég tel að þarna sé verið að finna undankomuleið til að veigra sig við því að þurfa að gera það í heyrandi hljóði að fella hér hinnar allra bestu tillögur sem koma frá stjórnarandstöðunni, eins og til dæmis þessari mikilvægu tillögu frá borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur. Mér finnst það óásættanlegt að þetta sé orðið venja hér í borgarstjórn að tillögu meirihlutans að öllum málum sé vísað inn í lokaðar nefndir og ráð þar sem trúnaðurinn einn ríkir. Þá hefur borgarfulltrún Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu, ekki af fleiri hvað sér hljóðs, því göngum við til kosninga. Fyrir liggur tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins aðgengi barna að sálfræðingum og já, fórstu ætla að hvort allir sé í salnum, svo virðist ekki vera því hlututinni. Þá virðast allir borgarfulltrúar vera í salnum, þá verður gengið til atkvæðagreiðslu þessa málsmeðferðartillögu á þessari tillögu sem að vísa tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins aðgengi barna að sálfræðingum til velferðarráðs. Þeir sem samþykkja málsmeðferðartillöguna eru vinsamlegast beðnir að gefa merki. Samþykkja skýrt. Hendur hátt á loft. Já, þeir sem á móti kunna vera. Nei, þá eru það 20 og þá tillagan samþykkt með 22 atkvæðum og 1 situr hjá. Þá göngum við til 5. liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna tilraunaverkefni sumaropnun leikskóla og það borgarfulltrúi Pavel Bartošek sem ætlar að fylgja málinu úr höfn. Forseti, ég legg hér fram tillögu tilraunaverkefni sumaropnun leikskóla. Þetta hugmynd sem sér stoð í samstarfsáttmála Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Og með tilefni lagt upp með að nokkrir leikskólar, það bil 1 leikskóli í hverju hverfi, verði opnir yfir allan sumartímann. Svona stutt saga því að við erum komin svo seint á kvöldi að ég man það að ég bjó í Póllandi einu sinni og var að leita leikskóla fyrir son minn. Það var einn leikskóli þar sem auglýsti ákveðna viðbótarþjónustu sem var næturpössun og ég játa það án þess að ég sé að boða hér að það sé næsta skref. Ég tek það fram að svo ekki, vegna þess að óneitanlega vaknaði í brjósti mér þegar ég las það tilfinningar sem mikilvægast vakna í brjósti margra að það sé kannski ekkert endilega besta ágjósnasta lausnin að senda börnin sín í mannlausan dimman leikskóla undir kvöld þegar maður þarf að vinna eða gera eitthvað annað. En staðreyndin auðvitað engu að síður sú að fólk hefur misgott tengslanett og reyndar að þannig í sumum borgum sem ég veit og þekki þá hefur það verið venjan að niðurgreiða barnagæslu á kvöldin fyrir allavega sumahópa til að auðvitað þeim að taka þátt í samfélaginu í víðum skilningi. Málið þetta það hafa ekki allir sama stuðningsnet og fólk í erlendu stórborgum ekki alltaf með heilt þorp í kringum sig. Amman og afinn búa ekki endilega í sömu borg
og þegar að reynir á það að þurfa að fá pössun þá getur það verið erfiðara fyrir suma en ekki aðra. Tillaga sem hér er lögð með er auðvitað ekki tillaga næturpössun en hún er engu að síður tillaga það að efla eilítið þjónustu borgarinnar við ákveðna hópa sem kunna á slíkri þjónustu að halda. Þetta er gert með því fordæmi sem þekkist til dæmis í Mosfellsbæ þar sem yfir hásumar eru allar starfsstöðvar sameinaðar í eina. Reynslan þaðan sýnir að það er það bil 5–10% foreldra sem kjósa að nýta sér það að hafa börn sín í leikskóla utan þessa háanna sumarleyfistíma. Þannig að þjónustan á þannig sé ekkert við alla en fyrir þennan hóp sem eins og ég segi kann að vera stór hópar á borð við námsmenn eða innflytjendur sem hafa ekki sama kannski val og sveigjanleika hvernig þetta taka sitt sumarfrí eða eru í tilfelli fólksærendum uppruna stundum að díla við það að sumarfrí í þeirra heimalöndum er kannski á öðrum tíma heldur en hér þannig að þá lenda þurfa að taka það á 2 tímum. Nú miðað við þá nálgun að það bil 10% fólks myndi nýta sér þessa þjónustu á þessum tíma þá þyrfti svona útreikningi eftir kynna að þetta myndi þá vera bil 10% borgarrekinna leikskóla sem eru þá 6 leikskólar sem getur dugað til þess og það er svona það dæmi sem lagt upp með þá getum við sirka verið að miða við eitt leikskóla í hverju hverfi. Nú, ég veit auðvitað að það eru til ýmis sjónarmið í þessu máli og ég ætla ekki að gera lítið úr þeim. Ég þekki bæði sjónarmið starfsfólks eða allavega margra sem birst hafa allavega í könnunum bæði með stjórnenda og starfsfólk í einstaka skólum. Það sem fólk spáður svolítið í þessu út frá sjónarhorni kannski barnanna. Foreldrar almennt í viðhorfsskólum hefur verið að stilla frekar jákvæðar tilregnana og svo hafa menn ólíka skoðanir því hver besta útfærslan væri verið. Forsenda með þessar tillögu er að sjálfsagt börnin fái áfram samfellt 4 vikna sumarfrí en að menn geti þá hafið í einhverjum tilfellum val það að hlýðra til ef að það hendar betur þeirra aðstæðum. Nú, við gerum þá ráð fyrir að þetta sé unnið þannig að skólafrístundasvið leiti sem sagt eftir áhugasömum leikskólum til að taka þátt í þessu tilraunaverkefni. Það verði unnið áfram og vonandi geti orðið að veruleika strax næsta sumar. Þannig ég legg til, frú forseti, þessi tillaga verði samþykkt og hér er lögð fram einnig látlaus bókun sem segir einfaldlega sú tillaga sem hér leggur fyrir gerir ráð fyrir tilraunaverkefni sumaropnun hluta borgarrekinna leikskóla. Markmiðið að veita foreldrum reykvískra barna auki frelsi og auki sveigjanleika varðandi það hvenær þau taka sér sumarfrí. Takk fyrir. Þá hefur Pavel Bartosek borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna því að hér sé komið til móts við hugmyndir sveigjanleika í leikskólastarfi. Þannig að barnafjölskyldur í Reykjavík hafi loksins val hvenær þau fari sumarfrí börnin þeirra. Þetta er mikilvægt tilraunaverkefni og við sjálfstæðismenn höfum margoft bent á að það þurfi að fara þessa leið til að koma til móts við allar fjölskyldur. Það er mikilvægt að fjölskyldan geti tekið sér frí saman. Við vitum það vel að það er ekki allir sem eiga þess kost að taka frí á sama tíma og börnin þeirra. Þannig að ég fagna þessu tilraunaverkefni og vona að það fái brautargengi hér á fundunum eins og tillögu flytjandi kom inn á hér áðan. Og þá er það önnur tillaga sem verður samþykkt hinum hefur verið vísað hér öllum í kvöld. En það er ánægjulegt að tillögum meirihlutans sé fagnað, sérstaklega þær eru góðar eins og þessi. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Örn Þórðarsson borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, hérna dæmi mjög góða tillögu sem að kemur frá meirihlutanum sem að við getum klárlega stutt. Ég að reyna að rifja upp í dag með stuttum fyrirvara hvort að við höfum lagt þessa fram tillögu sambærilega á síðasta kjörtímabili. Ég bara man það ekki eftir en þetta allavega rímar vel við okkar áherslur og þannig að við fögnum því. Aðeins bara í sambandi við þetta sem við vorum að ræða áðan með leyfi forseta að þegar við vorum að koma hérna inn með tillögur sem eru verið að vísa í nefnd og það er klárlega tillagan að það er að vísa þessu áfram í nefnd til frekari vinnslu og að þá erum við að veita ákveðin meðmæli með tillögunni fyrir nefndina eða ráðið og sviðið að vinna með. Við erum strax byrjuð að vinna með þessa hugmynd inn í skóla- og frístundasviði og það er henni veltekið. Og í gær á undirbúningsfundi þá kom í ljós að komu fram spurningar frá embættismönnum og starfsmönnum skóla- og frístundasviðs hvort að ekki væri tryggt að fjármagn fengist til verkefnisins. Og ég tel að það vera mjög áríðandi að svara því strax hér og nú að svo sé því að það skiptir máli fyrir þá sem ætla að innleiða þessa breytingu. Okkar stjórnendur á skóla- og frístundasviði sem þurfa að fara og eiga samtal við leikskólastjórnendur og starfsfólk leikskólana að þau viti það strax að framundan er þessi ágæta hugmynd að henni verði að fullu fjármagnað og það sé tryggt að það sé fjármagnað og það sé meininga bak við þetta og ég óskætti því að það komi bara mjög skýrt fram hér og nú að það sé vilji á bak við það að þetta sé að fullu fjármagnað. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn. Í grunninn þá er tillagan ekki slæm hugmynd og myndi eflaust bæta stöðu margra og það er mjög jákvætt skref í átt að því að auka þjónustu við barnafjölskyldur. En það er ekki hægt að byggja traust hús á sandi og hvernig væri að byrja á því að laga vandann sem steðjar að leikskólum núna, til dæmis launamálin og hverfa af braut láglaunastefnunnar sem mynda öllum líkendum vinna gegn manneklunni og bæta starfsumhverfið. Og þetta eru mikilvægi þættir sem þarf að tryggja áður en litið er til frekari uppbygginga. Og í framhaldi þá væri kannski hentugra að lengja opnunartíma allra leikskóla til að tryggja að börn upplifi ekki rót á leikskóla umhverfi sínu og þurfa aðlaga sig að nýjum leikskólum. Og svona já, mér langar að kasta þér í spurningu fram hvernig þið sjáu einmitt fyrir ykkur að hafa leikskóla opna lengur þegar það er nú þegar mannekla á leikskólum borgarinnar og svona hvort að miklar samræður hafi átt sér stað við starfsfólki sem á í hlut. Og svona hver yrðu áhrif fyrirkomulagsins á starfsfólkið og svona hver yrðu áhrifin á börnin og svona hvernig er fyrir börn að aðlaga sig að nýju leikskóla umhverfi á sumrin. Og ég bara undirstrika að ég tel nauðsynlegt að breytingar á opnunartíma leikskólan séu þá unnar út frá hluteigandi aðilum, þar að segja starfsfólki og foreldrum barnanna á leikskólum. Og við þurfum að leyfa þeim sem eiga í hlut að ráða. Og svona á þess að ég sé beint á móti hugmynd tillögunnar og þá ættum við kannski að hafa leiðarljósi svona það sem börnin vilja. Ef við myndum spyrja börnin álits, þá er ég vissum að þau myndu vilja verja meiri tíma með foreldrum sínum í svona lengra samfelldu fríi. Og við ættum kannski frekar að vera að skoða líka aðstæði þess af hverju foreldrar get ekki tekið sér lengar frí með börnum sínum. Er það vegna þess að foreldrar neyðast til að selja sumarfríið sitt þar sem þeir hafi ekki efni að taka sér frí? Ættum við þá kannski líka að vera að skoða hvernig við getum tryggt að laun foreldrar dugi svo þeir geti tekið sér frí með börnum sínum? Auðvitað myndi sumaropnun leikskóla koma til móts við þarfir margra barnafjölskyldna en ég tel við þurfum að skoða heildarsamhengið betur. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi beðið orðið.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er gaman að vera hér og mæla fyrir þessari, eða styðja þessa tillögu sem að Pavel Bartótsek borgarfulltrúi mælti fyrir hérna áðan. Hárrétt sem þar kom fram að þetta er atriði sem að er skrifað inn í okkar meirihluta-sáttmála. Það er að segja að í tilraunaskyni verði einn leikskóli í hverju hverfi opinn yfir sumartímann til þess að tryggja fjölskyldum meiri sveigjanleika varðandi fyrirkomulag á sumarfríum. Þetta fyrirkomulag hefur verið reynt áður og það er þetta mikilvægt að við nýtum þá reynslu sem að fengist hefur úr þeim tilraunum þegar að hún er útfærð tillagan til enda til að tryggja að framkvæmdin verði með eins nákvæmum og góðum hætti eins og kostur er. Náið samráð við leikskólastjórnendur og foreldra eru þetta lykilatriði í þessu efni, þannig að við fáum útfærslu sem að skilar okkur örugglega betri þjónustu við börnin og forráða með þeirra. Og það er hárrétt eins og kom fram í máli frummælanda að aukinn sveigjanleiki er auðvitað mikið hagsmunamál fyrir marga foreldra. Ég vildi rétt rifja upp hvað segir í reglunum okkar, gildandi leikskólareglum, en þar er kveðið á það með leyfi forseta að börn sem dvelja í leikskólum borgarinnar taka að lágmarki 20 virkadag í sumarleyfi. Leikskólastjóri ákveður að höfðu samráði við starfsmenn og foreldra ráð viðkomandi leikskóla hvort að leikskólinn verði opinn allt sumarið eða loki samfellt í 10 virkadaga til 20 virkadaga. Þannig að við sjáum þarna að reglurnar gera sannarlega ráð fyrir þessum möguleika. Að leikskólinn geti verið opinn allt sumarið og lykilorðið þarna er samráð leikskólastjóra við sína starfsmenn og við foreldra útfærsluna. Við eigum tiltölulega nýlega vinnu sem að hægt er að nýta í þessu efni. Það var starfshópur sem að starfaði á árinu 2017 og skilaði af sér skýrslum, minnisblaði til framkvæmdastjórnar í lok ársins og þar kom fram að þó flestir leikskólar hafi lokað í 4 vikur yfir sumartíma og þannig hafi þetta verið undanfarin ár, þá hafa nokkrir leikskólar kosið að fara aðra leiðir, loka í 2 til 3 vikur og til nokkurra ára var einn leikskóli í borginni sem hafði opið allt sumarið, leikskólinn Hagaborg í Vesturbænum. Og þar var lagt upp með þennan megin kost þegar menn voru að reyna að ná því fram að starfsfólk og foreldrar hefðu það val opnunartímann og foreldrar sem voru með börn sín á öðrum leikskólum, þeim bauðst að sækja leikskólan Hagaborg yfir sumartímann. Reynslan þarna var að það voru ekki mörg börn sem komu frá öðrum leikskólum en þetta nýttist hins vegar ákveðnum hópum eins og Pavel Bartótsek borgarfulltrúi kom inn á í sínu máli. Og það er líka rétt að horfa til nágranna sveitarfélagana. Við höfum eins og kemur fram í áliti starfshópsins dæmin frá Kópavogi, Hafnarfirði, Reykjanesbæ, Árborg og Borgarbyggð þar sem að svona fyrirkomulagið er svipað og er hjá okkur. Í Garðabæ eru leikskólarnir opnir allt sumarið en þar þurfa foreldrar þó að taka að lágmarki 20 daga sumarfrí fyrir sín börn. Nú, það er rétt sem kom fram í máli Pavel Bartótsek borgarfulltrúa að viðhorf leikskólastjóra til hugmyndarinnar hefur verið misjafnt og hefur greinilega litast af því að aðgerðinni hefur í fortíðinni ekki fylgt sérstakt fjármagn. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við útfærsluna þá verði það tryggt að viðkomandi leikskólar sem að taka þátt í verkefninu þeir fái fjármagn til þess að mæta þeim viðbótarkostnaði sem hlýst af þessu tilraunaverkefni. Og ég held að við eigum ágætt fyrirmynd aðferðafræðina úr innleiðingu á ungbarnadeildum sem að hófst hér á síðastlunu ári og þá var notuð sú leið að leita eftir áhugasömum stjórnendum sem að væru hlynntir hugmyndinu ungbarnadeildir og tilbúnir að leggja henni lið og það hefur reynst mjög farsælt að vinna með þeim leikskólum sem eru fyrirfram spenntir og jákvæðir gagnvart hugmyndinni. Ég held til að við höfum að nota sömu aðferðafræði í þessu efni að vinna með þeim leikskólum sem að vilja stíga þetta skref og bjóða upp á þennan sveigjanleika. Við eigum auðvitað alltaf að vera opin fyrir breytingum á þjónustu sem að gera samstarfið og þjónustuna við foreldra og börnin betri og þessi tillaga er mikilvæg viðleitni í þá átt. Og stefnan er svo að samráðið hefji strax og útfærsla tillögunar liggi vonandi fyrir og allra næstu mánuðum þannig að þetta geti komist á næsta sumar. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu.
Næst á mælendaskrá er það Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér þykir þessi tillaga sumaropnun leikskóla virkilega jákvæð. Núverandi kerfi hentar vissulega ekki öllum fjölskyldum, þar sem að núverandi kerfi reiknar með því að allar fjölskyldur í borginni taki nokkurn veginn sumarleyfi á sama tíma. Það vissulega hentar ekki öllum hópum, til dæmis námsmönnum, fólki með skert sumarleyfi. Þetta getur reynst erfitt fyrir atvinnulífið. Svo mætti áfram telja og margar fjölskyldur lenda einmitt í því að geta jafnvel ekki tekið sumarleyfi saman þar sem foreldrar þurfa að skipta þessum tíma einhvern veginn á milli sín. Mér þykir mikilvægt liður í tillögunni að tryggja áfram samfellu barna í sumarleyfi sem auðvitað reglurnar gera ráð fyrir, en það er auðvitað mjög mikilvægt því börn þurfa sitt samfellda frí eins og öll við hin. Tillagan tryggir frelsi, val og sveigjanleika sem er nákvæmlega það sem við í Sjálfstæðisflokknum stöndum fyrir og því fagna ég henni. Þá hefur Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Magnús Már Guðmundsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði bara til að koma hér upp til að fagna tillögunni og gleðilegt að það er hérna eins og seinasta borgarstjórnarfundi og núna að það eru alveg mál sem við getum sameinast og í sæmilegri sátt og það er það er jákvætt og vonandi verður það fleiri mál á þessum fundi og á næstu fundum. Þetta er ekkert að poppa upp núna, þetta verður umræðinu lengi og við höfum samanburðinn í öðrum sveitarfélögum, við höfum reynsluna reyndar fyrir nokkru síðan hér í borginni. Það eru sannarlega skipta skoðanir á þessu, meðal starfsmanna í leikskólanum og leikskólastjórnenda og menn hafa sett svona spurningamerki við ef þetta yrði innleitt, hvað áhrif þetta myndi hafa faglegt starf í skólanum sem okkur ber að standa vörðum. Þessu gæti því fylgt álag og óryggi fyrir börn sem eru að fara yfir á aðra skóla en sinn eða þá að vera með annað starfsfólks en það er vant. Ég var sjálfur 3 ung börn og veit að þetta hafi ekki hentað einu elsta barninu mínu að vera sett í þessar aðstæður en þau yngri myndu kannski takast betur á við það. Svo maður líka heyrt að skólastjórnendur tala að mitt þegar í sumarlokuninni það er mitt tíminn sem er oft nýttur til að sinna viðhaldi og öðru. Við þurfum bara að taka tillit til þess alls og fara í þessa vinnu. Ég held að þetta sé gríðarlega mikilvægt að við séum að gera þetta og prófa þetta. Þetta er tilraunaverkefni, þetta er ekki innleiðing og við ætlum að kanna hvernig þetta kemur út, bæði sjá hvað þetta kostar en ekki síst hvort að þetta sé þjónusta sem fólk mun nýta sér og ég er alveg sannfærður að það verði þannig. Því maður hefur oft heyrt þetta sem hefur komið fram í umræðinu að tengslanettið er sannarlega misjafnt, störfin eru ólík og það er ótrúlega leiðilegt þegar maður heyrir af mörg dæmi það þegar að barn er í sumarleyfi en getur ekki verið með báðum foreldrum sínum eða að þurfa einhvern að skera í sundur sumarleyfi foreldra. Þetta sé bara réttu barna að fá að vera í leyfi eða sumarfríi með foreldrum sínum og hérna fáum við sannarlega aukin sveigjanleika og það er eitt af svona meginstefum okkar að aukin sveigjanleiki, betri þjónusta og þess svona er ég bara mjög spenntur að sjá hvað kemur út úr þessu, hvernig sviðið vinnur út úr þessu og leikskólarnir sem eru margir og fjölbreyttir taka í þessa vinnu og svo þetta hverjir koma til með að nýta sér þjónustuna og svona með þess. Takk. Það er Magnús Már Guðmundsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti, borgarfulltrúar, ég kem hingað upp til þess að taka undir mikilvægi þessara tillögu og þess að einstaklingurinn hafi val. Þetta skiptir máli fyrir stóran hóp fólks, sérstaklega einstæða foreldra
og fólk sem flytur hingað frá öðrum löndum. Ég hef sjálf lent í því að búa í öðru landi og með mín eigin börn þar sem að leikskólinn gat komið til móts við þær þarfir að ég þurfti að mæta í próf utan þess tíma sem að leikskóli var annars starfandi og það var ómetanlegt því að við höfum ekkert annað tengslanett og enga aðra aðila til að leita til. Þannig að já, að einstaklingurinn hafi val. Það er Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Maður fer alltaf beint í spottlæti þegar maður lappa hérna fyrir. Borgarstjórn, kæru borgarfulltrúar. Ég fagna því hvað umræðan hefur verið jákvæð og góð og hvað þessari tillögu er vel tekið. Mér finnst skipta miklu máli að þetta snýst hugmyndafræði. Þetta snýst hugmyndafræðina aukinn sveigjanleika. Þetta snýst hugmyndafræðina að minnka álag á fjölskyldur. Þetta snýst hugmyndafræðina val og þetta líka snýst það að við erum að hugsa mannréttindi og við erum hérna samfélag sem að samanstendur af miklu fleiri hópum heldur en við vorum þegar við vorum einsleitt samfélag fyrir 20-30 árum síðan. Við erum bara allt öðruvísi samfélag í dag og því bara fagna en því ber líka að það ber okkur skylda til þess að breyta og ég held að það sé mjög mikilvægt. Jú, hér tilraunaverkefni að ræða en tilraunir eru líka gerðar til þess seinna að sjá hvernig er ganga og mögulega þá að taka næstu skref. Ég ber fulla trú til starfsfólks Reykjavíkurborgar því að við erum hér jú öll sem störfum eða vinnum á einhvers konar vettvangi fyrir borgina að vinna að þjónustu við borgarbúa. Af því að það er þjónustan sem skiptir öllu máli. Við erum hér fyrir íbúana. Og ég veit að það er eitthvað sem starfsfólk borgarinnar hefur í hjarta sínu og hug og þess vegna hef ég fulla trú á því að þessu verði vel tekið þó að auðvita eins og alltaf í rekstri og alltaf í stjórnun er þetta ákveðið áskorun, það þarf jú að endurskipuleggja, það þarf að hugsa upp. Við höfum búið við ákveðna rútínu undanfarin áratug sem að ég veit að hefur virkað bara ágætlega fyrir 80-90% en 5-10-20% er bara ansi mikill fjöldi. Og við erum oft hér að ræða heildartölur, við erum oft að tala 80% eða 90% eitthvað en það þegar við erum að tala 5-10% þá erum við að tala fleiri hundruð manns, jafnvel fleiri þúsund manns. Þannig að þetta er gríðarlegt framfaraspor að mínu mati fyrir fjölskyldur og börnin í borginni. Takk fyrir. Það hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, já, það er ánægjulegt að sjá að við í meirihlutanum erum að hrinda samstarfssáttmála okkar í framkvæmd, ekki ráðnum í tíma sem tekið. Það verður mjög fróðlegt að sjá hvað kemur út úr þessu tilraunaverkefni. Mest vert þykir mér að við erum að gera þetta fyrir fjölskyldu barna. Börn eru fókus í þessu verkefni og að þau eigi og fái gæðastundi með foreldrum sínum í því sveigjanlega umhverfi sem við getum þá búið þeim. Ég held að við þurfum að vanda til verka í þessu eins og öllu sem við gerum og ég held að það sé mjög mikilvægt að við fáum leikskóla sem eru tilbúnir til þess að taka þátt í þessu tilraunaverkefni með okkur með hagsmuni barna að leiðarljósi. Þess vegna erum við hér. Þá hefur Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu. Og næstur á mælendaskrá er Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla bara að ítrekka aftur spurninguna sem ég lagði fram hérna í upphafi að það væri mjög gott að það lægi fyrir að það væri vilji til þess að fjármagna verkefnið frá upphafi. En mér langar bara aðeins til þess að árétta það sem ég sagði og kannski ekki verið nógu skýrt að þá rímar þessi tillaga mjög vel við tillögur okkar sjálfstæðismanna í þessum málum akkúrat sveigjanleika
og auki val foreldra. Og ég ætla að fá að boða bókun og kannski með leyfi forseta lesa hann upp núna til að flýta fyrir fundi. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks fagna því að komið sé til móts við hugmyndir sveigjanleika í leikskólastarfi, þannig að barnafjölskyldur hafi val hvenær börnin færi sumarleyfi. Tillaga þetta tilraunaverkefni samræmist vel stefnu Sjálfstæðisflokksins sveigjanleika og val í skólastarfi, eins og við sjálfstæðismenn höfum rætt oft og bent á áður. Sumir foreldrar hafa ekki tækifæri á að velja hvernig þeir fari í frí, því nauðsynlegt að hafa þennan valmöguleika. Mikilvægt að foreldrar og börn geti tekið sumarfrí á sama tíma þannig að fjölskyldan geti varið sumarleyfum saman. Mikilvægt að fjármögnun verkefnisins sé tryggð. Takk. Þá hefur Örn Þórðarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og Pavel Bartósek borgarfulltrúi beðið að veita andsvar. Já, frú forseti, borgarfulltrúi Örn Þórðarsson spyr hér fjármögnun. Tillöguflytjendur eru vel meðvitaðir það og gera ekki ráð fyrir því að leikskólarnir fjármagni þessa aðgerð sjálfur með velvilja einhverjum öðrum aðgerðum, heldur einfaldlega að þetta verði fjármagnað. Það sem þessi hugmynd var skoðuð fyrst þá hafði ég svona á sínu tíma gert einhverja hugmynd kostnað, sviði í heild sinni. Leikskólarnir eru það bil 10 milljarðar og 1/12 af því 800, þannig að síðan erum við með 10% af því sem þetta verður 80 milljónir. Þetta hér sagt algjörlega án ábyrgðar, af því að sjálfsögur síðan sérfræðingar sviðsins sem munu setjast yfir tillögurnar og koma þá auga á hluti sem einföldum borgarfulltrúa kann auðvitað yfirsjást, eins og hvort það sé einhver breytilegu kostnaður sem stærri eða einhver fastur kostnaður sem minni, þannig að við einfallega treystum því að þetta verði farið í vinnu og metið kostnaðan bak við það og síðan komið þá vinnu, en til að árétta þá já, við áttum okkur vel á því að þetta kostar og það velvilji fyrir því hjá tillöguflytjendum að fjármagna verkefnið. Það hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, já, takk fyrir þetta. Þetta var svara sem var leitt eftir að það væri alveg á hreinu að þetta yrði fjármagnað og ég ítrekaði spurninguna því að ég hafði ekki fengið svar og það eru fleiri sem hafi ekki fengið svör fyrir núna að þetta verður að fullu fjármagnað. En það hefur verið farið af stað með svona tilraunaverkefni sem ekki hafa verið fjármagnuð og þau hafa ekki endað vel. Og ég veit að starfsfólk í leikskólunum og stjórnendur höfðu áhyggjur af því fyrirfram að það er farið aftur af stað með þessum hætti. En nú er búið að skera úr það að þetta verður að fullu fjármagnað og verður tekið tillit til þess og því fagna ég. Þá hefur Örn Þórðarsson lokið við að svara andsvari. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum við. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls og lesa bókun. Boðað bókun. Hefur boðað bókun. Ef borgarfulltrúin hefur bókunina klára, þá sjálfsagt mál að lesa hana núna. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Tillagan að sumaropnun leikskóla jákvætt skref í átt að aukinni þjónustu borgarinnar við barnafjölskyldur. Hvað varðar áætlanir sumaropnun leikskóla telur borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins að hefjast þurfi handa við að laga þann vanda sem steðjar nú að leikskólum borgarinnar, láglaunastefnuna, mannekluna og starfsumhverfið áður en litið til frekari uppbygginga. Í framhaldi væri sannlega hentugt að lengja sumaropnun allra leikskóla frekar en að aðlaga fjölda barna að nýjum deildum leikskóla til skamms tíma. Nauðsynlegt að breytingar á opnunartíma leikskólana séu unnar út frá hlutaðeigandi aðilum, þar að segja starfsfólki og foreldrum barnanna á leikskólum. Þetta í raun bara mjög svipað og kom fram í umfjöllun áðan. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og þá gengið til kosninga. Borin hefur verið upp málsmeðferðartillaga sem kveður á að samþykkja þessa tillögu. Allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera.
biður forseti borgarfulltrúa að gera sig klára undir afgreiðslu þessara tillögu. Eru allir klárir? Forseti biður borgarfulltrúa að kinka kolli ef að borgarfulltrúar eru klárir. Eldklárir, ljómandi gott, þá göngum við til kosninga. Þeir sem samþykkja tillöguna eru vinsamlega beðnir að gefa merki. Samþykkja, skýrt og greinilega, hátt upp á loft. Já, ljómandi gott, þeir sem á móti kunna vera. Þá er þessi tillaga samþykkt með 22 atkvæðum og 1 sem situr hjá. Ljómandi gott. Þá göngum við til 7. liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að afsláttur á leikskólagjöldum eigi einnig við gjöld á frístundaheimilum. Er það Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi sem að fylgir málinu. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Afsláttur er veittur af leikskólagjaldi vegna ýmissa ástæðna. Einstæðir foreldrar, námsmenn og öryrkjar eiga til að mynda rétt á afslætti og ofangreindur afsláttur er hins vegar ekki til staðar inni á frístundaheimilum Reykjavíkurborgar sem gerir mörgum foreldrum í erfiðari efnahagslegri stöðu enn erfiðara fyrir. Og þó að frístundakorti standi öllum foreldrum barna 6 ára og eldri í Reykjavík til boða og hægt sé að nota það til greiðslu fyrir dvöl barna á frístundaheimilum, þá er nauðsynlegt að nota það til annars fyrir fjölbreytilegra starf sem börn kunna að hafa áhuga á. Foreldrar ætti ekki að þurfa að ganga á upphæð frístundakortsins til að mæta gjöldum frístundaheimila og þess skal getið að frístundakorti veitir styrk upp á 50.000 krónur fyrir barnaári en mánaðarverð fyrir 5 daga viðveru á frístundaheimili borgarinnar með síðdegisressingu er 17.285 krónur á mánuði. Það skapast í aðstöðumunur á milli foreldra ef ætlast er til þess að foreldrar illa staddir efnahagslega nýti frístundakortið vegna gjalda frístundaheimilis að meðan foreldrar sem eru betur settir efnahagslega geta boðið börnum sínum upp á kostnaðarsamara en fjölbreyttara frístundarstarf. Sem dæmi þá má nefna tónskóli Hörpunnar býður upp á hljóðfæranám í samkennslu þar sem haustönnin kostar 87.750 krónur og kennt er einu sinni í viku og æfingagjöld fyrir veturinn 2018 til 2019 hjá Knattspyrnufélagi Reykjavíkur kostar til að mynda 61.525 krónur fyrir 9 ára gamalt barn og það er kennt 3 svar í viku. Og því tel ég nauðsynlegt að afsláttur sem stendur foreldrum í viðkvæmri efnahagslegri stöðu til boða vegna dvalar barna á leikskólum eigi einnig við inni á frístundaheimilum. Svo líkur aukist á því að frístundakortið nýtist frekar í að bjóða börnum upp á að leggja stund á það frístundastarfsemi sem vekur áhuga þeirra. Og svo tel ég að við þurfum að endurskoða hvernig við erum að byggja upp frístundastarfsemi. Ef við lítum til sögunar þá var frístundastarfsemi meira byggð upp félagslega og núna er búið að færa hana í auknum mæli inn á markað. Þetta virðist byggja á hugmyndum að til að byggja upp gott frístundarstarf að þá þurfum við að búa til markað til að halda utanum starfsemina en það hefur grefið undan þeim stofnunum sem héldu utanum þessa þætti og frístundakortið veitir því í raun bara inneign til að greiða inn á frístundastarfsemi á markaðinum og svona svo ég teki sem dæmi þá voru tónlistarskólar byggðir upp á 7. áratugnum svo fátæk börn hefðu aðgengi á tónlistarskólum og hið opinbera frjáls félagasamtök ætti að byggja upp öfluga skóla, íþróttafélög og tómstundastarf og svona með því að senda foreldrareikning fyrir frístundastarfsemi barna þeirra þá er verið að búa til markað innan mennta- og tómstundakerfis barna þar sem markaðir á ekki heima. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Er hægt að slökkva á þessu?
Forseti borgarstjórn, ég ætla ekki að lengja umræðuna, ég get þó farið efnislega í það sem hefur komið fram í ræðu Sönnu Magdalenu Mörtudóttur borgarfulltrúa, en ég ætla að láta það vera að sinni, hins vegar þurfum við að skoða þetta í einhverju sögulegu samhengi. Vinstri græn lögðu til dæmis til að frístundastyrkurinn gæti nýst í þetta frístundastarf, einmitt vegna þess að það eru mjög mörg börn sem kannski finna sér ekki tónlist, finna sér ekki íþróttum, en frístundaheimilin hafa skipulagt það gott starf þar sem að fjölbreytt flóra tómstunda fær að dafna og vaxa og er undir styrkri forystu fagfólks þar. Það á sér gríðarlega gott starf innan frístundaheimilum og það er eðlilegt að þú getur haft líka eitthvað val hvernig þú nota frístundastyrkinn. En ég ætla ekki að velja við þessa umræðu. Mér finnst eðlilegt að við skoðum reglulega og það er mjög gagnlegt að rýna hvernig við veitum afslætti, hvaða gjaldskrá við beitum í skólakerfinu. Ég persónulega er hlynnt því að afnema alla gjaldskrár í skólakerfinu, en við getum deilt það hér, ólíkir flokkar. Þannig að ég legg til að við vísum þessu bara inn til skóla- og frístundaráðs til frekari rýningar. Þar eru gjaldskrárnar, þar eru afsláttaflokkarnir ákveðnir og svo getum við tekið snúning á því. Þannig að mér finnst það mjög gagnlegt að fá faglega umræðu það þar inni. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi beðið að taka til máls. Forseti, ég ætla ekki að lengja þessu umræðu mjög mikið en ég ætla að lýsa því yfir að þessi tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins er mjög athyglisverð og ég hefði stutt tillöguna hér í kvöld ef það er ekki nú þegar komin frávísunartillögur á hana inn í ráð sem er hulið sjónum almenning sem að fylgist hér með þessari umræðu og inn í einhverja vinnu sem þýðir það að náttúrulega ef tillagan fær ekki framgang. Hún er svolítið í ætt við það sem tillaga sem að ég lagði fram hér á dögunum varðandi það að hækka frístundakortið. Ég tel að það sé alvöru tímabært að skoða það. Ég lagði til að það myndi hækka úr 50.000 í 100.000 krónur og þá væri hægt að taka eitthvað hlut af því fyrir þá aðila sem vilja nota það með þeim hætti. Ofsalega flott tillaga og auðvitað óskaði svo vona ég að hún fái framgöngu inn í því ráði sem að verið er að vísa henni inn í. Ég er ansi hrædd að það sé gert til þess að svæfa þessa góðu tillögu, því miður. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi beðið að veita andsvar. Forseti borgarstjórn, mér finnst eðlilegt að tillögur fái umfjöllun fagráða. Við erum líka að ræða það á vettvangi borgarstjórnar að það liggi fyrir eitthvað greining. Hún liggur ekki alltaf fyrir þegar tillögur koma fram hérna í borgarstjórn. Þannig að það er eðlilegt og skynsamlegt að vísa þeim til frekari rýningar ef að gögn liggja ekki fyrir. Hingað koma oft tillögur frá minnihlutanum sem eru hvorki kostnaðargreindar né rýndar, ekki af fagfólki. Við erum ekkert alltaf fagfólk þó við höfum skoðanir á ýmsum hlutum. Það er gott og blessað. Þannig að það er ekkert andlýðræðislegt að vísa þessu inn til fagráðanna sem við viljum líka efla og treysta til þess að taka ákvarðanir. Og gögn liggja þar fyrir, þau eru færð inn í fundagerð, það er hægt að nálgast þessi gögn, það er hægt að rýna þau, en þau liggja ekki fyrir eins og staðan er núna. Þannig að mér finnst eðlilegt að við stígum varlega til jarðar þegar við erum að breyta einhverjum kerfum, þegar við erum að taka ákvarðanir sem að varðar stóran hóp fólks, hvort að það sé raunverulegir almannahagsmunir sem að liggja þar til grundvallar. Þannig að mér finnst þetta bara að vera útúrsnúningur. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Og forseti vill minna á að ekki er hægt að veita andsvar við andsvari, því var borgarfulltrúin settur á mælendaskrá. Það má fyrir ræðu. Forseti. Já, það er alveg ótrúlegt hvað hægt er að deila keisarans skegg. Það er líka alveg hægt að snúa vinnubrögðum borgarinnar við. Að samþykkja tillögur hér í borgarstjórn og vísa þeim svo í réttan farveg og fara með það á þann stað og hrinda þeim hreinlega í framkvæmd ef að hugmyndirnar eru mjög góðar og eftirtektarverðar.
í stað þess, eins og ég verð að benda á, að taka öll mál sem koma hér í borgarstjórn og vísa þeim inn í nefndir og ráð. Ég bara næ ekki hvað borgarfulltrúin að fara. Mér finnst hún vera meira að hafa hækkað blóðþrýstinginn þegar ég að tala um vinnubrögð borgarinnar. Hér var talað um það í kvöld að það væri mikið af nýjum flokkum og nýjum fulltrúum og þess vegna þyrfti að taka alla vinnunum hverfaráðinu til þess að gefa nýjum fulltrúum tækifæri á því að koma þeirri vinnu. Séu tillögur samþykktar hér í borgarstjórn, þá því ekkert til fyrirstöðu að fara með þær inn á rétta staði. Ef það eru kostnaðarsamar, þá að sjálfsögðu að spara á móti, skera niður óþarfa og hagræða í rekstri borgarinnar. Í stað þess að keyra einhverja stefnu sem gjörsamlega vonlaus og engu hægt að breyta nokkuð tíman vegna þess að akkurat meirihlutanum þóknast það ekki, en kannski borgarbúar eru að kalla eftir því. Hér færði borgarfulltrúi sósíalista mjög málefnileg rök fyrir máli sínu. Þannig að það þetta sem ég að benda á. Það ekkert virt lýðræði í borgarstjórn. Það ekkert virt lýðræði í borgarstjórn. Því að þessum tillögum öllum þessum góðum málum komið undir skjól, þöggun og leynd. Þar sem að almenningur kemst ekki að þeim og síðan eru þau felld. Það einfaldlega sá hráskina leikur sem að ég að benda hér á í kvöld. Þess vegna sit ég hjá í allt kvöld þegar vera að vísa tillögum inn í lokuð nefndir og ráð borgarinnar. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Líf næstur á mælendaskrá Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessa tillögu sem að mér finnst vera mikilvæg því að hún gefur okkur tilefni til þess að fara inn í þetta fyrirbæri sem að gjaldskrárnar eru á skóla- og frístundasviði sem að við notum til þess að vinna með fyrir leikskólana og grunnskólana og frístundastarfið. Og ég held að það sé mikilvægt að við tökum þetta verkefni alvarlega. Það alveg klárt að það inn í þessu gjaldskrár umhverfi ákveðnir hlutir sem eru komnir á tíma, ef svo má segja, hafa verið lengi inn í þessu kerfi. Ég nefni sem dæmi afsláttarkerfið í leikskólaumhverfinu, þar sem við erum með 4 tiltekna forgangshópa sem að njóta mun betri kjara en aðrir. Einstæðir foreldrar, öryrkjar, námsmenn og starfsfólk leikskóla. Tregi ekki fjöður yfir það að margir í þessum hópi þurfa sannarlega á viðbótar niðurgreiðslum að halda, en það á ekki við alla. Og við eigum fyrirmyndir í nágranna sveitarfélögunum það að menn hafa til dæmis beitt tekjutengingum bæði í Mosfellsbæ og Hafnarfirði á leikskólagjöldin og þá hafa mér reynt að koma sérstaklega til móts við fólk með lægstu tekjurnar og barnafólk sem að oft á í erfiðleikum með að láta endan á saman. Sömuleiðis hefur verið nefnt að það sé alveg eðlilegt að skoða hvort að kostnaðarhlutdeild forráðamanna yngstu barnanna eigi að vera hærri til samræmis við það að kostnaður borgarinnar af þjónustunni við yngstu börnin mestur. Og þriðja sjónarmiðið sem að nefnt hefur verið að það þurfi, og það vísar beint inn í efnið þessara tillögu, það sé eðlilegt að skoða meiri jöfnuð á milli gjaldskrána í leikskólaumhverfinu annars vegar og frístundaumhverfinu hins vegar. Nú, það mætti draga fleiri dæmi en ég læt staðan við þetta. Tek undir málsmeðferðartillögu sem að Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi kynnti og til að við höfum að nýta þessa ágætu tillögu sem innlegg í að endurskoða og kannski færa til betri vegar ýmsa þætti í gjaldskráumhverfinu okkar. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kemi upp út af orðum borgarfulltrúar Líf Magnúsdóttur varðandi þá hefð sem að borgarmeirihlutin hefur haft að afgreiða ekki mál hérna í borgarstjórn heldur vísa þeim.
auðvitað þarf að vísa málum ef að full ástæði til að fá umsagnir og annað, en þetta notað líka sem skálkaskjól til þess að þurfi ekki að taka afstöðu, til þess að þurfi ekki að sýna afstöðu með á móti, þá miklu þægilega að vísa þessu eitthvað annað. Og það ósiður, það ekki hugrekki. Það verið að stinga, hvort sem við köllum það höfðun í sandin eða einhverjum í skúfu eða undir mottuna eða hvernig sem það orðað. En mér fannst þetta bara svo furðulegt að leyfa sér að segja það að það sé aðalega gert vegna þess að vanti kostnaðarmat frá minnihlutanum. Minnihlutanum sem hefur ekkert starfsfólk, það var sagt að vantaði kostnaðarmat. Var það ekki sagt? Það var sagt að vantaði kostnaðarmat og þess vegna þyrfti að vísa því annað. Það hefur verið notað áður sem skálkaskjól. Hvernig eigum við að gera kostnaðarmat þegar við erum ekki með starfsmenn? Við erum ekki með 10 manna á okkar skrifstofu eða neitt slíkt. Við erum með minnihluta, við erum með eftirlitshlutverk. En það sem að gerði aðalega útslæðið af hverju ég fór hérna upp núna er það að fyrsta mál á dagskrá er ekki með kostnaðarmati. Fyrsta mál á dagskrá varðar að mati þeirra sem eru bjartsýnastir hér í borg 70 milljarða. 70 milljarða verkefni. Og það ekkert kostnaðarmat á baku tilraunina sem verið að fara með. Hún felst í því að ef ekkert framkvæmt, ekkert hannað, ekkert boðið út, þá kostar hún samt 100 milljóna. En það ekkert kostnaðarmat. Þetta bara tölur sem ég nefna vegna þess að við sjáum það í hend okkar. Þannig að ef að menn ætla að nota þau rök að það að vísa tillögum minnihlutans vegna þess að vanti kostnaðarmat, þá þurfa að lítið í eigin barm. Ég held að það sé ekki að nota þá afsökun eftir að hafa komið þessa tillögu hérna í annan fund með engu kostnaðarmati. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu, veitir þá andsvar Líf Magnýjudóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti borgarstjórn, þetta bara orðhengilsháttur að hengja sig í þetta. Ég tiltók kostnaðarmat sem eitt af dæminum, að það liggur kannski ekki fyrir hvernig þetta hefur áhrif til dæmis varðandi almenning eða stóra hópa fólks. Það ýmis gögn sem við þurfum að rýna, það ýmis gögn sem við þurfum að safna saman til þess að geta tekið ákvarðanir. Það eru misvel undirbúnar tillögur sem að koma hingað inn, ég var að benda á það. Ég bendi meðal annars á kostnaðarmat, að tillögur væri ekki kostnaðarmetnar. Meðal annars. Hitt bara orðhengilsháttur sem að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hengir sig í. Og þá auðvelt að snúa út úr og búið til strámenn. Þá hefur Líf Magnýjudóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, það talað orðhengilshátt þegar það vitnað í orð. Það var talað kostnaðarmat, því var hafnað úr sæti, síðan það staðfest hér í pontu að það var talað kostnaðarmat. Meðal annars. Já. Meðal annars var talað kostnaðarmat og svo getið ég tekið sömu ræðu aftur. En það sem að vekur athygli er það að borgarfulltrúi Líf Magnýjudóttir að tala meðal annars kostnaðarmat. En ég man ekki eftir að það við þvælst mikið fyrir framboði Vinstri grænna þegar að lofa var ítrekað ókeypis leikskólum. Þá var ekki vandamálið kostnaðarmat. Ég held að ef það verið að tala orðhengilshátt hér, þá er ég að kalla þetta bara gunguhátt, að þora ekki að taka afstöðu til tillögu á þeim grundvelli að vanti kostnaðarmat. Ef að menn geti í prinsippinu lofað kjósendum því að leikskóla verið ókeypis, þá hljóta menn sem eru kjörnir borgarfulltrúar að geta tekið afstöðu til þess hér í pontu hvort þeir viljið gera einhverja lækkanir. Þá hefur borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds svarað andsvari og Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi beðið orðið. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla aðeins að fá að lengja þennan ágæta fund. Ég búin að hlusta á ræðurnar hérna í kvöld.
það svona, já, sko, byrjum bara tillögunni, hún klárlega sett fram á góðum hug af borgarfulltrúanum. Ég skil ekki hvað að því að vísa málinni inn í fagráðin, vísa þessari tillögu eins og öðrum tillögum sem mögulega þarfnast frekari yfirlegu og þetta vantraust til fagráðana. Það bara eðlilegt að þetta sé skoðað heildrænt. Það eru margir liður og margt sem þarf að huga þegar kemur á gjaldskránum. Þannig að ég skil ekki alveg þennan móttrúa og að tala skálkaskjól, ósið og stilla sér upp eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur gert sem einhver píslavætti að falla fram á ræðupúltið að þurfa að sitja hjá í öllum málum í kvöld eða þessum fundi og mögulega þá öllum næstu fundum þegar tillögum vísað í nefnd. Ótrúlegt vantraust og að þetta sé eins og lokaðir og hættulegir fundir sem fari fram í fagráðum borgarinnar. Að þar sitja einstaklingar sem við veljum inn í fagráðin til að sinna ákveðnum málaflokkum með fagfólki borgarinnar, lykilstarfsfólki á vissum sviðum, að þessum aðilum sé ekki treystandi til þess að fjalla tillögur sem eru settar fram hér fyrst. Ég skil ekki þessa umræðu og þetta vantraust, akkur leggjum við ekki fagráðan þá niður? Akkur klárum við þetta ekki bara allt hérna? Sleppum þessu bara. Akkur kemur það ekki bara sem eina sparnaðartillögum borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur að leggja bara niður allt raslið? Sleppum bara faglegri umræðu og klárum þetta bara hérna á 2 vikna fresti. Þannig gera þeir það á Seltjarnarnesi, stytta fundina og það er ein leið, en ég ekki alveg viss hún sé góð. Þetta orðið svolítið þreytt þetta stef að það megi ekki vísa einhverju í nefndi ráð til frekar umfjöllunar og það sé vera að svæfa allt. Það er ekki þannig. Takk. Þá hefur Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi lokið máli sínu, veitir þá andsvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, nú kom nýgagnrýni á mig, nú má ég ekki lengur halla mér svona fram á púltið, þá vitum við það, ofsalega málefnalegt, en tillaga borgarfulltrúa hljómar eins og konfekt í mínum eyrum. Það nú þegar búið að fella fyrir hjá mér eina sparnaðartillögu í rekstri borgarinnar, en þetta væri alveg gráupplagt uppstef að því að gjörbreyta öllum nefndarskipunum borgarinnar og fara inn með stórkostlega sparnaðartillögur inn á öll svið borgarinnar. Það er ekki nóg að breyta bara frontunum og nefndunum á því, þetta verður að fara inn á sviðin líka, en það var því miður ekki notað tækifæri til þess að hagræða í rekstri hér eftir borgarstjórnarkosningarnar þó að nefndarskipun hafi verið breytt sem dæmi. Auðvitað fer þetta óskaplega í taugarnar á meirihlutanum þegar verið að upplýsa hér vinnubrögðin og hvernig unnið er í borginni. Lýðræðisflokkarnir sjálfir sem að tala lýðræði spari á sunnudögum og þegar verið að upplýsa það hvernig farið hér með tillögur sem að almenningur sammála og meirihluti fyrir mörgum tilfellum. Það er ekkert lýðræðislegt við það hér í borgarstjórn þegar koma hér tillaga eftir tillaga sem eru ekki svo kostnaðarsamar og þeim vísað inn í ykkur ráð undir feld meirihlutans og embættismannakerfisins. Pólitíkin á að taka ákvarðanirnar. Það eru stjórnmálamennirnir sem eru kosnir á 4 ára fresti en ekki embættismenn borgarinnar, svo það sé sagt, svo ég segi það nú einu sinni enn. En Samfylkingin hefur gjarnan skákað í skjóli þess að vera með jakkan á báðum herðum, eða báðum öxlum segi ég, og það er það að vilja rosalegt lýðræði, en svo þegar verið að kalla eftir lýðræði þá þarf að fela það inn í nefndum og ráðum, sem að dagsljósið kemst ekki inn í, það er að segja almenningur og fjölmiðlar, og allt er bundið trúnaði.
Það er góð leið til þess að svæfa málin. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvarsvar og þá andsvari Magnús Már Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, ég veit ekki hversu, forseti og ágæta borgarstjórn, hversu mikið maður á eldast vita en þetta með konflikt í eyrum, þetta er áhugavert og bara ánægilegt að borgarfulltrúin ætlar að grípa þetta og koma að leggja fram sparnaðartillögu og hún var bara að fá hana ókeypis, ég ætla ekki að rukka hana fyrir hana. En mér langar þá til að spyrja borgarfulltrúin fyrst að þetta er tillagan sem við höfum vona á, hvað ætlar hann að gera við hverfisráðin? Á að leggja þau niður eða þau bara vera til eða af því að þú ert boðar það ætlar að leggja til tillögu að fagráðin verði lögð niður, en hvað með hverfisráðin? Þau kosta nú alveg skildingin og mér heyrðist ekki betur en áðan í umræðum fyrir kvöld að borgarfulltrúin hafi haft miklar áhyggjur af því að þau var ekki starfandi hér í nokkra mánuði. Hvað ætlar borgarfulltrúin að gera þetta? Þá hefur Magnús Már Guðmundsson lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég var ekki höfundur þessarar sparnaðartillögu sem kom hér fram. Það var hv. borgarfulltrúi, það var ekki ég, en ég sagði þetta með hljómað eins og konfekt í mínum augum að gera þennan uppskurð á borginni og fara inn með sparnaðartillögu þar inni. Ég vil standa vörð um hverfaráðin og halda þeim lifandi vegna þess að það er eina tenging þeirra sem búa í úthverfunum og hverfunum hér í kring og starfa á vegum borgarinnar. Það er eina tenging þeirra hér inn í Ráðhúsið. Ég lýsti því alveg að það er búið að skera á þá tengingu með því að leggja þau niður. Allt svo fram að áramótum. Enginn veit hvað þau verður haldið sofandi lengi. Sjálfsögðu vil ég hafa lýðræðið virkt hér í borginni. En þetta er ein góð leið til þess að leggja niður hverfaráðin. Það er það að slíta þessi tengsl við Ráðhúsið. Svo að það sé hægt að hafa þetta Ráðhús hér í friði fyrir þá sem búa fyrir vestan Snorrabraut og vilja borgarlínu. Það er allt og sumt. Og ætlar borgarfulltrúinn að hafna því að stjórnkerfi borgarinnar sé ekki orðið allt og stórt. Bara skrifstofa borgarstjóra, 800 milljónir, 2 heilir leikskólar á ári, 2 heilir nýir leikskólar á ári. Þetta er forkastanlegt. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar þá andsvar öðru sinni Magnús Már Guðmundsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er alveg viss um það að borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir bjóst ekki við því að umræðan færi í þessa átt að við vorum farin að tala um hverfisráðin undir þessum lið, en þetta eru ævintýri borgarstjórnar, svona gerast ævintýrin stundum og þetta er mjög áhugavert hvernig málin þróast. En ég heyrði það á borgarfulltrúanum að hann var farin að draga í land. Þetta var raunin mín hugmynd aftur, ég má setja upp með hana, borgarfulltrúan ætlar ekki að leggja hana fram og ég fagna því, af því ég held að þessi lýðræðislega rétt að gera eins og við gerum í dag og höfum gert, að leyfa fagráðunum að sinni vinnu og svo fögnum við því þegar að hverfisráðin í hvaða mynd sem það verður, niðurstaða verður, fara af stað hér áramótin. Já, forseti undirstrikar að fyrst þarf að klára andsvör áður en fundarskap forseta verði tekin. Magnús Már Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur svarað andsvar öðru sinni. Þá veitir andsvar Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarstjórn. Já, við erum að ræða hérna 7. liða dagskrá tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins afslátt á leikskólagjöldum að þau einnig við gjöld frístundaheimila og ég held að það sé samkvæmt samþykktum fundarsköp að við eigum að halda okkur við það umræðuefni og það verður þá bara leiðrétt ef það er misskilningur hjá mér. En það sem að ég vil segja í þessu máli og sagði áðan að við þurfum að tala svolítið skýrt. Borgarstjórn er æðsta vald í málefnum borgarinnar og með því að senda mál, tillögur, góðar tillögur sem við erum öll sammála nánast umræðulaust beint inn í faraðinn, að þá erum við ekki að svara þeim spurningum sem að kjósendur borgarbúar og hugsanlega einhver hlustendur eða áhorfendur sem eru að fylgjast með okkur
Við erum ekki svarað því. Hver er okkar skoðun á þessari góðu hugmynd borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins? Tökum við jákvætt í það, tökum við neikvætt í það eða höfum við enga skoðun á þessu máli og ætlum að eftirláta embættismönnum að taka ákvörðun í því? Hver er okkar skoðun í þessu máli? Það er það sem þetta snýst um. Takk. Jákvætt, neikvætt eða hvað? Takk. Það hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi beðið að taka til máls fundarsköp. Forseti, ég ætla aðeins bara að koma hérna upp undir fundarsköpum að því að það var sagt hér af öðrum forsetanum að það væri ekki sama hver væri að stjórna fundinum, fyrsti forseti eða annar forseti, að það væri mismunandi stjórnun á fundinum. Ég ætla að hafna því að það sé hægt, hér er farið eftir fundarsköpum borgarstjórnar. Nú hér var gefið leyfi fyrr í kvöld það að það mætti koma með efnislegt andsvar, stutta athugasemd og þá túlkun er ekki hægt að finna í reglum Reykjavíkurborgar fundarstjórn. Það er vísað hér í 22. grein og þar stendur að undir liðinu hve oft má tala og þá er það 3. málsliður sem að fjallar það hvenær má gera stutta athugasemd. Og það er þegar er að ræða athugasemd fundarsköp, fundarstjórn forseta eða að borgarfulltrúi hyggist bera af sér ámæli. Slíkt var ekki hér í kvöld, efnislegri umræðu var haldið áfram. Ég hafna því að mismunandi fundarstjórn sé eftir því hvor forsetinn stjórnar hér fundum. Forseti minnir á að það eru borgarfulltrúi sjálfir sem verða að þekkja til hvernig fundarsköpum er háttað og ef að borgarfulltrúi óska eftir að gefa stutt athugasemd þá verða þeir sjálfir að óska eftir því þeir geta ekki krafist þess að forseti bjóði það af því að þá er í forseti fullri vinnu við bjóða það. Þá er næst á mælendaskrá er fundarsköp. Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Forseti borgarstjórnar er til þess að stjórna fundum borgarstjórnar en ekki borgarfulltrúar. Forseti tekur undir þetta. Ljómandi gott. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi næst á mælendaskrá. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar. Hugmyndin svona að baki tillögunnar byggir líka á samræmi í gjaldskrám. Fyrst það er hérna boðið upp á afslátt fyrir foreldra af leikskólagjöldum barna sinna sem eru þá einstæða foreldrar, öryrkjar eða námsmenn. Fyrst að þeir foreldrar geta fengið afslátt, þá fannst mér þarna felast ákveðin viðurkenning í því að þeir foreldrar þyrftu mögulega á niðurgreiðslu á að halda og hefðu þá svona talið eðlilegt að sá afsláttur myndi fylgja börnum inn í frístundaheimilin ef aðstæður foreldra væru óbreyttar. Þá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, já, borgarfulltrúi Magnús Már, fyrirgeðu, ég man ekki hvað svona verður. Magnús Már Guðmundsson tók þessa umræðu tillögu borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttir á allt annan stað og hann sagði að lengja fundinn eða eitthvað slíkt og hann sannarlega gerði það. Og svona hálftími viðbót. En það sem mig langaði eiginlega að spyrja og það er af hverju voru sumir að hlæja hérna í salnum áðan? Af hverju voru þið að hlæja? Af hverju hristist borgarstjóri hérna hlátri?
og nokkrir hérna aðrir. Ég bara mista af einhverju og það væri bara ofsalega gaman að fá svar við þessu svo við getum þá öll tekið þátt í einhverju sem geti kætt okkur núna þegar klukkan orðin þetta margt. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri beðið að taka til máls undir þessum lið. Komið hefur fram ein málsmeðferðartillaga sem að vísa tillögunni til skóla- og frístundaráðs og nú verður gengið til kosninga þá málsmeðferðartillögu. Ef allir borgarfulltrúar eru í salnum svo virðist vera. Er það ekki rétt? Vantar einhvern? Vantar Hjálmarsson? Málsmeðferðartillöguna. Þá virðast allir borgarfulltrúar að vera í salnum og því verður gengið til kosninga. Þeir sem eru samþykkir málsmeðferðartillögunum að vísa tillögunni í skóla- og frístundaráð gefi þess merki. Skýrt og skórnart, já, ljómandi gott. Þeir sem á móti kunna vera. Þá þessi tillaga samþykkt með 22 atkvæðum og 1 situr hjá. Þá göngum við til næsta liðar sem liður númer 7 sem staða mönnunar á starfsstöðum skóla- og frístundasviðs. Samanber 21. lið fundargerðar borgarráðs frá 23. ágúst. Og það Skúli Helgason borgarfulltrúi sem fylgir þessu máli eftir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hefur verið eitt af brýnustu haustverkunum undanfarin ár í skóla- og frístundastarfinu í borginni að bregðast við skorti á starfsfólki til þess að manna laus störf í leikskólum, grunnskólum og frístundaheimilum í borginni. Í fyrra var allt haustið undirlagt af þessum málum, þessum mönnunarmálum og tók marga mánuði að ná utan þann vanda. Staðan í haust sem betur fer mun betri hvað þetta varðar, mun fleiri starfsstaðir eru fullmannaðir og ljóst að ýmsar aðgerðir sem gripið hefur verið til frá sumri 2017 eru farnar að skila árangri. Fyrstu tölur haustsins voru birtar í skóla- og frístundaráði 21. ágúst og þar kom fram að tekist hafði að manna mun fleiri stöðugildi en á sama tíma í fyrra og voru ómönnuð stöðugildi helmingi færri en þá bæði í leikskólum og grunnskólum. Nú liggja fyrir nýja tölur sem að tekna voru 12. og 13. september síðastliðin og ég ætla að fara svona yfir helstu niðurstöður hér og sýna ykkur nokkra myndir. Það að lyfta þessum fína fundi á örlítið hærra plan. Í fyrsta lagi sjáum við hérna stöðuna varðandi mönnuð stöðugildi á leikskólunum og staðan þá orðin þannig að það búið að manna 97,5% af stöðugildunum þar. Þá standa eftir 2,5% eða innan við 38 stöðugildi á þessum 62 leikskólum borgarinnar. Á sama tími í fyrra átti eftir að ráða í 96 stöðugildi, næstum þrefalt fleiri en núna. Við sjáum þessar tölur saman dregnar, 3 rauðar súlur sem að sýna okkur stöðuna fyrstu 3 mælingarnar í fyrra og síðan 3 bláar yfir þróunina undanfarnar vikur. Í frístundinni núna búið að ráða í yfir 82% stöðugilda. Þar á eftir að ráða í 64 stöðugildi, borið saman við 82 fyrir hálfum mánuði og 103 fyrir mánuði. Í fyrra á sama tíma átti eftir að ráða í 89 stöðugildi. Og
Þið sjáuð þetta sett fram þarna með sama hætti, rauðar súlur fyrir árið í fyrra og bláar fyrir árið í ár. Í grunnskólanum búið að ráða í 99,3% af öllum stöðugildum. Þar vantar að fylla 16,5, borið saman við 25 fyrir hálfum mánuði. Staðan þó heldur lakar í grunnskólanum en á sama tími fyrra, en þá vantar að ráða í 8 stöðugildum þetta leyti. En auðvitað hér að ræða afar lágt hlutfall af heildarstarfsmannafjöldanum, 0,7%. Ef við skoðum biðlista tölur í leikskólunum, þá staðan þar líka betri en á sama tími að í fyrra. Nú eru alls 186 börn á biðlista eftir leikskólaplássi, en voru í fyrra á sama tíma ríflega 250. Og þar munar mest að tekist hefur að bjóða mun fleiri börnum pláss sem eru fædd á fyrstu 5 mánuðum síðasta árs og eru því á aldrinum 16 til 21 mánaða þessa mundir. Þessi börn eru nú 131 talsins sem voru 286 á sama tíma í fyrra. Það líka mikilvægt að hafa í huga í þessu efni að við höfum úr mun fleiri lausum plássum að bjóða á þessu hausti. Þau eru núna í kringu 340 sem talsvert mikil breyting frá fyrra ári þegar þau voru næstum helmingi færri og biðlistarnir helmingi lengri. Ef við horfum á það hve mörg börn hafa fengið boð leikskólavist en ekki fasta dagsetningu, þá sjáum við að það hefur fækkað rúmlega helmingi í hópi þeirra barna á undanförnum vikum. Þar voru í lok ágúst 128 börn í þessum hópi en eru núna 59. Í frístundastarfinu gengur sömuleiðis hratt á biðlistan eins og við sjáum á þessari mynd. Fyrir mánuði voru þar 1354 börn, 1052 fyrir 2 vikum, en núna 532 börn. Á svipuðum tíma í fyrra voru 834 börn á þessum biðlista. Loks þess að geta á leikskólum á eftir að fylla í afleysingastöður, alls 23,5 stöðugildi, en þar þess að geta að við fjölguðum þessum stöðum með ákvörðun okkar að fjölga undirbúningstímum. Og hér komin til sögunar sem mjög mikilvægt, nýtt úrræði sem afleysingastofa borgarinnar sem á sérstaklega að þjóna leikskólunum fyrsta starfsárið. Þar var opnað fyrir starfsumsóknir í síðustu viku og eru þær strax orðnar 100 á fyrstu 6 dögunum sem að byrja að vinna úr. Það mun því vonandi bæta talsvert stöðu þeirra leikskóla sem eftir að manna sínar afleysingar vegna veikinda og undirbúningstíma. Þetta þokast í ákveðið í rétta átt en auðvitað verkefninu ekki lokið og við linnum ekkert látum fyrir en að það búið að manna allar stöður og öll þau börn eru komin í vistun sem hafa fengið boð. Og það rétt að rifja upp að þessu tilefni af hverju við erum í þessari stöðu og höfum verið undanfarin misseri. Kannski 3 skýringar á því. Í fyrsta lagi verið mikil þensla í atvinnulífinu sem hefur valdið því að erfiðara hefur verið að fá ungt fólk til starfa. Atvinnumöguleikarnir eru einfallega miklir og minna krefjandi störf oft í boði fyrir sambærilega eða jafnvel hærri laun. Í öðru lagi mikill og tilfinnanlegur skortur á leikskólakennurum sem helgast af því að algjört hrun varð á innritun í það nám eftir að námið var lengt úr 3 árum í 5 með samþykki Alþingis fyrir réttum 10 árum síðan. Þá hrundi einfallega aðsókn kennaranema í námið, bæði í leikskóla og grunnskóla kennaranámið, fjallum 3/4, 75% á næstu árum og hefur lítið tekið við sér að nýju þó helst reyndar á þessu ári. Síðan má líka segja að það hefur verið neikvæð umræða leikskólanum sem vinnustað. Starfið sé erfitt, launin lág og vinnuumhverfið ekki eftirsóknarvert. Og á þessum þáttum höfum við einmitt verið að taka á undanförnum misserum. Launin hafa batnað, laun leikskólakennara kannski sérstaklega og hafa hækkað milli 80 og 90% frá 2011, eru nú sambærileg launum grunnskólakennara og kennaralaun í borginni hafa hækkað meira en laun annarra háskólamentara á undanförnum árum. Laun ófaglærðra hafa hækkað en þar vissulega meira verk að vinna og þarf að bæta þar í. Það hefur síðan mikil vinna verið lögð í tillögugerð bætt starfsumhverfi leikskólana og grunnskólakennara reynda líka og starfsfólks í frístundinni og það að skila sér í þáttum sem að koma inn núna á þessu hausti eins og fjölgun fagfólks, auknum undirbúningstíma, auknu rými fyrir börn og starfsfólk, auknu fjármagni í viðhald og endurbætur húsnæðis, fjármagni heilsueflingar og liðsheldavinnu og svo framvegis.
Síðan eru ýmsar aðgerðir sem hefur verið gripið til þess að einmitt að kynna betur störfin, beinar auglýsingar í prentmiðlum, samfélagsmiðlum, veggspjöldum, vinna með markhópum í háskólum og framhaldsskólum ekki síst, gerð kynningamyndbanda fyrir einstakar starfsstöðvar sem hefur verið dreift á samfélagsmiðlum, samstarfið atvinnuleitamiðla eins og þá sem að ungt fólk notar sérstaklega, samstarfið Kapacentrum að vekja athygli á störfum á sviðinu meðal atvinnuleitenda, samstarfið félag eldri borgara, sumarstörf á leikskólum sem að var tilraunaverkefni sem að gekk mjög vel í sumar og alveg klárt að það hefur tekist að vekja áhuga ungs fólks á því að koma inn á leikskólana sem framtíðarvinnustað eða þá að fara í námið. Nýtt einfaldara ráðningakerfi, kynning á hlunnindum starfsfólk leikskóla og svo mætti lengi telja. Það hefur sem sagt verið í algjörum forgangi að bæta starfsumhverfið í leikgrunn- og frístundastarfinu og verður það áfram, enda er það grundvallar forsendan fyrir gæðastarfi að vel sé búið að starfsfólkinu. Þetta verður áfram okkar lykilverkefni eins og kemur skýrt fram í málefna sáttmála meirihlutans. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það hefur verið mikið í umræðinni nauðsyn þess að hækka laun á leikskólum, sérstaklega lægstu launin, til að fá fólk til starfa á leikskólum borgarinnar og mér finnst þessi afleysingarstofa sem er nefnd virka dálítið sem svona önnur leið til að fresta því að hækka lægstu launin og svona ég velti fyrir mér hvort að börnin upplifi ekki mikið rót með þessu starfsfyrirkomulagi ef það er kannski alltaf einhver nýr starfsmær komin á leikskólan sem er síðan bara tímabundið þetta. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri óskaði að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir þessar spurningar og vangaveltu en það þarf ekki að tala lengi við bæði leikskólastjóra en líka grunnskólastjóra til þess að heyra það að sérstaklega ákveðnum tímabilum eins og yfir veturinn þegar mest af flensum og veikindum að þá er mjög mikið álag því tengt að þurfa að leysa af aðra kennara og það geta verið kennarar bara á gólfinu í starfi með börnum á leikskólum en líka kennarar í grunnskólum og þegar þetta er farin að vera sérstakur álagsþáttur hjá stéttum sem við vitum er að glíma við kulnun og ýmislegt að þá fannst okkur og mér ekki koma annað til greinin að grípa til aðgerða og auðvelda skólunum það að vera með afleysingu þegar það þyrfti svona í hlaup og þess vegna fór í mótun ýmsar hugmyndir hvað það varðar. Þetta er býsna vel leyst í frístundinni þar sem eru afleysingar og svona hverfagrunni og það er sent á milli frístundaheimila. Þannig að þetta er líka hluti af því að bæta starfsaðstæður starfsfólks og jafna álagið vegna þess að oft er gripið til þess að reyna að leysa mál þegar einhverjir eru veikir og hlaupa aðeins hraðar. Þannig að þarna að mínum að þetta fer saman metnað til þess að hafa gott starfsumhverfi og búa þar með vel að börnum vegna þess að það er engin bættar að það verði meiri og meiri veikindi á vinnustöðum. Það útilokar ekki að gera eitthvað í kjaramálum sem við höfum auðvitað gert að vissu marki og þannig að þetta útilokar ekki hvort annað. Þá hefur borgarstjóri veitt andsvar. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, mér langar bara að lesa hérna bókun. Það er eiginlega það sem ég hef að segja. Vetrarstarfið er nú hafið í leik- og grunnskólum og enn vantar í margar stöður. Leik- og grunnskóla sem á frístund og afleysingu. Það vantar allstaðar eitthvað fólk í allar þessar stöður. Eftir að ráða í 38 stöðugildi í leikskólum, í frístundinu vantar í rúmlega 64 stöðugildi, á biðlista eftir leikplássi eru 186 börn, svo fátt eitt sé nefnt.
Þessi staða er enn með öllu óásættanleg. Mannekla í leikskólum er ekki nýtt vandamál og því sætir það furðu að borgin hafi ekki getað tekið á því með mannsæmandi hætti fyrir löngu. Álagið sem þessu fylgir hefur ekki verið og er ekki boðlegt börnunum og foreldrunum þeirra, hvað þá starfsfólki leikskólana. Allt og lengi hefur borgin hunsað þetta vandamál, í það minnsta ekki tekið það nægjanlega föstum tökum. Veigamestu atriðin sem skipta máli hér eru launamálin sem eru óviðunandi og inn í þetta spilar starfsálag sem hefur verið enn frekar íþyngjandi vegna langvarandi manneklu. Allt spilar þetta saman. Það er ekkert sem skiptir meira máli en börnin og allt sem varðar þau í borginni á að setja í forgang þegar kemur á úthlutun fjármagns. Hækka þar launin fyrir enn frekar og breyta vinnutímafyrirkomulagi til að létta á og jafna álag á starfsmönnum. Það hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls undir þessum lið og telst umræðu lokið. Og forseti óskar eftir því að gera hlé á fundi að svo stöddu og vill gjarnan hitta oddvita.
Þá hefst fundur aftur. Já, ég veit. Þá hefur það verið ákveðið að fresta tillögum 8 til 12. Gengið verður til tillögu 13 sem kosning í fjölmenningarráð. Má nú sjá. Og já, allir borgarfulltrúar í salnum. Lagt til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti í fjölmenningarráði í stað Hildar Björnsdóttur. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera. Þá gengið til kosninga þetta. Þeir sem eru þessu. Það biðja alla borgarfulltrúar að fylgjast vel með. Nú verður gengið til kosninga, allir borgarfulltrúar í salnum. Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu veiti þess merki, lýsi þess merki. Og það samþykkt einróma. Og þá gengið til 14. liðar sem framlagning fundargerða. Fyrst það framlagning fundargerðar borgarráðs frá 7. september. Svo það framlagning fundargerðar borgarráðs frá 13. september. Já, gjörðu svo vel. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur kveðið sér hljóðs undir fundargerð frá 13. september. Já. Hvort sér hljóðs. Forseti, ég held að þetta taka hér eitt mál á dagskrá í viðbót, þannig að ég skal finna dagskrárliðin sem að þetta tilheyrir í fundargerðinni. Mig minnir þessi dagskrárliðin 20, en ég skal senda staðfestingu á því til ritara fundarins hér á eftir. Þetta snýr að dómsmáli 3132 frá 2017, héraðsdómur, og bókunin hljómar svo. Margir kom að áminningaferli fjármálastjóra Ráðhússins sem endaði fyrir héraðsdómi og hafði fjármálastjórinn fullan sigur. Borgarstjóri, borgarritari, borgarlögmaður, starfsmannastjóri Reykjavíkur, lögmenn hjá embætti borgarlögmanns, auk Antons Björns Markússonar HRL, vissu öllum áminningunum veittu ráðum ferlið. Nú komið í ljós að málarekstur borgarinn í máli 3132 2017 hefur kostað 3.743.750 krónur. Þetta eru forkastanleg vinnubrögð og borgarfulltrúi Miðflokksins kallar eftir því að einhver axli ábyrgð á þessu alvarlega máli. Það virðist vera meðvituð ákvörðun þeirra sem stjórna borginni að bregðast ekki við dómi héraðsdóms og sérstaklega í ljósi þeirra nýju upplýsinga sem nú skekja Orkuveitu Reykjavíkur. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og meirihlutinn áskilur sér rétt til gagnbókunar. Þá göngum við til 15. liðar sem fleiri fundargerðir. Það eru fundargerðir fagráða, fundargerð forsætisnefndar frá 14. september þar sem verður sérstaklega að samþykkja lið númer 4. Það tillaga breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar fyrir umræða. Til máls tekur Páll Bartósek borgarfulltrúi. Ég geng þá sammála. Já, forseti, ég vil örsnögt koma hér upp og gera grein fyrir þeim breytingum og samþykktum stjórn Reykjavíkur og fundarsköp borgarstjórnar sem hér hafa verið lagðar fyrir, af því að hér auðvitað verið að gera margar og nokkrar mikilvægar og veigamikilar breytingar á okkar starfi sem ég finnst rétt að fylgja úr vegi með örstuttri tölum. En svo ég fari svona efnislega yfir þessar breytingar sem verið að gera í grófum dráttum,
þá í fyrsta lagi sem ég held að sé afar mikilvægt að gera breytingar á forsætisnefnd í þá veru að forsætisnefnd, það verði samt kosnir 4 varaforsetar úr hópi borgarfulltrúa í stað 2. Þannig að með þessu þá verið að stækka forsætisnefndina, verið að bæta við samt 2 fulltrúum, þá fulltrúum minnihluta og forsætisnefndin verður þá mönnuð fulltrúum bæði meirihluta og minnihluta og ég held persónulega og vona að flest fleiri taki undir að það sé afar jákvætt skref og jákvætt ásjónu borgarstjórnar að það séu allir borgarfulltrúar sem komi að þegar kemur að því að stjórna fundum borgarstjórnar. Þetta auðvitað þannig á þingi og ég held að það sé dæmi hefð frá þingi sem rétt að taka upp. Í kjölfarið einnig gert ráð fyrir að varaforsetar þingsins eigi sér varamenn og aðrir þá fulltrúar í forsætisnefnd líka því eins og áður lagt til að þeir fulltrúar þeirra framboð sem ekki eiga varaforseta eigi sér áheyrna fulltrúa í forsætisnefnd og þeir áheyrna fulltrúar geti haft vara áheyrna fulltrúa. Í öðru lagi lagt til breyting á þann veg að ræðutími styttur að jafnaði úr 20 mínútum í 10 og úr 10 mínútum í 5 og þetta náttúrulega tengist fjölgun okkar og því að fundirnir geta dregist á langinn ef að margir vilja kveða sér hljóðs en enga síður eru áfram til upp óbreyttar kvaðir á því að við umræðin fjárhagsáætlun þá sé ræðutími óbundinn. Þannig að áfram heimildir til að lengja hann ef að ástæða talin til en þetta ákveðið vegamikil breyting sem ég líka tel að sé til batnaðar því að við þurfum auðvitað að aðlaga okkur að breyttum aðstöðum með auknum fjölda. Í þriðja lagi þá lagðar til ýmsar breytingar sem taka mið af því að við erum vonandi að fara að taka í notkun nýtt atkvæðagreiðslu og fundakerfi hér vonandi sem fyrst þar sem fundamönnum gefst kleift bæði á að greiða atkvæði úr sæti sínu með því að smetla á hnapp sem í anda þess sem talið vera svona bestu aðferð þegar kemur að því að menn geti greitt atkvæði svona fundum og fundamönnum uppálagt að taka ansvör úr sætum sínum og þetta kallar líka á breytingar á fundasköpum og síðan eru nokkrar minniháttar tæknilega breytingar sem ekki ástæða þess að fara út í eins og það á einhverju stöðu nafni sveitafélagsins breytt á áhriftaðum Reykjavíkurborg sé að ræða þess að í stað áður sveitafélagsskip komur Reykjavíkurborg og breytingar sem ekki efnislegar en þykja til bóta. Takk fyrir. Þá hefur Páll Bartósek borgarfulltrúi lokið máli sínu og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi hefur beðið að taka til máls. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég kem undir liðnum fundargerðir og vona að mér sé það heimilt að ræða það mál sem mér finnst í knúin til að ræða og þannig það að ég siti í stjórn Strætó og þannig það að mér var nokkuð brugðið þegar ég las á vísi.ri 7. september undir þeirri leynilega fyrirsögn sem hljómaði svona Strætó vísar ásökunum sönnu níðingskap til föðurhúsanna. Málavextir eru þeir að borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir hélt í ræðu eins og margir muna en ég ekki viss allir muni nákvæmlega og ég svo sem gerði ekki heldur nákvæmlega orðalag í öllum greinum og en ef að það farið rétt eftir sem að segir hér í þessari frétt á vísi að þá segir með leyfi forseta að í ræðunni hafi eftirfarandi verið sagt en nú þessi níðingskapur orðið normið á leigumarkaði og yfirgangur fyrirtækja og starfsfólki sínu líka normið. Starfsmannaleigur ná langt inn í opinber fyrirtæki. Strætó hefur leigt fólk sem starfsmannaleigur greiða lægstu laun og starfsmannaleigurnar fá svo pening af með því að leigja því betta í margra manna herbergi fyrir svívirðilegt verð. Þetta segir í ræðunni, eftir því sem vísi segir og síðar segir þessi sömu ræðu félagslegar stofnanir eins og Strætó eru orðin spiltur af þessu hugarfari sem sprettur á því
að við slepptum kapitalistum og okrurum á fólk. Nú, ég hef ekkert sérstaklega mikið álit á miklum og grimmum kapitalistum eða okrurum, en mér finnst þetta nokkuð langt til seilst að saka þessa mikilvægu almennistofnun sem eru ekki síst fyrir þá sem að hafa kannski ekki mikil fjárráð svo alvarlega hluti. Í rauninni er verið að ásaka þessa stofnun að ástunda mansal í hinum nýja skilningi þess orðs, og þetta er mjög alvarlegt. Og það sem kom mér líka pínlítið á óvart að það kemur fram í þessari frétt og það hefur líka sem sagt eftir þeim hjá Strætó sem að hafa með þetta að gera að sem sagt Strætó brást nokkuð hart við. Guðmundur Heiðar Helgason, upplýsingafulltrúi Strætó, hann segir í þessari frétt að fyrirtæki fordæmi þennan málflutning og vísi ásökunum hennar spillt hugarfar nýðingskap til föðurhúsana. Og það sem kom mér kannski einna mest óvart var að það segir hér, og það hef ég líka fengið staðfest, að Sanna Magdalena Mörtudóttir hafi sendt Strætó fyrirspurn áður en hún flutti ræðuna þetta og ráðningarsamninga, og þar hafi komið fram eftirfarandi það að starfsmannaþjónustan Elja hefur, svo ég lesi þetta orðrétt með leyfi forseta, aðstoða Strætó við að ráða vagnstjóra til starfa. Ólíkt öðrum viðskiptavinum Elju, þá eru viðkomandi starfsmenn með ráðningarsamning beint við Strætó og líkt og allir aðrir starfsmenn fyrirtækisins og fá laun samkvæmt kjarasamningi starfsmannafélags Reykjavíkurborgar og Strætó. Þannig að ég sé ekki betur en að borgarfulltrúinn hafi í rauninni vita að þetta var í besta falli hæpið sem að kemur fram í hennar ræðu. Þannig að mér finnst von að starfsmenn Strætó hafi brugðið svolítið hart við þessu. Og þess vegna langar maður að spyrja borgarfulltrúann hvort hvort það getur verið, af því maður trúir varla að þetta sé rétt, að hún hafi rauninni vita sannleikann í málinu en samt látið að því liggja að þetta væri alls ekki svona, heldur væri það starfsmannaleigan sem að greiddi þessum starfsmönnum laun og væri einhvern veginn á okráðum. Mér finnst allavega mikilvæg að koma því á hreint að Strætó hefur staðið sig í stykkinu, af því að Strætó gerur þó kröfu það að starfsmennirnir sem eru ráðnir með þessum hætti yrðu ávallt launamenn Strætó, bara eins og aðrir launamenn. Og þannig að ég gerir mér grein fyrir því að það kann að vera að einhverjir sem hafa verið ráðnir og þessum forsendum telja að þeir hafi ekki fengið allar vinnustundir greiddar. Ég veit ekkert það er í sjálfsögðu ekkert óeðlilegt, ekkert óalgengt vildi ég sagt hafa. En það sem vildi þó sagt hafa að það er svo litið slæmt ef að það er þannig að ef að borgarfulltrúar spyrja okkar stofnanir einhver mál og þeim er sagður sannleikurinn þessi mál eins og það lítur við þeirri stofnun, að þá séu þau orð höfða engu. Þannig að mér þætti eiginlega vænt að fá skýring á þessu hjá borgarfulltrúanum. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Lögð var fram tillaga að breytingu á samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og hún var kynnt hér áðan. Til þess að hún geti farið í aðra umræðu þurfum við að samþykkja það. Því ætla ég að leggja til að það verði gert ef allir borgarfulltrúar eru í salnum. Það sem að Páll Bartósek borgarfulltrúi kynnti hér áðan, breytingu á samþykkt fundarsköp stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar úr fyrri umræðu í aðra umræðu. Það er það sem þarf að gerast til þess að þetta geti farið í aðra umræðu, til þess að það sé svo hægt að samþykkja þetta endanlega. Gjörðu svo vel. Já, orðið varðandi þetta mál. Já.
Forseti biðst afsökunar vegna þreytu. Ég held að það væri gott að klára andsvörin fyrst. Gerum það. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, veitir andsvar. Getur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, skilgreint undir nákvæmlega hvaða lið hann var að tala? Af því að við tókum saman 14 og 15. Og fundargerðir. Fundargerð borgarráðs frá... Ég ekki með Er það fundargerð strætó í fundargerð borgarráðs frá 7. eða 13. Eða er það ekki svo? Já. Forseti gerði sig ekki grein fyrir því og biðst velvirðingar og hélt að fundargerð strætó hefði verið undir einum þessara fundargerða. En er það alveg skýrt að svo sé ekki? Augnablik á meðan forseti athugar það. Já, á meðan þetta er athugað ætla forseti að veita Sönnu Magdalenu Mörtudóttur tækifæri til að koma upp og svara sem er borgarfulltrúi og svo þar á eftir kemur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi upp og svarar í andsvari. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta var í ræðu minni og svo birti ég þetta síðar á pistli á Facebook og ég sé ekki að ég hafi verið að segja ásaka strætó níðingskap. Með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa úr pistli minnum og ég segi hér: En nú þessi níðingskapur orðið normið á leigumarkaði og yfirgangur fyrirtækja og starfsfólki sínu er líka orðið normið. Og þarna hefði ég kannski mátt vera skýra að vera að fjalla máli á almennu nótunum en ég tel mig ekki þurfa að stafa allt ofan í alla. Svo segi ég starfsmannaleigur ná langt inn í opinber fyrirtæki, við vitum það. Svo segi ég strætó, með leyfi forseta, strætó hefur leigt fólk sem starfsmannaleigur greiða lægstu laun og það er staðreynd þó að strætó sé að borga samkvæmt sínum taxta eða viðmiðunum að þá eru þau samt sem aðra að leigja fólk af elju starfsmannaleigu sem hefur greitt lægstu laun og auðvitað hefur maður gríðarlegar áhyggjur af því hvert strætó og fleiri stofnanir sem eru að gera viðskipti við starfsmannaleigur og auðvitað hefur maður áhyggjur af stöðinni þegar við erum að heyra svakalega sögur hvernig þessar starfsmannaleigur koma fram við fólk. Þannig að mér finnst mér er rauninni brá að skömmu áður en ég flutti þessa ræðu og þá hefði maður heyrt rosalega svona neikvæðar frásagnir upplifun starfsfólks sem hefði starfað fyrir elju starfsmannaleigu, gegnum elju starfsmannaleigu og svo kemur fram að strætó er þarna að gera viðskipti við þessa starfsmannaleigu. Já, þannig að ég sé ekki að ég hafi verið að segja neitt rangt þarna og svo með leyfi forseta þá langar mig að lesa minnisblaði frá strætó. Já, þetta er sem sagt minnisblað frá strætó 27.2.2016 þar sem að stendur það er verið að gera grein fyrir því að strætó hafi sem sagt fengið 25 starfsmenn í gegnum elju starfsmannaleigu og þar stendur með leyfi forseta starfsmennirnir yrðu á launaskrá hjá strætó og gangast að þeim kjörum sem við bjóðum launaflokkur 138 samkvæmt kjarasamningi við strætó og samkvæmt minni bestu upplýsingaöflun og þá er þetta með þeim lægstu launum og þarna vaknaði líka spurningar hvort að þessi 25 starfsmenn séu þá allir í sama launaflokki. Er þetta allt 25 starfsmenn með sömu reynslu? Er þetta allt fólk sem er á sama aldri? En já, ég afsaka bara ef þetta virkar óundirbúið hjá mér. Ég vissi ekki að þetta yrði á dagskrá. En ég kannski fæ að koma aftur upp ef þetta þróast eitthvað áfram þessu samræður en bara endilega ræðum þetta. Takk fyrir. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir
borgarfulltrúi loki við að veita andsvar, þá veitir andsvar Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Annars vill forseti undirstrika að tilgreina alltaf undir hvaða liði verið að tala svo að sé alveg á hreinu að það sé viðeigandi að eiga umræðu sem á sér stað. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, ég held að það sé alveg á hreinu að þetta mál var ekki á dagskrá og þessar fundagerðir Strætó er heldur ekki að finna og það er engin fótur fyrir því að setja þetta á dagskrá. Nú voru reyndar á fundi hérna áðan að tala um að fækka málum en þá kemur hérna nýtt mál inn. Nú hefur Sanna útskýrt það efnislega að hún var ekki að tala um níðskap Strætó, hún var að tala um annar aðila, þannig að þetta með misskilningur á Strætó sem sendur frá sér einhverja furðulega yfirlýsingu og ennþá meiri misskilningur hjá borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni sem bæði misskilur Sönnu og fundarsköp borgarinnar með því að koma með þetta málin hérna rétt fyrir miðnætti sem ekki er á dagskrá. En úr því að hann gerði það, þá var Sanna að svara og ég verði líka aðeins að bregðastuðu vegna sem ég hefði freka viljað að okkar eini fulltrúi í stjórn Strætó hefði kannski fjallað um það sem við byrjuðum að spurjum fyrir í kvöld og ekki var svarað. Til dæmis af hverju áætlanir Strætó hafa brugðið svona rosalega að það er bara ekki 90% frávik á fyrstu 6 mánuðum varðandi aukninguna. Það er 50% frávik varðandi hlutdeildina og að því að það var nefnt hérna í annað sinn að þetta væri hagkvæmur ferðamáti þá var heldur ekki brugðist við á okkar eina stjórnarmann í Strætó þeirri staðreynd sem nú var birt hérna í fjölmiðlum nýlega, erlend úttekt, að þetta væri næst dýrasta almenningssamgangu kerfið, það er að segja fyrir íbúa í Evrópu, í 47. sæti af 47 borgum sem var teknar út. Mánaðarkortið er næst dýrast, það er dýrar en í Sviss, því dýrar heldur en í Þýskalandi, dýrar en í Noregi og hérna ég vilja fá eitthvað um þetta en í staðinn þá er verið að koma hérna með rangmálin, misskilningarsköp og hérna misbitavaldi og ég hvet forseta til þess að gera meira heldur en bara minna á. Ég held líka að það verði aðeins að taka á svona vitleysu. Forseti þakkar ábendinguna. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og hér er bókun boðuð. Hvað vill borgarfulltrúin? Taka til máls? Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi fara að taka til máls til að klára þetta mál. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara svona velta fyrir mér rauninni hvert er svona utanumhald funda á dagskrár. Þetta eru við öll að fylgjast með og erum búin að kynna okkur málin en ég bara svona veltaði fyrir mér hvar ábyrgðin liggur svo við séum pottet ekki að setja mál á dagskrá sem eigi ekki vera dagskrá. Ég veit að við byrjum öll ábyrgð á því en ætti ekki forseti að vera að fylgjast á vel með dagskrárliðum. Ég bara svona velti þessu dálítið fyrir mér að við séum að fylgja öllu eftir en auðvitað byrjum við ábyrgð á að fylgja þessu eftir líka. Takk fyrir. Takk fyrir spurninguna. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti hélt að þetta væri tengt fundargerð Strætó sem væri undir fundargerð borgarráðs. Það var misskilningur af hálfu forseta, þess vegna biðst forseti afsökunar á þessum misskilningi og hefur kannski of treyst því að fólk fylgi þessu eftir og passi upp á að taka eingöngu til máls undir þeim liðum sem það er viðandi. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Við þurfum að samþykkja 4. lið inn í seinni umræðu til þess að geta fengið þann lið inn í seinni umræðu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Hvað? Já, núna erum við undir 15, það er fundargerð forsætisnefndar frá 14. september. Það er borgarfulltrúin var að biðja útskýringu og forseti ætlar að klára að útskýra áður lengra er haldið. Það er 4. liður tillaga breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar fyrri umræða. Það er það sem að Pavel Bartošek borgarfulltrúi kynnti áður en þetta fíaskó byrjaði. Þess vegna vill forseti gjarnan að við getum samþykkt
það inn í seinni umræðu. Allir sem sátu í forsætisnefnd þennan dag ættu að vera nokkuð vel upplýstir þetta þegar var farið ítarlega yfir þetta í þeirri nefnd. Hefur borgarfulltrúinn frekari spurningar? Já, að þetta verður tekið inn í seinni umræðu. Það er rétt skilið. Já. Sjálfsagt að útskýra þetta. Takk fyrir að spyrja ef þú ert óviss. Það er að gera. Allir borgarfulltrúar í salnum? Jú, bókun ljómandi gott. Þá virðast allir borgarfulltrúar verið í salnum, er það ekki rétt? Kingum kolli og það er rétt. Það var í mjög glöðu hjartanum. Kærar þakkir. Þá verður gengið til kosninga það hvort að það verði hægt að kjósa þetta inn í vísa til seinni umræðu. Þeir sem eru því samþykkir að vísa þessa tillögu að breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskjöp borgarstjórnar til seinni umræðu, vísi þess merki. Vísi þess merki með skýrum og greinilegum hætti. Kæru vinir og vandamenn. Ég vil hafa það alveg á hreinu hver eru með. Já, þetta er samþykkt samhljóða ljómandi gott. Þetta er fyrirspurn. Já, borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtusdóttir vil leggja fram fyrirspurn. Er það tengt þessu máli? Bara fundarskjöp. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við vorum að skarast á milli tveggja mála á sama tíma og ég var búin að biðja orðið við fyrri umræðu en svo gengum við til kosningu þetta mál núna og ég áttaði með að ég var búin að biðja orðið undir þessum lið og undir hinum og svo náttúrulega fórum við dálítið svona út allt en það var alveg þú búin að taka á móti því að ég hefði beðið orðið. Af því að svo spurði ég hvort máli ég að fara að tala núna þannig að núna erum við búin að ganga til atkvæðagreiðslu án þess að ég sé búin að erum við þá hættu að fylgja eftir mælendaskrá við fyrri umræðu. Við vorum upprunalega búin með lið 14. Vildi borgarfulltrúinn taka til máls undir lið 14? Ég var búin að biðja orðið þar en svo kom hitt fram að því að líka Forseti spyr af einlægni. Já, af því að þegar umræðan strætó kom fram að þá var það í rauninni sett fram undir ég veit ekki eins og hvaða lið því að vildi borgarfulltrúinn taka til máls undir 4. lið eða er það afgreitt að hálfu undir 4. lið en ég get alveg eins gert það í seinni umræðu ég er bara svona velta fyrir mér hvernig mælendaskrá hefur verið háttað. Meina borgarfulltrúinn 14. lið þar að segja fundargerð borgarráðs eða 4. lið 15. liðar þar að segja undir fundargerð forsætisnefndar? Undir fundargerð forsætisnefndar. Það er það sem að borgarfulltrúinn vildi ræða hér í dag. Þannig að allir eru samþykkir því að við erum búin með 14. lið. Núna við vorum reyndar að vísa þessi seinni umræðu en mun það sem að borgarfulltrúinn hefur að segja að hafa áhrif á ákvörðun borgarfulltrúans í þessu máli? Nei, en vill bara koma einhverju til leiðar í þessu máli? Nei, því það er ekki heldur skýrt undir hvaða lið strætóumræðan. Já, en snýst það strætóumræðinu eða snýst það þetta? Nú er komið að hinni umræðinu. Strætóumræðinu lokið. Í bili? Já. Held ég. En vill borgarfulltrúinn taka til máls eða ekki? Nei, ég ætlaði bara að koma þessu á framfæri. Ég bara kem því inn í aðra umræð. Ég ætlaði bara að athuga hvort þú værum þá ekki að fylgja mælendaskrá eftir því að virtist það gleymst. Ég vildi bara benda á þetta. Já. Nú erum við búin að kjósa þetta. Svo munum við fara áfram og það verða hinnar fundargerðirnar verða lagðar fram. Það verður hægt að taka til máls undir þeim fundargerðum. Já, frábært. Er það skýrt? Já, takk. En það verður fólk að segja það leið svo að forseti haldi ekki áfram. Ég var samt búin að biðja orðið, ég var komin að mælendaskrá og þess vegna var ég að spyrja. Gjörðu svo vel, orðið er þitt. Nei, ég vil bara fresta þessu í aðra umræðu. Þú vilt fresta þessu í aðra umræðu? Ég bara kemur þetta þá. Já. Er það alveg í lagi? Þá gerum við það svo leiðis. Þá er fundargerð mannréttinda og lýðræðisráðs frá 13. ágúst lögð fram.
Er einhver sem vil taka til máls undir því? Svo virðist ekki vera. Fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 3. september lögð fram. Er einhver sem vil taka til máls undir þeirri fundargerð? Svo virðist ekki vera. Þá er það fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 11. september. Er einhver sem vil taka til? Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, boðar bókun í þessu. Vill borgarfulltrúin lesa upp bókunina núna? Gjörðu svo vel. Mjög gjarnan. September? Já. Og það var ekki margir liðir, þannig að þú getur kannski bara fundað fyrir mig, Helga. Þá verður það mjög gott Það verður alltaf að setja undir þessa fundargerð. Já, undir fundargerð og það varðar, þetta er bókun vegna fundargerð skóla- og frístundaráðs 11. september í tengslu við tillögu Flokks fólksins um að valdefla skólana og í því fælist að þeir eru sjálfir til sín skólasálfræðinga til að hafa felld. Þetta er bara svona smá formáli. Bókunin er svona: í minnisblaði skóla- og frístundaráðs sem fylgir rökstuðningi meirihlutans fyrir að fella þessa tillögu kemur fram að hún hafi verið óljós. Borgarfulltrúa þykir þetta útúrsnúningur þar sem hringt var í hann þegar tillagan var í vinnslu til að fá nánar útskýringar sem voru veittar með fullnægjandi hætti eftir því sem best var skilið. Í tillögunni felst að þeir sálfræðingar sem fyrir eru dreifist í skólan í 40% stöðugildi og til að það næðist myndi án efa þurfa að ráða fleiri sálfræðinga. Enn og aftur vill Flokkur fólksins leggja áherslu á mikilvægi þess að sálfræðingar séu sýnilegir á göngum skólana og að börnin og foreldrar þeirra viti hverjir þeir eru. Þessi bókun tengist 3. lið fundargerðar skóla- og frístundaráðs frá 11. september og svo það sé sagt. Þá eru það fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 5. og 12. september sem eru lagðar fram. Er einhver sem vil taka til máls undir þessum liðum? Svo virðist ekki vera. Þá er fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 5. september lögð fram. Er einhver sem óskar eftir að taka til máls undir þessum lið? Svo virðist ekki vera. Þá er það fundargerð velferðarráðs frá 3. september sem er lögð fram. Er einhver sem að taka til máls undir þessum lið? Það var búið að boða hérna einhverja bókanir, það er svona spyr forseti svo við séum ekki að ana áfram. Já. Ljómandi. Þá erum við komin í gegnum öll mál sem að hefur ekki verið frestað. Þá ætla ég að bjóða borgarstjórn að klára að lesa bókanir áður en fundi verður slitið á þessu sinni. En áður en það gerist, þá er mjög spennandi tvist á dagskránni og það er það að taka inn örlítið mál með afbrigðum af því að það er ekki nógu mikið að málum. Það er kosning í stjórn lífeyrissjóðs lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar. Er samþykkt að taka það inn með afbrigðum. Forseti lofar að það mun taka stutta stund. Það er samþykkt. Samhljóða. Þá er það tillaga að samþykkt sé að Katrín Atladóttir taki sæti sem varamaður í stjórninni í stað Valgerðar Sigurðardóttur. Þá munum við fara í kosningum. Það er allir borgarfulltrúar í salnum. Já, svo virðist vera. Og allir sem eru í því samþykki síni merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er öllum liðum á dagskrá lokið, einnig þeim sem var tekin inn með afbrigðum. Þá ætlaði að biðja borgarfulltrúa að koma upp og lesa upp þær bókanir sem hafa ekki verið lesnar upp. Fyrst er það Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Gjörðu svo vel. Ég ætla að bjóða borgarfulltrúum að raða sér upp hér til hliðar og vera tilbúinir að lesa. Gjörðu svo vel. En ég minni á að fundi hefur ekki verið slitið, haldið ró ykkar. Já, þetta er hérna, ég er ekki með númer á liðinu, með einhvern segir mér hvað númer Flokks fólksins máli var með biðlista laust aðgengi. Það var liðið 4 kannski, en það ekki rétt hjá mér. Þannig að þetta er bókun við þeim lið. Þessar tillögu var vísað til velferðarráðs og ég samþykkti það og við flest, en við erum hérna með bókun Flokkur fólksins og Miðflokkurinn, viðbrögð meirihlutans við tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins biðlistalaust aðgengi að skólaþjónustu og að sálfræðingar hafi aðsetur í skóla er að mati borgarfulltrúa Flokks fólksins og Miðflokksins veikburða málflutningur með útúrsnúningar í vafi. Það er ekki verið að biðja mikið með þessar tillögu aðeins að sálfræðingar skóla sæki vinnu sín í skólana þar sem þeir rétti staður er við hliðina á börnunum og starfsfólkinu.
Tillögunni er vísað til velferðarráðs þar sem borgarfulltrúi Flokks fólksins og Miðflokksins vona að fulltrúar í ráðinu allir sem einn láti verkin tala í þágu barnanna með því að gera þær breytingar sem tillagan gengur út á. Þá hefur borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir klárað að lesa sína bókun. Eru fleiri bókanir sem á eftir að lesa? Já, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi ætlar að lesa bókun. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, fyrst spurning hvar á að bóka þessa bókuna því að málið var ekki dagskrá. Ég legg til að þetta veri kallaður liður 7b að þetta kom upp eftir mál 7 og bókunin hafi yfirskriftina bókun mál sem ekki var á dagskrá. Og bókunin svona, hún frá öllum sem í stjórnarandstöðunni að gefnu tilefni verða borgarfulltrúar stjórnarandstöðuflokkanna í borgarstjórn Reykjavíkur að gera alvarlegar athugasemdir við að borgarfulltrúum meirihlutans líðist að taka sér dagskrárvald og ræða mál sem alls ekki dagskrá fundarins. Tekið til máls undir fundargerðum án þess að geta undir hvaða fundargerð, dagsetningu eða lið fundargerðarinnar málið er. Gera verður þá kröfu til allra borgarfulltrúa að þeir fara af fundarsköpum og fundinum sé stýrt í samræmi við samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lesið upp bókun. Eru fleiri bókanir sem á eftir að lesa? Já, Heiða Björg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi ætlar að lesa bókun. Forseti, kæra borgarstjórn, við vorum búin að lesa bókun við lið 1, þannig að ég fer í lið 2 staðsetningu sjúkrahússins við Hringbraut og hún hljóðar svo. Staðsetning sjúkrahúss við Hringbraut sem nú rís niðurstaða umfangsmikils samstarfs ríkis, borgar og LSH. Þegar þörf á staðavali fyrir enn nýrri spítala þarf að fara í samráð vegna þess líka og lykilatriði að afla upplýsinga afstöðu ríkisins sem byggingaraðili Landspítalans til þeirrar vinnu. Á þeim grunni henni vísað til borgarráðs til nánari skoðunar. Í lið 3 í meirihlutasáttmála Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna kemur fram að hverfisráðin verði endurskoðuð með skilvirkni, eflingu lýðræðis og bætt samstarfi íbúa að leiðarljósi. Á fyrsta borgarstjórnarfundi þessa kjörtímabil samþykkti borgarstjórn að fresta kosningum í öll hverfisráð Reykjavíkurborgar til áramóta 2018-2019 og jafnframt leysa sitjandi hverfisráð frá störfum. Skýrsla framtíðarsýn fyrir hverfisráðin hefur verið í vinnslu og umsagnarferli. Endanlegar tillögur verða unnar á vettvangi mannréttinda og lýðræðisráðs og lagðar fyrir borgarstjórn fyrir lok þessa árs. Síðastliðinn fimmtudag skipaði mannréttinda og lýðræðisráðs stýrihóp sem mun vinna málið áfram og skoða álitamál og mismunandi tillögur skýrslunar í samráði við borgarbúa. Það stefnt að því að þessari vinnu verði lokið í nóvember. Fyrsti fundur stýrihópsins á morgun miðvikudag. Stefnt að því að stýrihópurinn muni hefja umfangsmikla samráðsvinnu á næstunni og funda reglulega með hagsmunasamtökum og íbúum hverfana. Og liður 4. Reykjavíkurborg hafa skapað aðstæður sem stuðla að heilbrigðum lifnaðarháttum, heilsu og vellíðan allra íbúa. Það stefna Reykjavíkurborgar að skólaþjónusta sé veitt sem næst þjónustuþegum í leikskóla, grunnskóla, frístund, heima eða hvar sem hentar best. Þar með komið til móts við markmið aukið aðgengi barna að skólasálfræðingum. Nú unnið að nýju verklagi skólaþjónustunnar í góðu samstarfi velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs sem byggir á snemmtækri íhlutun, minni áherslu á formlegar greiningar en meiri á markvisst samstarf skólaþjónustu og fagfólks á vettvangi skóla- og frístundastarfsins. Við vorum með bókun í lið 5 og það búið að lesa hana og við erum með bókun í lið 6 sem hljóðar svo. Það gengur mun betur að manna lausar stöður í leikskólum og frístundastarfi en á sama tíma í fyrra. Búið að manna 97,5% stöðugilda í leikskólum og 99% stöðugilda í grunnskólum og 82% stöðugilda í frístund. Nú eftir að manna 39 stöðugildi í leikskólum samanborið við 96 á sama tíma í fyrra. Fjölmargar aðgerðir sem gripið hefur verið til frá sumri 2017 farnar að skila árangri og talsverð breyting verður milli mælinga í rétta átt. Sterk viðbrögð eru nýjasta úrræðinu aflýsingarstofu fyrir leikskóla og komið 50 umsóknir inn fyrstu dagana sem hún var starfrækt. Fækkað hefur mjög í hópi barna sem fengið hafa boð leikskólavist en ekki fasta dagsetningu og inntöku. Þau eru nú 59 en voru 128 fyrir mánuði. Þá hefur einnig fækkað helming á biðlista í frístundastarfinu að hálfum mánuði og eru þar þriðjungi færri börn en á sama tíma fyrra. Áfram verður unnið af miklum krafti við að fullmanna lausa stöður og tryggja öllum börnum fulla þjónustu sem allra fyrst. Þessi síðasta bókun var undir lið 7, ekki satt, mönnun. Já, rétt.
Eru fleiri bókanir sem að liggja fyrir? Að hafa allir bókanir verið lesnar? Ég veit ekki hvað þú lásum hérna í lið 3. Gjörðu svo vel, Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Þetta er svo góð stund að ég vil endilega framleggja hana eins og við getum. Þetta er undir lið 3. Hverfisráð hafa ekki verið starfandi frá því í maí síðastliðinn og samkvæmt yfirlýsingu meirihlutans munu þau í fyrsta lagi hefja störf á 9. janúar 2019. Ákvörðun að svæfa starfsemi þeirra var tekin án fyrirvara, mikillar yfirlegu eða samráðs við þá sem störfuðu í hverfisráðum. Sum hverfisráð voru virkar en önnur og þar sem þau voru virk er mikil eftirsjá á þeim. Hugmyndir og tillögur sem bárust hverfisráðunum í gegnum Betri Reykjavík eða komu beint til ráðanna hafa því ekki farið í viðeigandi ferli innan stjórnsýslunnar. Þverpólitísk vinna fór fram í ráðunum með hagsmuni íbúa hverfanna að leiðarljósi. Það er ekki góður bragur á því að leysa upp hverfisráðin fyrir en ákvörðun hefur verið tekin aðra útfærslu. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja mikilvægt að stýrihópur hverfisráð sem hefja muni vinnu sína á næstu dögum kanni fleiri og kostnaðarminni möguleika við það að styrkja íbúalýðræði en hafa starfandi hverfisráð. Starfsemi þeirra hefur hingað til verið kostnaðarsöm eða 40 milljónir ár hvert. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja fjármagninu eigi frekar að vera til þeirra sem áþurfa að halda. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, klárað sína bókun. Eru fleiri bókanir sem að liggja fyrir þessum fundi sem ekki er búið að lesa? Svo virðist ekki vera. Þá er ekki fleira sem að liggur fyrir þessum fundi borgarstjórnar. Forseti þakka fyrir daginn og vil enda á fleygum orðum skáldsins Stefáns Hilmarssonar. Sviti og sætur ilmur saman renna hér í eitt, skyrta úr leður líki getur lífinu breytt, fyrir heit, engin á, aðeins von eða þrá, tíminn fellur í gleymskunar dá, fyrir heit, engin á, aðeins drauma og þrá, svo á morgun er allt liðið hjá. Fundi er slitið klukkan 23:42.